Fundur settur á Alþingi. Í dag, 7. maí, tekur Álfheiður Einarsdóttir sæti á Alþingi sem varamaður fyrir Smára McCarthy. Forseti lítur svo á að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á ef þörf krefur. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Þá tek ég fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra og dómsmálaráðherra. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Halldóra Mogensen. Reykjavíkurkjördæmis norður það, já. Og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Forseti, í kvöldfréttum RÚV síðastliðinn þriðjudag sagði hæstv. fjármálaráðherra, aðspurður kjaradeilu Eflingar og Samband íslenskra sveitarfélaga, með leyfi forseta, að forsendur lífskjarasamninganna stæðu óskaplega tæpt. Honum fannst augljóst að það væri ekki mikið svigrúm til að mæta þeim kröfum sem nú væru uppi í kjaradeilum. Þessi orð lætur hæstv. fjármálaráðherra falla á sama tíma og hér á þingi afgreiðum við hvern aðgerðapakkann á fætur öðrum til bjargar efnahagslífinu, til bjargar fyrirtækjum og atvinnurekendum. Það virðist vera gríðarlegt svigrúm til að koma til móts við kröfur stærstu fyrirtækja í landinu, að greiða hlutabætur og uppsagnarfrestur í starfsfólki svo fyrirtækin þurfi ekki að bera kostnaðinn af því. En þegar kemur að svigrúmi til að greiða fólki sem sinnir ómissandi grunnþjónustu í landinu sanngjarn laun, þá er svigrúmið allt í einu ekki neitt. Hvernig stendur á því, forseti? Fulltrúar atvinnurekenda voru heldur ekki lengi að stilla sér upp fyrir myndavélarnar og nýta þennan nýja höggstað á lífskjarasamningunum. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins sagði gjörbreyttar forsendur í efnahagslífinu og vildi þess vegna ekki svara því hvort að samningum yrði mögulega sagt upp síðar á árinu vegna forsendubrests. Þetta opnaði hæstv. fjármálaráðherra á og jafnvel hvatti til með orðum sínum í kvöldfréttum RÚV í gær, fyrradag. Og ég myndi ásaka ráðherra kæruleysi ef að ég teldi þetta ekki vera fullkomlega viljandi gert. Og ég spyr því, hæstv. fjármálaráðherra að hóta þessum stéttum að ef þær falli ekki frá kröfum sínum þá mun hann segja upp lífskjarasamningunum? Ætla stjórnvöld ekki að standa við lífskjarasamningana í þeirri fjármálaáætlun sem von er á fljótlega? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég spyr nú hv. þingmann bara hvar hefur verið? Átta menn sig ekki á því hvað er að gerast á Íslandi? Við erum að tapa á þessu ári umfram það sem við héldum að yrði halli ársins 250 milljörðum eitthvað slíkt. Tvöfaldri fjárhæð sem við ætluðum til ársins 2033 að setja í höfuðborgarpakkann. Og þar þótti mönnum nú nóg að gert. Hvar hafa menn verið sem koma hingað upp og spyrja hvaða breyttu forsendur ráðherrann að tala um? Ég veit ekki hvað ég get gert fólki til hjálpar sem skilur ekki hvað hefur breyst. Það sem ég sagði lífskjarasamningana, sem hv. þingmaður heldur að ríkisstjórnin hafi skrifað undir og sé aðili að en er ekki. Lífskjarasamningarnir voru gerðir með stuðningi stjórnvalda milli aðila á vinnumarkaðarins. Þannig að það er ekki í hlutverki stjórnvalda að segja þeim upp eins og hv. þingmaður spurði mig um. Þessir samningar voru gerðir á þeim forsendum sem að menn höfðu þá framvindu efnahagsmála. Og það sem ég hef sagt þetta mál að við höfum þrátt fyrir að þær forsendur hafi breyst í grundvallaratriðum fram á þennan dag enn verið að gera samninga sem að taka mið af þessu. En þeir sem ekki hafa tekist, samningar sem ekki hafa tekist, þeir hafa haft það merki á sér, sem sagt viðræðurnar þá samninga, að þar farið fram á meira en lífskjarasamningarnir rúmuðu. Og það er óraunhæft. Þeir sem ekki sjá það eru ekki að fylgjast með. Þeir sem ekki sjá að það er ekki svigrúm til að ganga lengra en lífskjarasamningarnir í nýjum kjarasamningum, þeir eru bara einfaldlega ekki raunveruleikatengdir. Við erum í varnarbaráttu, við erum að reyna að verja það sem var gert í lífskjarasamningunum og það stendur tæpt. Það stendur tæpt þegar
50.000 manns eru komnir á atvinnuleysisskrá í millitíðinni. Hv. þingmaður. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég átta mig alveg á ástandinu. Þetta snýst bara forgangsröðun. Þetta snýst bara hugmyndafræði. Þetta snýst hvernig þú forgangsraðar verkefnum sem á að setja fjármagn í. Og það á augljóslega ekki forgangsraða því að greiða hér mannsæmandi laun fyrir þær stéttir sem við höfum bara séð undanfarið að samfélagið bókstaflega hrynur án þeirra. Það hrynur án þeirra. Þannig að þetta snýst forgangsröðun. Ég er að benda á að svigrúmið hefur verið gríðarlegt þegar kemur að því, jú, þetta er varnarbarátta. En við erum líka að reyna að verja grunnstoðir samfélagsins og það eru þessir hópar sem eru að sinna þessum störfum að vinna. Grunnstoðir samfélagsins, við viljum verja það og það snýr að því að greiða hér almennileg laun. Þannig að ég spyr, hvernig stendur á því að svigrúmið er endalaust þegar kemur að björgunaraðgerðum fyrir fyrirtæki í þeirri varnarbaráttu, en þegar kemur að varnarbaráttu fyrir grunnstoðum samfélagsins, og bara fyrir fólk sem vinnur ómissandi grunnþjónustu í samfélaginu, þá er svigrúmið ekki neitt. Þetta elur á óánægju, streitu, veikindum, að meta fólk ekki að verðleikum. Þetta grefur undan grunnstoðum samfélagsins og ég spyr hæstv. fjármálaráðherra, hvað kostar það inn í framtíðina? Hvað kostar það? Og svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti. Hv. þingmaður kemur hingað upp og segir að við sýnum því engan skilning að við þurfum að verja velferðarkerfið okkar. Í hvað heldur hv. þingmaður að þessi 250, kannski 300 milljarðar í halla á ríkissjóði á þessu ári fari, nema í að borga opinberum starfsmönnum laun, í að styðja við almannatryggingakerfið okkar, félagslegu kerfin, standa með húsaleigubótum og svo framvegis. Í hvað heldur hv. þingmaður þetta fari? Hann ætti kannski að kynna sér það hvernig útgjöld ríkisins skiptast. Við erum einmitt að forgangsraða það að verja opinbera þjónustu, samneysluna, á þessum gríðarlega erfiðu tímum og við tökum lán fyrir þessu öllu saman. Við tökum lán fyrir því að verja opinberu þjónustuna. Og þá kemur hv. þingmaður og segir að vegna sem við viljum ekki gera kjarasamninga sem eru umfram forsendur lífskjarasamninga við einhverjar tilteknar stéttir, þá séum við ekki að forgangsraða rétt. Þetta er bara alger þvæla. Forseti minnir hæstv. ráðherra á að vitna til hv. þingmanna með fullu nafni eða kjördæmisnúmeri. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, ómældum fjármunum úr sameiginlegum sjóðum okkar er nú varið til að hjálpa fyrirtækjum og þá er eðlilegt að setja skilyrði. Og skilyrðin sem sett hafa verið eru til dæmis tekjufall, stöðu fyrirtækja fyrir COVID-19, hlutfall launakostnaðar í rekstri, engar arðgreiðslur, óumsamdir kaupaukar, kaup í eigin hlutabréfum, greiðslur af víkjandi láni fyrir gjalddaga eða lán til eigenda eða nákominna aðila sem er ekki nauðsynlega til að viðhalda rekstri eða rekstrarhæfi frá 1. mars og ekki heldur á þeim tíma sem ábyrgðar ríkissjóðs nýtur við. Fyrirtækin þurfa að hafa staðið í skilum við lánastofnanir og með opinber gjöld. Þau mega ekki hafa verið tekin til slita eða búið til gjaldþrotaskipta og loks þarf að vera ástæða til að ætla að fyrirtæki gæti vaxið og dafnað eftir heimsfaraldurinn hefur gengið yfir. En það er hvergi minnst á skattaskjól eða aflandsfélög. Við viljum ekki rétta þeim fjármuni skattgreiðenda sem hafa svikið undan skatti og ekki lagt sinn sanngjarna hlut af mörkum til sameiginlegra sjóða og ætla öðrum að bera sinn hlut í velferðarkerfinu. Panama-skjölin sýndu að umfang aflandsvæðingar íslensks efnahagslífs var einstakt í heiminum á þeim tíma sem gögnin náðu til og við þekkjum samspil móður- og dótturfélaga við lágskattasvæði og aflandsfélög. Ég vil því spyrja hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra: Er ekki nauðsynlegt að hans mati að setja skýr skilyrði að einstaklingar eða lögaðilar með skráð eignarhald í aflandsfélögum eða á lágskattasvæðum eða fyrirtæki í eigu aflandsfélaga eða félaga sem skráð eru á lágskattasvæðum fái ekki aðstoð ríkisins með nokkrum hætti?
Svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, við erum með slík skilyrði. Slík skilyrði voru skrifuð vegna brúarlánanna inn í samning fjármálaráðuneytisins við Seðlabankann, þar sem að það gert að skilyrði að þeir sem hyggjast sækjast eftir brúarlánunum hafi fulla og ótakmarkaða skattskyldu á Íslandi. Sama skilyrði að finna í lögum í frumvarpi sem nú til meðferðar í efnahags- og viðskiptanefnd stuðningslán. Þar skrifað inn í lagagreinina, það að segja frumvarpsgreinina, að full og ótakmörkuð skattskylda á Íslandi sé skilyrði fyrir því að slík lán séu veitt. Þetta tel ég vera alveg skýrt og taki þá til þess að þeir aðilar sem að hafa skattskyldu í einhverju öðru landi falli ekki undir skilyrði. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það rangt hjá hæstv. ráðherra að það sé tryggt í frumvörpum ríkisstjórnarinnar að fyrirtæki í skattaskjólum fái ekki stuðning. Hvergi eru þau skilyrði sem girða fyrir að fyrirtæki sem notfæra sér skattaskjól eða með eignarhald í lágskattasvæði fái stuðning frá ríkinu. Og þetta hafa sérfræðingar bent á. Og Indriði H. Þorláksson, fyrrverandi ríkisskattstjóri, hefur tjáð sig í fjölmiðlum og sagt frumvarpið stuðningslánin taki ekki á því með nokkrum hætti hvort fyrirtæki sem fái ríkisaðstoð notfæri sér skattaskjól eða séu með eignarhald í skattaskjóli. Og í þeim lögum, eða því frumvarpi, vísað í sömu skilyrði og hæstv. ráðherra talaði hér áðan. Þar aðeins vísað í aðra og fyrstu og aðra grein tekjuskattslaga sem engan veginn taka á þessum málum. Fjármálaráðherra Frakklands hefur boðað að skilyrði Frakka eigi að ná bæði til fyrirtækja með höfuðstöðvar eða dótturfélög í skattaskjólum. Danir hafa sett girðingar í þessum efnum. Fleiri lönd hafa gert slíkt hið sama, en hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, ef ég skil hann rétt, telur ekki ástæðu til að gera það hér á landi. Þá svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, ég þarf greinilega að endurtaka það sem ég sagði. Ef að hv. þingmaður myndi lesa samning fjármálaráðuneytisins og Seðlabankans, þá sér hv. þingmaður skýrt skrifað út að þeir einir sem hafa fulla og ótakmarkaða skattskyldu á Íslandi eiga rétt á úrræðinu. Sama grein skrifuð inn í frumvarp stuðningslán sem til meðferðar í þinginu. Það sem ég hygg að hv. þingmaður sé að vísa til hér og afskaplega óskýr í sinni framsögu það að slík fyrirtæki sem eiga þá rétt á, séu þau með fulla og ótakmarkaða skattskyldu á Íslandi, geta tengst öðrum aðilum sem hugsanlega eru með þá skattskyldu sína annars staðar. Og þau mál fjalla meðal annars sérstakar reglur skattskil á Íslandi sem hafa verið settar hér á Alþingi og takmarka möguleika innlendra aðila til þess að njóta góðs af lægri skattprósentum á slíkum svæðum. En mér finnst bara sjálfsagt að þetta sé skoðað nákvæmlega í nefndarvinnunni hér og það bara rangt sem hv. þingmaður reyna að fleyta hérna út í kosmósið að við höfum ekki hugað að þessu. Þá tekur næsti máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, og beinir sömuleiðis fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, nú að koma í ljós hverjir í forgangi hjá þessari ríkisstjórn. Öryrkjar, þeir fá hungurlús, 20.000 krónur, þeir þurfa bara að herða á hungurhóluna og síðan það verið að ráðast á unglinga, eldri borgara sem búin að spara sér til að fara í frí. Þeir eiga að gefa eftir fjármuni afturvirkt til ferðaskrifstofa og við erum með stórfurðulegar sektargreiðslur þar sem við sektum þá sem eru með 200.000 krónur útborguð laun 80.000 kall en gera það sama fyrir það sem eru með 800.000 krónur. Þannig að þeir sem eru á hæstu launum mega brjóta af sér 4, 5, 6, 7 sinnum oftar áður en þeir komast í sömu spor og þeir sem lægstu launum eru. En svo erum við að hjálpa fyrirtækjum. Það stendur ekkert á því að hjálpa fyrirtækjum. En heimilin, nei. Og hvernig staðan nú? Það var sagt að við þurfum engar áhyggjur af verðbólgu. En staðan svo að við þurfum
hafa miklar áhyggjur af verðbólgu. Og nýjasta spá Seðlabankans er 1,4% verðbólga. Ef við bara tökum síðustu spá sem var líka ekki með 0,10% en endaði í 0,5%, 5 sinnum meira, þá er Seðlabankinn að spá núna 7% verðbólgu. Og hvað þýðir þetta í mannamáli? Hagstofan reiknar vitlaust. Það er verið að reikna verðbólgu af ferðum. Það var enginn að fara í ferðalag. Hárgreiðslu, enginn að fara í hárgreiðslu á þeim tíma. Allt var þetta til að gera í rangar tölur. Til þess var notað til að ná af heimilum 20-30 milljörðum. Og þetta þarf bara að gera 5 sinnum eða 10 sinnum. Þá búið að ná að heimilum björgunarpakkar, ríkisstjórnina upp á 200-300 milljarða. Er þetta það sem hefur verið stefni? Og ég spyr, hvernig væri það nú að hæstv. Fjármálaráðherra að þið sæi til þess að Hagstofan, þetta er mannanna verk, að reikna verðbólgu, að hún sé gerð rétt? Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég veit eiginlega ekki alveg hvað ég get sagt við þessari fyrirspurn. Ég tel að Hagstofan sé að reikna verðbólguna mjög faglega og njóti stuðnings af alþjóðlega viðurkenndum aðferðum til þess. Við höfum reyndar ákveðið eftir samtal við vinnumarkaðinn að fá einn færasta sérfræðing í heiminum til þess að skoða sérstaklega samsetningu vísitölu neysluverðs og ég vænti þess að niðurstöður hans verði aðgengilegar áður en langt líður. Mér skilst að sú vinna sé langt komin og þá getur hv. þingmaður, sem virðist vera mikill sérfræðingur á þessu sviði, kannski speglað sig eitthvað í niðurstöðum sérfræðingsins. Það er alþjóðlega viðurkenndur aðili. En hér hélt hv. þingmaður ræðu það að forgangsröðun ríkisstjórnarinnar væri rétt og það væri eingöngu verið að vinna hér í þágu fyrirtækja en ekki nægilega vel í þágu öryrkja, unglinga og einhverra annarra sem að greiða hér skatta. Ég ætla bara að biðja hv. þingmann að hugleiða það aðeins. Hvers virði eru störfin sem hafa verið hér til staðar í landinu hjá fyrirtækjunum? Þessi mögulega 30-40.000 störf sem eru að tapast núna í augnablikinu. Hvers virði eru þau fyrir getu okkar til þess að geta rekið hér þéttrið velferðarkerfi? Kannski höfum við fengið núna í fyrsta skipti eitthvert ótrúlegt skólabókardæmi bara upp í hendurnar sem maður geti varla látið sér detta í hug í kennslustund. Við höfum séð það núna kristaltært hvað það þýðir að tapa þessum störfum. Það þýðir við höfum ekki efni á almannatryggingum, ekki efni á skólakerfinu. Við höfum ekki efni á því að reka spítalana, borga þingmönnum laun eða öðrum opinberum starfsmönnum. Við þurfum að taka fyrir því lán. Þannig að það er ekki að furða þó að stjórnvöld leggi núna áherslu á það að endurheimta þessi störf, skapa ný þannig að við getum staðið vörð heilbrigðiskerfið og velferðarþjónustuna í landinu. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, þakka hæstv. fjármálaráðherra svörin. Sérfræðingar. Það var sérfræðingarnir, það er sérfræðingum að þakka að það er búið að hækka lán heimilanna 20-30 milljarða. Þetta eru allir sérfræðingarnir. Á sama tíma og fjármálaráðherra og allir segja, það er engin verðbólga, það er ekkert að ske. Hvernig í ósköpunum stendur á þessari útreikningu? Og þú svaraði ekki vegna þess að er það í lagi að redda störfum, jú, og það er flott. En á að taka heimilega kannski að sama fólkinu sem er með verðtryggð lán. Á það ekki að stoppa. Má það bara vera alveg í frjálsu falli? Hvernig væri nú að setja tímabundið? Af hverju er svo erfitt að taka húsnæðið út úr verðtryggingunni, setja tímabundið stopp í 6 mánuði, þannig að það sé tryggt, bæði það sé ekki boðið ofan á fólki og líka að það missi það bara ekki allar sín eigur sem á í viðkomandi íbúð vegna þess að lánin hefur stökkbreyst. Svarar hæstv. fjármálaráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, það er út af fyrir sig rétt hjá hv. þingmanni að það er hægt að miða við vísitölu án húsnæðisliðar og það er eitt af því sem við lýstum yfir í tengslum við gerð lífskjarasamninganna að við myndum koma fram með frumvarp þess efnis. Það hefur legið inn í þingflokkum stjórnarflokka frumvarp með slíku ákvæði. Ég held hins vegar að menn eigi dálítið að gæta sín núna á því að kalla eftir þeirri breytingu. Það eru mjög sterkar vísbendingar uppi að vísitala án húsnæðisliðar myndi þróast með óhagstæðari hætti
heldur en vísitala með húsnæðislið, einmitt við þær aðstæður sem nú hafa skapast. Og það yrði þá til tjóns fyrir heimilin sem að ég og hv. þingmaður erum sammála að þarf að gæta að. Þá tekur til máls fjórði þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti. Mig langar hér við þetta tilefni að rifja upp fyrirspurn sem ég sendi hæstv. fjármálaráðherra upp úr miðjum janúar fyrir tæpum 4 mánuðum síðan. Og í grunninn þá fyrirspurnin nú ekki flókin, í rauninni já eða nei spurning, en síðan eru vissulega 2 viðbótarspurningar sem orsaka það kannski að það svona gengur hægt með svör, þó ég telji nú líklegt að vinnan við svörin sé ekki unnin inn í fjármálaráðuneyti á þessum snúnu COVID-tímum. En það sem að ég spurði á sínum tíma og langar til að forvitnast hér við þetta tækifæri hvort að ný stjórn Landspítala ohf., sem stjórn nýs Landspítala ohf. Eða til þess bærir aðilar fyrir hönd stjórnar hafi sent stjórnvöldum uppfærða kostnaðaráætlun fyrir byggingu nýs Landspítala. Það kemur reglulega fram gagnrýni á það að þessi OHF ríkisins það sé erfitt að sækja upplýsingar til þeirra og vissulega formið með þeim hætti að í flestu samhengi þá starfi þau í sama starfsumhverfi og hefðbundin hlutafélög hvað þetta varðar. En svona í ljósi þess að það auðvitað mikill fókus á það núna að átta sig á hver svona framkvæmdastaða í samfélaginu, það hér verið að ræða samgöngupakka, höfuðborgarsvæðisins, borgarlínu og annað slíkt, þá þykir mér algjör lágmarkskrafa að jafn stórt og mikilvægt verkefni og þetta að þinginu sé það ljóst hvort að einhverjar breytingar séu að verða á áætlunum kostnað verkefnisins. Og ég reiknaði nú sannast með að svari við þessari fyrirspurn yrði kastað fram tilbaka á stuttum tíma, en nú komið svona fyrir að halli í 4 mánuði og þess vegna langar mig að spyrja hæstv. forsætisráðherra þetta. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég skal ganga eftir því að svör við þessari fyrirspurn verði kláruð sem fyrst og komið til þingsins. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þann skilning sem að breyttar aðstæður hafa skilning á því að breyttar aðstæður hafa gert okkur erfitt að kannski sinna öllum verkefnum. En mig langar til þess að þessu tilefni freista þess að átta mig á því hvort hv. þingmaður að tala kostnaðaráætlun fyrir meðferðarkjarnann einan og sér sem hefur mest verið rætt það að segja nýju byggingarnar og hvað það kostar að byggja, reisa nýju byggingarnar við Landspítalann, eða hvort hv. þingmaður að tala hlutina í stærra samhengi sem að myndi þá taka til endurgerðar á öllum gömlu húsunum sömuleiðis, umbreytingu á þeim í nýjum tilgangi þeirra. Við getum tekið til dæmis öll gömlu húsin í Landspítalann þar sem við munum færa starfsemi yfir í nýja meðferðarkjarnann og tengd hús og enn á eftir að svara almennilega hvað ætlum við að gera við þessar byggingar inn í lengri framtíð. Og svo hefur það líka verið þannig að kostnaðaráætlanir byggingu nýs Landspítala hafa ekki fram á þennan tíma, og við höfum reyndar rætt aðeins þetta við gerð fjármálaáætlunar á undanförnum árum, tekið að fullu tillit til allra nauðsynlegra tækjakaupa sem að Landspítalinn stendur frammi fyrir að þurfi að ráðast í á komandi árum. Og þess vegna hefur það dálítið verið óljóst í almennri umræðu kostnað við byggingu Landspítalans, hvort menn bara að tala kostnaðinn við nýjar byggingar eða öll þörf fyrir ný tækjakaup á næsta áratug, og svo líka endurbótakostnað vegna gamalla húsnæða og kostnað sem að mun falla til við að koma þeim í nýtt hlutverk, gömlu byggingunum. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. fjármálaráðherra svarið.
Það er nú þannig að kostnaðarmati hvað endurbyggingu gömlu bygginganna varðar var svo vitlaust að ég geri enga kröfu um að það verði reynt að svara því í fyrirspurn, ekki einu sinni fyrirspurn skriflegri frá mér. Það hlýtur að taka endurmati algjörlega frá grunni. En í þessari fyrirspurn minni er ég bara að tala um nýbyggingarnar. Það eru aðrir þættir sem að koma til skoðunar síðar en fremst í rauninni vildi ég gjarnan fá upplýsingar um það. Og það er auðvitað athyglisvert líka af því að hæstv. Ráðherra tala hér um framtíðarmálin. Það var horft til þess að það yrði skilgreindur nýr staður fyrir næsta spítala þegar var verið að keyra í gegn þessar ákvörðun um að klára þessa uppbyggingu við Hringbraut. Þá voru helst nefndir Vífilsstaðir og Keldnaland. Vífilsstaðir voru síðan seldir til Garðabæjar og Keldnalandið fært núna ef að lög klárast sem mælt hefur verið fyrir inn í nýtt félag sem tengist fjármögnun borgarlínu. En sem sagt uppleggið er nýjar byggingar og það er kannski áhugavert ef að fjármálaráðherra hæstv. Hefur tíma að hann upplýsti hvernig hann sæi fyrir sér að skilgreina síðari tíma byggingasvæði fyrir næsta Landspítala. Svarar hæstv. Ráðherra síðar sinni. Virðulegi forseti, já, ég tel að það hljóti að vera hægt að koma til þingsins svari þessar nýju byggingar sem fyrst. Reyndar mun það hjálpa að við erum komin nálægt í að fara í útboð á uppsteypu og slíkum frumframkvæmdaliðum. Varðandi framtíðarstaðsetningu fyrir næsta sjúkrahús þá tek ég undir með hv. þingmanni að það er mikilvægt að það verði ákveðið tímanlega og ég tel reyndar að báðir þessir staðir sem nefndir voru geti komið til álita í því sambandi. Ég held að Keldnalandið hefði aldrei allt verið lagt undir spítala, svo stórt er það, en liggur vel við meginumferðaræðum eins og Vífilsstaðalandið. Og þar er í mínum huga ennþá tækifæri ef menn hugsa langt inn í framtíðina til þess að gera ráð fyrir því að framkvæmdir geti verið þar til uppbyggingar á næstu mannvirkjum fyrir heilbrigðiskerfið. Og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. Dómsmálaráðherra. Virðulegi forseti, fólk á flótta og fólk í leit að vernd. Í gærkvöldi var hér til umræðu frumvarp hæstv. Dómsmálaráðherra útlendingamál. Frumvarpið er að mestu óbreytt frá upphaflegu frumvarpi sem þáverandi hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Andersen lagði fyrst fram í samráðsgátt. Þar er fjallað möguleika fólks á alþjóðlegri vernd á Íslandi og möguleika stjórnvalda til að vísa þessu sama fólki burt. Í kjölfar umræðunnar í gærkvöldi myndi ég vilja beina spurningu til hæstv. Dómsmálaráðherra. Rauði þráðurinn í þessu frumvarpi er að styrkja stoð Dyflinnarreglugerðarinnar. Í samhengi hlutanna hér held ég að það hljóti að þýða að einfaldlega að þeir sem hafa fengið inni einhvers staðar, annars staðar, hvar sem það nú er, eiga ekki skjól hér. Engu skiptir hvar það er, í hvaða löndum það er eða við hvaða aðstæður það er og hvaða aðstæður býður fólks þar. Og það er einfaldlega þannig að það er mjög lítið á bak við þann merkimiða að hafa til dæmis fengið alþjóðlega vernd í Grikklandi. Að halda því fram að það sé raunveruleg vernd fyrir fólk sem senda fólk út í vonleysi, það er ekki góð pólitík. Allt er þetta sett fram undir formerkjum skilvirkni og einfaldari málsmeðferðar. Og þó það sé vissulega ágætt og alltaf kappsmál að stytta málsmeðferðartíma, þá leyfi ég mér að fullyrða að það er ekki biðtíminn sem hefur truflað almenning hér. Styttri málsmeðferðartími er ekki stóri sannleikurinn þegar niðurstaðan verður vond og jafnvel ómannúðleg. Það er ekki það sem kallað hefur verið eftir. Við höfum séð sorglegar sögur fólks, fullorðinna og barna sem sækja skjól á Íslandi og það er fólk sem raunverulega þarf á þessari vernd að halda. Þetta mál er að mínu viti skref til baka og ég spyr hæstv. Dómsmálaráðherra, er einhugur þetta mál í ríkisstjórninni? Nýtur hæstv. Ráðherra stuðning samráðherra sinna úr öðrum flokkum? Er samstaða þetta mál í ríkisstjórnarflokkunum þremur? Þá svarar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir óundirbúinni fyrirspurn.
Virðulegi forseti. Ég vil ítreka það sem hv. þingmaður kom inn á að frumvarpið væri óbreytt og þá er það ekki svo. Það var fallið frá t.d. vegna athugasemda frá Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna það að kæra frestar réttaráhrifum sem og tekið út að það þyrfti verulegar ástæður vegna endurupptöku. En síðan er það þessi forgangsröðun. Það skiptir einmitt máli hvar fólk hefur verið. Og hvar fólk hefur verið og þar beitum við t.d. ekki Dyflinnarreglugerðinni varðar Grikkland og Ungverjaland vegna þeirrar stöðu sem þau lönd eru í dag. Þannig að við sendum ekki tilbaka t.d. í flóttamannabúðir í Grikklandi. En þar sem við erum að tala með frumvarpið sjálft að þá erum við auðvitað að líta til þess, eins og hv. þingmaður kom inn á, af hverju erum við að horfa á málsmeðferðartíma? Af því það er óásættanlegt að það margir sem koma hér þurfa að bíða í fjölda mánaða eins og við höfum séð svo oft eftir endanlegri niðurstöðu. Og við verðum auðvitað að forgangsraða fyrir það fólk sem í raunverulegri þörf fyrir vernd. En verndarkerfið okkar einmitt ekki hugsað fyrir fólk sem með vernd í öðru ríki nú þegar. Það er samt sem áður þannig að þrátt fyrir breytingarnar í frumvarpinu að þá eru þeir sem með vernd annars staðar fá einstaklingsbundna skoðun. Það er að segja að þau fá viðtal og geta lagt fram þau gögn sem þau óska eftir og færa fram rök fyrir sinni vernd hér þrátt fyrir vernd annars staðar. Og endursendingar mega aldrei brjóta í bága við 42. grein útlendingalaganna sem byggist á 3. grein mannréttindasáttmála Evrópu. En við ættum auðvitað að ræða það að fólk sem með vernd annars staðar og með réttindi eins og ríkisborgarar annarra Evrópuríkja ætti að geta komið hér og fengið frekar atvinnuleyfi og við ættum að hugsa það út frá því að þau eiga ekki heima endilega í verndarkerfinu okkar það sem við verðum að forgangsraða betur þrátt fyrir að 531 einstaklingur hafi fengið vernd hér í gegnum það kerfi okkar í dag sem sagt á síðasta ári að þá okkur verður að ganga betur í þeirri stjórnsýslu sem útlendingakerfið af því að það óásættanlegur biðtími í dag og við verðum að geta afgreitt betur mál hraðar á þeim forsendu að fólk geti hafið hér árangursríka aðlögun fyrr og varðandi samstöðu í ríkisstjórninni þá eins og komið hefur fram einstaka fyrirvarar við nokkur atriði hjá Vinstri grænum í frumvarpinu en það má geta þess að í frumvarpinu felst fjölmargar aðrar breytingar en þessi eina breyting sem hv. þingmaður vísar til. Þá tekur til máls síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. dómsmálaráðherra svörin. Valdið hennar og valdið ríkisstjórnarflokkanna þriggja. Spurningin var einföld, samstaða í ríkisstjórnarflokkunum þremur? Ráðherra hæstv. Svarar því til að það séu settir fram fyrirvarar. Allir sem hafa hlýtt á það hverjir fyrirvararnir átta sig á því að þeir eru veigamiklir. Svör dómsmálaráðherra hér finnst mér því miður ramma ágætlega inn að hverju er stefnt og ég hef áhyggjur af því og mér finnst þessi pólitík lýsa skorti á mannúð, samkennd og ábyrgð. Þeir stjórnarliðar sem hafa talað í þessu máli af hálfu VG hafa ýmist lýst yfir efasemdum eða allt að því andstöðu og það er óskandi að þeir hafi kjarkinn til að standa með þessum efasemdum sínum í málinu og stoppa þetta mál. Sannarlega verður að forgangsraða og sannarlega verður að horfa til þeirra sem í mestri þörf. En áhyggjuefni hér hvar sú lína dregin. Vernd mun standa mjög fáum til boða verði þetta niðurstaðan. Jafnvel ekki þeim sem sannarlega þurfa á henni að halda. Niðurstaðan verður hingað geta fáir leitað og mörgum verður vísað burt. Það pólitík sem ekki hægt að taka undir. Þá svarar hæstv. dómsmálaráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, þetta auðvitað alrangt hjá hv. þingmanni að eftir að þetta frumvarp fari í gegn að það muni fáir eiga þess kost á að fá vernd og það muni standa fáum til boða. Það er alrangt hjá hv. þingmanni af því að við sjáum það í dag að allir þeir sem að fá jákvæð svör í kerfinu okkar í dag með þeir sem hér í raunverulegri þörf fyrir vernd að flýja ofsóknir í heimalandi sínu. Það aukinn fjöldi af þeim hópi að koma hér að sækja í fyrsta skipti á Íslandi og hefur ekki sótt í öðru landi, ekki með vernd annars staðar og þarf raunverulega á vernd að halda. Og þeir sem fallin til það að vera með vernd annars staðar fá oftast neikvætt svar í íslensku kerfi í dag, þannig að raunverulega breytir þetta mjög litlu nema það að hraða svarinu. Og það sem hv. þingmaður kemur hér inn á, mannúð, samkennd og ábyrgð, einmitt það sem útlendingalöggjöfin og útlendingastefna Íslands gengur út á.
mannúð, samkennd og ábyrgð og að gera vel við þá sem koma hér í raunverulegri þörf fyrir vernd. Og við erum að gera vel, við erum að gera betur en nokkur önnur lönd í kringum okkur að taka á móti hér bæði hvort varðar fjölda, ef við miðum við fjölda, eða hvernig við erum að bregðast við COVID og gefa fólki hér alþjóðlega vernd vegna þeirra aðstæðna sem nú eru uppi, sem mun hafa áhrif á 225 einstaklinga. Þá tæmdur liðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími. Nú verður gert 10 mínútna hlé á þessum fundi að ósk þingflokka til að undirbúa atkvæðagreiðslur. En að því hléi loknu þá hefst hér mikil hrina atkvæðagreiðslna. Þessum fundi nú frestað til korter 15 mínútur yfir 11, fundinn með frestað.
Fundi fram haldið á Alþingi. Tekið fyrir annað dagskrármálið frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru. Stjórnarfrumvarp 727. mál á þingskjali 1255. Forseti biður þingmenn að hafa hljóð í hliðarsölum, þannig að hann heyri í sjálfum sér og þeir hugsanlega í honum. Hefst nú lesturinn að nýju. Tekið fyrir annað dagskrármálið frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveiru. Stjórnarfrumvarp 727. mál á þingskjali 1255. Nefndarálit á þingskjali 1322. Breytingatillögur á þingskjölum 1323, 1324 og 1326. Framhald annarar umræðu. Atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Ekki manna almennt þína tillögu. Já. Þá rétt að snúa sér að fyrstu breytingatillögunni. Á þingskjali 1324 breytingartillaga frá Oddnýju G. Harðardóttur. Fyrst verða greidd atkvæði A til C lið breytingartillögunnar og hefst nú atkvæðagreiðslan, en til máls tekur hana hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, við í Samfylkingunni styðjum breytingartillögur meirihlutans og erum aðilar að þeim tillögum, en það sem okkur fannst skorta í þennan bandorm var að mæta heimilum sem hafa orðið fyrir miklu tekjufalli og ekki síst þeim sem hafa misst vinnuna, og það viljum við gera með því að hækka atvinnuleysisbæturnar, og það eru fyrstu liðirnir í þessari tillögu sem greitt eru atkvæði núna eftir. En það er einnig tillaga að hækka framfærsluviðmiðið til barna þeirra sem eru atvinnulausir, og þá tillögu kalla ég til þriðju, meðal annars fyrir áeggjan stjórnarmeirihlutans, þannig að vonandi fær sú tillaga jákvæða meðferð í efnahags- og viðskiptanefnd, og að lokum verður greidd atkvæði sérstaklega að námsmenn geti fengið atvinnuleysisbætur. Þá hefst atkvæðagreiðslan og eins og áður sagði eru fyrst greidd atkvæði A til C lið breytingartillagna frá Oddnýju G. Harðardóttur. Atkvæðagreiðslan hafin. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, í þessum erfiða slag erum við búin að afgreiða fjöldamargar nauðsynlegar aðgerðir til þess að verja fyrirtæki landsins fyrir tekjufalli, þannig að þau verði starfhæf áfram vonandi. En við höfum ekki gert nógu mikið til að verja heimilin og fólkið í landinu fyrir tekjufalli. Það svo sannarlega með föst útgjöld líka, og búið að gera ráðstafanir langt fram í tímann sem miða við eðlilegar aðstæður. Þess vegna nauðsynlegt að við horfum til hækkunar á atvinnuleysisbótum og bætum hámarksupphæð tekjutengingar og komum þannig á móts við þúsundir, ef ekki tugþúsundir heimila sem að verða núna fyrir tímabundnu tekjufalli. Og því vona ég að félagar okkar í stjórnarliðinu greiði atkvæði með þessari tillögu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði breytingartillögur sem snúa að atvinnuleysisbótum. Það klárlega góður hugur á bak við þessar tillögur. Ég tel hins vegar ekki að það sé tímabært að bregðast við með þessum hætti akkúrat núna. Hins vegar er ljóst að verði atvinnuleysið til lengri tíma, þá þetta eitthvað sem við munum þurfa að skoða á síðari stigum, en ég segi því nei.
Þá fyrst gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir, 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði það hvort að hækka eigi grunnatvinnuleysisbætur upp að lágmarkslaunum á þessum fordæmalausu tímum, en við greiðum einnig atkvæði hér það hvort að þeir 17.000 námsmenn sem nú búa við fullkomna óvissu sína framfærslu á næstu vikum og mánuðum muni geta séð fyrir fjölskyldum sínum í sumar, muni geta greitt leiguna sína og muni geta framfleytt sér og börnum sínum. Það er átakanlegt að hlusta á hv. þingmann Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs koma hingað í pontu á þessum degi þegar námsmenn eru að ljúka sinni vorun og segja að það sé ótímabært að greiða atkvæði að tryggja framfærslu þeirra sem eru í námi. Það er líka ótrúlegt að fylgjast með ef að Vinstrihreyfingin – grænt framboð ætlar í alvöru að fella þessar nauðsynlegu tillögur. Fyrir skýrleika sækir rétt að taka fram að við erum að greiða atkvæði A til C lið breytingatillagna frá Oddnýju G. Harðardóttur. E-liðurinn kemur til atkvæða næst sem snýr að námsmönnum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég langaði til þess að gera hér grein fyrir því að þingflokkur Viðreisnar mun greiða atkvæði með þessu máli. Hér að ræða tímabundna ráðstöfun til að mæta fólki, viðkvæmum hópi fólks í alveg gríðarlega erfiðri stöðu. Það er alveg rétt að það býr margt undir í þessu og það þarf að ræða ákveðin mál, taka þetta í stærra samhengi og ákvarðanir af þessu tagi myndu þarfnast ítarlegri meðferðar. Alla jafna. Það sama á við allar þær aðgerðir sem hér hefur verið farið í af hálfu stjórnvalda til að mæta aðstöðu fyrirtækja og heimila á þessum tímum sem við lifum nú. Að taka þennan viðkvæma hóp sérstaklega út fyrir og segja við gerum þetta bara seinna, það er mjög sérkennileg skilaboð. Og það er þeim anda, í anda þess að við erum að mæta fordæmalausum aðstæðum sem þingflokkur Viðreisnar styður þetta mál. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Forseti hvetur. Þá er atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er felld með 28 atkvæðum gegn 22. 2 greiða ekki atkvæði. D-liður breytingartillögunnar hefur verið kallaður aftur til 3. umræðu og kemur því ekki til atkvæða. Þá er rétt að hringja til næstu umferðar. Þá er að greidd atkvæði E-lið breytingartillögu á þingskjali 1324 frá Oddnýju G. Harðardóttur og varðar sá liður greiðslu atvinnuleysisbóta til þeirra sem stunda nám á ákveðnu tímabili og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, við greiðum hér atkvæði tillögu okkar í Samfylkingunni aukinn stuðning til námsmanna. 3.000 störf, þau eru ágætt í sjálfu sér en þau duga að sjálfsögðu hvergi nærri þeim mikla fjölda námsmanna sem stendur nú frammi fyrir geigvænlegum vanda
og á erfitt með að láta enda ná saman. Oft eru þetta námsmenn sem koma frá efnaminni heimilum og það er mikilvægt að þeir fái aukinn stuðning og ég vonast til þess að þessi tillaga okkar fái brautargengi hér á þinginu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði mál sem má segja að sé nokkurs konar grundvallarbreyting á hugsunarhættinum í atvinnuleysistryggingakerfinu. Við erum þegar búin að bæta í hvað varðar sumarstörf námsmanna. Það hefur þegar verið brugðist við með svokölluðum sumarlánum fyrir þá námsmenn sem ekki fá vinnu og verða við nám í sumar. Og við treystum á sveitarfélögin til þess, eins og þau gerðu í hruninu, að bregðast við með myndarlegum hætti og skapa störf fyrir námsmenn þannig að ekki þurfa að koma til þess að þau hafi ekki framfærslu í sumar. Af þessum ástæðum er ekki ástæða á þessu tíma málsins til þess að samþykkja þessa tillögu og því segi ég nei. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, 17.000 námsmenn munu nú ljúka vorun á næstu dögum. Því miður þá finnst stjórnarþingmönnum ekki tímabært að huga að því hvernig þetta fólk á að fara að því að borga reikningana sínum næstu mánaðamót, hvernig þau eiga að gefa börnunum sínum að borða í sumar, af því að námsmenn eru alls konar. Námsmenn eiga líka fjölskyldur, námsmenn þurfa að borga leigu og námsmenn hafa ekki öll í digra vasa, djúpa vasa foreldra sinna að sækja. Námsmannakerfið, almannatryggingakerfið, atvinnuleysisbótakerfið verður að tryggja líka námsmenn á svona tímapunktum. Við erum á fordæmalausum tímum og námsmenn eru framtíðin okkar. Við viljum ekki að þetta fólk hrökklist úr námi á þessum tímapunkti. Þess vegna leggjum við í Samfylkingunni til og óskum stuðningsþingmanna við að námsmenn geti tímabundið í sumar fengið stuðning okkar eins og annað fólk. Og þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við í Viðreisn styðjum eindregið þessa tillögu sem hér ræðir. Það er alveg skýrt að raddir námsmanna eru mjög á einn veg. Þeir eru að biðja að þetta úrræði verði sett fram og það verði samþykkt. Það er ósköp eðlilegt þegar við ræðum aðstöðu fólks á þessum fordæmalausum tímum að við skoðum það aðstæður allra. Við tökum utan fólkið okkar. Hér um tímabundna tillögu að ræða sem kemur mjög skýrt fram varðandi hagsmuni námsmanna og þeirra aðstöðu. Það er ekki þannig að allir námsmenn muni fá vinnu. Og hver eru þá skilaboðin? Að við ætlum kannski að ákveða þetta seinna, hugsanlega, meta stöðuna síðar. Þetta er ekki boðlegt. Reynum að ákveða og afgreiða tillögu sem að eyða óvissu sem fyrst, líka hjá námsmönnum og þess vegna styðjum við þessa tillögu. Þá sýnist forseta hægt að ljúka atkvæðagreiðslu og lýkur henni hér með. Breytingartillagan, liður breytingartillögunnar er felldur með 27 atkvæðum gegn 21, 2 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 1326, töluliðir 1–3, eru breytingartillögur frá Jóni Steindóri Valdimarssyni. Óskað hefur verið eftir því að greidd verði sérstaklega atkvæði C-lið 1. töluliðar varðar tímamörk nýsköpunarstyrki og hefst nú atkvæðagreiðslan C-lið breytingartillögunnar. C-liður tillögunnar. C-liður breytingartillögu Jóns Steindórs. Það að gera grein.
Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, í breytingartillögum frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar sem ég hygg að flestir þingmenn hér muni styðja, þá gerum við verulegar breytingar þegar kemur að endurgreiðslu vegna nýsköpunar og rannsókna og nýsköpunar. Ég held að það séu góðar breytingar en við erum líka að feta okkur í nýjar áttir hvað það varðar að skipta fyrirtækjum eftir stærð og hafa prósentuna þar af leiðandi breytilega eftir stærð fyrirtækja. Það eru tímabundnar aðgerðir og ég held að sé rétt hjá okkur á þessum tímapunkti að hafa þær tímabundnar. Þó að ég aðhyllist það almennt að þessi fyrirtæki þurfa að geta séð langt fram í tímann, við þurfum að vega og meta hvaða árangri við náum, en ég útiloka alls ekki að það geti verið góð ástæða að framlengja þessar aðgerðir síðar. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði það að falli brott sú hugmynd að hafa aukið fjármagn til nýsköpunar tímabundið við næstu 2 ár. Við vitum öll að vel á að vera. Það þarf áhersla á nýsköpun að vera leiðarljós okkar inn í framtíðina. Þetta tillaga frá okkur í Viðreisn og nú hef ég heyrt stjórnarliða koma hingað upp og segja að þetta sé ágætasta mál en það sé bara ekki tímabært núna, við ætlum bara að gera þetta kannski seinna. Og ég harma það að vissu leyti vegna þess að ég algjörlega ósammála því að þetta sé ekki tímabært núna. Ég tel þetta sé lykilatriði því að ná okkur upp úr þeirri stöðu sem við erum í. En ég fagna því líka ef að þetta fyrirheit það að ef málið verður fellt hér að það komi inn í næsta aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar vegna þess að þetta mikilvægt. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, við afgreiðslu bandormsins verið að gera umtalsverðar breytingar á frumvarpinu, einkum varðar styrki til rannsókna og þróunar og hækkun á endurgreiðslum vegna þess. Þar töluvert mikið að gert. Það umtalsverð hækkun og málið allt bætt til muna. Það því ekki tímabært að fara í enn frekari aðgerðir heldur en þessar. Þetta eitt mjög mikilvægt skref sem við tökum núna og ég tel einnig að við munum á síðari stigum aðgerða vegna þessa faraldurs mögulega þurfa að taka afstöðu til þess hvort það þarf að lengja í úrræðunum eins og raunar kemur fram í þeirri breytingartillögu sem verður greidd atkvæði hér á eftir. En ég tel að á þessu stigi málsins sé það ekki tímabært. En enda vitum við ekki hversu langvinnur þessi faraldur verður eða afleiðingar hans. Ég segi nei. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, það þarf á erfiðum tímum að grípa til róttækra aðgerða. Við þurfum að huga að framtíðinni. Við vitum það af biturri reynslu að það mikilvægt að skjóta styrkari og fjölbreyttari stoðum undir efnahagslíf Íslendinga til þess að við séum ekki eins viðkvæm fyrir áföllum og raun ber vitni. Nýsköpun og rannsóknir eru lykilatriði í því að bæta framtíðina og gera okkar efnahagslíf styrkara. Allar bráðabirgðaákvarðanir eru ekki til góðs. Það sem þeir þurfa sem stunda nýsköpun og rannsóknir, það það að hafa full vissu að þeir njóti stuðnings til framtíðar. Þess vegna nauðsynlegt að þessar aðgerðir séu ekki tímabundnar. Jón. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. C-liður breytingartillagna frá Jóni Steindóri Valdimarssyni felldur með 28 atkvæðum gegn 22. Einn greiðir ekki atkvæði.
Þá verða greidd atkvæði það sem eftir stendur í breytingartillögu á þingskjali 1326 frá Jóni Steindóri Valdimarssyni og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þetta restin af breytingartillögum Jóns Steindórs. Nei, þetta annar síðasti. Jú, það rétt, það rétt. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, hér greiðum við atkvæði mikilvægar tillögur. Í fyrsta lagi að auka verulega stuðning við þær endurgreiðslur sem nýsköpunarfyrirtæki geta fengið, hafa það þrepaskipta sem að minni og lítil fyrirtæki fá meira en hækkun þakið fyrir hinn stóru. Þá eru líka gerðar mjög mikilvægar tillögur breytingar á tryggingagjaldi, lækkun þess fjórðung í 6 mánuði og að þau fyrirtæki sem ráða til sín fólk af atvinnuleysisskrá á næstu 12 mánuðum greiði einungis fjórðung gjaldsins. Þetta er mjög mikilvægt bæði til framtíðar og til skamms tíma og þess vegna segi ég að sjálfsögðu já og ég held að það sé slys að þessi tillaga sé felld sem ég sé hér á töflunni. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Jón. Þá atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillagan felld með 28 atkvæðum gegn 23 og þá komið að á þingskjali 1323 töluliðir 1–7 eru breytingartillögur frá efnahags- og viðskiptanefnd við 1. til og með 10. grein frumvarpsins og að fyrirsögn þess orðist eins og þar segir. Það sem ætla má að allir séu á einu máli í þessu tilviki skoðast breytingartillagan samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Enginn hreyfir andmælum og breytingartillagan samþykkt. Þá verða greidd atkvæði 1. til og með 10. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Birgir Ármannsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti,
Ég lýsi að sjálfsögðu yfir stuðningi við frumvarpið og þær breytingar sem hv. efnahags- og viðskiptanefnd leggur til á málinu. Ég vildi þó geta þess að ég hef enn nokkrar áhyggjur af 9. greininni sem varðar fjölmiðla. Það á auðvitað eftir að sýna og koma í ljós hvernig nákvæmlega hún verður útfærð. Nefndin gerir tillögu aðeins nánari leiðarlýsingu fyrir hæstv. Menntamálaráðherra en athugasemdir mínar lúta einkum að því að til þess að veita fjárheimildir af þessu tagi þá þurfi skýr fyrirmæli að koma í lögum þær viðmiðanir sem eiga að vera til hliðsjónar og það þarf auðvitað að varast að hafa of rúmar heimildir til reglugerðarsetningar að þessu leyti þegar að ræða fjárheimildir frá ríkissjóði. Það var eingöngu þetta sem ég vildi koma á framfæri, hæstv. forseti, en styð málið að öðru leyti. Þá geri grein fyrir atkvæði sínu hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég styð að sjálfsögðu þessar breytingar enda stend ég að þeim. Mig langar að nota tækifærið og þakka fyrir gott samstarf í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og ég hygg hér að flestir þingmenn muni jafnvel styðja þetta því að þingmenn úr öllum flokkum voru saman á nefndarálitinu. Það eru ýmsar breytingar sem við gerum á þessu frumvarpi sem kemur í rauninni til út frá svokölluðum aðgerðapakka 2 hjá ríkisstjórninni. Mestur tími hjá nefndinni fór í að ræða áhrif á nýsköpun og rannsókn og þróun og ég er mjög stolt af þeirri breytingum. Við göngum jafnvel enn lengra en ríkisstjórnin hafði gert og boðað í sínum aðgerðapakka þegar kemur að endurgreiðslu vegna rannsókn og þróun og skattafslætti vegna fjárfestinga í nýsköpunarfyrirtækjum. Ég held að þetta sé mikilvægt. Þarna er viðspyrnan, þarna er tækifærið. Þetta er það sem við þurfum að virkja núna á komandi árum, það er að segja hugvitið okkar sem við höfum endalaust af. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil nýta tækifærið hér til að nefna sérstaklega þátt nýsköpunar, rannsókna og þróunar í þessu frumvarpi. Ég tel að þetta sé alveg gríðarlega mikilvægt skref fyrir íslenskt efnahagslíf til framtíðar. Við byrjuðum í raun og veru á því að setja sérstök lög nýsköpun eftir efnahagshrunið fyrir áratug. Mikið vatn hefur runnið til sjávar síðan þá en enn er töluvert ógert í starfsumhverfi nýsköpunarfyrirtækja á Íslandi og ég tel að þessar breytingar sem er verið að gera með þessu frumvarpi muni verða mjög mikilvægt til að styðja það starfsumhverfi til allra framtíðar og ná því markmiði sem við þurfum að stefna sem er að fjölga stoðunum undir íslenskt efnahagslíf. Að þessu sögðu þá held ég að þetta séu ásamt mörgum öðrum mikilvægum breytingum í þessu frumvarpi, kannski mikilvægustu breytingarnar til lengri framtíðar og styð þessar breytingartillögur og frumvarpið að sjálfsögðu segi já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég set já í þessu og set gult því inn í þessu frumvarpi er mjög lítið fyrir öryrkja, eldri borgara, ekkert og það er eiginlega bara sorglegt hvernig forgangsröðunin er gagnvart þeim hópum sem minnst mega sín og þurfa mest á hjálp að halda og því miður þá virðist þeir vera í einhverju smáaletri hjá þessari ríkisstjórn og þeir setja einhverja smá agnarögn inn til þess að setja einhvern risaplástur yfir samvisku sína, veit ég ekki, en því miður ég get ekki stutt þetta en þess vegna sit ég hjá. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, margt gott í þessu frumvarpi. Ég sit hjá, ég greiddi með fyrsta aðgerðapakkanum, þá var meira óvissuástand, þurfti meiri samstöðu, en nefndi þá nokkur atriði sem þurfti að hafa til hliðsjónar þegar að ríkið er annars vegar að bara í öllum þessum aðgerðapakkum, þessu máli jafnframt, þegar ríkið er að taka ákvarðanir það að minnka skattheimtu, fella niður gjöld, basically veita ívilnanir til fyrirtækja eða þeirra sem þurfa að halda og svo að útdeila fjármagni með brúarlánum eða slíku. Það þarf að hafa það í huga að þessi fyrirtæki geta ekki greitt sér út arð. Þau geta ekki verið að kaupa sín eigin hlutabréf og greiða sér út arð, að þau geta ekki verið að hækka laun forstjóranna sinna, það sé eitthvað takmark á því, að það geta ekki átt eignir í skattaskjólum, allir þessir þættir sem eru búin að koma fram í umræðunni frá upphafi, að almenningur mun ekkert sætta sig við, að þessi farið þannig með ríkisfé
að það sé ekki girt það vel fyrir hérna á Alþingi að það sé ekki farið illa með þetta ríkisfé þegar verið að reyna að bregðast við efnahagsástandinu og ástandum heimilanna í þessu efnahagsástandi. Þannig að það er ekki nógu vel gert þarna. Það var gert svolítið og það var lagað í nefndinni, við skulum gefa þeim heiður fyrir það, en það er ekki nógu vel passað upp á þessa hluti og ég mun sitja hjá í málum þangað til að það er gert. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við í Viðreisn erum meðal annars á og styðjum nefndarálit meirihluta nefndarinnar, en við höfum dregið það fram og reynt að nálgast þetta risavaxna verkefni með það í huga hvernig við getum orðið að liði, og það er margt sem hefur tekið jákvæðum breytingum innan nefndarinnar. Það er engu að síður þannig að því það var meðal annars hæstv. Forsætisráðherra sem talaði nýsköpunina, blessunarlega, því að það tæki upp til framtíðar, og það er margt mjög jákvætt sem hefur verið gert hér. En ég sakna þess að meðal annars að tillaga okkar frá Viðreisn skuli ekki hafa verið samþykkt sem að fóli í sér að aðgerðirnar væru ótímabundnar. Því þannig erum við raunverulega að horfast í augu og takast á við framtíðina þar sem við þurfum að fjölga tækifærum. En eins og ég segi, við í Viðreisn og ég styð þetta eins og þetta liggur fyrir, en vekum leið athygli á því að þær fáu tillögur sem að stjórnarandstaðan hefur lagt fram, þær eru nú sem fyrr allar felldar á stjórnarmeirihlutanum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, málið sem við erum að samþykkja núna er til bóta. Í því eru mjög góð atriði. Við höfum lagt í Viðreisn fram tillögur breytingar sem ljóst orðið að ekki var tekið mark á. Það sem eiginlega hryggir mig mest í þessu máli öllu er það hversu tregir stjórnarflokkarnir eru til þess að horfa til langrar framtíðar. Forsætisráðherra talaði að tillögurnar væru til góðs alla framtíð. Öll framtíð forsætisráðherra í nýsköpunarmálum er til 2 ára. Það er ekki löng framtíðarsýn í nýsköpunar- og þróunarmálum, og það hryggir mig líka að hæstv. Nýsköpunarráðherra skuli þó ekki að minnsta kosti styðja þessar tillögur. Og þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, já, ég styð þessar tillögur. Ekki getur maður hugsað sér að styðja ekki tillögur til þess að koma til bjargar fjölda fólks og fyrirtækjum sem vonandi verða til þess að efla hér atvinnulíf og láta þetta samfélag ganga. En ég verð þó að hafa orð á því að mér hugnast illa hversu lítil yfirsýn er yfir þær aðgerðir sem ríkisstjórnin hefur nú ákveðið að ráðast í. Sviðsmyndagreining virðist vera afskaplega fátækleg. Stjórnarþingmenn sem og stjórnarandstöðuþingmenn virðast vera í algjöru myrkri hvaða áhrif einstaka aðgerðir eru að hafa á framtíð Íslands. Það er því miður þannig að greiningarvinna er bara í skötulíki og mér hugnast illa slík vinnubrögð. Þetta eru ofboðslegir fjármunir sem við erum að ákveða að ráðstafa út í samfélagið. Það er nauðsynlegt að bregðast við, en það er líka nauðsynlegt að vanda sig þegar að svona risastórar aðgerðir eru framkvæmdar. Engu að síður þá styð ég málið. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. til og með 10. grein svo breyttar sem og ný fyrirsögn eru samþykktar með 45 atkvæðum, 6 greiða ekki atkvæði. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 3. dagskrármálið breytingar á ýmsum lagaákvæðum innlánsdeildir og hæfisskilyrði stjórnarmanna og framkvæmdastjóra samvinnufélaga. Stjórnarfrumvarp 448. mál á þingskjali 624, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Verður nú gengið til atkvæða og greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan.
þriðja dagskrármálið? Nei, þetta er hæfisskilyrðin, bara frumvarpið í heild. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 47 atkvæðum, 1 greiðir ekki atkvæði og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið fyrir 4. dagskrármálið brottfall ýmissa laga, stjórnarfrumvarp, 529. mál á þingskjali 873, 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið og verður gengið til atkvæða. Greidd eru atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir en henni lýkur nú senn. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Frumvarpið er samþykkt með 47 samhljóða atkvæðum og verður sent hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Þá eru ekki þörf fyrir frekari atkvæðagreiðslur að sinni. Það er rétt að taka fram að stefnt er að atkvæðagreiðslum 6. dagskrármálið, frumvarp til fjáraukalaga, að aflokinni 2. umræðu það, vonandi áður en að langt líður á kvöld. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið, utanríkis- og alþjóðamál, skýrsla
749. mál á þingskjali 1295, ein umræða. Til máls tekur hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Hæstv. ráðherra sagður á næstu grösum. Svo kom aðeins við eftir hæstv. Utanríkisráðherra. Það erfitt að hefja umræðu skýrslu hans nema hann sé sjálfur viðstaddur. Það eru að vísu sjálfboðaliðar hér í salnum sem eru tilbúin til að leysa hæstv. ráðherra af, en hér kemur hann. Máls tekur hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti. Ég hef lagt fyrir þingi mína 4. skýrslu utanríkis- og alþjóðamál sem utanríkis- og nú einnig þróunarsamvinnuráðherra. Ég vona að þingmönnum hafi gefist ráðrúm til að kynna sér efni skýrslunnar. Árleg skýrslugjöf til Alþingis gott tilefni til þess að ræða stöðu og hlutverk utanríkisþjónustunnar á hverjum tíma, en ég hef sem ráðherra lagt mikið upp úr samráði og samstarfi við þingið þessi mál. Ég vænti þess að við getum átt málefnalega og gagnlegar umræður utanríkismál hér í dag, enda hafa þau mál sjaldan skipt íslensku þjóðina jafn miklu máli og nú stundir. Virðulegi forseti. Þann 10. apríl 1940 tóku Íslendingar þá gæfuríku ákvörðun að taka meðferð utanríkismála í eigin hendur. Það var mikilvægt skref í að tryggja sjálfstæði þjóðarinnar til framtíðar og markaði upphaf íslensku utanríkisþjónustunnar. Það ágætt að hafa í huga þegar rætt um fordæmalausa tíma nú á dögum að aðstæður í heiminum voru ekki síður krefjandi þá fyrir litla þjóð í ólgusjó heimssögulegra atburða. Miklar breytingar hafa orðið á utanríkisþjónustunni á þeim 80 árum sem liðin eru frá því Íslendingar tóku þessi mál í sínar eigin hendur. En þrátt fyrir þær miklu breytingar sem orðið hafa á utanríkisþjónustunni frá þessum örlagaríku dögum á voru 1940, eins og þessi yfirgripsmikla skýrsla ber með sér, þá meginhlutverkið enn hið sama, að standa vörð hagsmuni lands og þjóðar á erlendum vettvangi. Á undanförnum árum hefur skipulega verið unnið að því að gera umbætur á íslensku utanríkisþjónustunni, þannig að hún verði betur í stakk búin til að mæta áskorunum samtímans. Við vitum að stormur getur skollið á fyrirvaralaust og þá gefst enginn tími til að gera skipið sjóklárt. Heimsfaraldur hefur á svipstundu breytt heimsmyndinni, í stóru sem smáu, og þjóðir heims standa ekki eingöngu frammi fyrir alvarlegri heilsufarsógn, heldur mögulega mestu heimskreppu okkar tíma. Utanríkisþjónustan hefur staðið vaktina síðustu vikur og sýnt í verki að hún var í stakk búin að takast á við þessar erfiðu aðstæður. Þær umbætur sem ráðist hefur verið í á undanförnum árum hafa þar skipt sköpum. Aukinn sveigjanleiki í starfseminni og áhersla á að upplýsingaöflun og upplýsingagjöf út á við hefur reynst vel í þessum aðstæðum. Utanríkisþjónustan hefur unnið að því sem einn maður að aðstoða hátt í 12.000 Íslendinga sem staddir voru erlendis þegar faraldurinn braust út. Þá hefur utanríkisþjónustan ásamt Íslandsstofu lagt kapp á að aðstoða íslensk útflutningsfyrirtæki við gjörbreyttar aðstæður og áfram unnið að því að kortleggja hindranir og greiða úr þeim eftir því sem hægt er. Hörð samkeppni hefur ríkt á heimsvísu hlífðarbúnað, öndunarvélar og fleiri nauðsynjavörur fyrir heilbrigðisgeirann og utanríkisþjónustan hefur lagt sig fram að liðka fyrir innflutningi á þeim vörum. Sendiráð Íslands í Kína hefur greitt fyrir kaupum og flutningi á vörum frá Kína og með samstilltu átaki innan stjórnsýslunnar tókst að ganga á methraða frá samningum sameiginleg innkaup á lækningavörum í Brussel og forða því að Evrópusambandið setti á útflutningsbann til EFTA-ríkjanna á tilteknum hlífðarbúnaði fyrir heilbrigðisstarfsfólk.
Norrænt samstarf hefur sannað gildi sitt sem kristallast í því nána samstarfi sem hefur átt sér stað við borgaraþjónustu undanfarnar vikur. Meðal Norðurlandanna ríkir samstaða að efla þurfi mannréttindi og lýðræði sem eiga undir högg að sækja á tímum kórónuveirunnar og styðja fátækustu ríki í samstarfi við alþjóðastofnanir og mannúðarsamtök. Og mun Ísland ekki láta sitt eftir liggja í því efni. Virðulegi forseti, áramótin lauk 18 mánaða langri setu Íslands í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna, þeirri fyrstu sem kjörins fulltrúa. Fullyrða má að kosning Íslands 13. júlí 2018 hafi markað tímamót, enda setan í ráðinu tvímælalaust eitt veigamesta hlutverk sem Ísland hefur gegnt á alþjóðavettvangi. Áhersla á mannréttindi hefur alltaf verið hluti af utanríkisstefnu Íslands og raunar farið vaxandi á undanförnum árum, þar með talið með aukinni þátttöku í starfsemi mannréttindaráðsins. Framganga Íslands í ráðinu frá 2017 hefur vakið mikla eftirtekt og réði miklu það að Ísland þótti góður kostur til að fylla skarðið sem Bandaríkin skildu eftir sig sumarið 2018. Lagt var upp með það af hálfu utanríkisráðuneytisins að nota tækifærið til að láta að sér kveða, efla mjög virkni sín í ráðinu og taka frumkvæði í tilteknum málum. Mesta athygli vakti þegar Ísland hafði í mars 2019 frumkvæði að því að flutt var sameiginlegt ávarp 36 ríkja ástand mannréttinda í Sádi-Arabíu. Þegar ég ávarpaði mannréttindaráðið bæði 2017 og 2018 gagnrýndi ég mjög að sum ríki væru eins og stikkfrí þegar kæmi að umfjöllun ráðsins. Skipti þá meðal annars máli að Sádi-Arabía var kjörinn fulltrúi í mannréttindaráðinu á þessu tímabili. En í leiðbeiningum starfsemi ráðsins kemur fram að sérstaka kröfur séu gerðar til aðildarríkja ráðsins forystu í mannréttindamálum. Ísland hafði nokkrum sinnum áður rætt í sínum landsávörpum bága stöðu kvenna í Sádi-Arabíu, en þetta var í allra fyrsta sinn sem mörg ríki tóku sig saman slíka gagnrýni. Áhersla á jafnréttindi og mannréttindi kvenna einkenndi málflutning Íslands í mannréttindaráðinu meðan á setunni þar stóð. Mannréttindaráðið samþykkti til að mynda ályktun Íslands og fleiri ríkja jöfn laun til handa körlum og konum. Ísland lagði einnig upp með að gera réttindum hinsegin fólks hátt undir höfði í málflutningum sínum. Þar viðkvæma málaflokka að ræða á vettvangi fjölþjóðasamstarfs, enda mikið verk að vinna til að stuðla að hugarfarsbreytingu meðal þjóða. Fyrir þær sakir þótti brýnt að Ísland legði sitt af mörkum og gekk það eftir. Síðast en ekki síst beitti Ísland sér fyrir umbótum á starfsemi mannréttindaráðsins og náðist nokkur árangur í þeim efnum á tímabilinu, þótt enn sé þar verk að vinna. Forystuhlutverk Íslands í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna var prófsteinn á það hvernig íslenska utanríkisþjónustan tekst á við stór og vandasöm verkefni. Ef marka má umsagnir alþjóðlega mannréttindasamtaka og stórra erlendra fjölmiðla má segja að við höfum staðist þá prófun. Farsæl utanríkisviðskipti eru forsenda þess að lífskjör Íslendinga haldist áfram góð. Undanfarið hefur verið lögð rík áhersla á að tryggja íslenskum fyrirtækjum bestu mögulegu viðskiptakjör og sem greiðastan aðgang að alþjóðamörkuðum. Þar sem Ísland lítið opið hagkerfi skiptir aðgengi að erlendum mörkuðum okkur höfuðmáli. Aðgengi að erlendum mörkuðum skiptir einfaldlega öllu máli fyrir íslensk fyrirtæki og efnahagslíf, sem og fyrir Ísland sem lítið og opið hagkerfi. Góðir viðskiptasamningar við erlend ríki eru lykillinn að því að tryggja íslenskum fyrirtækjum bestu mögulegu viðskiptaumgjörð. Fríverslunarsamningar sem Ísland hefur gert ná til 74 landa sem alls telja tæplega 2,9 milljarða manna, eða rúmlega þriðjung mannkyns. Ísland var fyrst Evrópuríkja til að gera fríverslunarsamning við Kína og hefur útflutningur þangað þrefaldast frá því að samningurinn tók gildi. Á grundvelli fríverslunarsamnings höfum við á allra síðustu misserum fjölgað útflutningstækifærum til Kína með samningum gagnkvæma viðurkenningu heilbrigðisvottorða fyrir ákveðnar landbúnaðar og sjávarafurðir. Í krafti aðildar sinnar að EFTA hefur Ísland gert 29 samninga við 40 ríki og landsvæði. Þá hefur EFTA nýlokið samningaviðræðum við ríki í Suður-Ameríku og með þeim samningi mun 300 milljóna manna markaðssvæði bætast við fríverslunarnetið. Þau tímamót urðu á síðasta ári að sérstök skýrsla EES-samninginn var gefin á Alþingi
gefin út á Alþingi en fram að því hafði slík upplýsingagjöf fallið undir skýrslu utanríkisráðherra utanríkismál. Fer vel á því að Alþingi sé sérstaklega gerð grein fyrir EES-samstarfinu með árlegri skýrslu og umræðu í þingsal. Það undirstrikar mikilvægi þessa einstaka samnings fyrir okkur Íslendinga. Miklu skiptir að hrinda í framkvæmd þeim tillögum sem starfshópurinn EES-samstarfi skilaði síðastliðið haust og fjallað var í þinginu. Evrópska efnahagssvæðið og verður okkar kjölfestu markaður. EES-samningurinn auðvitað annað og meira en fríverslunarsamningur og hefur gjörbreytt íslensku viðskiptaumhverfi á þeim aldarfjórðungi sem liðinn frá því hann tók gildi og gert okkur samkeppnishæfari jafnvel á mörkuðum utan EES. En þó svo að EES-svæðið sé okkar kjölfestu markaður, megum við ekki gleyma því að Bandaríkin eru stærsti einstaki markaður íslenskra útflytjenda. Undanfarin ár hefur verið lögð á það mikil áhersla í utanríkisráðuneytinu að byggja upp enn nánara efnahagslegt samstarf við Bandaríkin, sérstaklega á sviði vísinda og nýsköpunar. Verulegur árangur hefur náðst í þessum efnum síðastliðið ár. Til marks það aukinn áhugi bandarískra stjórnvalda á efnahagslegri samvinnu við Ísland, einkum í kjölfar heimsóknar utanríkisráðherra Bandaríkjanna hingað til lands í fyrra vetur. Fundir með bandarísku ráðamönnum, bæði í stjórnkerfinu og bandaríska þinginu, hafa til að mynda skilað því að nú komið fram frumvarp í bandaríska þinginu áritanir fyrir íslenska fjárfesta og viðskiptaaðila sem myndu auðvelda aðgang að Bandaríkjamarkaði, en þetta hefur verið forgangsmál hjá íslensku viðskiptalífi árabil. Síðast en ekki síst ber að nefna hringborðsumræður utanríkisráðherra og varaforseta Bandaríkjanna samstarf á sviði efnahags- og viðskiptamála Íslands og Bandaríkjanna með forsvarsmönnum atvinnulífs beggja landa á fundi í Höfða í september í fyrra. Á eftir Bandaríkjunum Bretland mikilvægasta viðskiptaland Íslands. Bretland stærsti einstaki útflutningsmarkaður Íslands hvað varðar vöruviðskipti og samskipti þjóðanna hafa alla tíð verið náin. Hagsmunagæsla Íslands vegna útgöngu Breta úr Evrópusambandinu hefur verið forgangsmál í utanríkisráðuneytinu undanfarin ár. Fyrr á þessu ári var undirritaður samningur við Breta sem leysir úr viðeigandi útgönguskilmálum með sambærilegum hætti og gert í útgöngusamningi Bretlands og ESB. Ísland mun brátt hefja samningaviðræður við Bretland framtíðarsamskipti ríkjanna. Viðræður munu standa yfir á aðlögunartímabilinu sem nú tekur gildi og fara fram samhliða samningaviðræðum Bretlands við ESB. Undirbúningur miðast við að gera víðtækan efnahags- og samstarfssamning við Bretland. Samningsmarkmiðum Íslands verður eftir atvikum fylgt eftir í samfloti með öðrum EFTA-ríkjum innan EES eða með tvíhliða samningum Íslands og Bretlands. Tekið verður mið af viðræðum Bretlands og ESB þar sem það á við og samræmist hagsmunum Íslands. Ekki verður hvikað frá því höfuðmarkmiði að fá að minnsta kosti sambærileg viðskiptakjör og önnur ríki á EES-svæðinu og freista þess leið að ná fram atriðum varðar sérstöðu Íslands og kjarnahagsmuni. Virðulegi forseti, aðild Íslands að Atlantshafsbandalaginu og tvíhliða varnarsamningur við Bandaríkjamenn eru sem fyrr hornsteinar í íslenskri utanríkisstefnu. Breytt öryggisumhverfi í Evrópu eftir ólögmæta innlimun Rússa á Krímskaga árið 2014 hefur kallað á aukinn viðbúnað í okkar heimshluta. Við þessu hefur verið brugðist með stórauknu eftirliti með kafbátaumferð og eru umtalsverðar framkvæmdir fyrirhugaðar á flugskýlum og öðrum mannvirkjum á öryggissvæðinu á Keflavíkurflugvelli af þeim sökum. Á síðustu misserum hafa umsvif herliðs Bandaríkjanna og annarra bandalagsríkja Atlantshafsbandalagsins þannig aukist á norðaustanverðu Atlantshafi vegna breyttra aðstæðna í öryggismálum og versnandi öryggisumhverfis í Evrópu. Samvinna Íslands við aðrar Norðurlandaþjóðir, auk Bretlands, Þýskalands og Eystrasaltsríkjanna á sviði varnar og öryggismála hefur að sama skapi orðið umfangsmeiri og nánari. Sérstaklega hefur samstarf við Norðurlöndin farið vaxandi síðustu ár og á síðasta ári áréttuðu norrænu utanríkisráðherrarnir í sameiginlegri grein í tilefni af 10 ára afmæli norræna varnarsamstarfsins NORDEFCO að bæta við frekari úrræðum til að vera betur í stakk búin til að takast á við hættuástand. Tilgangur norræna varnarsamstarfsins að efla varnargetu hvers og eins aðildarríkis, kanna samlegðaráhrif og greiða leið skilvirkra sameiginlegra lausna. Samvinna Finna og Svía með aðildarríkjum Atlantshafsbandalagsins á vettvangi þess enn fremur til marks þá miklu áherslu sem Norðurlandaþjóðirnar allar leggja á samstarf í öryggis- og varnarmálum.
Á þingi Norðurlandaráðs síðastliðið haust var af hálfu Íslands lögð áhersla á aukið norrænt samstarf á sviði utanríkis- og öryggismála, en efling samstarfsins hefur verið forgangsmál í formennskuáætlun Íslands. Það náðist samstaða tillögu mína að fela Birni Bjarnasyni, fyrrverandi ráðherra, að skrifa skýrslu þar sem gerðar verða tillögur hvernig megi þróa samstarf Norðurlandanna enn frekar. Verður horft sérstaklega til loftslagsmála, fjölþáttaógna og netöryggis ásamt styrkingu fjölþjóðlegrar samvinnu og alþjóðalaga. Fyrsti áfanginn í þessari vinnu var stöðuskýrsla sem forstöðumenn norrænu alþjóðastofnana unnu og afhentu síðastliðið vor framkvæmd tillagna úr skýrslu Thorvalds Stoltenbergs frá 2009. Virðulegi forseti, innan utanríkisráðuneytisins hefur þróunarsamvinna fengið aukið vægi. Ný þróunarsamvinnustefna var samþykkt á Alþingi fyrir ári síðan, en í henni endurspeglast áherslur Íslands að nýta þá sérþekkingu sem við búum yfir á fjölmörgum sviðum við uppbyggingu innviða og atvinnuvega í þróunarlöndum í samvinnu við íslenskt atvinnulíf. Í samræmi við stefnu ríkisstjórnar hafa framlög til þróunarsamvinnu vaxið hröðum skrefum síðustu ár. Meira máli skiptir þó til lengri tíma sú hugafars- og stefnubreyting sem að verða í þessum málum með aukinni þátttöku einkaaðila í þróunarsamvinnu. Án þátttöku atvinnulífs og einkaaðila munu þau markmið sem þjóðir heims hafa sett sér í þessum málum aldrei nást. Þetta að skapa skilningur og samstaða með ríkja heims og það svo sannarlega mikilvægt. Aukin aðkoma Íslandsstofu að verkefni á sviði þróunarsamvinnu til marks þessa áherslubreytingu af okkar hálfu, en það vonandi einungis vísir að því sem koma skal. Virðulegi forseti, ég vil að lokum fagna því tækifæri að fá að eiga orðastað við þingmenn hér í dag utanríkismál á grundvelli þeirrar yfirgripsmiklu skýrslu sem liggur hér fyrir í þinginu. Utanríkismál hafa sjaldan skipt okkur jafn miklu máli og þau gera nú stundir. Og eftir 80 ára farsastarf íslensku utanríkisþjónustunnar hún í dag vel í stakk búin að gæta hagsmuna lands og þjóðar á alþjóðavettvangi. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og því ræðutíminn eða andsvaratíminn styttur í 1 mínútu bæði í fyrra sinn og seinna sinn. Fyrstur til að veita andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir skýrsluna og ég langar að spyrja hann grein í Morgunblaðinu í dag þar sem hann ræður hlífðarfatnað fyrir heilbrigðisstarfsfólk sem einhverra hluta vegna Evrópusambandið var nærri búin að loka á. Hversu alvarlegt var þetta og hvernig eigum við að hafa þá, og spurningin samskipt við Evrópusambandið út frá svona, fyrst að svona hluti geta komið upp á yfirborðið, og það spyr mig þá ESS-samningana vegna þess að mér skilst að það séu ekki nema við erum að innleiða kannski 13–14%. Það góðir samningar að hluta eða bara góður og slæmir? Þeir sem innleimum ekki og tökum ekki inn, þar bara slæmir samningar? Hvernig fer valið fram? Og ég læt þetta dugi fyrir mér. Þá svarar andsvari hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góðar spurningar. Önnur spurningin nú í stærra laginu en ég skal reyna að svara henni. Fyrst varðandi það sem snýr að því hvort það var þetta alvarlegt ástand. Já, virðulegi forseti, það var það. Og það hefði verið mjög alvarlegt fyrir okkur ef að þetta bann hefði haldið áfram. En það var á grunni EES-samningsins sem að við hnekktum því eða fengum því hnekkt vegna þess að þeir voru að brjóta EES-samninginn. Og þá komið svona að kjarnamáls fyrir litla þjóð, svo sem alla þjóðir, en sérstaklega fyrir litla þjóð, að þegar að svona hlutir gerast, þá gott að geta gripið til samnings og sagt þú viðkomandi aðilar þið eru að brjóta samninginn. Og það það sem við gerðum EFTA-ríkin og áttum þar gott samstarf við bæði Noreg og Liechtenstein til þess að leysa þetta. Síðan skal ég reyna að svara þeirri spurningunni á eftir. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson.
Virðulegur forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og það er þá gott og blessað að samningurinn hefur skilað okkur þessu. En svo mig langar að spyrja, telur hann að utanríkisráðherra muni breytast út frá COVID? Verða meira fjarfundir? Verður breytingar á skrifstofum utanríkisráðherra út frá þessu? Og síðan langar mig líka að vita í sambandi við NATO og hernaðarbandalag. Mér sýnist við vera að fara á stað með einhverja hernaðar sperring bæði á norðurslóðum. Og ég spyr mig, nú segi ég að við getum sprengt okkur í tætlur á kjarnorkusprengjum og öðru, en mér sýnist öllu miðað við COVID að það verður þá eitthvað svona smá vera sem við sjáum ekki með berum augum sem getur drepið okkur miklu frekar. Þannig að spurningin er ekki kominn tími til að við förum að endurskoða hernaðarbandalög og einbeita okkur að því að finna lausnir á þessum litla óvinni sem við höfum sem okkur mun hættuleg. Og þá svarar hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra andsvari síðar að sinni. Virðulegi forseti, takk fyrir spurningana. Fyrst svara örstutt spurningunni sem var stór og við getum rætt það betur, við ræddum sérstaklega EES-málin, að ég held að við ættum að velja úr þessum samningum af því að Evrópusambandið er sjálfsagt ekkert flókið og menn tala það eins og það sé eitthvað óljóst hvað í því felst. Það er ekkert óljóst. Ég held að við myndum velja út í það sem við myndum taka úr þessu Evrópusambandi, þá hefur við tekið það sem er í EES-samningum. Það held ég að sé svona stuttarsvarið en þá þarf við að ræða þetta ítarlegra. Varðandi breytingunum, varðandi COVID og NATO, við höfum alltaf kallað eftir því á fleiri fjarfundum. Núna eru þeir að hafa þeir orðið. Ég hef ekki trú á því að þeir fari. En það er ekki nóg. Það er miklu auðveldara að vera á fjarfundum saman hvort út við útlendinga eða Íslendinga ef þú þekkir fólkið. Persónuleg tengsl, þau fara aldrei út úr stjórnmálum eða alþjóðamálum eða neinu öðru. En gott þú kemur að Atlantshafsbandalaginu. Því að þegar að koma að þessu COVID-máli þá unnu ríki Atlantshafsbandalagi saman. Og öryggismál eru miklu víðfeðmari heldur bara þessi hefðbundnu. Við erum að horfa líka á netógnir, netöryggismál og svo sannarlega þessi mál sem að gangi yfir okkur núna. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir skýrsluna og ræðuna og ég mun koma inn á eitt og annað á eftir í minni ræðu. Mig langar til að spyrja af því mér fannst ræða ráðherra hér áðan eiginlega undirstrika enn frekar nauðsyn þess í ljósi þessara fordæmalausu tíma sem við erum á að hvernig við skoðum það hvernig það er æskilegast að treysta stöðu Íslands í alþjóðlegu samhengi. Og að mínu mati þá þarf að stíga þar ákveðin skref og skoða hvaða kostir, þó að ég sé ákveðna skoðunar, að þá engu að síður þá þurfum við að nýta tímann og skoða hvaða kostir eru hagfelldastir fyrir okkur. Þannig að ég vil spyrja hæstv. ráðherra, er hann sammála mér í því og mun hann styðja okkur í því að vinna úttekt á stöðu Íslands í svæðisbundinni fjölþjóðlegri samvinnu þar sem að mat verði einmitt lagt á hvernig styrkja megi stöðu Íslands á alþjóðavettvangi til framtíðar. Og það verður bara einfaldlega lagt mat á það hvort að tvíhliða samningar annars vegar séu til þess fallnir að gæta hagsmuna Íslands í þessu breytta umhverfi eða við dýpkum okkar alþjóðasamvinnu sem víðast. Þannig að ég vil spyrja hæstv. ráðherra, styður okkur í Viðreisn og fleiri þingmenn annarra flokka í því að það verði skipuð nefnd til þess að fara einmitt yfir þessa risavöxnu hagsmuni okkar. Og hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra svarar nú andsvari. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmaður fyrir fyrirspurnina. Ég þekki ekki til þessa þingmál sem hv. þingmaður vísar til. Við erum auðvitað búin að leggja mikla vinnu í skýrslugerð, til dæmis EES-skýrsluna. Og svo sannarlega höfum við líka með mjög skipulögðum og ákveðnum og markvissum hætti verið að vinna að hagsmunum okkar á öðrum vettvangi gagnvart mikilvægum löndum og markaðssvæðum. Og þannig að í mínum huga þá liggur alveg fyrir að við erum með ágætar greiningar en síðan þurfum við að framkvæma það. Og ég held það, virðulegi forseti, að á undanförnum árum, og það sé bara sagt á áratugum, höfum við verið út á svolítið villt í holtaþokku þegar kemur í umræðum utanríkismál.
og það hefur verið dýrt vegna þess að það hefur gert það að verkum að við okkur vantað að vera með áhersluna á hagsmunagæslu þar sem við erum í samstarfi og þurfum að gæta hagsmuna okkar. Og ég sannfærist meira þá skoðun með hverjum deginum sem líður. Og hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, veitir nú andsvar síðara sinni. Virðulegi forseti, þetta er lykilspurning hér. Ég er búin að hrósa hæstv. Ráðherra fyrir það að fara yfir EES-samstarfið og liggur mjög gagnmerk skýrsla það hversu mikilvægt það er fyrir okkur Íslendinga að vera með sæti við borðið. En þetta er svolítið fortíðin. Það sem ég er að tala um er framtíðarspegillinn. Og það er þess vegna sem ég spyr hæstv. Ráðherra, er hann reiðubúinn til þess að skipa nefnd sem hefur það hlutverk að meta kosti Íslands í alþjóðlegu samhengi til framtíðar? Hvaða leiðir er best fyrir okkur Íslendinga að fara núna? Er það leið tvíhliða samninga eins og í rauninni utanríkisráðherra hefur verið að boða, eða dýpka samráðið okkar í okkar alþjóðlegu samstarfi, hvort sem það er NATO, hvort sem það er Evrópusamstarfið eða á öðrum vettvangi. Þannig að ég spyr hæstv. Ráðherra, er hann reiðubúinn til þess að beita sér fyrir því að vinna úttekt á stöðu Íslands í svæðisbundinni fjölþjóðlegri samvinnu? Ég held að þetta skipti gríðarlega miklu máli að við fáum aðeins að sjá á spilin til framtíðar og vinna í haginn, óháð því hvort við viljum ganga inn í ESB eða ekki, heldur að við förum í það að vinna undirbúningsvinnu okkar, faglegu vinnuna þar sem við fáum alla að borðinu. Og hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra svarar nú andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, ég hef nú ekki séð þetta þingmál en það kemur kannski ekki rosalega óvart út á hvað það gengur. Það er ESB aftur. Ég held að, svo það sé bara alveg skýrt, að við verðum, virðulegi forseti, telur ég eitthvað truflað hv. þingmann. Ég bara sagði orð sem að kannski má ekki segja. En það sem við höfum verið að gera með þessum skýrslum, hvort sem að það er EES-skýrslan eða hvort að það er utanríkisþjónusta til framtíðar, það er að hugsa til framtíðar, hvernig við getum best gætt okkar hagsmuna. Þegar ég er að vísa til þess að umræðan hefur verið á röngu stað, þá held ég, virðulegi forseti, og ég vona og ég veit að við erum sammála það, þó við séum ósammála ýmislegt, ég og hv. þingmaður, að við höfum ekki tekið nægjanlega djúpa umræðu til dæmis EES-samninginn. Við höfum ekki gert það. Og það hefur ekki verið nægjanlega mikið í umræðunni það hvaða möguleika við höfum þar og hvernig við getum gætt best okkar hagsmuna. Og það hefur gert það að verkum að allra handa misskilningur hefur vaðið uppi og við erum svolítið að súpa seyðið af því núna. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra fyrir sína framsögu hér og við munum eiga hér gott tækifæri á eftir til þess að fara nánar inn í þessi málefni sem eru undir í skýrslu utanríkismál hér á eftir. En ég hef áhuga á því aðeins að heyra hvernig standa mál og viðræður hjá hæstv. utanríkisráðherra við kollega sína á Norðurlöndum. Þann 30. apríl tjáði hæstv. utanríkisráðherra sig við Ríkisútvarpið að það kæmi vel til greina hans hálfu að opna landamæri milli Norðurlandanna en ekki hafi þó átt sér formlegt samtal þar að segja fyrir viku síðan, og ég myndi gjarnan vilja heyra hvort að einhverjir önnur formlegri samtöl hafi átt sér stað síðan þá, og ef svo er að hvort að eitthvað hafi hreyfst í þessum efnum í þeim samtölum, og kannski líka heyra aðeins sýn og horfur hæstv. utanríkisráðherra þegar kemur að því að aflétta takmörkunum á milli hreyfingar og fólksfarar á milli Norðurlandanna og Íslands. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra svarar nú andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmaður fyrir fyrirspurnina í þessu svo mjög mikilvæga máli. Vegna þess eins og við erum að horfa núna er þetta heimskreppa og hún mun ekki liðkast fyrir við náum að geta eða við erum ekki að fá viðspyrnu fyrir að við getum opnað landamæri. Og þess vegna hef ég frá fyrsta degi á öllum þessum fundum með kollegum í Norðurlöndunum vakið máls á því að mér finnst að Norðurlöndin eigi að ganga undan með góðu fordæmi.
Þetta er hins vegar ekki eiginlega á borði utanríkisráðherra og síðasta fundi og við höfum beint í og nú forystan hefur verið hjá Danmörku og við beintum því sérstaklega til dómsmálaráðherra sem fer þessi mál í Danmörku að hún kallaði kollega sína saman til þess að ræða nákvæmlega þessi mál. Ég hef líka tekið þessi mál upp við aðra kollega minni sem ég átt samskipti við, eins og norrænu og Eystrasaltsríkin. Og sömuleiðis hef ég falið öllum sendiráðunum að kanna með óformlegum hætti hvaða möguleikar eru og hvort það sé áhugi til dæmis á tvíhliða. Síðan auðvitað ríkisstjórnin, og aftur þetta ekki á mínu borði að öðru leyti en að auðvitað kem ég að þessu sem utanríkisráðherra, að þá erum við að skoða það í vinnuhópi hvað við getum gert ein og sér, því þetta er mjög mikilvægt eins og hv. þingmaður vísaði til. Og hv. þriðji þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir, veitir nú andsvar síðara sinni. Herra forseti, ég er hjartanlega sammála hæstv. Ráðherra með mikilvægi þess að eiga þessi samtöl afléttingu á för fólks á milli Norðurlandanna og kannski líka sér í lagi vegna þess að Norðurlöndin hafa líka verið með mismunandi stefnu og áherslur í viðbrögðum sínum við Covid. Svíar skera sig þar mjög úr og þá getur maður ímyndað sér að þetta getur orðið svolítið flókið. En ástæðan kannski að ég spyr líka út í þetta kannski það sem hæstv. Ráðherra kom aðeins inn á í sínu andsvari þetta samhæfingarhlutverk. Nú hefur forsætisráðherra hæstv. Verið í formlegum samtölum við Ernu Solberg þann 16. apríl, við Stefán Löfven 29. apríl og við Mette Frederiksen 24. apríl. Og svo eins og hæstv. Utanríkisráðherra kom inn á þá þetta líka á borði dómsmálaráðherra. Þannig að myndi gjarnan fá að vita hvernig samhæfingar hlutverkin eru á milli ráðherra og hvernig hvort verið sé að samhæfa þessi samtöl sem eiga sér stað á milli ráðamanna á Íslandi og ráðamanna á Norðurlöndunum og hver sé hin eiginlega lína þegar kemur að því að opna á för fólks á milli Norðurlandanna. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra svarar nú andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, bara svo ég fara aðeins í það að þegar kemur að ríkisstjórn þá líka hæstv. Heilbrigðisráðherra sem eðlilega kemur að því þessu mikilvæga þætti sem snýr auðvitað heilbrigðismálunum. Það er sérstakur hópur á vegum ríkisstjórnarinnar ferðatakmarkanir. Ég held að við getum fullyrt að við ræðum þetta á hverjum einasta fundi ríkisstjórnarinnar og mikið sömuleiðis að þá eru ráðuneytisstjórarnir sem að vinna þétt saman og á milli ráðherra. Þannig að það ber engan skugga hvað það varðar. Og mínum huga snýr þetta því, við vitum alveg það og við viljum ekki taka óþarfa áhættur. Það er auðvitað uppleggi í þessu. En sömuleiðis það þannig að við verðum að passa það að við séum með þegar hlutirnir fara að gerast, en auðvitað síðan er hitt að við getum gert ákveðna hluti ein og það er auðvitað lítið líka. Þannig að ég veit ekki hvort þetta svarar algjörlega spurningunni, það eru bara allir að róa í sömu áttina. Það er bara það sem er svona stutta svari af augljósum ástæðum og samstarfið er mjög gott hvað þetta varðar og annað. Fjórði andsvarandi er hv. þriðji þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra við hans framsögu hér í þessari skýrslu. Á blaðsíðu 8 og eins og hæstv. Ráðherra rakti segir hér: þau tímabónd urðu á síðasta ári að sérstök skýrsla EES-samninginn var gefin Alþingi. Nú reyndar svolítið sérstakt orðalag. En fram hafði slík upplýsingagjöf fallið undir skýrslu utanríkisráðherra utanríkismál. Afrakstur þessarar skýrslubeiðni hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar, þar var farið fram á skýrslu kosti og galla EES-samninginn. Skýrslubeiðnin var samþykkt hér á Alþingi í þrígang og hæstv. Ráðherra skipaði starfshóp og gaf út erindisbréf hann skyldi fjalla ávinninginn af samstarfinu og ég endurtek ávinninginn af samstarfinu og það sjá allir muninn á því að fjalla kosti og galla og síðan ávinning. Ég vil því spyrja hæstv. Ráðherra, hvers vegna var erindisbréfið ekki í samræmi við skýrslubeiðnina? Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra svarar nú andsvari. Virðulegi forseti, við nú tekið þessu umræðu áður og það er sjálfsagt að taka hana aftur.
þegar við bara tökum þetta saman, þá var hér farið í skýrslugjöf og það nú sjaldan, og ég man í fljótu bara ekki eftir því, að þegar að þingmenn hafi komið fram með skýrslubeiðni að það hefur orðið fyrir með þeim hætti eins og hér var gert. Og ef menn skoða skýrsluna, því það er nú að skipta máli hvað stendur í henni, að þá er hún mjög yfirgripsmikil skýrsla EES-samstarfið. Og ég verð að viðurkenna, virðulegi forseti, ég treysti öllum háttvirtum þingmönnum og reyndar allir í þjóðinni og svo sannarlega háttvirtum þingmann Birgi Þórarinssyni til að meta það hvað honum finnst kostur og hvað honum finnst gallir. Og ég held að einhverjir skýrsluhöfundar á vegum utanríkisráðherra þurfi ekkert að mata það ofan í háttvirta þingmenn. En ég held að það sé lykilatriði og hafi verið afskaplega mikilvægt að draga fram staðreyndir og upplýsingar. Það sem einum finnst fallegt finnst öðrum ljótt. Það er gömul saga og ný. Og Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir nú andsvar síðara sinni. Herra forseti, hæstv. Ráðherra, þetta er náttúrulega ekkert svar. Hvað finnst öðrum fallegt og hvað finnst öðrum ljótt? Þetta er náttúrulega ekkert svar í þessari umræðu, sko. Þetta er ósköp einfalt, hæstv. Ráðherra. Það þarf að fá það fram hjá sérfræðingum ráðuneytisins, hverjir kostirnir og gallarnir eru. Ekki ávinningur. Það þarf að fara eftir því sem beðið um. Það er hlutverk framkvæmdarvaldsins þegar Alþingi biður skýrslu af þessu tagi, skýrt orðað hvað verið að biðja þá að fara eftir því. En það var bara ekki gert í þessu og við þurfum ekki einhverjar ræður eða skýrslur til þess að mæra samskipti okkar við Evrópu. Bara heldur raunhæfa greiningu á kostum og göllum. Þetta er ósköp einfalt og menn ekkert vera hræddir við það. Þetta er það sem þingflokkurinn lagði áherslu á og ítrekaði þetta og í þrígang. Jú, skýrslan var gerð en hún er ekki í samræmi við beiðnina. Erindisbréfið er ekki í samræmi við beiðnina og ég ætla ekkert að halla á þá höfunda sem gerðu þessa skýrslu. Þeir unnu náttúrulega bara samkvæmt erindisbréfinu. Þetta er nokkuð ljóst, hæstv. Ráðherra, að það var ekki farið eftir því sem var beðið. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson fara nú andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, ég er bara hjartanlega ósammála hv. þingmanni. Í fyrsta lagi það hafi ekki verið farið eftir því sem beðið var og þessi gagnrýni kom nú mjög seint fram. Ég held að vísu þó að sé aukaatriði, ég held að hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson hafi verið í Flokki fólksins þegar hann bað þessa skýrslu en það kann vera mismunun. Aðalatriðið þetta, það þarf, og ég vísu verð að viðurkenna það, að ég var örlítið hræddur þegar ég heyrði hv. þingmann sem er oft með prýðismálflutning hér þegar hann sagði að þetta einhverja sérfræðinga til að segja okkur hvað eru kostir og hvað eru gallar. Ég segi fyrir mig, ég hef ekki látið neitt sérfræðing segja mig hvað eru kostir og gallar. Ég hef aldrei gert það og ég mun aldrei gera það. Aldrei. Og mér finnst það orðið svolítið sérkennilegt ef þjóðkjörnir fulltrúar eru að kalla eftir því að þeir þurfi sérstaka sérfræðinga til að segja þeim hvað eru kostir og hvað eru gallar. Höfum það bara alveg á hreinu. Hér er grundvallar ágreiningur og ég mun aldrei láta sérfræðing segja mér hvað eru kostir og hvað eru gallar. En ég vil gjarnan að þeir sem þekkja best til að þeir kalli eftir staðreyndum og leggi þau á borðið. Síðan geta allir metið það hvað eru kostir og hvað eru gallar og það þarf enga hjálp við það, í það minnsta ekki í þeim flokki sem ég er í. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, við ræðum þessa skýrslu utanríkisráðherra ágætt fyrir margra hluta sakir. Það er eitt og annað sem er endurnýtt og endurunnið en það er líka samt engu að síður vert að geta þess að það hafa ákveðin jákvæð skref verið tekin og að mínu mati ber þar hæst aukning varðandi þróunaraðstoð, betra utanumhaldið utanum þróunarhjálp alla og núna í Covid-málum að þá er verið að efla það. Ég vil líka þakka sérstaklega borgaraþjónustu utanríkisráðuneytisins og því starfsfólki sem hefur komið að því að hjálpa fólkinu okkar bæði heim, svara spurningum og halda utan um það eins og hægt er og kostur er.
verandi í erfiðri aðstöðu meðal annars í útlöndum og við þær aðstæður sem þar eru. Ég verð að segja eins og eftir að hafa hlustað á andsvör ráðherra sem voru ekki mjög upplýsandi, hvað þá uppbyggileg, að ég saknaði þess að fá svör varðandi framtíðarsýnina, svör varðandi það að fá að tala um alþjóðamál. Og þó að við vitum það alveg, og ég fegin að heyra það að meðal annars hæstv. Ráðherra með það nokkuð vel á hreinu að við í Viðreisn við viljum klára aðildarviðræður við Evrópusambandið og fara lengra á þeim vettvangi, þá gerum við okkur líka grein fyrir því að það er erfitt að taka þá ákvörðun núna með bæði hæstv. Ráðherra og þennan meirihluta sem hér er. En hvað getum við gert núna í þeim aðstæðum, þeim fordómalausu aðstæðum sem við búum við núna og voru í rauninni líka aðstæður fyrir Covid sem kölluðu á það, og ég ætla að fara yfir það aðeins hér betur á eftir, að við einmitt þurfum að kortleggja stöðu okkar Íslendinga í alþjóðlegu samhengi. Að við reynum að draga svolítið fram hvar viljum við bera niður, hvernig viljum við huga að hagsmunum okkar til skemmri og lengri tíma. Hæstv. Utanríkisráðherra talaði og ég var mjög hugsi það að við höfum ekki í rauninni tekið, eins og hann orðaði það, stór pólitíska umræðu EES. Við unnum þessa skýrslu sem eins og ég gat áðan, hún er fortíðarspegill, en hún segir sögu og það er erfitt að móta og marka skref til framtíðar öðruvísi heldur en að skilja söguna svolítið vel. Og hún segir okkur það, sú skýrsla svo vel, og hún dregur svo fram mikilvægi þess að við Íslendingar gerum allt til þess að taka af fullri einurð og einlægni og af krafti, ekki eftir hentistefnu eða einhverjum vinasamböndum hér og þar á hverjum tíma, hvort sem það er út af Brexit eða einhverju öðru, heldur að við skoðum heildarhagsmuni landsins til lengri tíma. Og það dró skýrslan mjög vel fram að við Íslendingar jukum hagsæld okkar í gegnum EES-samstarfið, við bjuggum til betra umhverfi fyrir neytendur, fyrir samkeppni og svo framvegis. Algjörlega ómetanlegt samstarf, en við þurfum að huga að framtíðinni af því að það er svo margt sem er breytt. Og ég vil draga fram að meðal annars það sem stendur í þeirri þingsályktun sem við í Viðreisn og fleiri þingmenn og fleiri flokkum höfum verið að draga fram, að það er að heimsmyndin núna hafi hún verið breytt fyrir Covid, að þá er hún gjörbreytt núna í miðri kórónuveiru. Ég vil draga fram nokkra þætti. Það er Covid í dag og við erum að sjá ákveðin teikn á lofti sem eru vond meðal annars innan Evrópusambandsins það að þjóðir eru að gefa afslátt á þessum tímum á lýðræðinu. Við sjáum það að stór miðlar sem hafa verið að fjalla meðal annars ástandið í Ungverjalandi eru að segja lýðræðið er ekki að virka lengur eins og það á að vera í Ungverjalandi, og sömuleið eru meðal annars Serbía, Svartfjallaland og Pólland að fara, og þetta er hættulegt. Og þetta er hættulegt af því að Evrópa hefur verið vagga lýðræðisins svo lengi. Þannig að þetta er eitthvað sem vekur okkur til umhugsunar og á að gera hvernig við viljum haga okkar samskiptum, bæði við það svæði en líka varðandi Bandaríkin. Við erum að sjá það að þar er hætta á að lýðræðið fari í ákveðna skrumskælingu eftir því hvernig Bandaríkjaforseti hagar sér hverju sinni, fyrir utan þá stór heilbrigðishættu sem felst af þessum litla fyrirsjáanleika í hans ákvörðunartöku. En þannig að ég legg, og við í Viðreisn leggjum mikla áherslu á það að við sáum það meðal annars þegar gjaldmiðillinn hrundi og bankarnir féllu árið 2008, þá kom í ljós að við Íslendingar áttum ekkert mjög mikið skjól. Afstaða Norðurlandanna, hún mótaðist meðal annars afstöðu annarra eins og Evrópusambandsins og Alþjóðagjaldeyrissjóðsins sem blessunarlega einmitt eftir hrunið kom og aðstoðaði okkur. Við vorum ekki fullgildir aðilar að Evrópusambandinu þrátt fyrir innri markaðinn, og þannig gátum við ekki sótt þangað pólitískan styrk og þrátt fyrir ágæta reynslu kalda stríðsáranna meðal annars við Bandaríkin, þá skelltu Bandaríkin í lás. Þannig að þetta vekur auðvitað upp, og all sú atburðarás vekur upp spurningu hvort Ísland þurfi ekki að huga að breytingum og frekara pólitíska skjól. Og það sama gildir Kína. Kína verður forysturíki heimsins á næstu áratugum.
Og Ísland þarf eins og aðrar þjóðir að eiga mikil og sterk og góð samskipti við Kínverja. Ólík hugmyndafræði hins vegar landanna, það skapar augljósar hættur fyrir okkur og hvað þá fyrir land sem er lítið eins og Ísland. Og við skulum átta okkur á því að í tímans rás þá hefur pólitískt skjól Evrópuríkja á hinn bóginn í auknum mæli færst frá Atlantshafsbandalaginu til Evrópusambandsins. Og þess vegna er mikilvægt fyrir okkur að líka, ef við minnum okkur sjálf á því sambandi sem að Sovétviðskipti okkar Íslendinga á fyrri hluta kalda stríðsáranna, þau hefðu ekki verið mögulega án verulegra pólitískra áhrifa Sovétríkjanna á íslensk málefni. Við skulum ekkert, sagan segir okkur það, við skulum læra þeirri sögu líka, nema vegna þess að við höfðum á síðan á endanum skjól innan Atlantshafsbandalagsins. En Atlantshafsbandalagið, eins og ég segi, skjól Evrópuríkja er að fara svolítið þaðan inn í Evrópusambandið. Þannig að þess vegna skiptir máli að við svörum spurningunum hvort öflugri eða dýpri alþjóðleg og fjölþjóðleg samvinna geti styrkt stöðu Íslands í samskiptum við Kína og önnur voldug ríki. Og það er svo margt sem að segir okkur að við verðum að huga að því hvernig við ætlum að gera þetta og ekki síst loftslagsmálin. Við vissum það og við sjáum það í dag að vísindamenn voru að vara okkur við COVID. Það voru teikn á lofti, það voru ýmsir vísindamenn sem sögðu það kemur svona veira. En að mörgu leyti þá voru menn ekki að hlusta. Þess vegna eigum við að læra því og hlusta á meðal annars vísindamenn, færustu vísindamenn heimsins sem hafa ítrekað varað við því að ef ríkin og ekki síst iðnríkin fari ekki að gera eitthvað drastískt, eitthvað stórkostlegt, einhver stór skref í þá veru að það fer illa. En í þeim málum þá er engin þjóð eyland og allur árangur á sviði loftslagsmála hann er kominn undir alþjóðlegri samvinnu. Bandaríkin þau hafa fjarlægst fjölþjóðasamstarf á þessu sviði en að mínu mati þá hefur Evrópusambandið náð markverðum árangri á sviði loftslagsmála en það er ekki nóg. Bandaríkin hafa líka lamað starf Norðurskautsráðsins í loftslagsmálum. Getur vel verið að utanríkisráðherra sé ekki sammála mér það en ég er eindregið á því að Bandaríkin hafa lamað það starf á sviði loftslagsmála þar sem við Íslendingar höfum farið með formennsku. Og það er ólíklegt að það náist árangur í loftslagsmálum án þess að alþjóðlegt, fjölþjóðlegt samstarf verði í forystu. Þess vegna verðum við meðal annars að leita svara við þeirri spurningu hvernig við og Íslendingar tökumst á við loftslagsvána í alþjóðlegu samstarfi. Og síðan getum við nefnt alþjóðavæðinguna. Fjölþjóðafyrirtæki sem hafa vaxið þannig að þau eru öflugri og sterkari heldur en einstök ríki. Og við erum að sjá meðal annars Evrópusambandið eitt og sér eiga ríki mjög erfitt með að taka á stórfyrirtækjunum eins og Google og Facebook og Apple og hvað þau heita öll nema saman. Og þess vegna er fagnaðarefni að neytenda- og samkeppnismálin hafa verið fókuspunktur hjá meðal annars Margréti Vestager sem hefur tekið þessi stórfyrirtæki svolítið á beinið. En við Íslendingar, við þurfum að spyrja ykkur hvernig við ætlum að haga okkar samvinnu og samstarfi og hvernig okkar hagsmunum er best borgið þar. Og þess vegna er ég að undirstrika það að kalla eftir einhverri framtíðarsýn, einhverri framtíðarnálgun, hvernig við undirbúum okkur inn í framtíðina með því að kalla til sérfræðinga, kalla til fólk úr öllum flokkum til þess að fara yfir það hvernig við getum styrkt stöðu Íslands á alþjóðavettvangi til framtíðar. Hvort við ætlum að fara leið meðal annars tvíhliða samninga eða fjölþjóðasamstarf, við þurfum að vera undirbúin. Þó að við sem flokkar höfum ákveðna skoðun að það eigi að fara, guðn og bænum notu þá allavega tíma núna til þess að vera undirbúin undir næsta áfall, undir næstu ákvörðun, stór utanríkispólitísku ákvörðun sem við þurfum að taka. Og hún kemur fyrr en síðar. Og þá er best fyrir okkur Íslendinga og Alþingi Íslendinga að við höfum unnið heimavinnuna og hún er eftir og hún er meðal annars ábyrgð utanríkisráðherra. Hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson hefur óskað eftir því að veita andsvar. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanninum fyrir ræðuna. Hún veit ekki hvort það sé hún kom á óvart en maður ekki heyrt svona ræðu mjög lengi. Fyrst vil ég leiðrétta það vegna þess að ég er formaður í Norðurskautsráðinu að Bandaríkjamenn hafa ekkert lamað hvorki áætlanir okkar í loftslagsmálum eða neinu öðru. Það er bara alrangt og sú fullyrðing stenst ekki.
og ég hef bara aldrei heyrt hana fyrir en að hv. þingmaður kemur hingað fram með þessar yfirlýsingar. Og ég verð að viðurkenna það að koma hér upp við þessar aðstæður og tala það að Evrópusambandið standi svo sterkt núna þegar að þetta álagspróf og alþjóðasamstarfið, að ég verð að viðurkenna að ég er eiginlega orðlaus. Og nú er það þannig, virðulegi forseti, að ég er á fundi reglulega með fólki sem eru miklir ESB-sinnar og gegna sambærilegum embættum ég í öðrum löndum. Og það hefur enginn haldið þessu fram. Enginn. Og reyndar er það þannig að menn hafa alla jafna áhyggjur af því, eins og þeir höfðu sömuleiðis vegna þess að í fjármálakreppunni, vegna svo sannarlega var ekki skjól fyrir löndin sem voru inn í Evrópusambandinu þar og hafa skrifað lærðar greinar bækur slíkt og þetta endalaus umfjöllun. En þegar við erum að horfa hér, eigum við að fara í gegnum Schengen, eigum við að fara í gegnum samstarfsleysið eftir að COVID kom upp, eigum við að fara yfir sundrunguna í Evrópusambandinu þegar þetta reið yfir. Ég vil bara biðja hv. þingmann að útskýra þetta bara fyrir mér, þing og þjóð, því þetta eru fréttir, að Evrópusambandið hafi staðist þessa prófraun sem að þetta áfall er, þetta COVID-áfall, því að það eru miklar fréttir fyrir alla. Og hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari. Herra forseti, ég bara spyr mig að því hvort að hæstv. Ráðherra hafi verið í salnum því ég flutti ræðuna. Ég bara velti því fyrir mér. En þessi ræða sagði mér reyndar mjög margt og hún er framhald af því að það er augljóst af því að ráðherra boðaði hér áfram stórpólitíska umræðu með EES-samstarfið. Það er fínt, við skulum fara yfir hana og ég vona að við sjáum einhvern tímann leiðarljós inn í framtíðina af hálfu hæstv. Ráðherra. En það talreyndar segir mér miklu meira að það er verið að reyna að höfða til hópsins sem hefur flætt meðal annars frá Sjálfstæðisflokknum yfir í Miðflokkinn. Og það er greinilegt að Sjálfstæðisflokkurinn er að spyrna núna við að fólk sem fór frá Sjálfstæðisflokknum yfir í Miðflokkinn að það eigi að koma heim aftur og ég sé að það er verið að boða hér harðlínu meiri í Evrópumálum og í alþjóðasamstarfi af hálfu utanríkisráðherra heldur en hefur verið boðið bara nokkru sinni. Það er það sem ég les út úr þessu og ég hef svolítið líka áhugavert að fylgjast með því að hæstv. Ráðherra hefur engar áhyggjur af því hver er stefna Bandaríkjamanna í loftslagsmálum. Ég velti því fyrir mér hvort að hæstv. Ráðherra hafi rætt við samstarfsflokk sinn, Vinstri græna í ríkisstjórn, hvort að það sé bara engar áhyggjur af því hvaða stefnu Bandaríkjamenn hafi í loftslagsmálum. Af því að stefna Bandaríkjamanna í loftslagsmálum í dag er ógn við okkur Íslendinga og alla þá sem hafa tengsl við norðurskautið, ef að menn átta sig ekki á því. En það kemur reyndar ekkert á óvart að úr þessum herbúðum eru menn bara húrrandi, hoppandi glaðir með allt sem kemur frá Trump. Það er hins vegar engin nýlunda fyrir mig. Það sem að ég vil hins vegar fá hér fram er að við sameinumst um það að fara að vinna að hagsmunum Íslendinga til lengri tíma, kortleggja fjölþjóðlegt samstarf okkar. Er ég með þessu að segja að það sé allt glatað í Evrópusambandinu? Nei, en ég er gagnrýnin á það sem hefur komið á. Það er það sem ég sagði áðan. Ég er gagnrýnin á það sem hefur meðal annars gerst í Evrópusambandinu en líka víða um heim. Ég er hrædd við þá leið og þá vegferð sem bíður núna ef ekki spyrnt við fótum varðandi lýðræðið okkar. Og það er það sem ég óttast og þess vegna vil ég hvetja hæstv. Ráðherra til þess einmitt að fara að kortleggja hagsmuni okkar Íslendinga til lengri tíma í fjölþjóðlegu samstarfi. Þar liggja okkar hagsmunir í dag. Og hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir nú andsvar síðar að sinni. Já, virðulegi forseti, ekki skýrði þetta nú mikið málin og ég hef aldrei verið ásakaður áður fyrir að taka öllu því sem frá Trump kemur og styðja það, en einhvern tímann er allt fyrst. Ég var að mótmæla því vegna þess að það er ekki rétt að Bandaríkjamenn hefðu lamað samstarfið í Norðurskautsráðinu. Sú fullyrðing getur ekki staðið hér án þess að hún sé leiðrétt, því það er bara einfaldlega ekki rétt. Og það sem við lögðum upp með og náðum samstarfið, það er það sem við erum að vinna með í okkar formennskuáætlun. Síðan varðandi
framtíðarsýn. Við höfum alltaf lítið framtíðar og það höfum við gert þau ár sem ég hef verið í ráðuneytinu. Þess vegna kemur skýrslan utanríkisþjónusta til framtíðar. Þegar við erum að skoða EES-málin þá erum við ekki að líta í fortíðarspegilinn nema bara til þess að læra og skoða meta stöðuna. Og ef það er harðlína að gæta hagsmuna okkar í EES-samstarfinu, þá bara gengst maður við því. Ég held að það sé mjög góð harðlína. Ég vona allir hv. þingmenn séu harðlínumenn hvað það varðar að gæta hagsmuna okkar í því mikilvæga samstarfi. Ég er þeirrar skoðunar og þess vegna að fara í ákveðnar breytingar. Ég held að við ekki búin á fullkomnun því að við höfum ekki staðið okkur nógu vel í því. Við getum gert betur. Og ég er harðlínumaður þegar kemur að við gæta hagsmunum Íslands. Og ég vona að hv. þingmaður sé það líka. Ég vil treysta því og trúa. Þannig að og við fórum strax í það og nú settum við á stað hóp til þess að læra bæði af því hvað við gerst núna undanfarnar vikur og sömuleiðis að leggja upp með það hvernig að við getum sinnt best hagsmunum Íslands í þeirri stöðu sem við erum í núna. Því að ég held burtséð frá þessari umræðu sem við erum að taka núna að þá sé miður, og ég vona að ég hafi rangt fyrir mér, að það verði nokkur mikil tími sem við fara í ákveðna hagsmunagæslu sem við höfum ekki þurft að sinna í nokkuð langan tíma út af bara í heildina góðri stöðu í alþjóðamálum. Og þá er ég sérstaklega að vísa til stuðning við útflutningsfyrirtækin vegna þess að okkur liggur á sem aldrei fyrr að auka verðmætin í okkar landi. Og við munum aldrei ná því upp nema með því að auka útflutningsviðskipti aftur. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, svarar nú andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, það er gott að það sé undirstrikað að hæstv. Utanríkisráðherra er formaður Norðurskautsráðsins. Og þá er bara vert að rifja það upp að á sínum tíma þá höfðu bandarískir embættismenn samþykkt yfirlýsinguna hvað varðar loftslagsbreytingar varðar innan Norðurskautsráðsins. Síðan kemur utanríkisráðherra Bandaríkjamanna á fundinn og þá neitar hann að taka inn orðið loftslagsbreytingar inn í yfirlýsingu utanríkisráðherra Norðurskautsráðsins. Er hæstv. ráðherra og formaður ráðsins búinn að gleyma þessu? Svo kemur hann hingað og segir að bara Bandaríkjamenn hafi ekki haft nein áhrif á neitt á þessu. Mér finnst þetta vera metnaðarleysi í loftslagsmálum. Og þarna hefði ég viljað sjá Íslendinga spyrna fastar niður fótum. En Norðurlandaþjóðirnar, það gerðu þetta sama, það þurfti að halda friðinn, gott og vel. En þetta er dæmi um það sem að ég segi er ógn við íslenska hagsmuni þegar Bandaríkin beinlínis neita að taka inn í yfirlýsingu utanríkisráðherra varðandi Norðurlandana og varðandi Norðurskautsráðsins og allra ráðherra sem að koma þar inn að taka orðið loftslagsbreytingar. Mér finnst það hættumerki. En gott og vel, ráðherra Sjálfstæðisflokksins finnst það ekki. Við erum bara ósammála þarna. Ég tel einmitt að við þurfum að hafa mjög mikið varan á okkur þegar kemur að Bandaríkjamönnum og umræðu loftslagsmál. Og það á að vera eitt helsta verkefni okkar í utanríkispólitíkinni að vera með mun aggressívari loftslagsstefnu heldur en verið hefur. En hvað er það sem við erum síðan að finna núna og fá á skilaboðum frá meðal annars Sjálfstæðisflokknum bara núna síðustu dögum? Það bara má ekki ræða ákveðin málefni því það er ekki tími til þess. Það minnir mann á þeim tíma þegar það var aldrei sagt við okkar hægra fólk að það er aldrei rétti tími til þess að lækka skatta. Nú er allt í einu ekki rétti tíminn til þess að ræða utanríkismál, alþjóðasamstarf, hvað þá Evrópusambandið. Það má bara ekki ræða núna af því það er ekki rétti tíminn til þess að ræða meðal annars fjölþjóðasamstarf og ég ítreka hvatningu mína til hæstv. Ráðherra, setjum niður nefnd starfshóp sem að kortleggir hagsmuni Íslands í fjölþjóðasamstarfi til lengri tíma. Við það á enginn að vera hræddur. Hvað þá utanríkisráðherra? Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég verð nú að viðurkenna það svona í upphafi máls míns að ég er auðvitað nokkuð gáttaður á svörum og í rauninni málflutningi hæstv. utanríkisráðherra. Ég ætlaði nú að byrja á jákvæðum nótum en ég ætla þó að nefna það. Við stöndum frammi fyrir því og ég kem inn á það á eftir að mannkynið þarf að velta því mjög alvarlega fyrir sig hvernig það ætlar að fóta sig inn í framtíðina ef að vel er á að fara. Og hæstv. ráðherra hann hefur talað hérna í sinni ræðu að við værum stödd í einhverju holtaþoku varðandi utanríkismál.
Samt sem áður svarar hann með dylgjum og útúrsnúningum og reynir einhvern veginn að í sinni skrýtnu þráhyggju að snúa allri umræðu það hvort við eigum ekki að tala hlutina á víðari nótum, hvernig við og önnur ríki fótum okkur áfram sem best, hvort að það verður gert með einangrun, tvíhliða samningum eða fjölþjóðlegri samvinnu. Og þá vinklar hann það alltaf inn á Evrópusambandið. Evrópusambandið skiptir gríðarlega miklu máli og það er hægt að koma og ræða það hér í sérstakri umræðu, kosti þess og galla, hvað hefur farið vel og hvað hefur farið verr í þessari veiru, nákvæmlega eins og það væri hægt að ræða það líka aðgerðir bara íslensku ríkisstjórnar. En ég kalla bara eftir því, eins og hv. þingkona Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir gerði áðan, að ráðherra þjóðarinnar í utanríkismálum sé nú aðeins stærri í hugsun heldur en þetta. Og ég kem örugglega inn á þetta aðeins og eftir. En skýrsluna ætla ég líka að ræða svo að tíminn hlaupi ekki frá mér áður en það er gert. Og það er margt ágætt í henni og margt sem er okkur til sóma. Fyrsta lagi vil ég nefna það að borgaraþjónustan, eins og kemur fram, hefur staðið í ströngu og aðstoðað tugþúsundir Íslendinga sem sterkt voru erlendis þegar heimsfaraldurinn braust út. Og það er sérstök ástæða til þess að þakka starfsfólki ráðuneytisins fyrir að hafa brugðist hratt, örugglega og vel við í því og líka að kortleggja hindranir okkar og aðstoða útflutningsfyrirtæki. Af því að hæstv. Ráðherra talaði vissulega mikilvægi viðskipta og frjálsra viðskipta og verðmæti, en hæstv. Ráðherra verður kannski að fara að átta sig á því að verðmæti liggja svo miklu víðar heldur en bara í viðskiptum þó að þau séu nauðsynleg, og það er það kannski sem að hv. þingkona á undan mér var að ræða meðal annars. Í öðru lagi er sjálfsagt að hrósa Íslandi fyrir þátttöku í mannréttindaráðinu. Þar hefur mannréttindum og jafnréttismálum verið haldið vel á lofti og við höfum nýtt mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna til að gagnrýna þjóðir og veita aðhald. Og að lokum þá, eða ekkert að lokum, og í þriðja lagi er rétt að hrósa ráðuneytinu og ráðherra fyrir þessa framsetningu á skýrslunni sem að verður myndrænni og betri og auðlæsari í hvert skipti, þó hún mætti kannski fara að víkka sinn sjóndeildarhring. Og loks þá ætla ég að hrósa ráðherra og starfsfólki fyrir mjög greinargóða skýrslu og yfirferð yfir mikilvægi EES-samningsins og hvað Evrópusamstarfið er dýrmætt fyrir landið okkar. Og það er auðvitað mjög ánægjulegt að því er slegið föstu að mikil fjölþjóðleg samvinna milli ríkja sé lykillinn að farsælli þróun hér eins og annars staðar í heiminum. En í þessum síkvika heimi sem hefur breyst bara umtalsvert á síðasta mánuði, þá er einmitt mjög nauðsynlegt að ræða þessi mál í miklu víðara samhengi. Og ég held að með ríkri og mikilli alþjóðasamvinnu þá getum við best tryggt fullveldi okkar. En þó að ráðherra nefni mikilvægi fjölþjóðlegs samstarf, þá finnst mér, og farið auðvitað yfir áskoranir sem samfara Covid-veirunni, þá finnst mér skorta bara ákveðna framtíðarsýn. Það eru bara ýmis úrlausnarefni sem aldrei verða leyst nema í miklu alþjóðlegu samstarfi. Veiran er auðvitað mjög nærtæk í þeirri umræðu. Svo ég nefni nú ekki vandamál sem tengd eru fátækt og ójöfnuði í heiminum, loftslagsógninni og einnig áskorun sem bíða okkur samfara brjálæðislegum breytingum sem að handan eru hornsins vegna nýrrar tækni. Og við sjáum það bara í þessari baráttu núna hvernig við skyndilega aðsteðjandi ógn ríki geta brugðist við með jákvæðum og neikvæðum hætti.
og hér dró hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir ágætlega upp áðan, þá óheillaþróun sem hefur átt sér stað innan einstakra landa í Evrópu, svo ég nefni nú ekki þann farsa sem í gangi í Bandaríkjunum núna. Þannig að við þurfum virkilega að vera á tánum og ræða þetta. Við erum að fara að mæta bara vegna áhrifa þessarar veiru mjög djúpstæðum vanda, sennilega kannski þeim mesta sem blasir við á heimsmarkaði í 90 ár. Og það auðvitað alveg sjálfsagt að ræða það hvað gerist þegar að fólk mætir svona vandamálum eða ríki mæta svona vandamálum á fyrirvaralausan hátt. Hvað gerist þegar þau ákveða að hætta að ganga í takt, jafnvel vinaþjóðir og nágrannaríki, og hvernig við getum í framtíðinni tryggt það að það eigi sér ekki stað. En við þurfum líka að ræða í rauninni hvaða áhrif svona faraldur hefur bara almennt á heimsbyggðina. Og það algjörlega viðbúið að þessi faraldur getur aukið neyð sem að nú til staðar þegar og ýkt í fátækustu ríkjum heimsins. Og í því alveg sjálfsagt að hrósa ráðherra fyrir auka framlag til þróunarsamvinnu og auðvitað breytt vinnulag við uppgjörsreglu innan málaflokksins. En ég verð þó að endurtaka gagnrýni minni bara sem ég hef komið áður hérna fram, að það þýðir ekki fyrir ráðherra að koma í útvarpsviðtöl og segja að Ísland muni ekki sitt eftir láta liggja. Ísland nefnilega að gera það. Ísland að verja miklu minni peningum til þróunarsamvinnu heldur en okkur sæmandi og miklu minna heldur en öðrum nágrannaríkjum. Þannig að við skulum nú vera stór einu sinni og reyna bara að setja okkur markmið að hífa það framlag upp leið og færi gefst. Í skýrslunni komið aðeins inn á alþjóðasamþykktir sem varða flóttafólk og fólksflutninga og það lögð áhersla á sameiginlega ábyrgð og gildandi mannréttindasamninga. Og ég veit auðvitað að útlendingalögin ekki beint á könnu hæstv. Ráðherra, en það hlýtur að þurfa að tengja þessi mál sem verið að ræða hér samtímis í þinginu saman aðeins. Og þá getur maður auðvitað ekkert annað en gagnrýnt það frumvarp sem kom til fyrstu umræðu í gærkvöldi og auðvitað mikil afturför í málaflokknum. Og ég minni enn og aftur á að formenn flokka undirrituðu 2017 yfirlýsingu þess efnis að strax að loknum þeim kosningum ætti að fara í breytingar á útlendingalögunum til þess að bæta réttindi þessa fólks og auka vernd við viðkvæma hópa, konur og börn. En nú eru í þrígang 3 mismunandi ráðherrar dómsmála úr Sjálfstæðisflokknum búin að leggja fram mál sem bein afturför og ég hlýt að gagnrýna það og það tengist umræðu utanríkismál, sérstaklega þegar verið að draga fram göfug markmið okkar í skýrslunni. Og við verðum að hætta þessum leiðangri og snúa inn á betri brautir, annað okkur ekki sæmandi. Ég á lítinn tíma eftir og ég ætlaði nú að tala meira varnarmálin og ráðherra kom aðeins inn á það, en horfandi á það að umfangið upp á Miðnesheiði að aukast stórkostlega og það getur verið ástæða fyrir því, hafandi það í huga að einstakir ráðherrar Sjálfstæðisflokkurinn að skrifa bænabréf til bæjarstjórna og óska eftir leyfi fyrir tugmilljarða framkvæmdum við herskipahöfn og annað slíkt, þá hlýt ég að spyrja ráðherra eftir því hvort það sé ekki eðlilegt að það fari fram inn í utanríkismálanefnd með þátttöku ráðherra einhver grundvallar umræða varnarmál á Íslandi og hvort það einhver stefnubreyting sem á sér stað. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, þakka hv. þingmanni fyrir ágætisræðu, þó að eðli máls samkvæmt þurfi ekki að vera sammála í öllu. Bara varðandi síðustu spurningar sem hv. þingmaður kom með,
að þá engin stefnubreyting. Við byggjum okkar varnarsamstarf, öryggissamstarf á aðildinni að Atlantshafsbandalaginu og erum virkir þátttakandi í því og tvíhliða varnarsamningum við Bandaríkin. Það hefur alltaf legið fyrir hvað það felur í sér. Við erum ekki með her en við erum hins vegar hér með aðstöðu sem nýtist okkur ekki bara í öryggis- og varnarmálaþættinum, heldur byggjum við það á þá borgaralegu starfsemi sem okkur finnst vera sjálfsögð og sjálfsögð verður alltaf að vera. Hún að mjög stórum hluta byggð upp í tengslum við það samstarf. Og ég bara svo það sé alveg á hreinu af því að mér finnst hv. þingmaður vera á sömu stað og þeim þingmaður sem ég talaði á. Ég alltaf til í að ræða ESB-mál. Alltaf. Ég var ekki að tala með ESB. Ok, þá misskildi ég hv. þingmann. En ef að það bara þarna, en hins vegar ef við erum að ræða utanríkismál og alþjóðamál, þá mennum við ekki reiðir ef það er ekki allir sammála. Og bara því að, og ég, hv. þingmaður renndi hérna ágætlega yfir bæði Sameinuðu þjóðirnar sem eru gríðarlega mikilvæg og ég held að við getum verið ánægð með okkar framlag þar. Við höfum alltaf verið gagnrýnin á eigin störf, Atlantshafsbandalagið, mannréttindaráðið sem er auðvitað partur af Sameinuðu þjóðunum, hefur tekið sérstaklega út úr. EES, það kemur fram til dæmis í skýrslunni, það eru 600 vinnuhópar sem við getum aðgang að gegnum EES-samstarfið. Það þurfum við að vera mjög vakandi að vakta þá hópa þegar kemur okkar samstarfi. Nú Norðurskautsráðið sem aftur ítreka að upplegg okkar sem meðal annars fól í sér loftslagsmál varðandi formennskuáætlunina hefur gengið eftir og samstarfið gengur vel. Og svo fór hv. þingmaður í nokkuð sem ég veit að hv. þingmaður hefur mikinn áhuga á sem eru þróunarsamvinnuna. Þetta er eitthvað sem tengjast ekki bara nútíð heldur framtíð og við eigum að hafa áherslur í öllum hvað varðar alla þessa þætti. Og hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, já, aðeins varðandi þróunarsamvinnuna. Það er bara okkur ekki sæmandi. Jafnvel þó við gerum ágætlega í að bæta núna í samfara COVID-veirunni að ráðherra þjóðarinnar komi í viðtöl og tali að við ætlum ekki að láta okkar eftir liggja á meðan að við erum svona langt á eftir markmiðum sem við höfum sett okkur. Það er bara það sem ég er að benda á. Varðandi uppbyggingu varnarmannvirkja. Nú er ég ekki að segja að það sé endilega þannig að þau séu óþörf. Ég er að tala að það þurfi umræðu þau. Og auðvitað er það meira en stigsmunur. Það er eðlismunur. Þegar upphæðir fara úr 5 milljörðum í 15 milljarða og svo séu einstakir þingmenn að ræða í bréfum til sveitarstjórna 30 milljarða til viðbótar í uppbyggingu. Þá hljótum við að spyrja hvað er að ræða. Og að því að hér í þessu ágætisblaði er líka fín mynd, svona kennslubók í mengi, þar sem farið yfir okkar alþjóðasamstarf og þar er Evrópusambandið og þar er EES-samningurinn og þar er NATO og ÖSE og guð má vita hvað, að þá verður ráðherra að hætta að fara alltaf á taugum ef við nefnum Evrópusamvinnu og halda að allt sé að hverfast hana. Hún skiptir okkur gríðarlegu máli, er lykillinn á okkar velgengni í dag, en ráðherra verður einhvern veginn að hætta þessari þráhyggju og þora að fara tala hvaða breytingar er að eiga sér stað bara í heiminum og hvernig við fótum okkur best þar. Er það með þessum hætti eða hinum hættinum? Og þess vegna hlýt ég að styðja bara ákall hv. þingkonu Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur það. Vill ráðherra gera þá skýrslu sem hún biður Svara bara já eða nei. Hæstvirtur utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir nú andsvar síðar að sinni. Já, virðulegi forseti, það er auðvitað mikil frétt fyrir mig að ég fari á taugum út af einhverjum málum í tengslum með umræðum alþjóðamál og það er bara upplýsingar að ekki borist á borð til mín. Og það er engin eðlismunur á samstarf okkar þegar kemur að varnarmálum. Það bara liggur alveg fyrir. Það er hins vegar hefur verið lítið gert í endurnýjun varnarmannvirkja í langan tíma.
Það segir sig sjálft, bæði út af breyttum aðstæðum í öryggisumhverfinu og sömuleiðis bara varðandi breytta tækni og annað slíkt, að það þarf auðvitað bæði að viðhalda og endurnýja slíkt. Það er ekkert leyndarmál að þegar kemur að Helguvík þá held ég að það geti verið mjög góð fjárfesting sem myndi nýtast okkur ekki bara þegar kemur að öryggismálunum heldur sömuleiðis hvað varðar borgaralega starfsemi, eins og við erum að nýta til dæmis ljósleiðarann varðandi þessu snýr að okkar flugumferð og annað slíkt. En hins vegar varðandi þessa skýrslu sem ég hef bara ekki náð að skoða, þá bara almennt þá fagna ég öllu því sem kemur umræðu þessi mál og hvort að þessi rétt að fara í þessa skýrslu veit ég ekki. Það sem ég hins vegar að leggja áherslu á. Og ef að menn segja að þeir séu fylgjandi EES-samningnum, þá verður hljóð og mynd að fara saman. Svo geta menn vilja fara stíga ykkur önnur skref. En við hljótum, ef við erum fylgjandi af EES-samninginn, að styðja það að efla og styrkja hagsmunagæsluna á þeim vettvangi og gera það sem þarf að gera og meðal annars lagt til í skýrslu starfshóps sem undir forystu Björns Bjarnasonar þegar kemur að þeim efnum. Og eitt af því aukin umræða til dæmis fræðilega þáttinn þar. Og hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, við höfum alltaf talað fyrir því að við viljum verja auðvitað þennan mikilvæga viðskiptasamning, en það útilokar ekki að þú horfir stærra. Og af því að ég og hæstv. ráðherra lærðum nú stærðfræði hjá, held ég, sama kennarinu og lærðum báðir mengi þar, að þá vitum við það að EES-samningurinn er einhvers konar hlutmengi í Evrópusambandinu. Og síðan er Evrópusambandið einhvers konar hlutmengi í ennþá stærra samstarfi og það er alveg að ræða þessa tvo hluti og hvað er best fyrir okkur að vera. En ég er sammála því að það er sennilega rétt hjá hæstv. ráðherra, hann er ekki að fara á taugum vegna þess að hann vill ekki ræða utanríkismál. Sennilega er þetta algjörlega útpælt hjá honum vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn í augnablikinu finnur sig í þeirri óþægilegu stöðu að vera ráðvilltur og klemmdur á milli sjónarmiða annars vegar Viðreisnar sem vill meira alþjóðastarf og hins vegar Miðflokksins sem hefur verið krítískari út í ýmislegt varðandi það. Og það er dálítið erfitt að vera á þeim stað að ætla að gera öllum til hæfis. Og þá er það gjarnan sem gestgjafinn eiginlega segir bara sem minnst og reynir að forða sig frá allri umræðu. Vegna þess að það gefur út yfirlýsing í eina áttina og það getur einhvern veginn verið hættulegt fyrir hann hinum megin. Og ég held að það sé í rauninni bara hárrétt hjá ráðherra. Það er bara þessi fullkomna pólitíska greining á stöðunni. Sjálfstæðisflokkurinn er þarna í erfiðri stöðu á milli og þess vegna vill hann dvelja upp í holta þokunni sem að ráðherra taldi umræðunum utanríkismál vera stödd í augnablikinu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, skýrsla utanríkisráðherra er mikið skjal og ég ætla nú aðeins að velja eða dvelja við fáein atriði sem að svona standa mér einna næst og það er þá kemur fjölbreytni í þessu umræðu væntanlega. Það byrja aðeins á norðurslóðunum sem að ég þarf ekki að útskýra þýðingu þeirra hnattrænt langt umfram stærð og eins það að þetta er auðvitað okkar nær umhverfi. Vinnuramminn, hann er fjórþættur að mista kosti. Það er Norðurskautsráðið og ég held því fram að forystustarfið þar nú, það hefur gengið vel og vakið athygli, verðskuldaða. Það er verið að leggja áherslu á plast sem hefur verið hér til umræðu og virðist nú vera nokkuð mikil samstaða að það sé ákaflega mikilvægur þáttur í framtíð norðurslóða. Af 80 sýnum sem voru tekin hringinn í kringum Ísland, svo ég nefni sem dæmi, það var örplast í kræklingi og 78 stöðum allt í kringum landið. Það segir okkur svolítið hvert þetta stefnir og mikilvægi plastsins. Það var hér
stóð til að halda hér ráðherrafund um Norðurhöf, dæmi um alþjóðasamvinnuna sem að kórónuvírusinn frestar. Loftslagsmálin hafa verið mjög ofarlega á baugi hjá Íslandi á þessum tíma. Það er að segja losun, minnka losun, en ekki síst sót. Sótmengun er mjög alvarleg og stórveldin í báðum þessum tilvikum, bæði hvað losun varðar og sótið, þá yfir stórveldin hér á norðurslóðum, þau leika auðvitað stórt hlutverk í því að þarna gerist eitthvað. Ég skal koma því á eftir. Við höfum lagt áherslu á endurnýjanlega orku, það tengist líka sótmenguninni, og síðast en ekki síst á samfélög á norðurslóðum. Allt þetta kemur fram í skýrslunni. Þar er vandi á höndum. Við höfum beitt okkur fyrir kynjajafnrétti á þessum stað sem að það er ekki sjálfsagt á norðurslóðum mjög víða, og eins misnotkun ungs fólks á vímugjöfum. Það eru líka tækifæri í nýsköpun og í nýjum hugsunum þessi samfélög eða þeirra framtíð, og allt þetta kristallast í 6 vinnuhópum sem að falla undir Norðurskautsráðið. Þetta kristallast líka í efnahagsráði norðurslóða, þar sem við erum líka með forystu, og jafnvel í strandgæsluhópi norðurslóðaríkja, þar sem við erum líka með forystu. Og það sem er mikilvægt inn í þessa umræðu núna er einfaldlega þetta að samstarfið, það hefur gengið vel og verið óbreytt áfram. Hvað sem að herra Trump og herra Pompeo hafa sagt, flest öllum til mótmæla. Og það er það sem að skiptir máli varðandi hlutverk Bandaríkjanna í þessum hluta loftslagsmála. Það hefur nefnilega haldið áfram þrátt fyrir, ég ætla ekki að segja bullið, en læt þarfið sitja. Þungamiðjan hefur svo líka verið að hluta til hjá þingmannaráðstefnu norðurslóða, eða það sem við köllum CIPAR. Hún er tengiliðurinn milli löggjafarvaldsins í þessum löndum og framkvæmdarvaldsins. Hér á Íslandi leggjum við fram þessi litla nefnd sem starfar hér, þingmannanefnd, hún leggur fram sína áskýrslu og ég get bara vísað til hennar. En það sem er mikilvægt þar að ráðstefnu yfirlýsingarnar sem eru allt upp í 35 liðir, þar hefa núna verið greind svo síðasta frá Inari í fyrra. Hún var greind í utanríkisráðuneytinu að beiðni þingmannanefndarinnar okkar, og það kemur þá í ljós, ef að farið er yfir greininguna, hvað hefur gerst, hvað vill Ísland og svo framvegis, hvað vill Norðurskautsráðið, að árangur íslenska þjóðþingsins í að koma málum á dagskrá í Norðurskautsráðinu hefur verið furðanlega góð, og ég get þá vísað í þessa yfirferð sem að við gerum einhvern tíma grein fyrir nefndin. Norðlæga víddin er þriðji þátturinn í þessu, þar sem að Evrópusambandið, Ísland, Noregur og Rússland vinna saman, og þar hefur árangur meðal annars verið sá að það er núna nútíma frárensli í Sankti Pétursborg, og það er verið að hjálpa Rússónum með geislavirkan úrgang. Og það voru vonabundnir við ráðherrafund hér á landi líka á þessum vettvangi, en það hefur orðið að fresta honum af ýmsum ástæðum, líka pólitískum, en vonandi verður hann. Og fjórði liðurinn sem ég vildi koma að er vestnorræna samstarfið, og það kemur fram í skýrslunni að viðskipti og samskipti við Grænland hafa elst, og það er vel, og það var hætt við að segja upp Hauvíkursamningnum svo kallað, eða viðskiptasamningnum okkar við Færeyinga, að frumkvæði Færeyinga sjálfra. Þannig að við sjáum fram á vonandi bættan samning sem á að fara að leggja vinnu í, og sem ýtir þá undir áframhaldandi viðskipti og bætt milli þessara ríkja, og vestnorræna samstarfið verður seint ofmetið. Mig langar aðeins að koma inn á setu Íslands í Mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Hún kom skyndilega til, þessi seta, 18–19. Við höfum rætt hana hér áður og menn sammála það að við höfum haft erindi sem erfiði og fengið jákvæð viðbrögð. Til dæmis við frumkvæði Íslands að gagnrýni á Sádi-Arabíu og Filippseyjar, en víða er pottur brotinn engu að síður, og það eru næg verkefni, meðal annars í okkar eigin heimsálfu, Austur-Evrópu, þar sem ríki hafa verið að fara út á sporinu, en þá vil ég bara minna á það út á umræðunum hér áðan að það var löngu farið að gerast fyrir tíma COVID. Við könnum möguleika á því að ná þar sæti á ný til þá 3 ára, eðlilegt tímabil. Það er þarna ákveðin hringrás norrænna ríkja, og við höfum möguleika á því að ná sæti í Mannréttindaráðinu og eigum þar ágætis erindi.
Það er nóg af öðrum áhyggjuefnum, ég nefni Tyrkland og sérstaklega núna þessar mundir þar sem verið er að ræða frekari innlimun á Vesturbakka í deilum Ísraelsmanna og Palestínu í andstöðu við allt álit alþjóðasamfélagsins fyrir utan nokkur ríki. Og ég legg á það mikla áherslu að rödd Íslands heyrist þegar kemur að þessum ríkjum, Tyrklandi og Ísrael og Palestínu. Ég ætla aðeins að fara að fá einum orðum sjálfbæra þróun sem er áhersla okkar í auðlinda- og umhverfismálum á alþjóðavettvangi vegna þess að það snýst að hluta til ferðaþjónustuna. Á alþjóðavísu verður ferðaþjónustuna að vera sjálfbær, ekki bara á Íslandi eins og við segjum, heldur á alþjóðavísu. Og eins og á Íslandi þá er lykilorðið í framtíð ferðaþjónustu á heimsvísu eru þolmörk. Það eru þolmörk hvað náttúrulegt umhverfi jarðar snertir, það eru þolmörk hvað álag á samfélög snertir, það er álag á efnahagsmálin, það er að segja hvernig þeim er fyrirskipað og fyrirkomið. Og við þekkjum það hér á Íslandi að það er alltaf stór þáttur í okkar efnahagslífi, ferðaþjónustan í raun og veru, vegna þess að hún þolir þá engin eða illa áföll og COVID hefur auðvitað sýnt okkur fram á það. Og við höfum rætt nýsköpun, við höfum rætt að breyta þessu hlutföllum í efnahagskerfi Íslands og það er mjög mikilvægt. Og þá komum við að flugþjónustunni sem er að hluta til utanríkismála sjálfsögðu, því að uppbygging hennar hún verður líka að lúta einhverjum þolmörkum. Það er alveg ljóst að við getum farið aftur upp í 4,4 milljónir farþega á ári í gegnum Ísland, en hvað með 5 og hvað með 10 og hvað með 15 og hvað með 20? Núna þessar mundir þá hefur flugreksturinn sjálfur verið 12–14% af vergri landsframleiðslu. Það er mjög hátt hlutfall og við getum farið að hugsa okkur fyrir að tvöfalda þetta og hvar eru þá þolmörkin. Þannig að ég legg á það áherslu að við förum virkilega að hyggja að þolmörkum og leggja okkar lóð á vogarskálarnar bæði hvað snertir þolmörk ferðaþjónustu á heimsvísu og þolmörk ferðaþjónustu okkar eigin landi. Mig langar að fara á örfá orðum afvopnun vegna þess að ég tel að hlutverk Íslands eigi að vera mjög skýrt, stuðla að víðtækri afvopnun og þar með að taka þátt í banni við tilvist og notkun kjarnavopna. Það er að segja þetta ICAN-samkomulag sem við getum kallað svo, sem að fleiri ríki hafa undirritað og mér finnst að Ísland eigi að vera þar, eins og það á að vera tryggt hér að kjarnorkuvopn komi aldrei nálægt íslenskri efnahagslögsögu eða okkar yfirráðasvæði vegna þess að notkun þeirra, hvernig sem er ávallt glæpur gegn mannkyni. Mig langar að minnast líka á þróunarsamvinnuna vegna þess að ég tek svo sem undir það að það sé mjög mikilvægt að við höldum áfram að þoka henni æ lengra upp í 0,3% og áfram eins og meðaltöl gera ráð fyrir upp í 0,7% og bendir reyndar að minni á að nú var sérstakt framlag til þróunarríkja lagt fram af Íslands hálfu vegna COVID. En hvernig sem það nú er, þá langar mig að leggja hér fram tillögu að fimmta skóla Sameinuðu þjóðanna á Íslandi, þeir eru 4 fyrir, og það er þá nýsköpun í matvælaiðnaði, fæðubótar og líftækniiðnaði. Það er fjöldi fyrirtækja á Íslandi sem getur kennt þróunar ríkja sérfræðingum heilmargt í þeirri tegunda nýsköpun. Hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson hefur óskað eftir að veita andsvar. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og það sem að ég tek svona í stóru myndinu frá ræðu hv. þingmanns er það að alþjóðasamstarf er miklu meira heldur en það sem snýr bara að þeim sem gegnir embætti ráðherra á hverjum tíma. Og ég held að það sé eitt af verkefnum okkar, hv. þingmaður fór mjög hratt yfir í eðlilega stuttur ræðutíma, að koma þeim skilaboðum áleiðis hvað er í gangi á vettvangi þar sem að þingmenn koma beint að. Og ég hef nú verið hrósa hér og það hefur verið markmið að í skýrslunni er hlutirnir sett fram með myndrænum hætti.
Það er engin tilviljun. Við erum að reyna að koma því áleiðis hvað er að gerast með eins einföldum hætti eins og hægt er, því að fólk hefur nú ýmislegt annað að gera heldur en að lesa langar skýrslur. En ég held að það sé líka ætti að vera sérstakt þá hvort að það er samvinnuverkefni ráðuneytisins eða þingsins að koma því betur líka til áleiðis hvað hv. þingmenn eru að gera í sínu mikilvæga alþjóðasamstarfi, því það skiptir mjög miklu máli. Og ég er sammála hv. þingmanni því sérstaklega þar sem hann talaði hér um norðurslóðamálin, að það sem betur fer það gengur vel. Að það er mikilvægt að fólk sé meðvitað um það hvað við erum að gera og af hverju þetta skiptir máli. Hv. þingmaður henti hér inn í lokin hugmynd um 5. skóla GRÓ, því nú heitir GRÓ eftir að við gerðum samning við UNESCO. Ég held að þetta sé áhugaverð hugmynd. Önnur hugmynd sem ég heyrt sem mér finnst líka vera áhugaverð er það að við séum með sérstaklega skólum forvarnir vegna þess að við höfum í rauninni hugmyndafræðina bak við skólana það sem okkur gengi vel, að við viljum miðla því áfram. En ég tek fagnandi góðum hugmyndum, en ég held að það sem hér kom fram í ræðu hv. þingmanns, að það er alveg sérstakt markmið að koma þeim skilaboðum áleiðis ekki bara til þings heldur líka þjóðar. Hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson, svarar nú andsvari. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið og ég nú svo sem taka undir þetta með utanríkismálin yfir höfuð, að þau faðma náttúrulega gríðarlega vítt svið og alþjóðasamvinna er á ótal stigum og ótal stærðum, ef við orðum það þannig. En ég tek líka þá leið undir þar sem aðrir þingmenn hafa sumir sagt hér á undan. Það er sérstakt þegar utanríkismála eru rædd á Alþingi, almennum vettvangi eins og hér er, þá taka þingmenn almennt ekki þátt í því. Þannig að það er til umhugsunar og mér finnst að þarna þurfa að gera bragarbót á. Varðandi tillöguna sem ég lagði fram um 5. skólann, nýsköpun í matvælaiðnaði og fæðubótar og líftækniiðnaði, ég held að við höfum gert þetta mjög sjávartengt og landbúnaðartengt, myndi henta sennilega mjög mörgum þróunarþjóðum. Hitt með forvarnirnar styð ég innilega. Það gæti þá verið 6. skólinn fyrir mér og gaman að þetta skuli vera tilorðið reglíf hér sem við köllum GRÓ utan þetta. Það er búið að flytja þetta til UNESCO eins og menn vita. Forvarnirnar, og ég nefndi þær einmitt, að þær skipta verulegu máli og Ísland hefur hvað ungdóminn varðar náð alveg einstökum árangri undir forystu ákveðins prófessors, Dóru Sigfúsdóttur við Háskólann í Reykjavík. Þetta var orðið alþjóðlegt verkefni og meðal annars á norðurslóðum, Planet Youth hérna sums staðar, og ég styð það eindregið. Það eru fleiri málefni sem væri gaman að ræða hér eins og málefni hafsins, en við sjáum til með það. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir nú andsvar öðru sinni. Já, hv. þingmaður vísar til þess að það eru kannski ekki margir þingmenn sem taka þátt. Ég held líka að við ættum að hugsa að við höfum svo sem gert það. Við höfum tekið hérna sérstaklega umræðu skýrslu mannréttindaráðinu og sömuleiðis varðandi EES-málin, að vegna þess að þetta er svo víðfeðmt að þá ættum við hér í þinginu að gera meira af því að taka ákveðna þætti fyrir og gefa okkur bara þann tíma sem þarf, af ástæðum sem ég held að ég þurfi ekkert að rökstyðja neitt frekar. En bara svo að því að við erum að ræða og hv. þingmaður tók sérstaklega GRÓ skólana, að þeir eru náttúrulega stóri skólar á íslenska mælikvarða en mjög fáir vita af þeim. Ég vona að það muni breytast. Og það er upplifun fannst mér að hitta þegar ég hef farið, að ég hef haft það fyrir reglu að reyna að fara allavega einu sinni á ári og skoða þróunarverkefnin okkar af ástæðum sem mér finnst vera augljós, og ég vona að þeir sem eftir mig koma hafi það sem reglu líka. Þá hef ég haft það sem reglu að hitta þá sem eru útskrifaðir úr þessum skólum til að heyra svona hvernig það er nýst þeim og hvað þeim fundist námið. Og það eru mjög ánægjulegir fundir og það þarf að hafa mjög mikið fyrir því að draga upp úr þeim hverjir gallarnir eru og hvað má betur fara. En ég nú reynt það samt vegna þess að við höfum ekki náð fullkomnir í neinu, ekki þessu frekar neinu öðru. En mér finnst þetta að vera skynnsöm leið
þar sem við höfum náð árangri og að miðla því til annarra. Og forvarnamálin, því hv. þingmaður nefndi, og það tengist inn í norðurskautsmálinu, þetta eru oft á tíðum okkar næstu nágrannar og við höfum, tel ég, í gegnum þetta samstarf og annað svona eflt tengslin en betum á ef duga skal. Og við getum lært auðvitað mjög mikið af þessu fólki en sömuleiðis að þá sumt hefur gengið vel hjá okkur sem að þeir eru eiga við núna. Og við eigum að vera mjög einbeitt í því að miðla þarna upplýsingum og efla, styrkja samstarfi ekki bara með þingmanna og stjórnmálamanna heldur líka meðal almennings. Svara andsvari síðar sinni hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, tek undir orð hæstv. ráðherra varðandi skólana. Þetta eru 1400 sérfræðingar sem hafa farið í gegnum þessa 4 Sameinuðu þjóðaskóla og við getum ímyndað okkur öldurhreyfingarnar út frá því fólki í þeirra heimalöndum. Ég minntist aðeins á málefni hafsins. Það er hér alþjóðasamningur í undirbúningi vernd og nýtingu hafsins, líffræðilegrar fjölbreytni úthafinu, svokallaður BBNJ-samningur sem að mun reynast mikið framfaraspor. Það er mjög mikilvægt að fólk muni eftir því að við erum þar taka þátt. Og annað sem ég ekki nefndi var netöryggi sem er ný ógn sem við þurfum að vanda okkur mjög mikið við. En hvað það? Það er svo komið að þessi utanríkisþjónusta okkar, hún er að halda upp á sína 80. ártíð núna. Hún þarf að vera eflug, við vitum það. Hún þarf að vera skilvirk, við vitum það líka. Þannig að það er ástæða til að muna eftir því hér úr ræðustól í lok þessa umræðu okkar hv. utanríkisráðherra og leið þá hrósa þjónustunni fyrir hennar vinnu í COVID-faraldrinum. Það hefur komið hér fram hjá öðrum þingmönnum og ég tek undir það. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir skýrsluna og öllu hans starfsfólki fyrir að koma henni saman fyrir okkur. En mig langar líka að taka undir þakkir sem hafa komið hér til utanríkisþjónustunnar okkar í heild sinni, því ég veit að það hefur reynt gríðarlega mikið á starfsfólki í þessu ráðuneyti á síðustu vikum og mánuðum núna eftir þennan hræðilega COVID-faraldur og ég veit að þar hafa allir gengið í þau störf að hjálpa Íslendingum heim. Og þar sem ég þekki nú sjálf fólk sem hefur þurft að nýta sér þessa þjónustu þá veit ég að það er afar þakklátt og það er einhvern veginn mikilvægt þegar maður stendur úti í hinu stóra heimi í vandræðum að þá er dýrmætt að koma frá lítilli þjóð og vitandi að hér er einhver sem er að hugsa til manns og leggur allt ýmislegt á sig til að koma okkur heim. Og það hefur svo sannarlega gengið vel. En skýrslan er víðfeðm og það væri hægt að fara yfir svo margt en því miður þá er tíminn, virðulegur forseti, allt of lítill og mér finnst nú eiginlega að við þyrftum að leggja það til að hér þyrfti að vera 2-faldur ræðutími þegar kemur að umræðum svona stóra og mikilvæga skýrslu eins og þessi skýrsla er. Þannig að ég þarf hér að hlaupa yfir það sem mig langar að koma á framfæri. Sko, við höfum rætt sérstaklega hérna veru okkar í Mannréttindaráðinu og bara vil ítreka hvað mér finnst það hafa tekið vel til. Nú nýverið heyrðum við fréttir frá Filippseyjum að það væri verið að loka vinsælli sjónvarpsstöð þar sem að þau fengi ekki lengur sendingarleyfi. Og þá kemur svo bersýnilega í ljós hversu fjölmiðlafrelsi er mikilvægt og ég er stolt af því sem að hæstv. Utanríkisráðherra og hans fólk hefur gert í þeim málum að benda á mannréttindabrot. Filippseyjar það hefur verið bent sérstaklega á það, líka í Sádi-Arabíu og víðar. Og þessu eigum við að halda áfram. Við eigum alltaf að vera málsvari mannréttinda og þar eigum við aldrei að gefa neinn afslátt. En það sem stendur mér kannski einna næst í þessum alþjóðlega málum öllum eru norðurslóðamál. Ég held að það er svo erfitt að fara að raða hérna eitthvað í mikilvægisröð en ég ætla að eru norðurslóðamálin okkar rosalega mikilvæg og það að við sitjum í norðurslóðaráðinu, með hinum Norðurlöndunum, með líka Bandaríkjunum og Kanada og svo Rússlandi,
sitjum við sama borð með sama atkvæðamagnið er auðvitað gríðarlega mikilvægt fyrir svona litla þjóð hér í Norður-Íshafi. Þetta eru málefni sem ég fékk áhuga á leið og ég kom hér inn á þing og fáir höfðu áhuga á þá en maður sér hvað áhuginn og mikilvægið er að rísa mikið. Og hér voru Bandaríkin nefnd sérstaklega áðan og ég verð nú að viðurkenna það er mín skoðun að Bandaríkin hafi nýverið svolítið vaknað upp mikilvægi norðurslóða aftur. Það hafi svolítið gleymst á tímum en sem betur fer að þá hafa þeir áttað sig nú á mikilvæginu. Norðurslóðamál eru auðvitað mjög víðtækt og auðvitað eru loftslagsmál gríðarlega stór hluti af því og almennt bara sjálfbærnina. Ég veit að yfirskriftir okkar í formennskunni saman til sjálfbærni á norðurslóðum þar sem lagt áherslu á málefni hafsins, loftslagsmál, endurnýjanlega orku og fólk og samfélag. Og þetta allt mjög mikilvægir þættir. Og ekki síst þátturinn líka sem lýtur af sjálfbærninni og fólk og samfélagi. Því að við megum ekki gleyma því að við erum norðurslóðaríki og þó að við kannski, það ekki margir sem búa beint innan línunar, en þá höfum við hag af því og við þurfum að tala fyrir hönd fólk sem býr á norðurslóðum og þarf að lifa af á norðurslóðum. Og stundum í umræðunum norðurslóðir þá verður það svona svolítið fjarstæðukennt þegar verið er að ræða það í, ég veit ekki hvað ég var að segja, einhvers staðar í Mið-Evrópu eða Ameríku og fólk ræðir þetta svona svolítið svona eins og einhverja dýragarða sem við ættum að friða með fallegum ísbjörnum og jöklum. Og eins fallegt og það og við viljum standa vörð það að þá megum við aldrei gleyma því að þarna býr fólk og þarna mun fólk búa ókomna tíð og við þurfum að tryggja öryggi þess. Þá var nefnt hérna plastmengun á norðurslóðum og ég veit að það hefur verið sérstök áhersla lögð á það verkefni og vegna þess að við höfum nú verið að ræða þess hér loftslagsmálin og í einhver umræðu hér í vikunni þá barst umræðan svolítið að því að plastinu og hræðslunum við það að þetta komi nú allt saman frá Kína og einhverjum fljótum þar. Jú, þar eru uppspretta mikillar mengunar. En mér fannst mjög áhugavert að sjá það í skýrslu sem við hér í Vestnorræna ráðinu fengum til okkar fyrir síðasta aðalfund að það hefur verið gerðar rannsóknir á strandlengju Grænlands hvað plastmengun varðar. Og nú man ég ekki alveg prósentuna en lang stærstu hluti þeirra mengunar var upprunnin frá þéttbýlisstöðum í Grænlandi. Þannig að þetta auðvitað okkar mál. Og þetta skiptir miklu máli því við auðvitað treystum á þessa matarkistu hérna í kringum okkur hafið. Við erum hér sjálf að markaðssetja okkur og selja okkur út á hreinleikann og þá skiptir hafið miklu máli og þess vegna plastmengunin líka. Það skuggalegt að sjá hvað mikið af sorpi og plasti finnst í hafinu okkar. Nú, ég held að það séu mikil tækifæri falin í norðurslóðamálum fyrir okkur Íslendinga á sama tíma og norðurslóðir glíma við mikla ógn sem ekki síst til komin vegna loftslagsbreytinga, þá felast líka í slíkum ógnum tækifæri. Nú, það eru 3 lagalega skuldbindandi samningar sem gerðir hafa verið meðal norðurslóðaríkjanna í ráðinu, annars vegar leit og björgun, sameiginleg viðbrögð við mengunaróhöpp og svo samningur vísindasamstarf. Og ég eiginlega sé tækifæri Íslands í að verða ákveðna miðstöð í þessum þáttum. Ég hef sérstaklega horft á vísindasamstarfið, en leit og björgun eru auðvitað vegna staðsetningar okkar líka mikið tækifæri. Og það eigum við að horfa í mínum huga í uppbyggingu innviða, bæði sem líta að því, þá ég auðvitað að vísa í hafnir og flugvelli og aðra þess háttar innviði, en ekki síður vísindalega innviði. Ég veit að Háskóli Íslands vinnur mikið að norðurslóðamálum og vísindum þar að lútandi, en Háskólinn á Akureyri gerir það líka og hér hefur aðeins skapast umræða það að Akureyri að vera einhvers konar höfuðborg norðurslóðamála og ég hef sagt hér í ræðustóli að ég hef eiginlega lítið svo á að Akureyri spilar gríðarlega mikilvægt hlutverk og þar eru mörg tækifæri þegar kemur að þessum málum. En það sem mig langar kannski að nefna hér á þessum stutta tíma sem ég á eftir það sem ég séð í mínu samstarfi. Ég sem sagt sit í Vestnorræna ráðinu og reyndar líka í Íslandsdeild ÖSE. En ég fylgist svolítið mikið með vinum okkar, nágrannum okkar, Færeyingum og Grænlendingum og
það er bæði áhugavert en líka ógnvekjandi sá mikli áhugi sem að þessir góðu vinaþjóðir okkar hafa fengið. Nú er ég til að mynda að vísa í styrki og lánveitingar til alls konar innviðauppbygginga sem getur verið hið besta mál ef vel er haldið á öllum spöðunum. En ég er ekki síður að vísa í upplýsinga- og fjarskiptaöryggi. Við fengum hér fréttir frá því að færeyskum ráðamönnum hefði raunverulega verið bara hótað í þeim efnum og við þurfum að leggja mikla rækt við upplýsingaöryggi. Ég veit að það er gert og þar falla auðvitað mörg ráðuneyti undir og við höfum tekið einhverja smá umræðu í þinginu þessi mál, en ég held því miður að við verðum að vinna hraðar og þetta séu mál sem við þurfum að setja meira á oddinn, því þarna þetta er bara virkilega mikilvæg mál og við sjáum það líka að það er að verða svolítið svona mikill stórveldabragur á því. Ég var til dæmis stödd úti í Washington þegar Pompeo kom hér í heimsókn og þá var ég að kynna mér norðurslóðastefnu Bandaríkjamanna, út af því það kom nú til tals hér að það voru auðvitað vonbrigði í mínum huga þegar uppákoman varð hérna í Rúmeníu að þeir vildu ekki skrifa undir ályktun eins og hún hefði legið fyrir, en sem betur fer náðist einhver málamiðlun það. En góðu fréttirnar væru þær að þegar maður var þarna í Washington og fá kynningu á því sem að þeirra stofnanir og stjórnsýsla og svona vísindastofnanir vera að gera, þá er verið að halda áfram með öll þau verkefni sem hafa verið í gangi hjá Norðurslóðaráðinu. Og það er auðvitað alveg bara fjöldinn allur af verkefnum og þar var engan bilbug á fólki að finna hvað það varðar. En þar var líka rætt mjög mikið Kínverja og svona hvað stöðu þeir væru að taka sér inn á þessu svæði, þar sem að þeir skilgreina sig svona sem, ef ég íslenska það, nálægt norðurslóðaríki, sem að sumum finnst mjög hlægilegt. En það er auðvitað ekkert óeðlilegt við það að Kínverjar sýni norðurslóðum mikinn áhuga, enda vitum við að það liggja gríðarlega miklir hagsmunir undir fyrir þá miklu framleiðsluþjóð þegar siglingarleiðir opnast að fullu í gegnum norðurskautið. En þetta eru kannski viðkvæmir þættir sem að mér finnst ástæða til þess að við förum hér vel yfir þessi upplýsinga- og fjarskiptaöryggismál okkar, út af því við viljum auðvitað vera í góðu samstarfi við allar þjóðir, hvort sem að það er til austurs eða vesturs. Og ég ítreka það, virðulegur forseti, að ég legg til að við tökum það upp í forsætisnefnd að lengja umræðutíma þegar skýrslu utanríkisráðherra er að ræða. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu og það er tvennt sem ég vildi koma inn á. Fyrst ætla ég að taka undir sem ég finnst vera mjög góð hugmynd hjá hv. þingmanni og ég veit að hv. þingmaður er að stýra eðlilega þegar ég setti hv. þingmann til verka nýja stefnu varðandi norðurslóðir og það er með fleiri góðum þingmönnum eins og hv. þingmanni Ara Trausta sem sömuleiðis fór hér vel yfir þetta, að það sé partur af okkar áherslum að tala fyrir hönd þessar 4 milljóna sem búa á norðurslóðum. Og mér fannst hv. þingmaður færa afskaplega góð rök fyrir því. Og þegar hv. þingmaður talaði með þessum hætti þá fannst mann þetta svo fullkomlega augljóst. En það er ekki nóg að ætla þetta, við höfum auðvitað talið okkur gera það, en ég held að við getum gert miklu betur. Því eins og komið fram að þá sem betur höfum við rödd á alþjóðavettvangi og við eigum að nýta hana meðal annars þegar að kemur að því að tala fyrir hönd þess fólks sem að býr á norðurslóðum. Við erum auðvitað þar með talin. Því að það má ekki gleyma því að það býr fólk á norðurslóðum og ætlar að búa á norðurslóðum. Og eitt af áherslum okkar í norðurslóða forystun okkar er að huga sérstaklega til þessa fólks af augljósum ástæðum. Sömuleiðis fór hv. þingmaður í annað sem er gríðarlega mikilvægt, af því hér erum við að tala um mismunandi öryggisógnir og það eru netöryggismálin og upplýsingaöryggismálin og þar held ég, virðulegi forseti, að við þurfum að framkvæma hratt því að
það sem ég hef lagt áherslu á það er að við verðum að fylgjast með því hvað er að gerast og hefur verið að gerast annars staðar, því það er að gerast hér líka. Og þar verðum við að vinna náið og þétt með okkar nánustu bandalagsríkjum, til dæmis Norðurlöndunum, og því þau hafa til þess, þau eru betur til þess gerð að hafa stærri og öflugri stjórnkerfi og sömuleiðis öryggisvarnir, og það er mjög gott að hv. þingmaður skuli ræða þetta hér. Þá svarar andsvari hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið og einmitt ítreka það sem ég var að tala hérna varðandi netöryggismálin og tek undir það. Ég held að samstarf Norðurlandanna sé svolítið lykilatriði þarna. Ég fylgdist með því hérna í gegnum fjármálaáætlanir og það góða fyrirkomulag sem er með þar, að þar höfum við verið í ákveðinni greiningarvinnu, vorum við hér held ég fyrir 1 eða 2 árum. Minnir að þá höfum við verið að horfa til Boston, þar að segja sko einhvers tæki sem hafi verið þróað þar hjá háskólanum. Og svo er þessi netöryggismál rædd sko í öllu okkar alþjóðasamstarfi, hvort sem það er innan ÖSE eða NATO eða örugglega hjá Evrópuráðinu og fleiri þáttum. En það er nú svo að þetta er svolítið viðkvæmur þáttur þegar kemur að þessu fjölþjóðasamstarfi að ræða netöryggismál. Og þá held ég einmitt að Norðurlöndin ættu að vera býsna góður samstarfsaðili fyrir okkur þegar þessu kemur. Auðvitað eigum við að taka þátt í umræðunni og á öllum vettvangum, en þegar kemur að svona minni þjóðum hér í Norður-Atlantshafi þá eigum við í mínum huga, sérstaklega í þessu og reyndar í mörgu öðru, að halla okkur til Norðurlandanna, og þá er gott að sjá hvað öflugt og gott samstarf er á milli Norðurlandanna almennt. Og þá kannski út af því ég náði nú ekkert að ræða þetta ástand sem við lifum í núna, COVID-ástandið, en ég vona svo innilega að við förum fljótlega að geta opnað okkar landamæri, og þá væri kannski fyrsta skrefið einmitt Norðurlöndin í þeim efnum. En ég held að þarna séu vissulega tækifæri og við þurfum að hreyfa okkur hraðar. Ég hef líka sagt það hér í þessum netöryggismálum að ég hef haft af því ákveðnar áhyggjur hvað þessi mál dreifast víða í stjórnkerfinu okkar, og við vitum að það er alltaf svona ákveðið vandamál að ná saman samþættingu. Þetta er að sjálfsögðu sko einhverju leyti utanríkismál, þetta er auðvitað fyrst og fremst þjóðaröryggismál, þetta fellur undir samgönguráðherra sem fjarskiptaráðherra, en þetta er líka tengt löggæslunni og þar af leiðandi dómsmálaráðherra, og eflaust væri hægt að telja víða, því að þetta fjarskipti kom einhvern veginn inn á allar hliðar samfélagsins okkar í dag. Veitir andsvar öðru sinni hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, ég er áfram sammála hv. þingmanni, og bara svo að það sé sagt í þessu samhengi samstarf Norðurlandanna, við höfum lagt á það áherslu í formennskutíð okkar sem í Norðurlöndunum að taka sérstaklega fyrir öryggis- og varnarmálum og samvinnu utanríkisþjónustu og samvinnu utan Norðurlandanna í heild sinni. Og nú erum við svo lánsöm að það fallist á tillögu mína og náði samstaða það að Björn Bjarnason er að stýra rauninni skýrslunni sem að menn kenna við Stoltenberg, en nú tala menn Bjarnason skýrsluna. Og þar eru þetta er eitt af þeim málum sem eru bara í breyttum heimi, eru því sem að líta til þegar maður hugsa öryggismál. Og ég held að umræðan hafi verið of lítil hér heima og áherslan hafi ekki verið nægilega mikil. Hv. þingmaður fór aðeins yfir það að þetta er því að við erum öðruvísi stjórnarráð heldur en þau lönd sem við berum okkur saman við. Erum til dæmis, því við erum til dæmis ekki með her, að þá er það ýmislegt sem að þegar kemur á varnarmálunum öðruvísi. Og þetta heyrir undir samgönguráðuneytið og eðlilega eru fjarskipti þar, en þetta er þáttur sem við þurfum að líta sérstaklega til og gera það bæði það er enginn sem gerir hlutina fyrir okkur, við þurfum að vinna okkar hér heima, en á sama tíma
þá mikilvægt að við lærum af þeim sem eru í nánasta samstarfi við og vinnum þétt saman það. Og það kemur verulega óvart ef að þetta væri ekki stór hluti af skýrslu Björns Bjarnasonar, það kemur verulega óvart ef þetta væri ekki stórt atriði í þeirri skýrslu. Þá svarar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka aftur hæstv. Ráðherra og segi ég bíð mjög spennt eftir Bjarnason-skýrslunni. Ég efast ekki það að þar verði að finna mikinn fróðleik og áhugaverða lesningu. En hæstv. Ráðherra kom einmitt inn á eitt lykilatriði og það þetta að við erum herlaus þjóð. Og nú ætla ég ekki að tala fyrir hér á Íslandi, ég hef ekki gert það, en þar sjáum við svo mikinn mun á okkur og öðrum löndum einmitt varðandi þessi netöryggismál, því það varnarmál. Og nú hef ég fengið nokkrar lesningar þegar við vitum svo til að ég á bróður sem býr í Noregi og hefur starfað lengi á norska hernum einmitt í upplýsinga- og netöryggismálum og hann hefur haldið mér nokkra fyrirlestra í þessum málum. En vegna þess að þessar þjóðir hafa her, þannig að það eru allt aðrar svona rannsóknarheimildir sem þau hafa. Það allt annað sem að her getur gert heldur en, með fullri virðingu fyrir því, skrifborð hjá lögreglunni okkar eða ríkislögreglustjóra. Og þar komum við inn á svolítið lykilþætti að þetta það sem að varnarmál snúast í stærstum hluta orðið í dag. Það netöryggi. Það vegna þess að allt tengt okkar fjarskiptum. Þannig að ég bíð spennt eftir þessari skýrslu og veit að við munum fara dýpra og betur í umræðu þessa þætti en ítreka það sem ég sagði áðan að við þurfum að hafa hraðar hendur því þetta allt að gerast alveg á ljóshraða. En vegna þess að ég náði ekki að fara yfir allt þá ég með einn punkt sem ég náði ekki að nefna áðan og lýtur að allt öðru og ég ætla að leyfa mér að fleygja honum hér fram vegna þess að hér verður verið að ræða mögulega nýjar útgáfur af skólum og í þróunarsamvinnu okkar. Það hugmynd sem ég hef ekki komið í verk að gera neitt með ennþá og hafði hugsað mér að nota þetta árið 2020 sem ár hjúkrunarfræðinga og ljósmæðra. Og það að við gætum örugglega gert mikið í þróunarstarfi okkar með að nýta þessar frábæru fagstéttir og þá miklu fagþekkingu sem felst hér í ljósmæðrafræðum og hjúkrunum hér á landi til að mynda í Afríku. Við höfum náð alveg ofboðslega miklum árangri og þetta væri kannski tækifæri okkar til að skila einhverju meiru út til samfélagsins, sérstaklega á þessu málefnasviði. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna hér við þessa skýrslu sem mörgu leyti ágæt og ég vil þakka fyrir og þakka starfsmönnum ráðuneytisins sem unnið við þessa skýrslugerð. Hún ágæt og hún vel fram sett og auðveld til lestrar sem skiptir máli í þessu. Ég vil einnig nota hér tækifærið eins og margir aðrir þingmenn að þakka borgaraþjónustunni og bara öllum starfsmönnum ráðuneytisins sem voru í borgaraþjónustunni í tengslum við veirufaraldurinn og nú aðeins spjallað við hæstv. Utanríkisráðherra þetta og ég veit til þess sérstaklega og þekki fólk sem var í erfiðum aðstæðum erlendis sem leitaði til þjónustunnar og bar mikið lof á hana. Þannig að fyrir það ber að þakka sérstaklega og ánægjulegt að hversu vel til tókst hjá okkur við þessar erfiðu aðstæður sem vissulega eru einstakar, sýnir það að við höfum yfir frábæru starfsfólki að ráða í utanríkisþjónustunni sem lagði sig fram nótt sem 19 dag í því að aðstoða íslenska ríkisborgara á erlendi grundu. Ég vil aðeins hér í upphafi staldra svolítið við forystuhlutverk okkar í mannréttindamálum. Og það nú þannig að þó svo Ísland hafi gerst aðili að flestum þeim alþjóðastofnunum sem settar voru á fót í kjölfar seinni heimsstyrjaldarinnar, þá gerðist Ísland ólíkt hinum Norðurlöndunum ekki virkur þátttakandi innan þeirra. Og þess vegna fengum við þetta óvænt tækifæri til að setjast í mannréttindaráðið
og sem var kærkomið, og ég er þeirrar skoðunar að við eigum að sækjast eftir setu þar í framhaldi þegar röðin kemur á okkur, og þá í samstarfi við Norðurlöndin, og nýta þá góðu reynslu sem við höfum haft í þeim efnum. Ég er sammála því sem hefur komið fram og tel það mikilvægt að Ísland sé ávallt svona rödd á alþjóðavettvangi og rödd skynsemis og náttúrulega að standa vörð mannréttindi. Og við eigum þarna ýmis vannýtt tækifæri sem ég hef áður minnst á hér og sérstaklega í friðarmálum að mínu dómi. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hefur til dæmis sagt það að við eigum mikil tækifæri og það er litið upp til okkar og það er mjög jákvætt og eitthvað sem við eigum að nýta okkur. Núna þegar að setja okkar í ráðin er lokið þá eigum við að mínum dómi að halda áfram og vera þessi rödd á alþjóðavettvangi. Við eigum ekki að svona setjast í helgan stein í þessum efnum þó við séum ekki lengur í ráðinu. Og þar vil ég nefna sérstaklega það að við þurfum að halda því á lofti að samstarfslönd okkar, til dæmis þegar kemur að þróunarsamvinnunni, þurfa að taka sig á í málefnum hinsegin fólks og það er eitthvað sem við eigum að halda á lofti. Það er mikilvægt að mínum huga vegna þess að sum af þessum samstarfslöndum okkar hafa því miður bara svona slæmt orð á sér hvað varðar framkomu gagnvart samkynhneigðum. Ég vil auk þess koma hér aðeins inn á mál sem mér er nú svolítið hugleikið og lítur að því að við hugsum líka söguna og þegar kemur að mannréttindamálum og hvað hún hefur verið þyrnum stráð víða og sérstaklega í Evrópu. Og þá eru á þessu ári 75 ár frá lokum helfararinnar og miðað er við 27. janúar 1945 þegar sovéskar hersveitir frelsuðu fanga í Auschwitz-Birkenau útrýmingarbúðunum í Póllandi. Og ég held að hefði átt að minnast á það í skýrslunni hér að fyrir þinginu þá liggur hér þingsályktunartillaga frá hv. þingmanni Rósu Björk Brynjólfsdóttur, varaformanni utanríkismálanefndar, að við Íslendingar minnumst sérstaklega helfararinnar. Við erum, og það er ótrúlegt, við erum eina ríkið af 57 ríkjum Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu þar sem helfararinnar er ekki minnst opinberlega. Og aðalframkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna Antonio Guterres sagði í ávarpi í tilefni af alþjóðlegum minningardegi fórnarlömb helfararinnar að það sé hættuleg villa að halda því fram að helförin hafi einfaldlega verið tilkomin vegna einhvers konar geðbilunar glæpahóps nasista. Þvert á móti væri helförin hátindur þess sem nú er kallað gyðingahatur, árþúsunda gamalt hatur gyðinga á gyðingum og þeim gerðir að blóra böggli. Gyðingahatur er þrálátt og hefur tekið á sig nýjar myndir og finnur nýjan farveg í þessari nýju tækni og það er alltaf sama gamla hatrið. Við megum aldrei sofa á verðinum og undanfarið þá höfum við horft á auknar árásir á gyðinga og samfélög gyðinga og gyðingahatur bæði í Evrópu og Bandaríkjunum og þetta er mikið áhyggjuefni. Þannig að ég segi það fyrir mitt leyti að við verðum aðeins að taka okkur á í þessu og minnast þessar helfarar og ég vil hvetja hér hæstv. Utanríkisráðherra og skora á hann að beita sig sérstaklega fyrir því að þessi tillaga verði samþykkt og við höldum hér alþjóðlega til heiðri þennan alþjóðlega minningardag á Íslandi. Ég vil auk þess aðeins koma inn á mál sem mér finnst að við ættum að tala fyrir á alþjóðavettvangi og svona í framhaldi af því að við erum ekki lengur í Mannréttindaráðinu, að það eru ofsóknir gegn kristnum og að við eigum að vera rödd sem heyrist á alþjóðavettvangi í þessum efnum
og í fararbroddi mínu áliti, og gleymum því ekki að barátta fyrir mannréttindum einnig barátta fyrir trúfrelsi. Og við erum Íslendingar þjóð með 1000 ára farsæla sögu kristni í landinu, og því miður það þannig að fáir hafa staðið vörð mannréttindi kristinna hópa í löndum þar sem slíkar ofsóknir hafa átt sér stað. Og það nú bara þannig, herra forseti, að kristnir sá trúarhópur í heiminum sem verður mest fyrir barðinu og ofsóknum. Og það talað 245 milljónir kristinna manna sæti ofsóknum vegna trúar sinnar, en ríflega 4.000 létu lífið á síðasta ári af þeim sökum, og bara í Norður-Kóreu voru 70.000 manns í þrælkunarbúðum vegna kristinnar trúar. Og við þekkjum það fyrir ári síðan á páskum að þá varð mikil hryðjuverkaárás á Sri Lanka og eins og stærsta hryðjuverkaárás í heiminum síðan árásin í New York og Tvíburaturnana var gerð, og hún beindist að kristnum. Og þar var það öfgahópur íslamista sem myrti 250 kirkju- og hótelgesti að morgni páskadags. Og eftir þessi voðaverk þá hefur nú kannski sjónin aðeins beinst að þessu og þessum alvarlega hlut. Og nú samkvæmt tölum Sameinuðu þjóðanna þá falla hundruðir kristinna í hverjum mánuði vegna margvíslegra ofsókna. Og Bretar hafa sýnt frumkvæði í því að tala gegn ofsóknum, gegn kristnum, og fyrir það ber að fagna. Forsætisráðherra Bretlands Boris Johnson hann gerði ofsóknir að kristnum að umtalsefni í sínu jólaávarpi, og síðan var það síðasta ári sem að breska utanríkisráðuneytið gaf út mjög vandaða skýrslu ofsóknir gegn kristnum, og sú niðurstaða í þeirri skýrslu sláandi. Og í skýrslunni kemur fram að það séu sannanir fyrir því að ofsóknir á hendur kristnu fólki séu nú verri en nokkru sinni áður. Og breski utanríkisráðherrann hefur sagt að hann mun nota áhrif Breta á alþjóðavettvangi til að vernda kristið fólk sem sætir árásum vegna trúar sinnar. Og ég vil bara hvetja hér hæstv. Utanríkisráðherra til þess að taka þennan málaflokk að sér. Við erum náttúrulega lítil þjóð á alþjóðavettvangi, en við getum hins vegar haft kröftuga rödd og til okkar horft. Meðal annars hefur framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna sagt það, og þess vegna mikilvægt í mínum huga að nýta þetta tækifæri til þess að halda áfram á þessu braut sem við höfum markað okkur með setu okkar í Mannréttindaráðinu með jákvæðum hætti, þar að segja að gagnrýna það sem fáir hafa því miður vilja taka að sér, og þar nefndi ég sérstaklega kristna, og ég vona það að utanríkisráðherra og ríkisstjórnin geri þetta að sínu, og við getum verið stolt af þeim málflutningi. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég vil nota tækifærið, þakka hv. þingmanni fyrir góða og yfirgripsmikla ræðu. Hann kaus að leggja áherslu á mikilvægan málaflokk sem eru mannréttindamál. Og ég sammála hv. þingmanni. Ég held að það sé góð hugmynd að við minnumst helfærinnar, og við höfum svo sem tekið upp og vakið athygli á að gyðingahatur að aukast, og auðvitað það þannig að þegar menn hugsa helförina þá það náttúrulega slíkur gjörningur og slík grimmdarverk að það lætur engan ósnortinn að fara í útrýmingarbúðir, og af mjög mörgum ástæðum, ég ætla að rekja það hér. Sama það með það sem hv. þingmaður vísar til varðandi kristna, að hv. þingmaður fór ágætlega yfir það, og við höfum verið aðeins að skoða þetta í ráðuneytinu, því að þetta eitthvað sem við eigum að líta til líka og má sjálfsögðu láta í okkur heyra þegar kemur á ofsóknum gegn kristnum eins og öðrum sem verða fyrir ofsóknum út af sinni trú eða lífsskoðun. Og þannig að hv. þingmaður var með
hvatningu, eins og ég skildi hv. þingmann, til okkar og henni bara tekið mjög vel. Eins og ég nefndi þá höfum við verið að skoða þetta sérstaklega af ástæðum sem hv. þingmaður vísaði til. Og mér finnst, virðulegi forseti, mér finnst gott að fá hvatningu eins og þessa úr þinginu og frá hv. þingmanni og ég vil þakka honum fyrir það. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég bara þakka hæstv. ráðherra fyrir góðar viðtökur gagnvart þessari hvatningu minni til þess að við svona látum rödd okkar heyrast á alþjóðavettvangi fyrir hópa sem eins og ég segi, ekki margir hafa því miður svona tekið upp hanskann fyrir. Það eru samkynhneigðir. Það er erfiður málaflokkur þegar kemur að alþjóðasamstarfi, eins og er getið í skýrslunni, að tala fyrir réttindum samkynhneigðra. Við þekkjum það náttúrulega að samfélög, trúarhópar líta þetta mjög misjöfnum augum og við þessu liggur dauðarefsing í sumum löndum eins og í Íran. Og ég bara þakka fyrir þann kjark sem utanríkisþjónustan og ráðherra sýndi með því að gagnrýna þetta innan Mannréttindaráðsins. Og við eigum að fylgja þessu eftir og það er svona mitt innlegg hér inn í þessa umræðu. Þetta er náttúrulega viðamikil skýrsla og margt sem maður hefði viljað koma inn á. Tíminn er bara naumur og þess vegna fannst mér svona bara mikilvægt að leggja áherslu á þetta í ljósi þess að við erum nú ekki lengur í þessu ráði en við höfum hins vegar náð okkur í dýrmæta reynslu og sýnt það hversu megnuð við getum verið. Og það þarf ákveðinn kjark til þess að tala fyrir mannréttindum kvenna í Miðausturlöndum eins og Sádi-Arabíu og ég hvet ráðherra til þess að gera það enn frekar. Það er margt einkennilegt í þessum samfélögum við Miðausturlöndum þar sem íslamstrú er ríkjandi þegar kemur að konum og ég nefni sérstaklega ungar stúlkur sem þarf að hugsa sem er til dæmis verða fyrir því að verða barnshafandi utan hjónabands. Þær eru nánast útskúfaðar í samfélaginu og það sem eftir er ævinnar. Og þetta er hlutur sem fáir kannski tala en þarna eru mikil verk að vinna og ég, eins og ég segi aftur, hvet hæstv. ráðherra til dáða í þessum efnum. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, aðeins ætla að lengja þetta mjög mikið því að ég er aftur sammála hv. þingmanni en þá hins vegar bara svo það sé alveg sagt, þó við séum ekki lengur með setu í Mannréttindaráðinu og þá getum við ennþá ávarpað og tekið þátt í starfi þess sem við höfum gert og ég var fyrsti utanríkisráðherra sem gerði það og ég, eins og ég hefur rakið að þá var málflutningur með þeim hætti að það hjálpaði til að þegar að Bandaríkjamenn gengu út að þá litu menn til okkar og þannig að við munum áfram láta að okkur kveða þar. En það er ekki bara þar, að því hv. þingmaður vísaði til fleiri þátta, að við erum að þróa og ekkert að þróa, við erum komið mannréttindamiðaða þróunarsamvinnustefnu sem að við erum hvað skal segja, það er svona gegnumgangandi í okkar þróunarsamvinnuverkefnum að leggja áherslu á mannréttindamálin, meðal annars út af ástæðum sem hv. þingmaður nefndi, en því miður þrátt fyrir að ræða hv. þingmanns hafi verið yfirgripsmikil og góð, að þá er ástand mannréttindamála þannig í heiminum að hún var ekki tæmandi, því miður. Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, svo sem kannski litlu við þetta bæta en því bara að við höfum á að skipa mjög hæfu starfsfólki í utanríkisráðuneytinu og sem hefur sérhæft sig á ákveðnum sviðum. Við eigum að sjálfsögðu að nýta þá þekkingu sem hefur, eins og ég segi, við höfum öðlast í Mannréttindaráðinu. Það er mjög mikilvægt og nú síðan eru
held ég, u.þ.b. 12 ár í það að við gætum hugsanlega fengið tækifæri til þess að setjast í öryggisráð Sameinuðu þjóðanna. Og ég er þeirrar skoðunar að við eigum að fylgja því eftir og sækjast eftir setu í því mikilvæga ráði. Við höfum alla burði til þess og höfum náttúrulega reynslu af því að bjóða okkur fram og getum nýtt þá reynslu og það fylgir því mikil tækifæri að setjast í þetta mikilvæga ráð. Þannig að ég legg það svona inn hér að þetta verði eitthvað sem við ættum að stefna að og tíminn líður hratt og þetta þarfnast mikils undirbúnings og þar getum við verið rödd einmitt til þess að tala fyrir þessum málum sem við höfum verið að tala fyrir í Mannréttindaráðinu og veitir svo sannarlega ekki af. Og síðan náttúrulega, eins og við þekkjum öryggisráðið sem á nú svona að reyna að stuðla að friði í heiminum, að þar nú mikið verk að vinna og þar höfum við Íslendingar mikið tækifæri. Við erum herlaus þjóð, við erum þjóð án vopnaframleiðslu. Þetta eitthvað sem skiptir miklu máli þegar kemur að friðarmálum og friðarumleitunum milli ríkja og svo framvegis, að það þetta traust og við sjáum það bara fyrir Miðausturlöndum, bæði Ísrael og hvað Ísrael og Palestínu varðar, deilur þar. Þar treysta menn ekki Evrópusambandinu og Ísraelsmenn treysta ekki Evrópusambandinu, Palestínumenn treysta ekki Bandaríkjamönnum og svo framvegis. Þannig að þetta eitthvað sem skiptir verulegu máli að hafa traust og þannig að við höfum fullt erindi inn í það ráð að mínum dómi, öryggisráðið og það er mörg að taka. Þannig að ég segi þetta gott í bili og þakka fyrir ágætar umræður. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ég byrja á því að hafa aðeins orð á því að eitthvað svona huldum við ræðutímann hérna en við hefjum nú samt þessar umræður, eða ræðu mínar, umræðum náttúrulega vitanlega löngu hafnar. Mér langar að þessu aðrir að þakka fyrir þessa skýrslu. Þetta er ítarlegt yfirgrip yfir svona það helsta sem hefur verið á vettvangi ráðuneytisins og ráðherra síðastliðið ár og reyndar frá því síðasta skýrsla var flutt. Það verður þó að viðurkennast að þetta ár sem nú er 2020, við byrjum með nokkur látum fyrir utanríkisþjónustuna eins og alla aðra. Það eru mörg verkefni sem bættust við eða breyttust í það minnsta þegar að þessi faraldur lét á sér krækja fyrir utan allt annað sem daglega verið að sinna. Utanríkisþjónustan er gríðarlega mikilvæg og ég hugsa að þetta sé svona eitt af þessum verkefnum, mikilvægu verkefnum sem of fáir gera sér grein fyrir hvað skipta miklu máli. Menn horfa gjarnan á fjármuni sem eru settir í þessi verkefni sem við kemum aðeins nánar eftir en átti sig ekki alveg á því að rauninni vil ég segja að starfsfólk þjónustunnar sé að vinna kraftaverk hverjum einasta degi á ýmsum sviðum miðað við stærð okkar litlu þjónustu. Þessi hópur sem að gæta okkar hagsmuna er öflugur og hefur þau verkefni vitanlega að gæta að hagsmunum eins og sagði áðan, en líka að gæta því að við uppfyllum okkar skyldur þegar kemur að alþjóðasamstarfi, skuldbindingum og öðru saman, undir að sjálfsögðu vökulegu auga og stjórn og stefnu ráðherra og ríkisstjórnar hverjum tíma. Það er mjög mikilvægt að Íslendingar, eins og aðrir, og ekki síst kannski Íslendingar eða íslensk þjóð, geti fylgt eftir og fylgst með og þeirri þróun sem á sér stað á alþjóðavettvangi á hverjum tíma, haft skoðun, haft rödd og lagt til breytingar eða tillögur, en umfram allt líka fylgst með þróuninni með það að markmiði að gæta hagsmuna okkar í því breytilegum heimi. Ég hef svo sem sagt það hér áður þessu ræðustól, það sem mikilvægt að efla utanríkisþjónustuna og gera það verkum að hún geti enn betur sinnt okkar og þeim verkefnum sem það er sinnt. Eins og ég sagði áðan, þá er nánast kraftaverk að hvernig þetta gerist allt saman með að fá þessa fámennu þjónustu en vel mönnuðu. Við erum smáþjóð, við erum eyríki út í miðju Atlantshafi.
Við erum háð alþjóðaviðskiptum, alþjóðasamningum og alþjóðasamskiptum. Við sjáum það þegar að brestur á með lofa mér að segja, aflabresti í ferðaþjónustu, að þá eru aðrar atvinnugreinar sem að þurfi að bera upp í samfélagið, sjávarútvegur sem dæmi sé tekið. Það skiptir miklu máli fyrir Ísland að vel sé gætt að öllum alþjóðasamningum og kannski það sem mestu skiptir alþjóðalög. Alþjóðalög séu skýr og þau séu virt og við sjálfsögðu þurfum líka að fylgja lögum og reglum þá og höfum gert að sjálfsögðu. Fyrir okkur skiptir gríðarlega miklu máli að halda áfram að góðu samstarfi við alþjóðastofnanir, hvort sem það er nú NATO eða ÖSE eða eitthvað annað. Þar þurfum við að leggja til málanna og standa vörð grunn atriði þessara stofnana sem við tökum þátt í. Það er þar alveg nokkuð áhyggjuefni innan sumra þessara stofnana hafa einstök ríki kannski eða aðilar, ríki tekið upp á því að fara svolítið sveig kannski við grunnforsendur eða grunnreglur sáttmálanna sem við ritum undir. Við horfum á lýðræði, mannréttindi og öryggi. Það er líka áhyggjuefni að þegar að svona ástand á sér stað eins og er núna varðandi þessa COVID-veiru, er kannski ekki nýtt að eitthvað slíkt komi upp, er að þá vilja sumir stjórnmálamenn, sumir ríki, sumir forsvarsmenn ríkja nýta sér ástandi sem er ekki gott í eigin þágu til að ná sér í völd og svo framvegis. Og það verður við sjálfsagt að gagnrýna innan þeirra stofnana og þar sem við höfum raddir. Þessi tími er nú ekki langur sem maður hefur hér í þessa miklu skýrslu, en ég ætla nú eftir þennan stutta inngang að grípa á nokkur stöðum bara niður í hana, en það væri mjög æskilegt að hafa lengri tími í þetta, virðulegur forseti. En ég ætla bara að byrja því að nefna hér á blaðsíðu 33 er talað hafréttar, framkvæmdarsamning undir hafréttarsamningi Sameinuðu þjóðanna verndun og sjálfbæra nýtingu líffræðilegrar fjölbreytni. Þetta er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur Íslendinga því að þetta er samningur sem nær utan og lítur á einu af þessu atvinnuvegum og stoðum hagkerfis okkar, það er að segja að við getum verndað og nýtt hafið með sem bestum hætti, með þeim hætti sem við þekkjum þetta best, á sjálfbæran og skynsaman hátt. Það hefur verið í gegnum tíðina ásókn í það að samtök eða einhvers konar yfirþjóðlegar stofnanir vilji meira og meira stýra náttúruauðlindum. Ég held að við eigum að fara mjög varlega í því að taka þátt í slíku þegar að reynslan allan sem við höfum búið við er að okkur gengur það mjög vel og aðrir geta þess vegna lært af okkur. Mig langar aðeins að hlaupa hérna síðan á blaðsíðu 40 þar sem talað Evrópuráðið. Bara velta því hér upp, því að hér stendur með leyfi forseta, eða ég þarf kannski ekki vitna beint í þetta, það er verið að tala hér að það var sem sagt loksins að opna aftur fastanefnd í Strassborg, vera þar með fólk á staðnum. En ég er svona að velta fyrir mér hvort að það sé bara meðan að við erum með formennsku í ráðinu sem við tökum við 2022, þar sem það undirbúningurinn að því að það held ég mig mikilvægt að þetta haldi áfram, þar sem við verðum áfram með fasta viðveru eftir að okkar þátttöku þar lýkur eða formennsku lýkur. Nú á blaðsíðu 43 erum við að tala málefni hafsins og jarðvarma og slíkt og það er mjög mikilvægt að framlag Íslendinga til loftslagsmála byggi á meðal annars á því að við leggjum fram þekkingu, tækni, kunnáttu, við drögum okkar frábæru vísindamenn, einstaklingar sem hafa náð árangri í tæknilausnum, fyrirtæki þess vegna og lærum og bjóðum þeim fram til þess að leita lausnum á loftslagsvandanum. Það er auðvelt að vera með boð og bönn, við erum að fara erfiðuleiðina og benda á lausnirnar, koma með þær inn í þetta og það höfum við gert í gegnum árin varðandi jarðvarmann og við höfum að halda áfram á fleiri stöðum. Hafréttarmál, landgrunnsmál á blaðsíðu 45, þetta eru gríðarlega mikilvægir málaflokkar og sérstaklega nú landgrunnsmálið mikilvægt þegar við horfum til lengri tíma. Utanríkis- eða alþjóðlegt viðskiptasamstarf, það er sjálfsögðu mikilvægt fyrir þjóð sem byggir afkomu sína á utanríkisviðskiptum. Þar þarf áfram að eins og hefur nú verið gert undanfarin ár að standa vaktina, standa vörðinn og efla viðskiptin.
Þegar kemur öryggis- og varnarmálum þá þurfum við að sjálfsögðu að fylgja þeirri þróun sem á sér stað og fylgjast þar vel með. Við þurfum að standa okkar plikt. Við þurfum að efla samstarf okkar þegar kemur að okkar helstu bandamönnum, þegar kemur að varnar- og öryggismálum. Við eigum ekki að vera hrædd við að ræða það nauðsynlega uppbyggingu eða aukið samstarf með einhverjum hætti. Mig langar að nefna Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu, ÖSE, þar sem að ég á sæti í þingmannanefndinni. Þar eru ýmsar áskoranir sem að endurspeglast kannski af stóra sviðinu inn á þingmannaráðstefnuna, þingmannafundina, þar sem að hvað maður segir svona frosin vandamál endurspeglast þar inn. Aðeins inn að þróunarsamvinnu sem að tekur 46% af útgjöldum til þessa sviðs. Mikilvægur málaflokkur að sjálfsögðu. Þar eigum við að halda áfram að bjóða fram íslenska þekkingu og kunnáttu og auka samstarf með öðrum þar ef við mögulega getum. Það er búið að leysa með einhverjum hætti þann svona tilvistarvanda sem að stefndi í varðandi Háskóla Sameinuðu þjóðanna. Það held ég ágætislausn. Hafði efasemdir upphæði svo ég viðurkenni það nú, en held að þarna hafi menn ratað bara á fína lausn og fagna því. Þetta getur verið undirstaða og hefur verið að framlagi okkar á mörgum sviðum. Og hér er svo fjallað um þverlæg málefni. Ég ætla ekki að stoppa við það akkurat núna, ég verð að gera það síðar. En á blaðsíðu 107 er farið yfir fjárveitingar til utanríkismála. Þar er utanríkismál 1,8% af A-hluta fjárlaga, það eru 18 milljarðar, 18,5 milljarður. Þar að fara 76% í málefnasvið sem falla undir þróunar, samvinnu og alþjóðastofnanir eða 8,5 milljarðar. Þetta er ekki stórar tölur í stóra samhenginu við verkefnin, við fjárhag ríkissjóðs og við alla þá gríðarlegu hagsmuni sem að þarna eru undir. Þetta var mjög snöggsoðið skýrslu utanríkisráðherra. Forseti vill af því tilefni að hv. þingmenn hafa spurt út í ræðutíma. Þannig er það að allir ræðumenn fá 10 mínútur í ræðu. Forseti vill benda á það er hægt að skrá sig í aðra ræðu í 5 mínútur. En það er vegna þess að það var ekki samið talsmenn fyrirfram. Þess vegna er engin sérstakur talsmanna ræðutími sem öllu jafna er þá 15 mínútur. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og eins og hann nefndi sjálfur að þá fór hann yfir mjög stór mál á mjög skömmum tíma því að ræðutíminn er stuttur. En hann kom inn á marga góða punkta og eitt af því sem hv. þingmaður talaði hér fyrst sem ætti að vera augljóst en er það ekki og það er alþjóðalögin að vera skýr og þeim verði fylgt eftir. Og ég held að það verði núna muni svolítið mikið reyna á það í kjölfar COVID-faraldursins og hvernig að það muni reynast og það er algjörlega okkar hagsmunir eins og ég veit að hv. þingmaður þekkir mjög vel og hefur ávallt verið fastur á að það er algjörlega okkar hagur að það sé farið eftir alþjóðalögum. Þetta er hagur allra en sérstaklega smærri þjóða. Og hv. þingmaður vísaði hér til mjög mikilvægra mála sem við ræðum lítið en við erum alveg með augun á og leggjum áherslu á og það eru hafréttarmálin og landgrunnsmálin því að það er að ræða náttúrulega gríðarlega hagsmuni fyrir íslenska þjóð. Og við erum algjörlega meðvitað það og það er forgangsmál hjá okkur að vinna að því. Varðandi fastanefndina þá verður nú örugglega tekin ákvörðun það af einhverjum öðrum, geri ég ráð fyrir heldur en þeim sem hér stendur, því að það er gert ráð fyrir þetta verði 2022 til 2023, svo maður vitir nú aldrei hvernig mál þróast. En eins og hv. þingmaður veit að þá hefur ekki verið skrifstofa þarna núna hefur tökum við forystuna þá eðli máls samkvæmt þurfum við að auka viðveru okkar. En ég vildi líka minnast á það sem hv. þingmaður kom inn sérstaklega inn á sem að er vanmetið en gríðarlega mikilvægt að það er í baráttunni gegn loftslagsmálum að hvað jarðvarminn getur spilað stórt hlutverk. Og reyndar er það þannig ef það væri bara farið í það að hita upp hús með jarðvarma þar sem það er hægt að þá myndu leysa loftslagsvandann. Þessi leið sem við fórum og við fórum ekki út á loftslagsmálum á sínum tíma en þeir sem á undan okkur gengu sýndu mikið frumkvæði og dug og þor
hitaveituvæddu landið. Þessi tækni er hægt að nota víðs vegar annars staðar og þetta er svo sem þverlægt alls staðar, hvort sem það er í þróunarsamvinnunni eða annars staðar í uppbyggingarsjóði EFTA eða EES, að þá erum við að leggja áherslu á þetta betur má ef duga skal. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka ráðherra fyrir að koma hér upp í þetta andsvar. Þegar maður veltir fyrir sér þessum fjölbreyttu og stóru verkefnum þá hugsa maður hvar það er sem að við þurfum að vaxa eða þurfum að gæta betur á hagsmuni okkar. Það eru mörgum stöðum. Hafréttarmálin sem að ég nefndi í minni ræðu og hæstv. Ráðherra kom inn á er einn hluti af því. Vegna þess að við, og því tengist að sjálfsögðu öll umhverfismál og loftslagsmál. Við getum alveg séð greiningar og spár það hvað gerist ef að ákveðnir hlutir gerast í hafinu, það súrnar meira, það hlýnar, hitnar meira og svo framvegis. Og þar þurfum við þess vegna að gæta mjög að öllum og taka þátt í öllum verkefnum sem við getum gert til þess að sporna gegn því. Mig langar líka að nefna að alþjóðastofnanir sem að við erum að taka þátt í, að mig langar bara að hafa sagt það hér að fólk sem er að gæta á okkar hagsmuni, hvort sem það er nú í Strassborg frá París held ég að segja í dag, í Vínarborg eða New York eða hvar sem er, að með litla þjónustu þá náum við svona að skanna það helsta, það mikilvægasta, en gætum vitanlega gert betur og það vita allir. Á sama tíma þurfum við vitanlega, og ég veit að hæstv. Ráðherra vill gera það, að reyna að forgangsraða þessum litlu fjármunum sem við höfum í þessi verkefni. Það skiptir líka vissulega miklu máli að við tryggjum og eyðum þá púðri og peningum í það að tryggja viðskipti til og frá landinu. Áskoranirnar sem hafa verið undanfarið, varðandi til dæmis Brexit og faraldur sem nú er gengið, hafa eðlilega verið miklar. En með fjölbreyttri, sterkri þjónustu að þá getum við ráðið við þetta allt að sjálfsögðu. Það er hins vegar spennandi að velta fyrir sér hvernig spár munu þróast til lengri tíma litið, hver verður framtíðin eftir að þessi faraldur er gengið yfir, sem ég held að breyti töluvert mikið myndinni, heimsmyndinni, breyti líka utanríkisþjónustunni til lengri tíma, í það minnst að geta verkefnin svolítið, já það gæti þurft að endurspegla þess, endurmeta verkefnin út frá þessu faraldri. Og veitir andsvar öðru sinni hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Hv. þingmaður ræddi hér í lokin og fór yfir þær breytingar sem kom út af faraldrinum, og þetta er náttúrulega verið miklar breytingar á þessum skamma tíma og við höfum sett sérstakan hóp á stað sem á að vinna mjög hratt til þess að bæði nýta þessi sóknarfæri sem komu, sem augljóslega til dæmis með fjarfundunum og þegar að þessi faraldur kemur. Núna er eitthvað sem hefur alltaf verið hægt að það er gert. Við höfum kallað eftir þessu í utanríkisþjónustunni. En það hefur verið svolítið erfiðara hinum megin að fá fólk til þess að nýta þá tækni. En núna gerist þetta og ég hef átt fjölmarga fundi og miklu fleiri fundi þó ég ekki geta farið neitt í gegnum að því ég hef nýtt fjarfundabúnað og það vona ég að það sé komið til með að vera. Ég er ansi hræddur nema eitthvað breytist að áskorunnar verði miklu fleiri. Og ég hef áhyggjur af því að við munum þurfa að fara í svona hagsmunagæslu sem hefur verið nokkuð laus við fram til þessa. Og þá er ég til dæmis að vísa til þess að þegar að ríki heims, og það eru öll ríki sem við berum okkur saman við, eru til dæmis að fara í ríkisstyrki og allra handa aðgerðir, það verður örugglega, ég vona að það verður bara, þeim hlutum verður bara hætt mjög hratt. Ég er svartsýnn á að það verði. Sömuleiðis eru, eins og núna við erum að vinna, eins og með mörgum fleirum í ríkisstjórn að reyna að opna með skynsömum hætti, því að það er nauðsynlegt til þess að komi aftur efnahagsleg viðspyrna. Það er auðvelt að loka en það getur orðið erfitt að opna og það getur tekið langan tíma. Og þá er það ekki, snýst ekki bara för fólks heldur allra handa hluti sem okkur finnst vera algjörlega sjálfsagðir núna og hefum í gegnum samninga, meðal annars samningin, geta gengið að sem vísum. En við erum að sjá það að menn hafa tekið ýmislegt sem í Evrópu samstarfinu úr sambandi við þessar aðstæður. Og það má vera og það er líklegra en hitt að við þurfum að einbeita okkur sérstaklega af hagsmunagæslu sem við ekki þurft að gera í nokkurn langan tíma. Og af hverju þurfum við að gera það? Af því að við þurfum að auka verðmæti hér. Við verðum að selja vöru og þjónustu
ef við ætlum aftur að komast á þann stað sem við viljum vera á efnahagslega. Á svararannsvari síðar sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka ráðherranum fyrir þessa ræðu, þetta síðara andsvar. Það vekur upp svona vangaveltur það að hvort það sé ekki mikilvægt, og getur vel verið að sú vinna sé hafin í ráðuneytinu, þar sem menn sé farnir að velta fyrir sér, hvað reyna að meta hvaða skref önnur en akkúrat að reyna að opna núna fyrir fólksflutningum þurfum við að taka. Hvað þýðir það til framtíðar litið þegar að Íslendingar aftur dreifast út allar koppagrundir út allan heim? Hvað hefur breyst þá í þeim löndum sem að Íslendingar sækja hvað mest til? Þurfum við að undirbúa okkur með einhverjum öðrum hætti? Þurfum við að vera hér búin heima með öðrum hætti? Þurfum við að vera með annars konar starfsemi í sendiráðum, ræðisskrifstofum? Þurfum við að fjölga þeim? Ekki bara út af fólki, heldur líka út af viðskiptum til að gæta okkar hagsmuna. Hvað lærum við af þessu öllu saman? Manni virðist að fyrstu viðbrögð flestra hafi verið að líta inn á við, hvernig verjum við svona heimatorfuna, og það þurfum við að sjálfsögðu gera Íslendingar líka. Við þurfum að horfa til þess að við séum sjálfum okkur nóg með sem flest. En svo þurfum við að sjálfsögðu að búa til einhvers konar skipulag ásamt okkar helstu samstarfsþjóðum. Komi upp aðstæður sem þessar aftur, þá þurfa ákveðnir hlutir að fungera. Þá þurfa þeir að ganga smurt, og það utanríkisþjónustan sem mun vera að gegna lykilhlutverk í því að koma einhvers konar plani, ræða einhvers konar áform það hvernig við höldum flutningaleiðum opnum, hvernig höldum við því gangandi að allt lokist ekki alveg í harðalás. Því að það er 10 ár síðan að hrunið reið yfir. Nú kom þessi faraldur. Þetta mun koma upp aftur. Það munu koma upp aftur svona skellir eins og við erum upplifað núna, kannski ekki eins og þessi, en þeir munu koma, þeir koma reglulega. Við þurfum þess að læra það sem við getum lært af þessum óskum. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra og starfsfólki utanríkisráðuneytisins fyrir árlega skýrslu utanríkis- og alþjóðamál sem flutt hér í þinginu. Byrja á því að þakka starfsfólki ráðuneytisins fyrir óþreytandi vinnu sína allan heim og á 80 ára afmæli íslensku utanríkisþjónustunnar. Og alveg sérstakar þakkir fær starfsfólkið í borgaraþjónustu ráðuneytisins fyrir þeirra dýrmætu vinnu undanfarnar vikur við að aðstoða tugþúsundir manna við að koma heim á tímum heimsfaraldur, og við hljótum öll að kunna þessu frábæra starfsfólki miklar þakkir fyrir það eins og margir hafa minnst á hér í þessari umræðu í dag. Og eðli málsins samkvæmt COVID-19 heimsfaraldurinn fyrirferðarmikill í skýrslunni og þær áskoranir sem blasa við í alþjóðasamstarfi og í alþjóðasamvinnu vegna hans. Og ef það einhvern tímann þörf og nauðsyn á alþjóðasamvinnu og alþjóðasamtali, þá hefur COVID heimsfaraldurinn sýnt okkur það rækilega að það er eina lausnin til þess að takast á við ógn á borð við þá sem að okkur hefur steðjað undanfarnar vikur. Skýrsla utanríkisráðherra utanríkismál og alþjóðamál eitt mikilvægasta plagg hverrar ríkisstjórnar á hverju yfirstandandi þingi þegar kemur að stefnumörkum og áherslum í utanríkismálum. Ég hefði viljað kannski sjá fastar kveðið á orði stefnu okkar og áherslur í alþjóðamálum heldur að hér sé frekar einhvers konar ársskýrslu sem fer yfir verkefni liðins árs að ræða. Þó að skýrslan sé vel uppsett og aðgengileg og gott að finna upplýsingar þá hefði ég kannski viljað sjá þarna skerpa áherslur með skýrari stefnumörkun þegar kemur að skýrslunni. Því að í stjórnarsáttmála segir að utanríkisstefna Íslands byggist á skýrum viðmiðum lýðræði, mannréttindi, jafnrétti, sjálfbæra þróun og friðsamlegar lausnir sem eru göfug og falleg markmið en kannski ekki mjög áþreifanleg, og því þarf að vera með skýra og skarpa stefnu. Og þetta kannski sést best þegar kemur að mannréttindamálunum sem hafa eiginlega dottið í fangið á okkur, eins og setu okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna sem í raun og veru barst okkur þegar Bandaríkin drógu sig úr mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. En eins og segir í skýrslunni þá lauk síðustu áramót 18 mánaða setu okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna, þeirri fyrstu sem kjörins fulltrúa.
Og þetta sæti í þessu dýrmæta ráði markaði ótrúleg vatnaskil fyrir Ísland og Íslendinga, enda eitt mikilvægasta hlutverk sem Ísland hefur gegnt á alþjóðavettvangi. Og ég er afskaplega stolt af framgöngu okkar í ráðinu þennan tíma. Það var lítill undirbúningstími sem við fengum fyrir setuna og það var ótrúlega ánægjulegt að sjá hversu mikla eftirtekt framganga Íslands í ráðinu frá 2017 vakti, enda tók Ísland frumkvæði og sat ekki með hendur í skauti. Málflutningur okkar og forysta ávarpa stöðu mannréttinda í Sádi-Arabíu var ótrúlega mikilvæg og sömuleiðis gagnrýni Íslands á stöðu mannréttinda í Filippseyjum. Þessi málflutningur skiptir sköpum fyrir okkur, ekki bara til að efla sjálfstraust okkar sem fámennar þjóðar á alþjóðavettvangi, heldur líka mikilvægt fyrir okkur þingmenn hér. Að finna að okkar málflutningur í okkar litla þingsal skiptir máli á alþjóðavísu. Það er mikilvægt og getur skipt sköpum og ekki bara fyrir okkur heldur fyrir fólkið sem ræðir og verður fyrir mannréttindabrotum og ofsóknum. Blaðamenn á Filippseyjum nutu góðs af okkar baráttu sem og konur og pólitískir fangar í Sádi-Arabíu. Okkar áhersla á stöðu kynjanna, jafnrétti og mannréttindi kvenna og áherslu á réttindi hinsegin fólks í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna voru góðar áherslur og ég er stolt af þeim. Þetta próf sem var lagt fyrir okkur óvænt, en við stóðum þetta próf með sóma og sýnir svo vel hversu lítil ríki geta áorkað miklu á alþjóðavettvangi. Frábært dæmi þess að lítil þjóð getur haft áhrif og verið fordæmi fyrir stærri þjóðir. Og þetta sama sáum við líka gerast þegar Ísland viðurkenndi fyrst Vesturlanda Palestínu sem sjálfstætt og fullvalda ríki árið 2012, sem ég er gríðarlega stolt af. Og hvet að sjálfsögðu hæstv. Utanríkisráðherra til að fylgja þeirri viðurkenningu í verki áfram eins og ég gerði held í fyrir ári síðan. Og þar getur ríkisstjórn sem leitar að Vinstri-hreyfingunni grænu framboði ekki vikið af sinni leið þegar kemur að málefnum Palestínu. En við þurfum líka að halda vel á spöðunum í því að nýta þessa dýrmætu reynslu sem við náðum okkur í með setuna í mannréttindaráðinu og fylgja henni eftir og ég vona innilega að það sé markviss vinna í gangi til þess. Því að við þurfum líka að byggja áfram upp þekkingu, reynslu og tengsl til að fá sem mest út úr þessari setu. En við þurfum líka að muna að Ísland á líka sæti að öðrum mjög mikilvægum mannréttindastofnunum hér í Evrópu, eins og að Evrópuráðinu. Og þessu ári fögnum við því að þessu ári eru 70 ár liðin frá því að Ísland gerist aðildarríki að Evrópuráðinu, sem var stofnað árið 1949 af 10 Vestur-Evrópuríkjum og íslensk stjórnvöld ákváðu að gerast aðildarríki árið eftir. Það var framsýn og góð ákvörðun íslenskra stjórnvalda þess tíma sem hefur sýnt sig og sannað rækilega. Í gegnum ráðið er íslenska ríkið aðili að mannréttindasáttmála Evrópu sem er hin mesta réttarbót sem Ísland hefur undirgengist. Sáttmálinn hefur haft mikil og góð áhrif á réttarríki hér á landi. Til að mynda hefur hann haft rík túlkunaráhrif á mannréttindaákvæði stjórnarskrár Íslands og sjá má í dómum Hæstaréttar. Hlutverk Evrópuráðsins er að standa vörð grundvallarhugsjónir aðildarríkjanna mannréttindi, lýðræði og réttarríki og með það að markmiði beitir ráðið sér meðal annars fyrir gerð og samþykkt bindandi fjölþjóðasáttmála. Mannréttindasáttmálinn er þeirra þekktastur og á honum grundvallast Mannréttindadómstóll Evrópu. Dómstóllinn tekur til meðferðar kærur frá aðildarríkjum, einstaklingum og hópum vegna meintra brota á ákvæðum mannréttindasáttmálans og eru dómar hans bindandi að þjóðarrétti fyrir viðkomandi ríki. Og það bárust mjög ánægjuleg tíðindi frá Mannréttindadómstól Evrópu í Strassborg fyrir skemmstu þegar Íslendingur Róbert Spanó, lögfræðingur og varaforseti dómstólsins, var kjörinn forseti hans. Og það er gríðarlegur heiður, ekki bara persónulega fyrir Róbert heldur fyrir okkur Íslendinga, að eiga forseta þessa gríðarlega mikilvæga dómstóls og mannréttindastofnunar. Ég sakna þess að hafa ekki séð neinar opinberar hamingjuóskir vegna kjörsins, hvorki frá hæstv. Utanríkisráðherra né öðrum ráðherrum ríkisstjórnarinnar, því tilnefning hans við Mannréttindadómstólinn var studd og lögð fram af íslenskum stjórnvöldum fyrir 7 árum síðan. Það er líka ánægjulegt að sjá að það sé aukin áhersla á þróunarsamvinnuna með skipulagsbreytingu og starfi ráðuneytisins sem endurspeglar aukna áherslu á þróunarsamvinnu og nafnabreytingin er þar mikilvægur liður. Því að það hefur sjaldan verið jafn mikilvægt eins og nú einmitt að gefa í þróunarsamvinnu sem skýrt viðbragð við Covid-faraldrinum. Styrkja þau ríki sem eiga erfiðara vik að bregðast við alvarlegum faraldri eins og Covid er og axla þá alþjóðlegu ábyrgð sem í því felst. Og við höfum haldið á lofti í okkar alþjóðastarfi jafnréttissjónarmiðunum og það er, sumir segja, að það sé nánast bara óvart að það sé stefna Íslands að halda alltaf á lofti jafnréttissjónarmiðunum á alþjóðavettvangi. En það má líka alveg færa rök fyrir því að við höfum ekkert gengið neitt sérstaklega langt í því að vera neitt sérstaklega róttæk í því.
Við höfum til að mynda ekki lagt upp með að umbreyta kynjakerfinu líkt og Svíar gera í sinni femínísku utanríkisstefnu. Ég sagði það líka hér í ræðu fyrir ári síðan og geri það aftur að Íslendingar eiga að halda úti femínískri utanríkisstefnu, gera það markvisst, breikka aðkomu okkar enn frekar í þeim málum og við líta til Svía sem hafa haldið út femínískri utanríkisstefnu frá árinu 2015. Við erum komið með mjög góða reynslu úr þróunarsamvinnunni í þeim málefnum þegar það kemur að jafnrétti kynjanna í hvívetna og við getum skert okkur enn frekar og ég hvet utanríkisráðherra hæstv. Til þess. Tíminn að renna út hér og það ýmislegt sem brennur á okkur. Friðsamlegar lausnir náttúrulega eitt af meginviðmiðum utanríkisstefnu Íslands og það rímar ákaflega vel við áherslur Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs. Viðvera erlends herliðs hefur aukist undanfarin ár og aukning á fjármunum til hermála hefur sömuleiðis aukist. Og nú strax sem viðbragð við Covid kom fram stórkarlalegt ákall frá Suðurnesjunum að NATO kæmi að uppbyggingu hafnar við Helguvík og ég verð nú bara að mótmæla því sem að hæstv. Ráðherra sagði hér áðan að þarna gæti verið spennandi fjárfestingarmöguleika að ræða. Þarna verða náttúrulega þinglegar ákvarðanir að liggja að baki og þingleg umræða varðandi enn frekari uppbyggingu hernaðarmannvirkja, hvað þá við grundvallar mannvirki á borð við hafnir og hafnarmannvirki. Og ég veit og geri mér grein fyrir stöðunni sem uppi en hvet líka Suðurnesjamenn til að sýna víðsýni, frumleik og framsýni í sínum tillögum þegar kemur að uppbyggingu efnahagsmála og til að bregðast við stöðunni sem þar vegna Covid og sömuleiðis víða land. Að lokum, af því að eins og ég segi hæstv. Forseti, þá tíminn að renna hér frá mér, en mig langar bara í lokin til að minnast á það að öflugasta tækið til að stuðla að friði að draga úr ójöfnuði. Og áherslur íslenskra stjórnvalda í utanríkismálum verða að mínu mati að bera þess órækt vitni. Að stuðla að því að draga úr ójöfnuði sem fremst má vera. Ég vil líka undir lokin minna hér á tillögu til þingsályktunar græna utanríkisstefnu vegna þess að ég minntist hér áðan á femíníska utanríkisstefnu. Græn utanríkisstefna á þessum tímum sem við erum að upplifa hér nú líka lykilatriði í því að bregðast við þeirri alþjóðavá sem við okkur blasir sem eru loftslagsmálin. Og þar getur utanríkisráðherra hæstv. Og hans ráðuneyti stigið mun fastar niður fæti, sýnt afdráttarlausari aðgerðir og tillögur að stefnumótandi vinnu þegar kemur að því að mæta þeirri vá sem loftslagsbreytingarnar eru. Við getum sýnt frumkvæði þar á alþjóðavettvangi líkt og við höfum gert í svo ótal mörgum öðrum málum. Við getum sýnt líka sjálfstraust og verið bein í baki með alla okkar reynslu þegar kemur að því að stuðla að aðgerðum gegn loftslagsbreytingum og umhverfisvernd og þar eigum að stíga fast niður fæti. Herra forseti, ég lýk þá máli mínu hér og nú. Þá veitir andsvar hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðilega fyrir prýðilega ræðu og það er náttúrulega vitað að við erum ekki í sama flokki þannig að við þurfum ekkert að vera sammála alla hluti. En ég þakka hlý orði í garð utanríkisþjónustu og starfsfólk þess og ég alveg sammála hv. þingmanni þegar hún talar mannréttindamálin að öðru leyti en því að ég ekki sammála því að þetta hafi dottið í fangið á okkur. Við settum aukna áherslu á þetta og ég gerði það þegar ég kom inn. Ég fyrsti íslenski utanríkisráðherra sem ávarpaði mannréttindaráðið og framgang okkur meðal annars og við fundum það þegar eftir því var leitast við okkur að setjast inn að það var ekki út af neinu, það var vegna þess að við höfum gengið fram eins og við gerðum og menn vildu að því yrði fylgt eftir og það höfum við gert og munum halda áfram. Og þetta snýr ekki bara og hv. þingmaður vísar í Evrópuráðið og allt rétt, það segir að við höfum auðvitað nýta og munum nýta reynsluna þaðan, en við höfum líka gert það í þróunarsamvinnu og það það sem við höfum ákveðið að gera. Það var vinnuhópur hér, þarna 3 manna vinnuhópur sem kom með prýðisgóða áherslur og skýrslu, búin að skoða mikið hvað og læra af öðrum löndum sem við berum okkur saman við og þetta eitt af því sem við erum að leggja áherslu á. Og þegar kemur þessu jafnréttismálum og umhverfismálum
Ég get ekki og ég hef aldrei, það er rauninni þannig að fólk tekur því bara sem sjálfsögðu að þegar við erum í okkar utanríkisstefnu, sama hvar það er, hvort sem það er í varnarmálum annars staðar, þá erum við með jafnréttismálin á oddinum. Það er eftirspurn eftir því. Þannig að, og ef við skoðum til dæmis hér á blaðsíðu 39 að þá er kynjajafnrétti í heiminum 10 efstu þjóðirnar. Það er númer 1 er Ísland, 2 Noregur, 3 Finnland og 4 Svíþjóð. Og ég held að eitt er að, og ég get farið yfir umhverfismálin eftir, en við gerum auðvitað mjög gott með því að sýna gott fordæmi og sem betur við gerum við það hvað þetta varðar. En þetta er eitt af því sem við leggjum áherslu á alls staðar í okkar utanríkisstefnu. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, ég biðst afsökunar ef að orð mín hafa kannski misskilist þannig að ég hafi verið að gera lítið úr setu okkar og starfi okkar á sviði mannréttindamála síðustu ár. Alls ekki. Það sem ég átti kannski frekar við var að seta okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna hafi kannski dottið í fang okkar þannig að við gætum ekki undirbúið okkur með nægilegum hætti, en að því sögðu að þá stóðum við okkur miðað við það gríðarlega vel miðað við þann stutta tíma sem við fengum í undirbúningi fyrir setu í ráðinu. Og það hefðu ekki öll ríki hreinlega ráðið við þann stutta undirbúningstíma sem við fengum til þessara mikilvægu setu, en við sýndum það og sönnum að við vorum verkefninu vaxin og allir þeirri ábyrgð sem að þessari setu fylgdi. Mig langar líka aðeins að það sem ég kannski væri líka skýra þegar ég var að tala um jafnréttismálin, að það er kannski líka þessi ósk mín það að við svona uppfærum okkur svolítið hressilega þegar kemur að jafnréttismálunum á alþjóðavísu, að við förum kannski að hugsa upp á nýtt hvernig við getum markað okkur skýrari stefnu vegna þess að akkúrat þær áherslur í jafnréttismálum hafa vakið mikla athygli á alþjóðavísu og það er tekið eftir og það er litið til okkar þegar kemur að alþjóðamálunum og það er yfirleitt talað um Ísland sem fyrirmynda öllu leyti þegar kemur að jafnréttismálunum og það gefur okkur líka með tækifæri til þess að þróa okkur og vaxa og dafna þegar kemur að því og koma með róttækari og djarfari og lausnir og í þeim málum. Aðeins varðandi loftslagsmálin, ég vil líka bara benda á orð Michelle Bachelet, mannréttindastjóra Sameinuðu þjóða sem hefur lýst því yfir að loftslagsbreytingar eru orðin ein helsta ógn við mannréttindi í heiminum og hefur hún bent á það að 40% borgarastyrjalda í heiminum síðustu 60 árin megi rekja til hnignunar umhverfis og áhrifa breytinga á loftslagi. Þannig að þegar við ætlum að stíga niður fastari fæti í mannréttindamálum og nýta okkur þá reynslu sem við höfum sannarlega fengið mjög hratt og mjög góða reynslu, að þá verðum við að horfa til loftslagsbreytingana, skapa okkur skýrari stefnu á alþjóðavettvangi þegar kemur á loftslagsmálunum og þær stefnur, þær tillögur má sjá hér í tillögu til þingsályktunar græna utanríkisstefnu sem ég veit ekki hvort hæstv. Ráðherra hafi lesið, en hvet hann þó til þess að kynna sér þá þingsályktunartillögu vel. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, takk. Ég ætla ekkert að bæta neinu við varðandi jafnréttismálin. Ég held að það sé nú ekki neitt langt á milli okkar ef eitthvað hjá mér og hv. þingmanni þegar við erum að ræða þau mál. En hins vegar þá vildi ég vekja athygli á því þegar kemur að loftslagsmálunum og umhverfismálunum að þá blaðsíðu 42 til rauninni 45 í skýrslunni. Og við höfum, af því ég tel okkur líka hafa skyldum að gegna, varðandi ákveðna 70%, ég man rétt 70% af heiminum er nú hafið, en það er ekkert voðalega margir sem eru kannski mikið að hugsa það, allavega á alþjóðavettvangi. Og við höfum til dæmis litið á það að það sé okkar hlutverk að vera í forystu þegar að því kemur, alltaf þegar kemur að málefnum hafsins. Og þegar til dæmis að í norðurskauts formennskunni sem hefur gengið vel og hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson fór ágætlega hér yfir og það hefur gengið vel, að þá hafa áherslun verið á málefni hafsins, loftslagsmál, endurnýjanlega orku og fólk og samfélög á norðurslóðum. Bara svona sem eitt dæmi. En þetta á auðvitað við alls staðar. Við erum að tala þegar kemur að þróunarsamvinnunni
að það er engin tilviljun að skólar, gróskólarnir, að þetta er meðal annars að við nefndum á jafnréttisskóli og sömuleiðis jarðvarmaskóli. En reyndar er það þannig líka þegar að kemur að sjávarútvegsmálum að þá höfum við líka umhverfisskilaboð sem að við erum að deila með öðrum. Við getum haft allar skoðanir á veiðileyfagjöldum öllum milli himins og jarðar en það er mjög litlar deilur ef okkar á Íslandi það að sú leið sem við höfum farið að stunda sjálfbærnar fiskveiðar og sem hefur fengið viðurkenningu alls staðar sem við viljum, held ég geti fullyrt, að það er leiðin sem við viljum fara og því miður er hún ekki farin. Svo einhver dæmi sem tekið loftslagsmálin, tengjast auðvitað jarðvaramálum og því að nýta endurnýjanlega orku náttúrulega bara órjúfanlega. En eitt er að segja það hvað menn er að kalla þetta en í framkvæmdinni þá erum við að leggja alls staðar áherslu á bæði jafnréttismálin og sömuleiðis grænumálin ef þannig má orðið komast. Framsóknarmennum eru nú ánægðir að heyra þetta. Þá svarar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Ég bara lýsi yfir ánægju minni með þessa upptalningu hæstv. Utanríkisráðherra á þeim verkefnum sem að tekur til og ég held að hann hafi ekki einu sinni náð að taka þau öll til vegna þess að hér í kafla loftslagsmál á blaðsíðu 42 er einmitt talað samstarf utanríkisráðuneytis og forsætisráðuneytisins loftslagsmál sem hefur verið aukið. Framlög Íslands í græna loftslagssjóðinn Green Climate Fund hefur verið aukið núna fyrir næstu árin og sömuleiðis þá er eins og hæstv. ráðherra fjallaði þá hefur utanríkisráðuneytið líka áætlað að verja 276 milljónir króna til þróunarríkja vegna COVID-19 sem að skiptast niður eins og sjá má í inni skýrslunni og það er vel og mjög gott viðbragð. Og svo sömuleiðis að þá kannski vil ég bæta við orð hæstv. ráðherra að á blaðsíðu 103–105 að þá eru líka umfjöllun svokölluð þverlæg málefni í þróunarsamvinnu þar sem talað er umhverfis- og loftslagsmál, jafnréttismál og mannréttindamál og áhrif COVID á stöðu kvenna, meðal annars stöðu þeirra í framlínum til heilbrigðisþjónustu. Þetta er vel. Þetta er dæmi akkúrat skarpa og skýrar aðgerðir sem viðbragð við þessum verkefnum sem við erum að glíma við núna á alþjóðavísu. Og ég í raun og veru er að hvetja hæstv. ráðherra til að stíga enn skýrar og meira inn í þessa veru, láta að sig kveða, að Ísland láti að sig kveða þegar kemur að grænumálunum, umhverfismálunum, loftslagsmálunum á alþjóðavettvangi og sömuleiðis þegar kemur að jafnréttismálunum að við gerum þau skýrari, skarpari og kannski uppfærum þau reglulega til þess að við höldum áfram forystu okkar á alþjóðavísu þegar kemur að jafnréttismálunum og áherslu á jafnrétti kynjanna. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að fjalla hér skýrslu hæstv. utanríkisráðherra utanríkisþróunarsamvinnu og utanríkis- og alþjóðamál og hér hefur verið mikið rætt til dæmis mannréttindi, mannréttindasáttmálann og það er eiginlega oft, ég furða mig á því bæði í sambandi við mannréttindasáttmálann og mannréttindadómstólinn til dæmis sem er dómstól sem er orðinn gjörsamlega yfirfullur af málum og ég hafa oft verið að furða mig á því hvernig valið þar fer fram á þeim málum sem fá forgang þar inni. Sum mál geti verið alveg sammála en sum ekki en sérstaklega geti verið undrandi við þeim málum sem komast ekki fyrir þann dómstól. Þannig að hann segir okkur eitthvað, eða segir mér það minnst að það sé ekki í mjög góðum málum eins og staðan er í dag og þar þarf að bæta og við gleymum oft að þegar við erum að ræða mannréttindi að mér finnst oft við fara á flug og ræðum vel og endilega mannréttindi erlendis og er það gott en við gleymum oft að það sem við eigum að byrja og það er auðvitað að byrja hjá okkur hér heima, taka til okkar eigin garði og klára og sýna góð fordæmi erlendis það að við erum með mannréttindi og jafnrétti og allt saman í góðum málum hér heima hjá okkur.
og það væri yrði örugglega vel tekið eftir því ef við gætum gert það. En því miður þá sjáum við það í mörgum málum að við erum ekki að standa okkur nógu vel, og þá sérstaklega myndi ég segja mannréttindum í sambandi við málefni fatlaðra og samningur Sameinuðu þjóðanna um málefni fatlaðra er búinn að vera svona heit kartafla hjá ríkisstjórn eftir ríkisstjórn, og er eiginlega óskiljanlegt og eiginlega skammarlegt að við skulum ekki löngu búin að vera að ganga þannig frá því að mannréttindi fatlaðs fólks sé bara á nákvæmlega sama grunni og allra annarra. En það virðist oft vera, við kannski sjáum þetta betur í flísina í augum þeirra erlendis heldur en okkar eigin, og sjáum þar af leiðandi ekki skóginn fyrir trénu. En það er eitt af sem ég hef verið að velta fyrir mér og eftir andsvör við hæstv. utanríkisráðherra áðan, og það er þessi tilfinning sem ég fékk ESS-mál. Ég fékk svona tilfinningu sem við værum með stóran kóngkassa, 100 mólum í, og síðan ætlum við að velja 12, 14, 15 góða móla, og það væri með svona góður súkkulaði, dökku, en svo fyllingin inni. Þar getur komið alls konar óbragð, eins og orkupakkinn og alls konar upp úr, þannig að ég sé ekki að við séum að fá allt gott og skilja eftir það slæma, og ég verð bara að segja alveg eins og er að bara núna daginn, það er ekki fyrsta skiptið, þá fær maður hálfgerðan hroll þegar maður byrjar að lesa þessi EES-lög, og ég bara fékk svona tilfinningu eins og í laginu með honum Ladda Roy Röggers, hætti að telja. Ég var að reyna að telja ESB, ESS, og þetta var í öðru hverju orði. Reglugerð ESS, reglugerð eða lög eða, og ég segi saman, hvernig er ósköpunum við að sjá lögin fyrir reglunum eða reglurnar fyrir lögunum, Þetta er svo gígatist mikið og furðulegt að ég er ofta eiginlega að hugsa að þetta hlýtur að vera hægt að einfalda þetta. Þetta hlýtur að vera hægt að gera þessa hluti einhvern veginn þannig að þetta líti út eins og mannamál en ekki eins og eitthvað, ég veit ekki hvað. En svo er annað í þessu samstarfi, erlendu samstarfi, það er, eins og ég segi, það er eitt af því stóra málunum, það er hafið, loftslagsmálin, plast sem eru okkur að lifandi að drepa, og þar þurfum við aldeilis að taka til hendinu, og sem betur fer erum við núna að vakna upp og erum að fara að gera eitthvað í þessum málum. En spurningin er bara hvort það dugi til, vegna þess að við erum ennþá, eins og við sjáum erlendis, það er ennþá þjóðir að taka plastdrasli sitt og annað rusl og senda það til vanþróaðra landanna og þar safnast það upp og verður eiginlega bara frumskógi, og maður sé heilu fljótin fljóta með plastúrgangi sem hefur komið frá öðrum sérstaklega Evrópuríkjum, og þetta er í Asíu, og þarna er við að flytja vandamál Evrópu yfir á vanþróaríkin þar sem þau drukkna í þessu. Og svo er annað sem er eitt sem við eigum að vera búin að vera að ræða líka í sambandi við, og það er þessi COVID-19 veira, hvernig hún og hvers vegna hún er komin. Nýjustu kenningin er það að hún sé komin til vegna þess að við erum að eyða skógum, við erum að eyða gróðri, og þar af leiðandi erum við að skapa kjöraðstæður fyrir svona vírusa. Og ég segi fyrir mitt leyti, og ef þetta er rétt, og þá er COVID-19 veiran fyrst á mörgum. Og þá þurfum við, held ég, að, eins og ég hef komið áður, að við þurfum þá að fara að hafa meiri áhyggjur af því að hvernig við ætlum að berjast við veiruna heldur en hafa áhyggjur af því hvernig við með kjarnorkusprengjur og annað, vegna þess að það er auðvitað allt annað hlutur, og ég held að ógn okkar í dag sé mun meiri af því að við lendum í næsta faraldri af einhverju veiru heldur en nokkru öðru eins og staðan er í dag. Og spurningin er bara hvað
Norðurlöndin hvað þjóðir heims ætla að gera í þessum málum, vegna þess að við virðumst með eins og staðan núna þá virðist vera keppikallið að reyna að finna uppruna, að kenna hverju öðrum hver byrjaði, hvar byrjaði þetta og hvers vegna, en stað fyrir að einbeita okkur að því að byrja að hugsa býtu hvernig ætlum við að stoppa og koma í veg fyrir að næsta holskefla fer á stað. Það verður æriverkefni og ég vona heitt og innilega að við finnum eitthvað út úr því. Hitt líka annað sem sýnir okkur svart á hvítu að núna þurfum við auðvitað að taka og vera í góðu samskiptum við Bretland. Bretar eru að reyna að koma sér út úr kóngulóarvegi við ESB og við vitum það hefur ekki gengið átakalaust fyrir sig og það sýnir enn og betur á því hversu skelfilegt batteri Evrópusambandið og við verðum átt okkur á því að þetta auðvitað fáránlegt bandalag að mörgu leyti vegna þess að ef við horfum á Grikkland í austri, Spán í vestri og svo Finnland í norðri þá þarna hefinn að hafa milli þessara marga af þessum þjóðum og það eiginlega með ólíkindum að þetta skuli halda ennþá og ég veit það ekki, mér fekk á tilfinninguna núna í COVID-faraldrinum að þarna nötrar allt og það, ég segi bara fyrir mitt leyti að ef að fleiri þjóðir ætla að reyna að komast út úr þessum ósköpum þá vonandi lenda þær ekki í sömu basli og Bretar lentu í. Og ég bendi líka á það og það kom líka hérna skýrt fram í andsvörum að við sáum það líka hvernig Brussel og Evrópusambandið brást við og ætlaði að reyna að loka á hlífðarbúnað fyrir heilsugæslu og annað. Þetta sýnir það svart á hvítu og þarna bjargaði að því hæstv. Utanríkismálaráðherra segir samningurinn og það auðvitað alveg bara frábært ef að hann virkaði þarna í þessu tilfelli en hann auðvitað þá segir þetta okkur það að við þurfum að vera á tánum og passa vel upp á það að hvað Evrópusambandið tilbúið að gera og hvernig það tilbúið að bregðast við ef einhver bjátar á og það getur líka þá sagt okkur sögur það hvað gæti skeð þá þegar næsti og ef næsti og við vonum heitt og innilega að koma ekki næsti COVID-20 eða eitthvað 21 eða eitthvað ennþá verra að þá verðum við vera undir það búin hvernig heimurinn bregst við og þess vegna segir það okkur núna við þurfum að einbeita okkur á því að vera sjálfbær á því að öllum okkar sviðum að við þurfum ekki að treysta í blindni á einhver aðra heldur við getum bara treysta okkur sjálf og það held ég að sé það mesta skrefi og besta sem við tökum. Hæstv. Utanríkismála- og þróunarráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðilega ræðu og hann að velta ýmsum hlutum upp sem ég vildi kannski minnast á nokkra. Ég veit að Mannréttindadómstóllinn heyrir ekki undir þennan málaflokk en Mannréttindaráðið gerir það svo sannarlega og hv. þingmaður bendir réttilega og við þurfum auðvitað að því til lítils að vera að skipta sig öðrum ef við erum ekki búin að taka til heima hjá okkur. En samt sem áður það nú þannig og það kemur nú fram á blaðsíðu 36 í skýrslunni að þar nú staða Íslands á völdum mannréttindavísum og ég held að við getum verið stolt af því hvar við stöndum í samanburði við aðra. Bara þegar kemur að jafnréttismálunum, friðarmálunum, málefni samkynhneigðra og barna og þá erum við númer 1 og sömuleiðis varðandi lýðræði þá númer 2 og síðan fleiri þættir sem ég ætla ekki að fara yfir allt saman. En við höfum alltaf að vera með augun á þessu að það til lítils fyrir okkur að vera að gagnrýna aðra ef við erum ekki sjálf með hlutina í lagi. Síðan hins vegar varðandi EES að sagði án ég tel að mjög tekið bestu mólana og skili hina eftir svona almennt
og ég held að vísu óbragðið sem margir töldu við 3 orkupakkann hafi nú ekki komið í ljós, það er allavega ekki ennþá og ég hef ekki von á því að það verði. Og það er ýmislegt sem ég veit að hv. þingmaður hefur áhuga á sem hefur komið og berst fyrir, hefur komið í gegnum EES, eins og bara til dæmis mismunun á vinnumarkaði. Og þetta er þannig, þegar ég var að byrja í stjórnmálum og gera það mjög ungur, þá sögðu menn að við tækjum allt frá Danmörku, af því að við erum ekkert að finna alltaf upp hjólið og það er náttúrulega margt af því sem okkur finnst vera sjálfsagt en fáum við rauninni kannski ákveðna sérfræði þekkingu að vinnu fyrir okkur í ýmsum málum fá við annars staðar frá, meðal annars frá EES. Ég ætla nú ekkert að ræða ESB-málinu ef hv. þingmaður vilji sérstaklega gera það, en hann hittir naglann á höfuðið sem er kjarni máls að það gætir engin okkar hagsmunir nema við sjálf. Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og get verið sammála honum á mörgum sviðum og eitt af því líka sem við kannski ekki rætt mikið við er til dæmis sú samvinna sem við eigum við Norðurlöndin. Ég skal alveg viðurkenna það að mín fyrstu kynni af Norðurlandaráði voru ekki góð og það var nú bara, held ég, mistök í upphafi, en eftir því fór að kynna mig betur málefni Norðurlandaráðs og Norðurlandana í heild sinni, að þá eru þar margt sem við getum lært, alveg hellingur, og því miður COVID-veiran kom í veg fyrir það að við vorum að leiðina að fá einar 3 eða 4 nefndir Norðurlandaráðs hingað heim í sumar, því miður er það farið. Og þarna átti til dæmis vera velferðarnefnd sem ætlaði að kynna sér jafnréttismál sem sýnir að þeir voru að horfa til þess og líka geðheilbrigðismál. Og þannig að við erum við erum að standa okkur á ýmsum sviðum vel, en við getum alltaf gert betur og okkur ber líka að gera betur vegna þess að við, og líka sérstaklega að, eins og ég vil ítreka, að taka til í okkar eigin garði vegna þess að ef við, og við getum það svo vel nefnilega, við erum svo fámenn. Við getum svo auðveldlega verið algjör fyrirmynd, bæði í jafnréttismálum og öllu, til dæmis eins og með, en einhverju hluta vegna erum við með enn að berjast, erum við núna í aðalega kvennastöðu og konur í verkfalli til að berjast fyrir einhverjum lágmarkslaunum vegna þess að einhver þrjóska pólitísk á milli sveitarfélaga og eitthvað sem er alveg með ólíkindum, vegna þess að þarna erum við smá aura í heildina að ræða. Og þess vegna skilum við oft ekki hvað þetta jafnrétti, að við skulum ekki geta þá allavega fundið það út að þeir sem eru til dæmis á lægstu launum og hafa það verst að þeir skuli þá ekki að vera allir þá á jöfnum tekjum og mannssamhænd. Við skulum ekki vera búin að reikna út hvað þarf til þess að lifa á mannssamdi launum á Íslandi. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég ætla að reyna að halda mig svo ég get við utanríkismálin. En ég, að því að hv. þingmaður minntist á Norðurlandasamstarfið, að þá auðvitað núna þessi COVID-faraldur, hann er álagspróf og alþjóðasamstarf. Og ég held að sé óhætt að segja að Norðurlandasamstarfið komi prýðilega út úr því. Og bara þegar að hér, og mér þykir vænt að heyra þegar verið að hrósa hér starfsfólki utanríkisþjónustunnar sem var sérstaklega í borgaraþjónustunni, þar unnu Norðurlöndin saman sem einn maður að koma Norðurlandabúum heim. Þegar var verið að skipuleggja flug, skipti engu máli var frá hvaða Norðurlandi það var, Norðurlandabúar gátu gengið inn í þau flug. Og fyrir alla var það mikilvægt, en þó sérstaklega fyrir smæstu þjóðina í þessu 5 ríkja samstarfi. Það er við. Og það er auðvitað alveg til fyrirmyndar. Ég ætla nú ekkert, maður vil nú ekki særa neinar tilfinningar, þannig að ég ætla ekkert að fara yfir það sem kannski hefur ekki gengið jafn vel. En það er gríðarlegur stuðningur á Íslandi og öllum hinn Norðurlöndum við norrænt samstarf. Og þar hefur við beitt okkur mjög og halda áfram. Og það skyldi ekki vera vanmetið. Ég held eins og það sé hægt að gera betur. Og reyndar held ég að sé alltaf þannig að þegar menn eru komin á stað, alveg sama hvað það er, og þeir telja að séu búin að ná einhvers konar fullkomnun, að þá er leiðin bara niður á við. Þannig að við eigum alltaf að hógværi því þegar við erum að lýsa því yfir hvað við erum ánægð með, hvort sem það er eitthvað ákveðið alþjóðlegt samstarf eða eitthvað innanlands, því að við annars missum við, annars fara augun að boltanum.
Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðar að sinni. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svörin og jú, það er margt gott og við til dæmis eins og við megum ekki gleyma því að þessar ferðir sem voru farnar til Kína til þess að ná í alls konar gögn vegna COVID-veirunnar var alveg frábært og ég held að þarna á þessu sviðum getum við verið í góðu samstarfi við Norðurlandin en eins og ég segi að það er kannski ekki eins gott með Evrópusambandið vegna þeir voru tilbúin að loka á hlífðarfatnað og þess vegna eigum við kannski við að einbeita okkur frekar á Norðurlöndunum og að sjá til þess og taka hendur saman með þeim þannig að Norðurlöndin verði bara sjálfbær að því leyti ef eitthvað svona kemur upp á að þá eigi þeir næga byrði og þarna líka inni sem við gleymum hvað oft að tala að það er lyfjamálin vegna þess að nú virðist oft vera stór hluti lyfja sé upprunnin frá Kína og ég spyr mig oft að hvernig ef að eitthvað slitnar þarna á milli hvar stöndum við í lyfjamálum vegna þess að ég hugsa að Norðurlöndin geti þar komið að en auðvitað ef að framleiðsla er eingöngu í Asíu eða eingöngu í Kína þá erum við í slæmum málum ef að einhver rofnar í þeim málum og oft veltum við mig hvernig það er en ég held að við þurfum bara að skoða þetta. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, hæstv. forseti, mér skilst að hafa orðið einhver mistök varðandi ræðutímann þessa skýrslu þannig að ég óska eftir því ef að ég tel þörf á því að vera skráð aftur í ræðu hér á eftir en við sjáum til hvernig mér gengur að fara yfir efnið. Ég vil þá einnig styðja þá tillögu sem að fram hefur komið hér að í framtíðinni þá verður tvöfaldur ræðutími skýrslu utanríkisráðherra. Ég held að það dugi ekkert minna. En eða þá að hafa þessa umræðu oftar á dagskrá yfir árið þegar við gerum nýja starfsáætlun fyrir þingið. Þetta er allavega allt of knappu tími. En þrátt fyrir svona netta skammaræði hér í byrjun þá vil ég nú þakka hæstv. ráðherra og hans starfsfólki fyrir mjög góða og ítarlega skýrslu að venju og það er að mörg að taka. En þó er þessi skýrsla frábrugðin venjubundnum skýrslum þar sem heimurinn glímir nú við faraldur af völdum COVID sem hefur nú ekki farið fram hjá neinum. Segja má að faraldurinn hafi sett samfélög allan heim á hliðina. Samgöngur hafa lamast og atvinnulífið á stórum hluta og við blasir alvarlegt atvinnuleysi allan heim. Við þekkjum ekki enn til fulls hverjar afleiðingar þessa faraldurs verða en við getum þó gert ráð fyrir að efnahagslegar afleiðingar hans verði verulega neikvæðar allan heim. Það er þó of snemmt að spá nokkru framhaldið en það sem við getum rætt og eigum að ræða er annars vegar að skoða viðbrögðin við COVID og þá hvað við getum lært af þeim og hins vegar hvernig við getum nýtt þessa reynslu til að byggja upp til framtíðar í nánu samstarfi við nágrannaríki og aðrar vinveittar þjóðir og ekki síst alþjóðlegar stofnanir eins og margir hafa nefnt hér í dag. Herra forseti, fram kemur í skýrslu ráðherra að glundroða hafi gætt í alþjóðlegu samstarfi þegar veiran lét á sig kræla utan Asíu og ekki síst innan Schengen. Landamæri lokuðu fyrirvaralaust má segja og einnig á milli Norðurlanda án þess að nokkurt samtal eða samráð hefði átt sér stað, allavega í sumum tilfellum. Eftir á að hyggja hefði mátt framkvæma hlutina á annan hátt og ég efast ekki að menn munu læra af þessari reynslu. Í öllu óðagotinu og óvissunni stóð borgaraþjónusta, utanríkisþjónusta Íslands vaktina heim allan. Ég hélt ég væri frumleg þegar ég var að skrifa þessa ræðu en það hafa sem betur fer allir komið inn á þetta atriði og hrósað starfsfólki utanríkisþjónustunnar sem vann bara afrek, má ég segja, satt við símann og tölvuna dag og nótt og þjónustaði Íslendinga allan heim. Og þó við séum nú fámenn Íslendingar, fámenn þjóð, þá tekst okkur einhvern veginn að vera alltaf út allt við leik og störf.
En það reyndi á utanríkisþjónustuna allverulega og hún stóðst prófið og ég vil þakka þeim enn og aftur og hún á heiður skilin og starfsfólkið fyrir sitt framlag. Herra forseti, ég verð einnig að koma því hér að ég var mjög ánægð að sjá þá samstöðu sem norrænu ríkin hafa sýnt á þessum tíma. Þó svo ég sé búin að gagnrýna hér aðeins landamæralokanirnar en þá hafa mörg önnur verkefni verið á borðinu og þá ekki síst eins og ég nefndi hér áðan samstarf varðandi borgaraþjónustuna við að koma norrænum borgurum til síns heima en einnig varðandi þá samstöðu og áherslu þeirra að standa fyrir vörð um mannréttindi og lýðræði sem eiga undir högg að sækja á tímum kórónuveirunnar. Einnig þau skilaboð að norræn ríki telji mikilvægt að styðja fátækustu ríkin í samstarfi við alþjóðastofnanir og mannúðarsamtök. Það er afar mikilvægt atriði og í skýrslu ráðherra er þessari áhersla á mannréttindi, lýðræði og samstarf við alþjóðastofnanir víða að sjá. Ég ætla nú kannski ekki að fara ítarlega ofan í kaflann þróunarsamvinnuverkefnin svo í framhaldinu en umfjöllun þau er að finna á blaðsíðu 87 og svo í framhaldinu. Þar er gerð mjög góð grein fyrir því þróunarsamstarfi sem við Íslendingar tökum þátt í, bæði í samstarfi fjölþjóðastofnanir og eins tvíhliða samstarf. Og það má bæði sjá og heyra að hæstv. Ráðherra leggur mikla áherslu á þennan málaflokk og ríkisstjórnin hefur verið að bæta í fjármunum og auka áherslu almennt á það sem er vel. En aftur að norrænni samvinnu þá hafa norrænir ráðherrar fundað bæði formlega og óformlega síðustu vikur, deilt upplýsingum og rætt þær leiðir sem ríkin gætu mögulega farið til að bregðast við COVID-19. Það gleður mig að sjá og heyra hversu mikið vægi norrænt samstarf hefur haft þegar á reynir. Það er greinilega ekki bara í orði heldur líka á borði. Og skýrslan gerir mjög góða grein fyrir þessu á mjög mörgum stöðum, hvernig við norrænar þjóðir höfum nálgast þetta flókna verkefni. Og á vef norrænu ráðherranefndarinnar og Norðurlandaráðs, og ég vil kannski nýta tækifærið að auglýsa þá síðu norden.org eins og hún heitir, þá má einnig sjá ýmsar fréttir þess efnis. Meðal annars er þar frétt að norrænir ráðherrar vilji tryggja samlegð milli efnahagslegrar endurreisnar og grænna umskipta í ljósi COVID. Þarna er tækifæri. Að norrænu samstarfsráðherrarnir hafa ákveðið að ríkin sameinist rannsóknir og aðrar markvissar aðgerðir til þess að hjálpa svæðinu að komast út úr þeim erfiðum aðstæðum sem COVID hefur leitt af sér. Og atvinnuvegaráðherrar Norðurlandanna eru nú að undirbúa uppbyggingarstefnu eftir kórónukreppuna, svo fátt eitt sé nefnt. Þetta er allt af hinu góða. Norðurlandaráð hefur ekki látið sitt eftir liggja við að hvetja ráðherra til náins samstarfs, bæði á meðan á COVID stendur og einnig að faraldrinum loknum. Og þann 20. apríl síðastliðinn þá sendi forsætisnefnd Norðurlandaráðs bréf til allra forsætisráðherra Norðurlanda. Í bréfinu vísar forsætisnefndin til stefnu samfélagsöryggi sem samþykkt var einróma á Norðurlandaráðsþingi í október árið 2019. Forsætisnefndin hvetur ríkisstjórnir Norðurlanda til að innleiða þær tillögur sem lagðar eru fram í stefnunni og nefnir sérstaklega tillögu að ríkisstjórnir Norðurlanda samræmi aðgerðir til að tryggja framboð á mikilvægum lyfjum, og hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson kom einmitt inn á það hér rétt áðan, og öðrum búnaði til lækninga. Í bréfinu undirstrikar forsætisnefndin þörfina á uppfærðri norrænni áhættugreiningu og viðbúnaðaráætlun og leggur til að komið sé á fót óháðri norrænni viðbúnaðarnefnd. Og ég tel mjög mikilvægt að þessum nefndum verkefnum verði flýtt eins og mögulegt er og mér þætti vænt að heyra frá hæstv. Ráðherra hvaða svona sýn hann hefur á þessa stefnu varðandi nánara samstarf sem útfært yrði svona út frá þessum meginatriðum sem koma fram í þessu bréfi frá forsætisnefnd Norðurlandaráðs. Það er stefna Norðurlandanna að verða samþættasta svæði heims. Við eigum í mjög nánu sambandi og milli okkar ríkir traust sem er einstakt á heimsvísu.
Það er því mikilvægt að ríkisstjórnir vinni saman að því að draga úr neikvæðum áhrifum þeirra ferðatakmarkana sem gripið hefur verið til og skoði hvort hægt sé að samræma viðbrögð við faraldurum í framtíðinni með þeim hætti að ekki þurfi að grípa til nýrra landamærahindrana. Herra forseti, mér þykir einnig mjög mikilvægt að koma því að hér í þessari umræðu í dag að nefndir Norðurlandaráðs hafa fundað mjög reglulega síðustu vikur þrátt fyrir ferðabann. Skrifstofa Norðurlandaráðs og starfsmenn Íslandsdeildar Norðurlandaráðs hafa staðið sig með miklum sóma til að leita lausna svo að starfið geti gengið að haldið áfram nánast óslitið þrátt fyrir breytt fundaform. Við höfum notast við fjarfundabúnað með innbyggðum túlkunarmöguleikum og einnig afgreitt mál skriflega eins og kostur er. Auðvitað var leiðilegt að geta ekki haldið vorþing Norðurlandaráðs í Helsinki í lok mars eins og til stóð, en málin voru samt sem áður afgreidd eins og kostur var, já, eins og ég segi, bæði á fjarfundum og skriflega, og þeim frestað þá sem mögulegt var að fresta til haustsins. En við stefnum enn að halda haustþing Norðurlandaráðs í lok október í Reykjavík eða þar til annað kemur í ljós. Þessi reynsla hefur kennt okkur það að möguleikar á fjarfundaformi eru meiri en margir bjuggust við, sérstaklega með tilliti til alþjóðasamstarfs og túlkunar. Ég mun því leggja áherslu á það í forsetatíð minni í Norðurlandaráði að hefðbundnum fundum ráðsins og nefndum verði fækkað. Þannig væri hægt að gera starfið enn skilvirkara, spara umtalsverða fjármuni vegna ferðakostnaðar og fundahalda, sem og að fækka kolefnissporum og draga þar með verulegur umhverfisáhrifum vegna ferðalaga. Ég sé í skýrslu ráðherra að utanríkis- og varnarmálaráðherrar Atlantshafsbandalagsins hafi í fyrsta sinn fundað með fjarfundabúnaði. Herra forseti, ég er alls ekki búin að ljúka máli mínu og óska eftir því að vera sett aftur á mælendaskrá. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra fellur frá andsvaraði sinni. En til máls tekur hv. 1. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Sigríður Á. Andersen. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. utanríkisráðherra, sem vill líka láta kalla sig þróunarmálaráðherra, fyrir þessa skýrslu sem liggur hérna fyrir þinginu og hefur fengið hérna langa umræðu. Ég ætla ekki að segja hér að hún hafi verið langdregin, hún var löng og margt í mörgu eins og sagt er. Ég ætla nú ekki að hafa langa tölu svo sem þetta. Skýrslan er yfirgripsmikil og veitir ágætis yfirlit yfir alla þá starfsemi í utanríkisþjónustunni og sett fram á skilmerkilegan hátt, svona að þetta þjónar nú margvíslegum tilgangi og gott fyrir bæði þingmenn og almenning að geta flett upp í þessu. Hér er að vísu ekki fjallað EES-málin af því það er gefin út sérstök skýrsla þau, en að öðru leyti er þetta ágætis yfirlit. Og starfsemi utanríkisráðuneytisins eða utanríkismál Íslands eru, eins og sjáum á þessari skýrslu, margvísleg og af ýmsum toga og þjóna sjálfsögðu langflest þeirra því eina markmiði, að ætti að vera því helsta markmiði auðvitað, sem eru hagsmunir Íslands, að gæta hagsmuni Íslands á erlendri grundu. En einnig eru þarna þó líka önnur verkefni sem að þjóna auðvitað hagsmunum Íslands með óbeinum hætti, ekki eins beinum og kannski menn þekkja helst, en þar nefni ég sjálfsögðu þróunarsamvinnuna sem að þjóna auðvitað hagsmunum alls heimsins, að við leggjum öll eitthvað lið í þeim efnum. En mér er nú hins vegar svona í huga það mál sem er efst á baugi þessa dagana og varðar auðvitað utanríkismál
mjög mikið og það ástandið vegna Covid-veirunnar sem hefur geisað nú í mismiklu mæli milli landa, en svo virðist sem flest lönd hafi gripið til svipaðra aðgerða til að stemma stigu við útbreiðslu þessarar veiru sem vonandi nú í rénun. Og alvarlegustu aðgerðirnar að mínu mati þær takmarkanir sem settar hafa verið á för fólks á milli landa. Ísland hefur borið gæfu og við Íslendingar og íslensk stjórnvöld borið gæfu til þess að grípa ekki til slíkra aðgerða jafn harðra og mörg ríkin í kringum okkur, þótt að við höfum fyrir miðbik þessa faraldurs brugðið á það ráð að fylgja löndunum í Schengen sem við höfum átt í ágætu samstarfi með, við það að loka ytri landamærum Schengen. En innri landamæri Schengen frá sjónarhóli Íslands hafa verið opin og það fagnaðarefni og ágætt að leggja á það áherslu í umræðunni hér á landi og erlendis að þau hafa verið opin. Fyrir viku síðan eða svo var þó hins vegar brugðið á þá ráð að kveða á sóttkví fyrir þá útlendinga sem hingað koma til Íslands, ólíkt því sem hafði verið boðað hér í upphafi faraldursins. Ég verð að segja að ég hefði nú ekki sátt kannski við þá ákvörðun sem var tekin, en það finnst mér ekki það hafa verið tilefni til þess. Það ekki að koma hingað því miður ferðamenn í stórum stíl, ekki enn sem komið og kannski ekki ástæða til að grípa til þessara aðgerða sem sóttkví 2 vikur og enda vonast ég til þess að þetta verði mjög skammvinn aðgerð. En þetta held ég að sé mál málanna í utanríkismálum í dag á milli ríkja, hvernig létta megi af þessum takmörkunum sem settar hafa verið, hvernig við getum núna horft til þess að landamæri verði opin fyrir ferðamenn og þá sem í lögmætri för til landa án þess að þeir þurfa að sæta því að fara í svo íþyngjandi meðferð sem sóttkví í 2 vikur í hverju einasta landi. Það hefur nú komið fram að menn hafa verið, einhverjir ráðherrar okkar, að ræða þetta við kollega sína að minnsta kosti á Norðurlöndum og ég hvet hæstv. Utanríkisráðherra til dáða í þeim efnum. Sjálf hef ég átt viðræður við kollega mína á Norðurlöndum, formenn utanríkismálanefnda, og greini þar jákvæða afstöðu til þessa máls, til samvinnu Norðurlandanna í þessu og óþreyju margra þingmanna á Norðurlöndum fyrir því að þessum ferðatakmörkunum verði afnumið. Vegna þess að menn gera sér það alveg ljóst að það alveg sama til hvaða sértækra aðgerða menn ætla að grípa, hvort sem það hér á Íslandi eða í öðrum löndum, til þess að bjarga fyrirtækjum og efnahagslífinu, störfum fólks og atvinnu og lífsviðurværi, að þá duga slíkar aðgerðir skammt. Þær duga skammt ef ekki opið fyrir viðskipti að öðru leyti. Og samskipti við önnur lönd eins og heimurinn hefur þróast, sem betur fer, grundvallaratriði í því. Og það nú auðvitað sérstaklega mikilvægt fyrir eyland eins og Ísland, sem hefur byggt sína velmegun og bættu kjör undanfarna áratugi einmitt á auknum samskiptum við útlönd. Þess vegna legg ég mikla áherslu á það að það verði nú forgangsraðað í störfum utanríkisþjónustunnar á næstu misserum, og ég vona að það verði ekki á næstu árum sem það þurfi að gera, en að minnsta kosti næstu vikum og misserum, að koma mönnum erlendis í skilning það að það nauðsynlegt að fara að opna þetta og læra að lifa með veirunni. Ég vil nú kannski þessu sambandi benda á það einmitt. Ég hef borið fréttir af því að Eystrasaltsríkin hafa tekið ákveðið
frumkvæði innan Evrópu í þessum efnum með því einmitt að opna för manna sín á milli og þeirra vonir og væntingar standa væntanlega til þess að dreifa það út. En það er áhugavert að Eystrasaltsríkin skulu taka þetta frumkvæði sem að manni hefði haldið að lægi beinast við að gera til dæmis hérna á Norðurlöndunum eða í hinni gömlu Evrópu. En það er auðvitað ekkert fjallað sérstaklega þetta í skýrslunni. Skýrslan hefur verið væntanlega í ritun eitthvað fyrir þennan tíma, en þótt að það hefur auðvitað gert grein fyrir því að aðstæður hafa breyst í einhverju leyti hvað þetta varðar. Ég vakti athygli mína sérstaklega hérna kafli á blaðsíðu 85 netöryggi sem ég held að verði mjög til umræðu hér næstu misserin. Ég tel það mjög mikilvægt að menn ræði það hvernig uppbygging og hinu svokallaða 5G-kerfi verði háttað hér og lagasetningum í kringum það í ljósi öryggismála, vegna þess að þetta ekki bara einfalt fjarskiptamál 5G uppbygging á því, heldur það alveg ljóst af umræðu alþjóða í ýmsum löndum að þetta varðar mjög öryggismál hverra ríkja. Þannig ég vænti þess að í næstu skýrslu verði kannski ítarlegar fjallað um 5G og mig langar að lokum kannski að nefna það að það hefði, ég veit, eins og ég nefni, skýrslan hefur kannski ekki náðst að fara yfir það hérna í þessari skýrslu, en ég held að það hljóti að vera óhjákvæmilegt fyrir okkur Íslendinga að í utanríkismálum verði forgangsraðað næstu árin í ljósi þeirrar efnahagslægðar sem að blasir hérna við út af Covid-veirunni. Og hér eru auðvitað mjög mörg verkefni og ég ætla ekki að gera hæstv. Utanríkisráðherra það að spyrja hann hér ef hann ætlar að fjalla hérna í lokaræðu sinni hvort hann sjái fyrir sér einhverja möguleika hér á forgangsraða, hvaða verkefni það væru sérstaklega í þessari skýrslu kannski sem að síst við mættum vera á og hvaða verkefni það eru sem að við helst gætum kannski sett til hliðar í einhvern tíma. En það er alveg óhjákvæmilegt að menn leiti leiða til að draga saman í útgjöldum í þessum málaflokki eins og öllum öðrum. Og þá kemur þessu kannski vel á vondan, það er ekki svo illt að ekki boði nokkurt gott að í þessari veirufári að þá hafa mönnum mjög farið fram með alls kyns fjarfundabúnaði og í utanríkismálum hefur það skipt mjög miklu máli að geta haft samskipti við fólk úti í heimi með fjarfundabúnaði og ég vænti þess að það fyrirkomulag sé komið til að vera og menn nýti sér það í ríkara mæli og ferðist kannski aðeins minna opinberir starfsmenn utanríkisráðuneytisins og þingsins en þeir hafa gert hingað til. Þá veitir andsvar hv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Eins og hv. þingmaður veit að þegar kemur að Schengen og landamæravörslu þá er það ekki undir utanríkisráðuneytinu. Hins vegar hef ég frá fyrsta degi, bæði þegar snýr að Norðurlöndunum og Norðurlönd- og Eystrasaltsríkjunum, að þá hef ég lagt á þá áherslu að við hugum að því að helst vera í forystu þegar kemur í þeim aðferðafræði við opnun. Á sama hátt hef ég falið öllum sendiráðunum að hafa samband við þau ríki sérstaklega sem gengi best möguleika því að vera með tvíhliða opnanir og síðan auðvitað, því þetta nú á málefnasviði annarra ráðherra, þá hefur samt sem ríkisstjórnin í heild sinni verið að skoða það hvað við getum gert sjálf og hvernig sé best að haga þessu málum. Og því það liggur alveg fyrir að það skiptir engu máli, eins og hv. þingmaður vísaði til, hvaða aðgerðir verður farið í hér innanlands að meðan að efnahagskerfið opnast ekki, þá munum við ekki ná árangri. Sama með netöryggi, það er bara þannig í Stjórnarráðinu að þá er þessi mál á hendi samgönguráðherra. Það breytir því ekki á okkar sýn og allir meðvitaður um það. Kerfið sem skýra þar eigum við að taka þau mál mjög alvarlega og fylgja fordæmi og annarra þeirra ríkja sem eru í bestu samstarfi við. En öll ríki sem við berum okkur saman við hafa tekið netöryggismálin og sérstaklega 5G-málin mjög föstum tökum. Varðandi forgangsröðun utanríkisþjónustu þá nú þegar verið tekið ákvörðun og ég
fyrir nokkru lýst yfir og var tekið þetta sérstaklega í umræðunni, að ég fali hópi að koma með tillögu það hvernig við getum í framkvæmd forgangsraðað fyrir útflutningshagsmuni núna á komandi, ég vonandi verður ekki of lengi að við getum þarna að ástandi verði of lengi. Ég sé hins vegar þetta stóra verkefni að forgangsraða þjónustu eða verkefnum utanríkisþjónustunnar fyrir útflutningshagsmuni og þá þeirra aðilar sem að selja hér vörur og þjónustu. Því að við munum ekki ná efnahagslegri viðspyrnu fyrr en að við náum að ná aftur sömu tölum í þau verðmæti. Sigríður Á. Andersen, fyrsti þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið þótt ekki hafi hann beint til mín spurningu sérstaklega. En ég fagna því sem fram kom í hans andsvari að það sé nú þegar hafin vinna og menn séu meðvitaðir það þurfi að gæta hverja einustu krónu í utanríkismálum eins og öðrum málum og sú vinna við forgangsröðun sé hafin í ráðuneytum. Ég bjóst sér ekkert við neinu öðru af hæstv. Ráðherra en að hann ætlaði að halda vel peninga skattgreiðenda að þessu leyti. Að því að nefnir Schengen, sem alveg rétt að heyrir ekki undir utanríkisráðuneytið heldur hefur dómsmálaráðuneytið farið með það sem lið í samstarfi öryggismál og innan landamæri, og það liggur fyrir að sú ákvörðun Schengen-ríkjanna að loka ytri landamærum, hún fellur niður 15. maí núna í næstu viku og það verður þá væntanlega tekin ákvörðun hvort það verði framlengt. Ég hef lagt á það áherslu að það verði ekki gert, að Ísland taki frumkvæði í því og kynni það bara innan Schengen að Ísland taki ekki í áframhaldandi lokun ytri landamæra. Heldur hefur Ísland auðvitað forræði á því að setja sér þá einhverjar sérstakar reglur hafi menn áhuga á því, sem að ég vona menn hafi nú ekki. En þetta tengist auðvitað því líka innri landamærunum og þessum viðræðum við til dæmis Norðurlöndin og önnur ríki í Evrópu. Það hefur borið á því að í öðrum ríkjum í Evrópu þá séu menn að bíða eftir einhverju frumkvæði frá Evrópusambandinu og sameiginlega fyrirskipun Evrópusambandsins og tilmæli hvernig innri landamærum verði háttað og opnun þeirra. Þá finnst mér rétt að menn hafi það í huga að þegar menn tóku ákvörðun að loka innri landamærum Evrópusambandsríkjanna, að þá gerðu það hvert ríki fyrir sig án nokkurrar aðkomu Evrópusambandsins. Og menn vógu þá bara og mátu sína eigin hagsmuni. Og það var gert mögulega í andstöðu við Evrópusambandið, en það var ekki Evrópusambandið sem hafi frumkvæði að því og ég tel að menn eigi ekki að bíða eftir einhverju frumkvæði frá Evrópusambandinu í þessu. Og við eigum minnsta kosti Íslendingar að hafa frumkvæði og sækja fram í þessum efnum og tala fyrir opnun þessum landamærum og hvetja okkar góðu nágranna og vini til þess að opna sín landamæri. Hæstv. Utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég hef bara haft það fyrir reglu að vegna þess að mér finnst þetta form ekkert voðalega gott. Ef að þetta er eins og venjulega þá myndi ég bíða eftir að allar ræðurnar væri búnar og svo hefði ég einhverja 10 mínútur til að svara öllu og ég er bara að reyna að koma fram við hv. þingmenn eins og ég myndi vilja væri komið fram við mig að ég væri í þeirra stöðu og reyni þess að koma inn með andsvör eftir hverja ræðu og hef gert það í umræðunni hér í dag. Þannig að það er kannski ástæðan fyrir að ég er ekki að spyrja neitt sérstaklega, heldur er ég bara að reyna, ég held að samtalið sé betra og þeir sem að taki þátt í því og fylgist með því að þeir séu kannski meira upplýstir með því að við gerum þetta með þessum hætti en er algjörlega tilbúin til þess að skoða breytingar á því formi. En hins vegar bara almennt varðandi það sem hv. þingmaður vísaði til að þá er bara staðan þessi að það skiptir engu máli eins og hv. þingmaður vísaði til hvað við gerum, hvernig pakkarnir verða búnir til eða hvað aðgerðum fyrir. Meðan að landamæri opna ekki þá fer efnahagslífið ekki á stað eins og við þekkjum. Það á ekki bara við Ísland, það á bara við allar þjóðir sem við berum okkur saman við. Það kannski er einhver þjóð sem getur haft algjörlega lokað á sig, ég bara kann það ekki, en það er örugglega ekki þjóð sem er með mikla velsæld eða velmegun eða hagsæld hjá sínum íbúum. Það er bara umhverfi sem við erum að eiga við, að þetta er eitthvað sem að við verðum að vera mjög meðvituð og vinna að öllum árum að geta að opna án þess að ögra þeim árangri sem náð hefur og við erum auðvitað að stíga varlega til jarðar en það eru ýmsar leiðir færar og við eigum
sömuleiðis, eins og hv. þingmaður vísar til, og það hefur gert, að tala fyrir því að við vinnum saman með öðrum þjóðum og að þessu marki, en við hins vegar ekki að bíða eftir frumkvæði einhvers annars. Það er ekkert unnið með því. Við eigum ekki að sitja með hendur í skauti. Þeir fiskar sem róa. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég ætla nú bara að halda áfram með ræðuna mína sem ég var svona rétt rúmlega hálfnuð með hérna áðan. Ég var að tala um fjarfundi og þeir notast hefur verið þá mikið í Norðurlandaráði undanfarið og einnig sá ég upplýsingar um það í þessari góðu skýrslu að varnarmálaráðherrar og utanríkisráðherrar hefðu fundað með fjarfundabúnaði í fyrsta sinn í sögunni og það hefur bara gengið nokkuð vel. Og ég hef einnig þær upplýsingar frá fulltrúum Alþingis í Evrópuráðinu og Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu að fundað hafi verið jafnt og þétt síðustu vikur. Þannig að þarna eru tækifæri til framtíðar. En ég ætla aðeins að koma inn á kaflanum öryggis- og varnarmál á blaðsíðu 21. Þar er verið að tala um upplýsingaóreiðu og að hún sé núna mikið til umfjöllunar hjá Sameinuðu þjóðunum og undirstofnunum og að röngum upplýsingum sé sérstaklega beint gegn einstökum ríkjum og alþjóðastofnunum og grafi undan öryggi ríkja og trausti almennings til stofnana og stjórnvalda. Þjóðaröryggisráð setti á fót vinnuhóp nýlega upplýsingaóreiðu og markmiðið er að kanna umfang skipulagðrar útbreiðslu rangra misvísandi upplýsinga um COVID og það verður áhugavert að sjá þær niðurstöður. Þannig að það er mikil vinna í gangi og mikil áhersla á þennan málaflokk eins og fram kemur í skýrslunni. En herra forseti, traust er ein af mikilvægustu undirstöðum lýðræðislegra samfélaga. Og falskar fréttir og upplýsingaóreiða er raunveruleg ógn við lýðræðið sem ber að taka mjög alvarlega. Og þegar fólk getur ekki treyst þeim upplýsingum sem það fær, þá er ómögulegt að taka upplýsta ákvörðun og uppfylla þar með lýðræðislega skyldu sína. Ég óttast auðvitað umfang, afl og möguleika þeirra sem dreifa vísvitandi fölskum fréttum til að grafa undan grunngildum lýðræðislegra þjóðfélaga sem og alþjóðastofnunum. En á sama tíma fagna ég þessari áherslu sem að bæði stofnanir, ríki og samtök og háskólasamfélagið nú að leggja þennan málaflokk og mig langaði að nefna að ég var akkúrat á málþingi á vegum Þjóðaröryggisráðs og Alþjóðastofnunar Háskólans núna nýlega, Háskóla Íslands, sem að þetta var til umfjöllunar og þar voru mjög mikið af áhugaverðum upplýsingum sem að framkoma og í raun í stuttu máli sagt að þá er mjög mikilvægt að við greinum betur hér á landi þessar fölsku upplýsingar og það er verið að vinna að því í vinnuhóp á vegum Þjóðaröryggisráðs. Og annað sem mér fannst merkilegt er að eldra fólk, 60+ er líklegra til að dreifa fölskum upplýsingum. Þannig að unga fólki okkar sem er að fá fræðslu í skólum er varara sig og hugsa sig frekar tvisvar áður en það dreifir fölskum upplýsingum. Það er svona læsara á upplýsingarnar. Þannig að það er mjög mikilvægt að eldra fólki fái líka þessa fræðslu og stjórnvöld beiti sér sérstaklega fyrir því. Og það var líka, eiginlega svolítið skelfilegt að sjá hversu auðvelt það er að búa til falska prófíla og leika sér að fólki á netinu og safna gríðarlega miklum persónulegum upplýsingum á þess að fólk átti sig á því á netinu. Og það er mjög auðvelt fyrir bara þó maður sé ekki mjög flinkur á tölvur. Þetta var skuggalegt. Þannig að við þurfum að vinna í þessu. Tíminn styttist. Mig langaði að nefna netöryggismálin. Margir hafa gert það í dag og bara taka undir það að það er mikilvægt að vinna vel með okkar norrænu samstarfsaðilum og einnig vinum í Eystrasaltsríkjunum sem hafa mjög mikla reynslu og þekkingu á þessu sviði. Mér finnst áhugavert það sem að Bryndís Haraldsdóttir þingmaður talaði varðandi þetta hér áðan. Þetta er náttúrulega víðast hvar
varnarmál í hinum löndunum, þar sem við erum ekki með her, þá er umgjörðin svolítið önnur, en það er fjallað um þetta í skýrslunni á bls. 85. Ég ætlaði líka að tala um auðlinda- og umhverfismál á bls. 41 og náttúrulega nefna hérna skýrsluna frá Birni Bjarnasyni sem við höfum fljótlega von á, Bjarnason skýrsluna, en margt hefur breyst síðan að Stoltenberg skýrslan kom út og heimurinn breytist hratt og við því þurfum að bregðast. Kórónuveiran, hún hefur hrint okkur áfram inn í tíma mikilla breytinga og jafnvel byltinga. Já, ég hugsa ég láti þetta nú bara duga, enda hef ég ekki meiri tíma en hafið og þessi samningur sem við tala um bls. 32 er líka mjög merkilegur og athyglinnar virði, en ég þakka fyrir gott hljóð. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir andsvar. Já, ég vil nota tækifærið að þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóðar ræður og líka þrautseigju að gefa ekki þumlung eftir og taka aðra ræðu líka. Það finnst mér gott. Ég hins vegar, ef ég má hafa skoðanir á umræðunni, þá held ég að við ættum að hugsa það í framtíðinni að skipta þessu upp. Þetta er svo víðfeðmt. Við erum alltaf að taka EES-málin sérstaklega, en ég held að það væri skynsamlegt að við tækjum þetta jafnvel þó að væri sama skýrslan, að við tækjum bara ákveðna þætti fyrir í hvert skipti fyrir sig, en þetta er auðvitað þingsins að ákveða. Ég allavega lýsi mér reiðubúinn til að gera það með þeim hætti. Ég bara sammála hv. þingmanni þegar að vísa hér til að samráð og samtalið hefði átt að vera á Norðurlöndunum fyrir lokun og ég hef ekkert verið feiminn að lýsa því yfir. En á sama hátt þá er ég sammála hv. þingmanni með Norðurlandasamstarfið að þar getum við, það er auðvitað alltaf tækifærin sérstaklega núna að styrkja það og dýpka. Ég á vonast til þess að skýrsla Björns Bjarnasonar sé liður í því, en á sama hátt þá sé ég tækifæri í heilbrigðismálum svo sannarlega jafnvel enn frekar í öryggis- og varnarmálum. Hv. þingmaður vísaði til netöryggismálanna og það er svo sannarlega vettvangur, utanríkisþjónustan, og að því hv. þingmaður tók nokkuð tíma að tala um fjarfundina og ég vil trúa því að þeir séu komnir til að vera. Auðvitað koma þeir ekki alveg í staðinn fyrir því að fólk hittist. Það skiptir engu máli hvort það er að hitta útlendinga eða Íslendinga. Ég hugsa að ef að samband íslenskra sveitarfélaga myndi aldrei hittast svona bara í eigin persónu heldur bara vera fjarfundi, að þá gengi það ekki, það myndi ekki ganga jafn vel. Við þurfum alltaf á mannlegum samskiptum að halda, hvort sem að það eru þingmenn sín á milli eða milli þjóða. En annars já, er ég bara sammála því sem hér er komið fram hjá hv. þingmanni og þeim áherslum og sérstaklega varðandi Norðurlandamálin og ég veit að hv. þingmaður ekki bara talar í því efni heldur sömuleiðis framkvæmir, eins og allir vita. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Silja Dögg Gunnarsdóttir, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti. Já, við erum algjörlega saman það að þessi skýrsla þarf miklu meira pláss hér á þinginu og það er mjög óþægilegt að þetta eru oft á tíðum ólíkir málaflokkar og það er mjög óþægilegt að þurfa í raun bara að telja upp einhver kaflaheiti og fagna einhverju. Þú veist, og við höfum mjög lítinn tíma til að fara almennilega ofan í hlutina og kannski taka inn meiri upplýsingar sem að tengjast þessum umfjöllunarefnum. Já, það er stiklað á allt og stóru og það er ekkert tilefni til þess, heldur þvert á móti. Þannig að ég hvet forsætisnefnd og forseta Alþingis til þess að horfa til þessa við gerð næstu starfsáætlunar að breyta þessu fyrirkomulagi vegna þess að við erum að fjalla um risastór mál eins og til dæmis netöryggismálin og mér finnst að það til dæmis ætti bara að vera, við getum þess vegna tekið bara heilan dag í það hér vegna þess að það er mál sem að tekur mikið pláss hjá þjóðunum í kringum okkur og ekki ástæðulausu. Það er allt undir, okkar þjóðaröryggi er undir og þannig að þessu þurfum við að gefa meiri tíma og enn og aftur vinna vel með okkar vinaþjóðum á þessum vettvangi.
Mig langaði til að inna hæstv. Ráðherra aftur aðeins eftir. Ég heyrði hann tók undir að hann væri að sjálfsögðu sammála að við ættum að dýpka okkar norræna samstarf. Mig langaði til að inna hann sérstaklega eftir þessu bréfi sem að forsætisnefnd Norðurlandaráðs sendi til forsætisráðherranna. Ég held að hæstv. Ráðherra hafi nú séð það. En það verið að undirstrika að gerð verði norræn áhættugreining og viðbúnaðaráætlun og að komið verði á fót óháðri norrænni viðbúnaðarnefnd. Hvað finnst hæstv. Ráðherra um það? Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson svarar andsvari síðara sinni. Veitir andsvar síðara sinni, ætlaði ég að segja. Já, ég þakka hv. þingmanni aftur en ég held að á þess að vera búin að skoða málið með þeim hætti að ég geti úttalað mig um það nákvæmlega, þá held ég allavega hugsun á bak við það að við séum með einhvern vettvang sem að getur brugðist við óvæntum atburðum eins og þessu. Það væri mjög æskilegt. Auðvitað var það þannig og aftur í það minnsta í því tilfelli þegar kemur að utanríkisráðherrunum, meðal annars vegna þess að við áttum mjög góðan fund núna með öllum ráðherrunum í Borgarnesi. Hann var ekkert langur en hann var þó þannig að við vorum þarna í einhvern tíma og okkur gafst gott tækifæri til þess að kynnast ágætlega. Þannig gerir það verkum að þegar svona aðstæða kemur upp og það þarf að halda fjárfund, þá er það gert með engum fyrirvara og litlum fyrirvara og við erum búin að halda 6 slíka, bara utanríkisráðherra. Síðan hef ég átt 2 frekar en 3 með þróunarsamvinnuráðherrunum og einnig man rétt með varnarmálaráðherrunum frekar en 2. Og þetta held ég að sé komið til að vera. En auðvitað þannig að við þurfum að hafa eitthvað skipulag til staðar og auðvitað erum búin að efla mjög mikið NORDEFCO sem öryggis- og varnarsamstarfið. Og eins og ég nefndi í framsöguræðu minni að þá eru Finnar og Svíar eru mjög virkir þátttakendur í samstarfi við Atlantshafsbandalagið. Ég get ekki fundið annað og ég á von á því án þess að ég viti hvað verði endanlega í þeirri skýrslu, en það kemur á óvart ef í skýrslu Björns Bjarnasonar var ekki tekið nokkuð þétt á þessu. Því að Norðurlandasamstarfið fram til þess hefur staðist álagspræði í það minnsta þegar kemur að sérstaklega borgaraþjónustunni eins og ég vék hér áðan. Þá ætti auðvitað að koma í ljós þegar kemur að opnun landamæra. Það er ekki nóg að við séum á þeim stað, það þurfa allir að vera sammála aðferðafræðinni í því og auðvitað þvælist þá fyrir það misjöfn staðan í löndunum og það allt saman, en það breytir því ekki að við eigum að vera sem Norðurlönd að vinna saman að þeim málum. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Silja Dögg Gunnarsdóttir svarar andsvarið öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það mun kannski fá að svara en þetta er ágætis samtal sem við eigum hér og mér finnst gott að heyra það hversu umhugað hæstv. Ráðherra er norrænt samstarf og þessi borgarnesfundur var mjög góður, skils mér, og menn eru í mjög reglubundnu samtali. Mér langaði til að nefna aðeins það sem ég hafði nú ekki tíma til þess áðan. Varðandi loftslagsmálin, auðlinda- og umhverfismálin, hérna blaðsíðu 41 og svo áfram inn í skýrsluna, að ég sé það að það er ekki bara þessi kafli, það er bara víða í skýrslunni má sjá einmitt aukna áherslu íslenskra stjórnvalda á þessum málaflokkum. Auðvitað hefur hagsmunagæsla okkar alltaf verið mjög virk og öflug varðandi auðlindamálin eins og gefur að skilja, og þá með áherslu á málefni hafsins sérstaklega. Mér langaði bara rétt til að, svo það verði sagt hérna í ræðustól, mér finnst mjög mikilvægt þetta starf okkar Íslendinga einnig á sviði jarðvarmamála. Þar erum við í fremstu röð í heiminum með mikla þekkingu, frábæra sérfræðinga og við höfum tekið þátt í átaki Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra orku fyrir alla og svo erum við náttúrulega orkugeirinn á Íslandi í samstarfi við þróunarríki til þess að miðla þekkingu á þessu sviði. Og þá aftur, enn og aftur að fjarfundunum og kolefnisfótsporinu. Ég heyri nú kannski ekki hæstv. Ráðherra svara því, en ég held að sé fullt tilefni til þess og í ljósi þess að við þurfum náttúrulega að draga saman í ríkisfjármálum á næstunni að
miðað við þennan faraldur sem gengur nú yfir, að þarna er gríðarlegt tækifæri til þess að fækka kolefnissporum og draga úr losun. Flugið, þetta ef maður fer inn á kolefnisspor.is og setur inn nokkrar flugferðir, þó sé ekki með einu ári til erlendis, að þá hækkar það gríðarlega. Hvort það sé ekki sammála því að það sé fullt tilefni til þess að bæði ráðuneytið og Alþingi leiti leiða til þess að fækka fundum, þó að sjálfsögðu sé mjög mikilvægt að hittast líka í persónu reglulega. Andsvörum er lokið. Til máls tekur 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, örstutt framhald leið og ég tek undir það að það þurfa að vera meiri umræður, tvöföld umræða og gengur náttúrulega ekki ef forseti er einmitt að stytta frekar tímann heldur en að lengja. En það er önnur saga og það lýsir ákveðin metnaði og þegar kemur að utanríkismálum sem er gríðarlega mikilvægt. Af því við þurfum að veita ákveðna sýn, forystu í því að reyna að kortleggja okkar hagsmuni til skemmri og lengri tíma. Og ég lýsti því hérna áðan, mér var skorta á þá sýn og lýsi áfram eftir þeirri forystu. En það kannski ekki við öðru að búast þegar í ríkisstjórn eru flokkar sem vilja kannski ekki stuðla að miklum breytingu þegar kemur á þessu. Þannig að það er í rauninni ekki óvænt og kannski skiljanlegt að því leytinu til. En aðeins varðandi mannréttindi, og ég vil einmitt hæla ráðherra hvað varðar mannréttindanálgunina sem var í tengslu við mannréttindanefndina og okkar seti í nefndinni lauk núna áramótin, og þó þetta okkur hafi verið svona færð þessi nefndarseta upp í hendurnar, að þá spilaðist vel úr henni, og það er það sem skiptir máli hvað var gert og ég vil fagna því. Leið að þá auðvitað spyr maður sig hvernig við þá fylgjum þessu eftir, ekki þá bara innan mannréttindanefndarinnar, hvernig umgengst til að mynda ríkisstjórnin niðurstöðu Mannréttindadómstóls Evrópu, hvernig er umgengnin við þá niðurstöðu. Mér finnst að það mætti líka, þau viðbrögð mætti líka skerpa á þeirri sýn sem við höfum varðandi mannréttindamál og það að við tökum alvarlega þær alþjóðlegu skuldbindingar sem við höfum undirgengist. Mér finnst hafa skort á það af hálfu ríkisstjórnar. Við sjáum líka sem er ákveðið, það er á man ekki blaðsíðu hvað í skýrslunni, en það sem ég velti fyrir mér er í tengslu við Alþjóðaviðskiptamálastofnunina WTO sem er í rauninni lömuð í dag út af framferði Bandaríkjanna. Það er að segja, þeir sem eru að hlusta og eru að fylgjast með, að Bandaríkin hafa ekki og hafa neitað að skipa í úrskurðarnefnd stofnunarinnar sem skiptir máli að því leytinu til að hún ýtir mjög á að það verði ríkjandi hér milliríkjaviðskipti. Hún hjálpar mjög til við það að þessi markmið að heilbrigð milliríkjasamskipti gildi, að þau séu í rauninni virk. En Bandaríkjamenn hafa þverskallast við þetta og fyrir vikið að þá er komið upp í rauninni ákveðið neyðarástand sem Evrópuríkin, sem ég ætla nú að fá að leyfa að nefna hér, Evrópuríkin og Kanada, þau hafa tímabundið komið upp svona ákveðnu úrskurðarnefnd til þess að reyna að leysa þetta og sinna verkefnum Alþjóðaheilbrigðismálastofnunar á meðan að Bandaríkin eru undir þessum hatti og eru í rauninni að grafa undan þessari mikilvægu stofnun. Þetta þýðir að þetta mun þá ekki ná til þeirra þjóða sem í rauninni mest þurfa á aðhaldinu að halda, sem mest þurfa á því að halda að það sé potað í þau, það sé pikkað í þau. Það sem er sagt, muniði hvað frelsið og opin viðskipti hafa mikla þýðingu fyrir lífsgæði allra þjóða, lífsgæði þegnanna í öllum löndum. Þannig að það hefur skort á það, og ekki síst að þriðja heimsríkin skuli ekki vera með þennan stuðning sem á þessum tímum, ekki síst þegar
ég tel við kom að því í minni fyrri ræðu, það skiptir svo miklu máli að við tökum loftslagsmálin með ákveðnum hætti á þessum umbreytingartímum. Og þarna hefði Alþjóðaviðskiptamálastofnunin geta skipt mjög miklu máli að ýta undir græna hagkerfið alls staðar í heiminum, bæði hjá þriðjaheimsþjóðunum en ekki síður á heimsvísu að reyna að ýta því áfram. En meðan að Bandaríkjamenn eru með þessum hætti að hamla störf þessar nefndar, vantar þetta tæki inn í það að við höfum hér opin frjáls viðskipti sem að skipta miklu meira máli í dag heldur en bara fyrir Covid. Og ég vil spyrja hæstv. Ráðherra, því hann kemur hugsanlega að því þá í ræðu sinni á eftir, hvernig ráðuneytið hefur beitt sér þegar kemur að þessu. Hefur ráðuneytið komið þessum ábendingum til og hvatningu til Bandaríkjamanna að skipa í þessa nefnd og sem dómara í þessa nefnd. Þetta skiptir máli upp á stóru myndinni að gera. En það alveg ljóst, bara svona lokaorðin þá í bili að minnsta kosti, að auðvitað erum við að upplifa tíma þar sem að þessar línur frjálslyndis, alþjóðasamstarfs annars vegar og einangrunarhyggju og ákveðin afturhalds hins vegar að takast á, og þess vegna skiptir máli að rödd Íslands heyrist skýrt og klárt, alltaf með lýðræði, alltaf með opnum frjálsum markaði, alltaf fyrir mannréttindi alls staðar, hvenær sem er. Hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson veitir andsvar. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég ætla kannski fyrst og fremst að fara hérna í það sem kemur að Alþjóðaviðskiptastofnuninni, að svona í stuttu andsvari fara kannski að segja hvernig þau mál standa. Að þá hefur Alþjóðaviðskiptastofnunin nokkuð sem það sem kom í kjölfar GATT, og allt þetta byggt upp undir forystu Bandaríkjamanna. Það hefur hins vegar, og það ekki bara bundið við Bandaríkjamenn, að menn hafa talið að fyrirkomulagið eins og það núna, að ég bara hafi til dæmis ekki gert ráð fyrir hlutum, eins og til dæmis það að það gæti verið sami aðili, gæti verið efnahagslegt stórveldi og þróunarríki, og því það þeir fá þá ákveðna getur sagt forgjöf í þeim samningum sem Alþjóðaviðskiptastofnunin hefur gert. Og síðan hins vegar heldur ekki að neita því að það hefur ekki gerst neitt mikið með nýja samninga í Alþjóðaviðskiptastofnuninni. Alþjóðaviðskiptastofnunin hugsuð sem að heil reglíf hugsuð var svo að það væri allt saman undir því, og við værum bara hér með einn markað í heiminum. En eftir Úrúgvæ ferlið þá hefur ekki mikið skeð því miður og lítið verið að gerast, og það hafa meðal annars Bandaríkjamenn en fleiri verið ósáttir við, og sömuleiðis að þessar mismunur sem þeir töldu þarna væri. Það breytir því ekki að það mjög vont að úrskurðarnefndin sé ekki til staðar út af því að hún sé ekki mönnuð, það næst ekki samstaða við mönnun í hana. Það þýðir það að þegar kom deilumál milli ríkja sem byggja á samningum, viðskiptasamningum Alþjóðaviðskiptastofnunar, að þá ekki hægt að skera úr það, því að dómstóllinn það er ekki nægilega margir dómar til þess að svo megi verða. Og okkar afstaða verið slík að við leggjum alla áherslu á það að viðhalda Alþjóðaviðskiptastofnuninni, og við erum í samskiptum við þau ríki sem eru núna að leita að öðrum leiðum til þess, og við höfum sömuleiðis hvatt Bandaríkjamenn til þess að leita alla lausna í þessu, því að það ekki góða fréttir þegar Alþjóðaviðskiptastofnunin getur ekki leyst úr deilumálum. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vil hvetja hæstv. Ráðherra þá til þess að þrýsta sem hægt á Bandaríkjamenn þannig að Alþjóðaviðskiptamálastofnunin geti allavega haldið áfram að reyna að þrýsta á það að eðlileg milliríkjaviðskipti eigi sér stað, og reyna að tala fyrir meðal annars grænum lausnum til lengri tíma í hagkerfi heimsins. Það skiptir miklu máli að þessar stofnanir, alþjóðastofnanir, það sé ekki grafið undan þeim, eins og því miður Bandaríkjastjórn að gera núna gagnvart Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni. Það önnur saga.
Mér finnst mikilvægt, og ég kom því ekki að hér áðan, það er náttúrulega risastór pakki sem eru varnarmálin og það er hluti af því sem við ættum náttúrulega að tala um og sem nefndarmaður í NATO-nefndinni að þá held ég að væri ágætt að við myndum óska eftir því við forseta að það færi fram hér sérstök umræða um NATO og varnarmálin, af því að mér finnst líka skipta máli þegar við erum að sjá, og ég hef stutt þau hernaðarmannvirki og þau umsvif sem þurfa að vera, en þetta þarf að fara eftir réttum boðleiðum. Þetta þarf að fara hér í gegnum þinglega meðferð, í gegnum lýðræðislega umræðu og það hefur alltaf verið til að mynda prinsipp hjá Sjálfstæðisflokknum að blanda ekki saman hagsmunum viðskipta og varna. Það er sjálfstætt hagsmunamat sem er alltaf látið eiga sér stað þegar varnir Íslands eru metnar og það hefur haft gríðarlega mikla þýðingu og sterka fyrir okkur Íslendinga að vera aðilar, stofnaðilar að Atlantshafsbandalaginu og við höfum farið vel með það vald, við höfum haldið uppi hér lýðræðislegri umræðu en það verður að vera gert af forseta þingsins, mat þingsins á því hverjir eru varnarhagsmunir þjóðarinnar hverju sinni en ekki út frá efnahagslegum hagsmunum tiltekinna svæða eða greina. Þannig að það verður að líta á það. Mér þætti gott ef að hæstv. Ráðherra kemur hér upp í andsvar hvernig hann horfir á mat þessara tilteknu hagsmuna. Guðlaugur Þór Þórðarson, hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, hv. þingmaður getur alveg treyst því að ég tala fyrir frelsi í viðskiptum og hef alltaf gert og mun alltaf gera. Og því að hv. þingmaður taka ákveðna aðila út, að þá til dæmis hef ég nú meira sem þingmaður frekar en ráðherra, til dæmis þegar ég hef tækifæri til að forystumenn Evrópusambandsins tala mjög gegn þeirri verndarhyggju og verndarstefnu sem þar er og sem betur fer stöndum við miklu framar þegar kemur að frelsi í viðskiptum heldur en Evrópusambandið, en að því að hv. þingmaður var að ræða þessi mál þá fannst mér hún gleyma því þeim sem standa okkur jafnvel nær, en eins og við vitum að ef við gengum í Evrópusambandið þá myndi hér hækka gríðarlega tollar á ýmsum vörum. Tollfrelsi okkar er svo 90% Íslendinga, meðan að Evrópusambandið, ef við tökum tollalínurnar, er 26%. Og þetta var eitt af því sem kemur fram í gögnum þegar að menn voru í aðlögunarviðræðunum, að í ofanálag þyrfti að setja fleiri milljarða í kerfi til þess að flækja tiltölulega einfalt tollkerfi sem við erum með núna. Svo einhver dæmi séu tekið, en síðan getum við farið út í tæknilegu viðskiptahindranir líka ef við erum að tala svona almennt um viðskiptamálin í heiminum. Að þá hefur runni tollar ekki lengur verið stærsta vandamáli, heldur tæknilega viðskiptahindranir nokkuð sem að hefur vaxið mjög ásmegin. Það kemur illa niður á löndum öllum, en þó sérstaklega okkur Íslendingum sem eigum svo mikið undir frjálsum heimsviðskiptum. Varðandi varnarmálin og öryggismál þá verð ég viðurkenna ég skildi ekki alveg hvað hv. þingmaður var að fara, en afstaða okkar er mjög skýr, að við erum auðvitað að fylgja þeirri stefnu sem við höfum gert langa hríð, að við erum virkir aðilar að Atlantshafsbandalaginu og með tvíhliða varnarsamningi við Bandaríkin. Það þýðir það bæði fyrir okkur sem og fyrir bandalagið, því að við erum mikilvægur hlekkur í Atlantshafsbandalaginu og vörnum þess að það þarf hér að vera aðstaða. En við höfum hins vegar fram til þessa Íslendinga að nota það mjög, bæði þegar kemur að fluginu, ljósleiðarunum, höfnum og öðru slíku, og við höfum gert það áratuga skeið og það er ekkert að því. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, þetta var gríðarlega mikilvægt að fá þetta inn, að utanríkisráðherra, því í hjálpum tíma að hann væri svona orðið talsmaður þess að reyna að koma upp frekar múrum og höftum heldur en hitt, því að því er ekki að leyna að við erum búin að upplifa hér ráðherra í ríkisstjórninni vera að tala um að hækka tollmúra, auka tollvernd meðan að þetta ástand varir. Við erum búin að heyra það af hálfu ráðherra í ríkisstjórn. Það skiptir gríðarlega miklu máli að menn séu mjög á varðbergi hvað það varðar. Og ég hlýt þá að gefa mér það að þegar hæstv. Ráðherra fer í samtölun og viðræðurnar við Breta út af Brexit, að hann einmitt haldi þessum sjónarmiðum mjög á lofti, að viðskipti og frelsi þurfa að vera hér á milli ríkja, og þá verður hann líka að takast á við það þegar Bretar óska eftir því meðal annars að koma með landbúnaðarvörur hingað inn til Íslands, og það verður fróðlegt að heyra þá viðhorf ráðherra til þess. Mér finnst hins vegar miður að finna
alltaf þessa angurværð sem kemur af og til í garð Evrópska efnahagssvæðisins og Evrópusamstarfsins sem hefur skilað mestum ávinningi fyrir íslenska þjóð á síðastliðnum 25 árum, að það þarf alltaf í lokin aðeins að hnýta í sambandið og samninginn og allt svo ómögulegt, allt svo ónýtt og reyna að tala það niður í staðinn fyrir að tala það upp og reyna að draga fram það sem skiptir máli. Og það sem skiptir meðal annars máli að neytendavernd hefur aukist. Við erum síðan hér með meðal annars frumvörp frá ráðherra í ríkisstjórninni, frá Sjálfstæðisflokknum, sem dregur úr neytendavernd meðal annars. Ef að tala inneignarnótur á ferðaskrifstofum, bara lítið dæmi það hvernig menn umgangast þetta vald sitt. Eða þá frumvarp frá ráðherrum Sjálfstæðisflokksins í ríkisstjórn sem meðal annars miða að því ekki að auka og efla samkeppni og samkeppniseftirlitið, heldur frekar draga úr eftirlitinu. Þannig að þess vegna skiptir lýðræðislegt aðhald hér á þinginu máli, þess vegna skipta svona umræður utanríkispólitík máli, af því það alltaf verið á endanum að reyna að þrengja í staðinn fyrir að víkka út. Það þarf að halda hér umræðu uppi frjálst samfélag, opið samfélag, alþjóðlegt samfélag. Andsvari nú lokið. Og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Rósa Björk Jóhannsdóttir. Herra forseti, já, okkur hefur orðið tíðrætt þann tíma sem okkur skortir til þess að fara í nánari umræður hér þennan mikilvæga málaflokk sem utanríkismálin eru. Mig langaði bara aðeins til þess að bæta því við hér í þessari styttri ræðu minni, þar að segja baráttunum við falsfréttum og rangfærslu. Og það var gott að heyra hv. þingmann Silju Dögg Gunnarsdóttur, forseta Norðurlandaráðs, að minna á það að með sinni formennsku í Norðurlandaráði þá hefur Ísland komið fram vilja til þess á vettvangi Norðurlandaráðs að leita svara við því hvernig yfirvöld, stjórnmálamenn, borgaralegt samfélag og aðrar stofnanir geta brugðist við upplýsingaóreiðu og dreifingu á rangfærslum. Og þetta gríðarlega mikilvægt vegna þess að þetta auðvitað þjóðaröryggismál. Og þetta líkt og farsóttir og þetta tvennt þurfum við að setja svolítið ofar í mikilvægi röðina þegar kemur að því að ræða utanríkismálin og þegar kemur að því að ræða hér þjóðaröryggismál. Farsóttirnar voru í fyrstu tillögum þjóðaröryggi og þjóðaröryggisstefnuna ekkert sérstaklega hátt á blaði, en í ljósi þeirrar reynslu sem við erum að upplifa núna þá þurfum við sannarlega að gera það. Og það kemur einmitt við sögu í tengslum við COVID-19 og dreifingu á falsfréttum og röngum upplýsingum sem villir fyrir fólki og býr meðal annars til þrýstinga á að hlýða ekki sérfræðingum og vísindafólki og sem kemur meira að segja hér við sögu í þessum umræðum hér í þessum þingsal. Þegar þingmenn á borði formann hv. utanríkismálanefndar koma hér fram og segja nú verðum við að demba okkur í það að opna landamærin sem fyrst. Mig langar bara að minna á að ein af ástæðum þess af hverju Íslendingum hefur gengið svo vel í baráttunni gegn COVID-19 að við höfum á að skipa mjög góðum sérfræðingum, mjög góðu vísindafólki og okkur hefur borið gæfa til að hlusta á það fólk og hlýða því. En líka því við hlýðum og hlustum og berum virðingu fyrir þeim alþjóðastofnunum sem við erum aðilar að, líkt og Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni. Og okkur hefur líka borið gæfa til þess að hlýða þeim ráðum og ráðleggingum sem þaðan koma, en ekki að grafa undan þeim alþjóðastofnunum sem við höfum aðild að. Og þó að óþreyjan sé mikil og þó að við viljum láta allt fara hér í gang, þá verðum við samt að halda áfram að bera virðingu fyrir vísindum, bera virðingu fyrir þeim ráðum og ráðleggingum sem framkoma frá þeim sérfræðingum í þeim alþjóðastofnunum sem við eigum aðild að. Þannig ég árétta það bara og hvet hæstv. Utanríkisráðherra til þess, og ég veit að hann gerir það, þó svo kannski að það komi þrýstingur héðan frá nokkrum þingmönnum hérna frá þinginu að gera það ekki eða liðka til eða slaka á, þá erum við samt sem áður alltaf betur í stakk búin til að takast á við svona ákvarðanir þegar við hlustum á vísindamenn og faglegar ráðleggingar og treystum því sem að alþjóðastofnanir koma sér saman Ég aðeins vildi líka bara minna það hér varðandi varnarmálin að þá kannski komin ástæða til að fara að tala þau og fara í sérstaka umræðu þegar þingstörfin komast á skrið og eðlilegt form, en þá verðum við líka að geta talað breytt öryggismat. Öryggismati sem liggur til grundvallar þeim ákvörðunum sem við höfum verið að taka varðandi uppbyggingu og auknar fjárfestingar í varnarmannvirkjum. Við þurfum kannski að taka það líka með inn í þá umræðu.
En við erum öll svolítið málþurfi hér eftir nokkrar vikur af öðruvísi þingstörfum heldur en ella og þess vegna liggur okkur mikið á hjarta og sérstaklega kannski þegar tíminn hér í þessari umræðu er ekki alveg eins langur eins og mörg okkar héldu. En það er alveg ljóst að á þessum tímum, þessum undarlegu tímum sem við erum að upplifa nú að undanfarnar vikur, að þá skiptir ótrúlega miklu máli að halda styrk þegar kemur að alþjóðasamvinnu og samstarfi og ekki að grafa undan alþjóðastofnunum sem við eigum aðild að, heldur þvert á móti að styrkja þær, festa þær í sessi, því að þannig styrkjum við alþjóðasamstarfið og alþjóðasamvinnuna og alþjóðasamtalið sem við verðum að eiga þó svo að fjarfundabúnaður hafi kannski orðið til þess að við getum tekið fleiri fundi hér í gegnum tölvuna og heima hjá okkur. En þá skiptir líka miklu máli að hittast og búa til tengsl og eiga þannig samtöl líka og fara aðeins út fyrir okkar eigin landamæri og hitta fólk og sjá hvernig reynslan annars staðar í öðrum samfélögum. Og þetta held ég að við séum öll sammála sem allavega erum hér nú í þessum þingsal núna. En ég vildi bara minnast á það vegna þess að hv. þingmaður Silja Dögg kom inn á þessa mikilvægu þætti sem að falsfréttirnar eru og rangfærslur og fréttaflutning vegna þess að við höfum séð það ógna lýðræðinu og mannréttindi og virðingu fyrir lögum og reglum sem að við höfum séð gerast á ógnarhraða. Við höfum líka séð það þegar kemur að haturglæpum sem hafa aukist til að mynda, því ég langaði líka til að minna það hér í ræðu hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar ofsókn vegna trúar, en þar skipa hatursglæpir mikið inn í og rangfærslur og falsfréttir. Þakka fyrir hæstv. forseti. Þá tekur til máls hæstv. utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, ég vil nota tækifærið og þakka hv. þingmönnum fyrir góða umræðu. Það sem mér finnst tekur þessari umræðu, ég ætla nú að reyna að fara í það á þessum stutta tíma, var í fyrsta lagi að mér finnst ánægjulegt hvað umræðan er breið og hún hefur breikkað mjög mikið frá því að ég tók við sem embætti ráðherra, sem ráðherra utanríkismála. Og það segir mér bara það að vitneskja þingmanna, og ég vona það þjóðar líka, er að verða meiri alþjóðamál í víðu samhengi og því að hagsmunir okkar liggja víða. Við höfum takmarkað mannafla og fjármuni og það er mikilvægt að við tökum pólitíska umræðu hérna hvernig við nýtum þessa hluti sem best. Mér þykir líka vænt að heyra að allar þessar þakkir til borgaraþjónustunnar og það sem ég vildi bara segja er það, borgaraþjónustan er alltaf til staðar. Hún hefur bara ekki verið áberandi í fjölmiðlum. Og það fólk sem þar vinnur að jafnaði, og þau séu ekki mörg, að þá hafa alltaf unnið mjög gott starf við að hjálpa Íslendingum sem eru í vanda annars staðar. Hins vegar held ég að við hjálpa núna það sem við erum búin að, eina af þeim þáttum sem við erum búin að gera til að breyta ráðuneytinu, og mér finnst þetta allt saman spila saman, að við erum að reyna að koma eins miklum upplýsingum við getum hvað við erum að gera, svo það sé bara sagt. Og það hjálpaði til þegar að komum meiri þjálfun, ekki bara í upplýsingadeildin heldur bara almennt, og svo hugsun að þegar þessar aðstæður komu upp, að þegar stór hluti gekk út og það kom upplýsingum áleiðis, en sömuleiðis að þá held ég að við getum sagt að sveigjanleikinn í ráðuneytinu er mikill og gerði að verkum að 140 manns var þegar mest var að vinna að þessum málum í ráðuneytinu. Og síðan, virðulegi forseti, fengum við hvatningu til að gera ýmsa hluti og mér finnst það bara gott. Við höfum ekki náð neinni fullkomnun þó við séum ánægð með þetta starf og það er bara hvatning frá hinum ýmsu hv. þingmönnum og við tökum því bara mjög mikilli jákvæðni. Sömuleiðis að þá er hér mikil umræða opnun landamæra og það er bara mjög eðlilegt. Og á hverju er sú umræða? Það er vegna þess að við verðum að ná efnahagslegri viðspyrnu. Við verðum að gera það. Og meðan að við erum lokuð þá gerist það ekki. Og síðan er það bara okkar að finna leiðir til þess að gera það án þess, og við gerum það meðal annars með sérfræðingum, til þess að það sé minnsta líkur á því að við sjáum hér mikið bakslag í smit. Ég veit ekki frekar en nokkur annar hvort að þessi veira verði hér verði hérna í mánuði viðbót 10 mánuði eða 10 ár eða 20 ár. Ég hef ekki hugmynd um það. Þetta er bara breytt heimsmynd
og við þurfum að taka mið af því. En meðan við opnum ekki þá munum við ekki, því að þá mun okkur bara blæða út fjárhagslega, svo það sé bara sagt. Þetta er ekki sjálfbært, við höfum ekki efni á þessu eins og staðan núna. Það liggur alveg fyrir. Og ég veit ekki á hverju sumir í þjóðfélaginu mæta núna og halda að það sé hægt að ganga á ríkissjóð eins og að það sé bara einhver uppspretta sem að sé alltaf til staðar. Það er ekki þannig. Og peningarnir fara mjög hratt. Sem betur voru vel undir þetta búin fjárhagslega, en þetta mun breytast mjög hratt og við þurfum að hugsa allar leiðir til þess að fá efnahagslega viðspyrnu aftur. Hér hefur við rætt öryggismálin í víðara samhengi heldur en oft áður og það er mjög gott. Það er verið að tala hér hluti sem ég fannst gott að heyra frá hv. þingmönnum, netöryggismál, 5G-mál og annað slíkt. Þetta hefur ekki verið í umræðunni áður. Það er mjög mikilvægt að taka þessu umræðu. Og ég hef svo sannarlega fundið á mínum fundum og komið því áleiðis inn í ríkisstjórn og þjóðaröryggisráð og annars staðar hvað komið og svo sem mitt ráðuneyti hvaða áhyggjur við höfum af þessu máli. Við telum þetta vera grafalvarlegt mál sem þurfa að taka með nákvæmlega sömu tökum eins og því lönd sem við erum mestu samskipti við og þá er ég sérstaklega að vísa til Norðurlanda. Og síðan þurfum við að ræða varnarmál. Og ef einhvern tímann hefur verið mikilvæg, varnarmál hefur verið mikilvæg, þá er það núna. Því að við vitum ekki hvernig mál verður þróast. Það er mjög ólíklegt að þau muni þróast að öllu leyti í ákveðnar áttir. Og það eru allra hluta það er alveg auðvelt að ímynda sér að ýmsir aðilar sem ekki með góðan ásetning að þeir sjá sér tækifæri í þessari stöðu sem er núna. Þannig að við erum mjög lánsöm, virðulegi forseti, að vera í varnarsamstarfi og vera í Atlantshafsbandalaginu og með tvíhliða varnarsamning við Bandaríkin. Það skila okkur miklu fram til þessa og það er mjög gott við þessar aðstæður að við erum aðilar að því samstarfi. Síðan, svo það sé líka bara sagt, að það er algjörlega skýrt og það hefur verið tekin ákvörðun það og við erum að vinna því að núna er utanríkisþjónustan að forgangsraða í þágu útflutningshagsmuna af ástæðum sem ég nefndi. Sem aldrei fyrr. Auðvitað hefur það alltaf verið forgangsmál en ég held að við þurfum öll meðvitað það Íslendingar nú þurfum við að afla tekna vegna þess að við erum ekki sjálfbærir eins og er. Við erum að fara í gegnum mjög erfiða tíma og þurfum að reyna að koma okkur út úr því eins hratt eins og mögulegt er. Þá eru menn eðlilega að ræða hagræðingarmál. Við höfum, frá því ég tók við, þá ég litið svo að það hefur alltaf hlutverk okkar að hagræða. Eina skipti sem hefur lokað sendiráðum í góðæri á undanförnum árum. Það hefur aldrei verið gert áður. Og þegar menn skoða rekstur utanríkisþjónustunnar, að þá hefur hún ekki fengið aukningu, reynda minnkun ef við berum saman frá 2007-2008 ef við tala reksturinn. Það er mjög ólíkt því sem við getum séð á öðrum sviðum. Síðan verða þingmenn að ákveða það hvernig þeir telja best að forgangsraða. Ég hins vegar held að ef einhvern tímann verið þörf á því að við höldum upp þeirri þjónustu og hagsmunagæslu sem við höfum haft á vegum utanríkismála þá er það núna. Og ég er ansi hræddur að við erum að sjá allra handa verkefni sem við ekki séð mjög lengi. Og við heldum að væri farin að borðinu. Og ég nefndi þau ágætt í minni ræðu hér áðan. Hér var rætt og ég veit ekki hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir er farin en beindi til mig spurningu og athugasemdum og ég veit ekki á hverju hv. þingmaður talaði það ég var að tala EES, ég var að tala ESB. Það er bara stór munur þar á. Ég var að tala ESB og ég var að tala verndarstefnu ESB í viðskiptamálum. Og ekki þá bara varðandi tollana heldur sömuleiðis varðandi tæknilega viðskiptendur. Ég var ekki að tala EES. EES er ekki tollamandamál. Þess vegna getum við gert okkar eigin fríverslunarsamning. Ef við ferum inn í ESB þá höfum við ekki frelsi fyrir því með það lengur. Þá mun Brussel gera það fyrir okkur. Og bara varðandi landbúnaðarsamningana, tollasamning við Evrópusambandið, þá er það nokkuð sem við verðum að skoða og ég verð nú að viðurkenna það að ég er ekki viss um að það hafi verið besti samningur sem við gert og því að við, þegar kemur okkar viðskiptastefnu, þá erum mjög frjálslynd þegar kemur að því. Og eins og ég nefndi, mun frjálslyndið heldur til dæmis ESB vegna þess að, og það sýnir sig bara þegar maður bera saman tollfrelsi, annars vegar ESB og hins vegar Íslands, þá er 90% Íslandi og 26% í Evrópusambandinu og þetta eru bara staðreyndir sem að liggja fyrir. Og þegar kemur að hér var nefnt Brexit þá finnst mér það eðlilegt
þar sem tollasamningur þegar hann var gerður á sínum tíma við Evrópusambandið Bretland inni og mjög stór markaður fyrir landbúnað okkar eru í Bretlandi og auðvitað innflutningur frá þeim líka, að það sé tekið tillit til þess en fram til þessa hefur verið erfitt að ræða það við Evrópusambandið. En virðulegi forseti, ég bara vil aftur lýsa sérstakri ánægju minni með þessa umræðu hér í dag. Mér finnst þú vera góð og málefnaleg og þakka öllum þeim hv. þingmönnum sem tóku þátt í henni. Þeir komu allir vel undirbúnir til leiks og búin að kynna sér mál mjög vel og komu hér með góð innlegg sem ég hef fylgst með öllum þeim ræðum og komið með svör við öllu þeim ræðum nema seinni ræðu hv. þingmanns Rósu Björk Brynjólfsdóttur og það er ekkert að neinu öðru en það var síðasta ræða mín sem kom á eftir og ég sá ekki neina sérstaka ástæðu til þess að bregðast við einhverju sem þar kom en að öðru leyti því almennt í mínum loka orðum og það er gott að hafa umræðu sem þessa í jafn mikilvægan málaflokk og því meiri umræðu sem við getum haft hér í þingsal því ánægður er ég. Og ég held að við séum búin að stíga skref sem við höfum ekki að stíga tilbaka, það er að skipta upp umræðinu um utanríkismálin og ég held að við getum gengið lengra. Og ég ætla ekkert að fara að útlista það, ég er bara að lýsa yfir vilja mínum til þess að taka þátt í slíkur umræðu en auðvitað er það hv. þingmann að ákveða það hvernig slíkt fyrirkomulag verður. Einni umræðu skýrslu utanríkis- og alþjóðamál er nú lokið. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið. Fjáraukalög 2020, stjórnarfrumvarp, 724. mál á þingskjali 1253, nefndarálit á þingskjölum 1333 og 1336, breytingartillögur á þingskjölum 1334, 1335, 1337, 1338, 1339, 1340, 1341, 1342, 1343, 1344 og 1345. Önnur umræða. Áður en að ég hleypi framsögumanni fjárlaganefndar að hv. 9. þingmanni Suðvesturkjördæmis ætla ég að vera viss að þessi tölva sé eins og hún á að vera. Ég bið þingmanninn að hana yngra aðeins. Þá er þetta komið hreint í bili. Til máls tekur framsögumaður fjárlaganefndar, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihluta hv. fjárlaganefndar frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2020 og það er vissulega sérstakt að standa hér í þeim sporum að mæla fyrir fjárauka á þessum tíma árs og í annað sinn á skömmum tíma. En við lifum jú sérstaka tíma og fordæmalausar aðstæður. Líkt og í fjáraukalögunum sem voru samþykkt í lok mars, þá er í frumvarpinu hér fyrst og fremst verið að óska eftir fjárheimildum vegna afmarkaðra og tímabundinna ráðstafana til að bregðast við áhrifum faraldursins á íslenskt efnahagslíf og samfélag. Ég vil þakka öllum þeim fjölmörgu umsagnaraðilum sem brugðust skjótt við erindi nefndarinnar að skila umsögnum sínum á skömmum tíma og koma á fund nefndarinnar til þess að ræða þær tillögur sem er að finna í frumvarpinu. Þeir eru taldir hér allir þessir fjölmörgu aðilar á fremstu síðu í nefndaráliti meirihlutans og vísa ég til þeirrar upptalningar. Ég vil líka segja það að það er
Þetta heitir álit meirihluta vegna þess að það er jafnframt lagt fram hér nefndarálit minnihluta en þó hygg ég að það hafi nú verið samstaða í nefndinni þær tillögur sem hér koma fram en auðvitað fjölmargar aðrar hugmyndir og jafnframt eru hér nefndarmenn á þessu áliti sem eru með fyrirvara og þannig að þeir munu þá gera grein fyrir þeim í sínum ræðum. En þær aðgerðir sem í finna í tillögum þessa frumvarps, virðulegi forseti, þessa fjárauka einungis hluti af umfangsmiklum aðgerðum sem stjórnvöld hafa ráðist í til þess að mæta efnahagslegum afleiðingum af völdum Covid-19 heimsfaraldursins. Leið og mikilvægt að bregðast hratt við þá verður það æ ljósara að mikilvægt að tapa ekki yfirsýn, að við höfum heildarsýn á þær aðgerðir sem við erum að ráðast í og þeim markmiðum sem aðgerðirnar eiga að skila og nýtast sem viðbrögð við afleiðingum faraldursins. Meðal aðgerða sem Alþingi hefur nú þegar veitt heimildir fyrir eru greiðsla atvinnuleysisbóta samhliða skertu starfshlutfalli, greiðslur vegna launa einstaklinga sem sæta sóttkví, frestun á skattgreiðslum og veiting ábyrgðar ríkisins á hluta lána til fyrirtækja í greiðsluvanda. Þá hefur verið ráðist í sérstakt fjárfestingarátak og auknar heimildir veittar fyrir markaðsátak í ferðaþjónustu, samanber fjáraukalögin sem Alþingi samþykkti 30. mars síðastliðinn. Þetta auðvitað heldur ekki tæmandi upptalning en áherslur stjórnvalda hafa beinst að því að verja afkomu heimila og fyrirtækja, að mæta þeirri skyndilegu röskun sem varð á stórum hluta efnahagskerfisins og tryggja eftir mætti þannig áframhaldandi ráðningarsamband launafólks og fyrirtækja. Tilgangur þessa frumvarps að útvíkka enn frekar stuðning við hópa sem fyrri ráðstafanir hafa ekki náð til, tengt öðrum ráðstöfunum í ríkisfjármálum á sviði skattamála og fjárstuðningi til rekstraraðila. Því þarf að horfa á samhengi hér við 2 önnur frumvörp sem eru á þingskjölum 725 og 726 og fjalla fjárstuðning til minni rekstraraðila og frekari breytingar á skattalögum og stuðningi við nýsköpunarfyrirtæki og einkarekna fjölmiðla, auk aðgerða til að bæta fjárhagslega stöðu sveitarfélaga. Þessi frumvörp hefur hv. efnahags- og viðskiptanefnd fjallað og við ræddum hér annað þeirra í gær, virðulegi forseti. Frumvarpið það sem við erum að ræða hér að meginefni tvíþætt. Annars vegar kallað eftir heimild til að veita stuðningslán og hins vegar aflað útgjaldaheimilda fyrir rúmlega 13 milljarða króna og eru þær tillögur af þrennum toga. Í fyrsta lagi eru það félagslegar aðgerðir að fjárhæð 8,4 milljarðar króna, í öðru lagi framlög til nýsköpunar og þróunar að fjárhæð 2,3 milljarðar króna og í þriðja lagi framlag vegna lokunarstyrkja til rekstraraðila sem áætlaðir eru 2,5 milljarðar króna samtals og kallast á við það mál sem ég vísaði hér og til umræðu í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Af 8,4 milljörðum fara 5 milljarðar ætlaðir starfsúrræðum fyrir námsmenn og atvinnuleitendur og sumarnám á framhalds- og háskólastigi. 1 milljarður króna fer til að fjármagna álagsgreiðslur til heilbrigðisstarfsfólks sem staðið hefur í framlínunni í baráttunni við Covid-19 faraldur. Ýmsar félagslegar áskoranir fylgja faraldrinum. 895 milljónir króna eru ætlaðar í ýmis félagsleg úrræði til þess að vinna gegn félagslegri einangrun aldraðra og öryrkja, aðstoð við fjölskyldur fatlaðra barna, stuðningur við börn af erlendum uppruna, umönnun langveikra barna og aðgerðir við börn af erlendum uppruna og aðgerðir gegn heimilisofbeldi til þess að efla félagsþjónustu og barnavernd í dreifðustu byggðum og eflingu samstarfs lögreglu, félagsþjónustu og barnaverndar til að gera þjónustu við börn í viðkvæmri stöðu markvissari. Þá í frumvarpinu hér gert ráð fyrir átaki í geðheilbrigðismálum með 540 milljóna króna fjárheimild til verkefnisins Heilsuefling í heimabyggð sem samanstendur af fjölda aðgerða. Heilsugæsluþjónusta land allt verður efld með sérstakri áherslu á geðrækt og andlegt heilbrigði. 600 milljónum ætlað að fara í gegnum sveitarfélögin og veita styrki til tekjulægri heimila til þess að þau geti börn
þeirra geti stundað sínar tómstundir og íþróttir. Og 250 milljónir króna eiga að fara til aðgerða á Suðurnesjum og þar sem staðið verður fyrir átaki að efla félagslega þátttöku og virkni íbúa með erlendan bakgrunn ásamt því að koma á fót þverfaglegum teymum á sviði félags-, heilbrigðis- og menntamála. Auk þess er fyrirhugað að styrkja og þróa Reykjanes Geopark. Að lokum eru það 125 milljónir sem að fara í að efla starfræna tækni og þjónustu á vegum sveitarfélaganna og þróunar sviðsmynda líkans. Þetta er svona mjög gróf upptalning, virðulegi forseti, á þeim félagslegu aðgerðum sem aflað er heimilda hér fyrir í frumvarpi og þá er óskað eftir 2,5 milljörðum til nýsköpunar og þróunar og það má segja í samhengi allra þessara frumvarpa að þá er mjög mikil áhersla á nýsköpun og þróun. Þar er að ræða 1.150 milljóna króna framlag í Kríu sprota- og nýsköpunarsjóð sem þarf þó ekki útgjaldaheimild gangi breytingar til að nefndarinnar hér eftir. 500 þar sem þetta mun renna í gegnum eða fara í gegnum efnahag og sjóðstreymi. 500 milljónir eru ætlaðar í matvælasjóð og 300 milljónir í nýsköpunarsjóð námsmanna. Og þá eru 250 milljónir í launasjóð listamanna og 100 milljónir í kynningarátak sérstakt til hvatningar viðskipta í innlenda verslun og þjónustu. Og að lokum er hér aflað heimildar fyrir 2,5 milljörðum til þess að fjármagna lokunarstyrki til fyrirtækja, samanber þingmál 725 og ég vísaði hér til og er enn til umfjöllunar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd. Nefndin fjallaði þó nokkuð þróun efnahagsmála og mikil óvissa ríkir framvindu efnahagsmála hérlendis og í heimshagkerfinu öllu. Fjölmargir aðilar teikna upp sviðsmyndir en hefðbundin spálíkön ná í raun og veru ekki utan stöðuna og þau breytast hratt. Ég held að almennt megi segja og fram kom í flestum þeim aðilum sem að nefndin átti samtal við og umsögnum að myndin hafi dökknað. Því við vorum hér að ræða síðasta fjáraukalagafrumvarp og það er ekki langt síðan. Við þekkjum það að gildandi stefna hefur verið tekin úr sambandi og ekki útséð hvenær eða forsendur hennar í raun og veru algjörlega brostnar og ekki er útséð hvenær raunhæft er að leggja fram drög að nýrri stefnu og áætlun en venjulega værum við í þeim sporum hér að ræða fjármálaáætlun. Það er þó óhætt að segja að sviðsmyndir, eins og ég segi, hafa dökknað eftir því sem liðið hefur á tímabilið og það held ég speglist mikið, virðulegi forseti, að vægi ferðaþjónustunnar í útflutningstekjum, atvinnu og verðmætasköpun er meira hér en víða annars staðar og þess vegna er útlit fyrir að samdrátturinn verði meiri hér heldur en í flestum þeim samanburðarlöndum sem við teiknast upp. Meðal annars kemur það fram í sviðsmynd OECD og AGS og fleiri alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Aðilar vinnumarkaðar hafa sett upp sviðsmyndir og í einni slíkri sviðsmynd Viðskiptaráðs að þá er svona dekksta sviðsmyndin að spá hér alltaf 13% samdrætti. Forsendur framvindunar munu auðvitað markast af því hvernig til tekst með að koma heiminum af stað á ný og afléttingu takmarkana sem við höfum sett okkur í baráttunni við veiruna og auðvitað má segja að eina raunverulega lausnin auðvitað til að mynda ferðaþjónustu er að heimurinn fari að ferðast á ný. Það er eina raunverulega lausnin en við þurfum auðvitað að stíga sterkt inn í til að bregðast við þessum afleiðingum eins og þær birtast okkur þessar vikurnar. Umsagnaraðilar voru almennt jákvæðir gagnvart þeim aðgerðum sem eru boðaðar hér. Ég held ég geti fullyrt það, virðulegi forseti, og bentu á að frekari aðgerðir þurfi að koma til. Og þá kom fram í máli margra að sumar hverjar myndu ekki ganga nógu langt.
Þessar athugasemdir fjölluðu töluvert þær aðgerðir sem útfærðar eru í frumvörpum nr. 725 að veita lánastofnunum ábyrgð ríkissjóðs að fullu á höfuðstól lána og nr. 726 frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar faraldursins og skilyrði lokunarstyrkja sem fram koma í máli 725 sömuleiðis ásamt stuðningslánum. Þannig ég ætla ekki að ræða það frekar hér, virðulegi forseti. Það var mikið rætt í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og í fjölmörgum umsögnum þar en vissulega kallast þessi mál á. Nú í greinargerð frumvarpsins er vísað til frumvarps ráðstafanir í ríkisfjármálum þar sem í 9. grein þessa mál sem ég hef vísað til og frekari aðgerðir til að mæta efnahagslegum áhrifum, máli 726, er fjallað rekstrarstuðning til einkarekinna fjölmiðla. Og hv. efnahags- og viðskiptanefnd hefur lagt til breytingar á þeirri grein í því skyni að afmarka stuðninginn, leiðbeinandi afmörkun fyrir ráðherra til að útfæra í reglugerð. Og við þurfum þá hér í fjáraukalagafrumvarpinu að gera ráðstafanir og við leggjum hér til breytingar sem heimila að nýta þá fjárheimild sem er til staðar í gildandi fjárlögum allt að 400 milljónir. Og af þeim sökum er ekki gerð tillaga sérstaka gjaldaheimild í frumvarpi til fjáraukalaga. Nokkrir umsagnaraðilar fögnuðu tillögum álagsauka en töldu að fleiri ættu slíkar greiðslur skilið en lagt er til hér og fjölmörg hjúkrunarheimili til að mynda. Þetta er auðvitað vandmeðfarið og augljóst að mikið álag hefur hvílt á mjög mörgum og sá árangur ekki síst vegna góðrar frammistöðu fjölmargra og markvissra aðgerða þar. Hjúkrunarheimili hafa til að mynda með aðgerðum sínum almennt náð góðum árangri. Ég held að við getum fullyrt það og ég hef heyrt sóttvarnalækni og fleiri tala það að sá árangur sé hluti af athyglisverðum árangur sem við höfum náð í baráttu við veiruna. Og meirihlutinn beinir því til hæstv. Heilbrigðisráðherra að láta kanna kostnað sem ráðstafanir þeirra hafa valdið. Rekstrarform og eignarhald starfseminnar er mismunandi á milli heimila en mikilvægt er að endurspegla álag og viðbótarkostnað með einhverjum hætti í samningum við heimili. Nefndin ræddi þetta þó nokkuð og þetta er auðvitað alltaf sanngirnismál og vandmeðfarið. Og ég held að það sé mjög erfitt, virðulegi forseti, að draga þetta strik, draga þá línu hverjir fá og hverjir ekki. Þannig ég held að þetta verði að skoða sérstaklega áfram. En það er lagður til milljarður í þetta að sinni. Nefndin leggur sérstaklega áherslu á að ég vildi nú segja hér var mikið rætt rannsóknir, þróun og nýsköpun og menntamál. Og nefndin leggur sérstaklega áherslu á að nægjanlegt framboð á námsplássum í háskólum landsins, ekki síst í verk- og starfsnám og tækninám á háskólastigi. Það var almenn ánægja, held ég geti fullyrt, með þær vinnumarkaðsaðgerðir og menntaúrræði sem boðaðar eru en meirihlutinn bendir á að þau úrræði þurfa að geta hentað fjölbreyttum hópi fólks, þar með talið fötluðum fólki og fólki með skerta starfsgetu á vinnumarkaði og innan skólakerfisins. Sömu viðhorf gilda áherslur á öflugri heilsugæslu og geðrækt og stuðning tómstundastyrki í gegnum sveitarfélögin og meirihlutinn leggur áherslu á að þar verði haft samráð í millum þeirra aðila sem hafa með þá úthlutun að gera hjá sveitarfélögunum eða að taka við þeim og
og þar nefnum við fulltrúa sveitarfélaganna og íþrótta- og tómstundaráð, íþrótta- og æskulýðsfélaganna sjálfra og allra þeirra fulltrúa tómstunda sem falla undir þetta úrræði. Það er hætt við því á þessum tímum að neyslu- og fíknivandi aukist í samfélaginu vegna áhrifa Covid-19. Skimun og fjölbreytt meðferðarúrræði eru því mikilvæg. Því er lagt til að Sjúkratryggingum Íslands verði gert að semja styrkingu á göngudeildarþjónustu og vinna á biðlistum hjá SÁÁ eftir áfengismeðferð sem hafa myndast vegna faraldursins. Til þessa verkefnis verði bætt við 30 milljónum króna. Þá vil ég minnast á hlutverk heilsugæslunnar í þessum efnum, virðulegi forseti, og geðheilsuteyma. Það er mikilvægt en áherslan hér á að það þarf fjölbreytt meðferðarúrræði og eftir samtal við fulltrúa SÁÁ þá kom í ljós að áhrifa Covid-19 hefur gætt þannig að þeir hafa orðið fyrir tekjufalli og þurfa þar af leiðandi, ef ekki verður neitt að gert, að skerða þessa grunnþjónustu sem hluti af heilbrigðiskerfinu og við því bregst nefndin hér. Það er mikilvægt að þessir peningar skili sér hratt þannig að ekki komi til skerðingar á þjónustunni. Ein af afleiðingum faraldursins er hætta á aukinni einangrun fatlaðs fólks sem þurft hefur að sæta skertri þjónustu eða haldið sig til hlés vegna eigin aðstæðna eða aðstæðna í samfélaginu. Fjölmargir staðir á landinu bjóða upp á starfsendurhæfingu eða vinnu og virkni fyrir fatlað fólk og eiga sumir þeirra t.d. þeir sem eru að hluta að byggja sinn rekstur á sölu varnings eða vinnu í erfiðleikum með að halda uppi starfsemi vegna afleiðinga Covid-19. Nefndin telur mikilvægt í ljósi þessa að sett verði fjármagn og lögð áhersla á að tryggja að möguleikar fatlaðs fólks á hæfingu, starfsþjálfun og verndaðri vinnu verði ekki skertir sökum faraldursins og afleiðinga hans. Meirihlutinn gerir því tillögu 100 milljónir króna fjárveitingu til þess að tryggja sérstakan tímabundinn viðbótarstuðning við aðila sem slíkri þjónustu sinna. Ítarleg umsögn barst frá sveitarfélögunum að venju, vil ég segja, virðulegi forseti, og þau eru auðvitað misjafnlega stödd og leið og þau eru að bregðast við, eiga þau mikið undir í þessum aðgerðum ríkisins og fjölmargar aðgerðir bæði á borði sveitarfélaganna og ríkisins kalla á aukið samráð á milli sveitarfélaga og ríkis. Hér eru möguleikar á að styrkir úr fasteignasjóði Jöfnunarsjóðs muni hafa jákvæð áhrif til þess að fara í framkvæmdir og beinir nefndin því til sveitarfélaganna að gera gangskör í því að nýta það til að bæta aðgengismál fatlaðs fólks. Mikil áhersla, eins og ég sagði hér áðan, er í aðgerðum ríkisstjórnarinnar á nýsköpun og þróun. Þær fjárheimildir sem aflað er hér og þær sem lagðar eru til í skattalegum ráðstöfunum í bandormi og endurgreiðslu hlutfalli rannsóknar- og þróunarkostnaðar og því þaki sem er á þeim greiðslum, að það er verið að lyfta því þaki og hækka hlutföllin verulega og munu gagnast mjög hagnýtum rannsóknum. Sama má segja hér þær fjárheimildir sem við erum að leggja til til að mynda Matvælasjóð og einnig þær fjárfestingar sem fyrirhugaðar í Kríu, sprota- og nýsköpunarsjóði. Við áttum samtal hér meðal annars við Vísindaráð og viljum bregðast við því til að verja hér vægi grunnrannsókna að leggja til hér 200 milljónir sem að fara til rannsóknarsjóðs. Við nánari, eins og ég kom hér inn á varðandi Kríusjóðinn, ég var hér að ræða hér rannsóknarsjóðinn, en ég vil líka koma því að hér varðandi rannsóknir og þróun að nefndin beinir því til utanríkisráðuneytisins og eftir atvikum mennta- og menningarmálaráðuneytisins
að ljúka aðildarumsókn að Geimvísindastofnuninni evrópsku í samræmi við samþykkt Alþingis þann 13. október 2016 sem fram kemur á þingskjali nr. 1827. Það kom fram bæði í vandaðri umsögn, mjög vandaðri umsögn og samtali að í því fælist veruleg tækifæri til þess að í þessari aðild bæði varðandi atvinnusköpun og svo rannsóknum og vísindum. Og þessi áhersla á nýsköpun felur, má segja, í sér aukinn stuðning við rannsóknir og þróun en jafnframt mikilvægt tæki til efnahagslegrar viðspyrnu. Ég held að það sé hárréttur tímapunktur bæði til þess að bregðast við ástandinu en ekkert síður til að horfa inn í framtíðina þar sem það verður ærið verkefni að draga hratt úr því atvinnuleysi sem hefur myndast mjög hratt. Og stóra verkefni þar verður að koma í veg fyrir langtíma atvinnuleysi. Þá vil ég í þessu tilliti vísa til klasastefnu sem er í mótun og samþykkt hér á Alþingi fyrir skömmu og ég átti aðild að því að leggja það fram og stafrænna smiðja, mál sem hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson lagði hér fram á Alþingi og var samþykkt. Þetta eru hvoru tveggja tæki, virðulegi forseti, til að efla nýsköpun og umhverfi þess enn frekar. Meirihlutinn vill hér beina því til hæstv. Ráðherra að huga að nýsköpunaraðstöðu allt land og nýta þessi tæki til að sameina opinbera og almenna geirann, skapa samvinnu og aðstöðu, veita viðspyrnu og vinna gegn atvinnuleysi. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson lagði þetta gott til vinnu nefndarinnar og ég geri ráð fyrir því að hann taki þetta frekar upp í sinni ræðu. Í umfjöllun nefndarinnar var komið inn á fjölmarga þætti; stöðu íþróttahreyfingarinnar, aukinn stuðning við viðkvæma hópa, framkvæmdir allt land og í því samhengi sóknaráætlanir, Framkvæmdasjóð ferðamannastaða, beina styrki til fyrirtækja, til þeirra sem falla utan afmörkunar lokunarstyrkja, stöðu NPA-samninga og fjölgun starfa, útvíkkun til almannageirans í þeim efnum, fjölgun samninga listamannalauna og það náðist ekki samstaða að fara í alla þessa hluti eða leggja fram auknar heimildir á öllum þessum sviðum en meirihlutinn leggur til breytingar sem gerð er grein fyrir í sérstöku þingskjali og þær breytingar náðist samstaða og annað ekki, eins og ég segi, og það birtist í þeim fyrirvörum sem nefndarmenn gera svo sérstaka grein fyrir ellegar í séráliti minnihluta og breytingartillögum þar að lútandi. Ég vil segja það hér, nú fer ég að ljúka þessari yfirferð, virðulegi forseti, en leið og mikilvægt er að bregðast hratt við og af krafti, að þá er að teiknast hér upp að við munum skila ríkissjóði með miklum halla á þessu ári. Og því er rétt að minna á að ekki hefur verið dregið úr umfangi gildandi fjárlaga. Það er mikilvægt og í allri þessari orrahríð og umræðu og aðgerðum að þær aðgerðir sem hér eru settar til varna og viðspyrnu, þær bætast í raun og veru við 1000 milljarða umfang gildandi fjárlaga. Og þá finnst mér gleymast í umræðunni að ríkissjóður er að verða fyrir miklu tekjufall. Þetta er bæði á útgjaldahlið og tekjuhlið og við erum að gera ráðstafanir til þess að koma fyrirtækjum í gegnum þennan skafl og heimilum og það er verið að veita frestanir á gjöldum þannig að tekjufallið á þessu ári verður mikið og auðvitað eru bara umsvifin að minnka í hagkerfinu. En þetta sérstaklega í gegnum atvinnuleysistryggingarnar mun leiða til kröfturar sveiflujöfnunar. Og það er auðvitað hlutverk ríkissjóðs að hafa styrk til þess að standa undir grunnvelferðarkerfunum okkar á tímum sem þessum. Og við verðum að gæta að því að
það kemur dagur eftir þannig og það kemur næsta ár og við þurfum að huga að grunngildum laganna opinber fjármál sem eru sjálfbærni og varfærni. Það fer ekki frá okkur. Hafandi sagt þetta þó, þá mikilvægt að við ráðumst í allar þessar aðgerðir og mætum þessu og verjum afkomu heimila og fyrirtækja. Þá eru önnur tækifæri sem meirihlutinn beinir til ríkisstjórnar að vinna markvisst að og nefnir í því sambandi endurskoðun á starfsumhverfi kvikmyndagerðar. Aukinn áhugi að koma með stór kvikmyndaverkefni til landsins og í því getur falist eftirsóknarverð tækifæri til viðspyrnu og nefndin hefur kallað eftir frekari upplýsingum stöðuna á þeim málum og hvetur hæstv. Ráðherra í að taka vel utan þau mál og við höfum fengið upplýsingar það að það hafa komið beiðnir til sóttvarnayfirvalda það hvernig hvort slík verkefni geti og hópar sem til upptöku geta komið til landsins. Nefndin vekur athygli á því að í frumvarpinu ekki að finna beiðnir útgjaldaheimildir vegna stóraukinna rekstrar og tilfærslu útgjalda ríkisins í tengslum við heimsfaraldurinn og þar munar langmestu gjöld Atvinnuleysistryggingasjóðs og vegna heilbrigðiskerfisins. Nefndin beinir því til stjórnvalda að kalla eftir nauðsynlegum útgjaldaheimildum jafnóðum og þörf á. Það má gera samhliða frekari aðgerðum vegna efnahagsáfallsins. Ég hef nú þegar greint frá nokkrum breytingartillögum sem nefndin náði samstöðu í grunnrannsóknir 200 milljónir og með þeim framlögum sem nefndin stóð að í síðustu atriðinu hafa framlög til sjóðsins hækkað 31% frá gildandi fjárlögum. Einskiptis framlag til SÁÁ 30 milljónir til að koma í veg fyrir skerðingu þeirrar mikilvægu þjónustu. Þá leggur nefndin til 157 milljónir til að tryggja fulla fjármögnun NPA-samninga á þessu ári og þá hér tillaga 100 milljóna króna einskiptis framlag til að tryggja starfsemi verndara vinnustaða. Þá lagt til 25 milljóna króna framlag til félagasamtaka til að styðja við viðkvæma hópa samfélagsins. Ég fór hér yfir tillögu tæknilegs eðlis vegna Kríu, sprota og nýsköpunarsjóðs sem fer í gegnum sjóðstreymi ríkissjóðs og bætist við 6. greinar heimild þessa efnis sem og stuðningslán með vísan í sérstakt frumvarp þess efnis. Að öðru leyti vísa ég til breytingartillagna í sérstöku þingskjali og ég vil hér að lokum, virðulegi forseti, þakka nefndarmönnum samstarfið og samstöðuna þetta mál og það sem lagt hér til og ber fulla virðingu fyrir því að það eru hér tillögur aðrar og aðra þætti og fjölmargar hugmyndir og þannig á þetta auðvitað að vera en þetta náðist samstaða og það gjarnan þannig að það ekki að fá ekki allir allt sem að hægt sem að vilji stendur til en ég vil þó þakka þessa samstöðu það sem lagt til hér. Jón Steindór Valdimarsson, hv. þingmaður, áheyrnarfulltrúi í nefndinni og styður þær tillögur sem fram koma en telur þær ekki ganga nógu langt og mun gera grein fyrir því hér geri ég ráð fyrir. Nú í sérstökum kafla greinargerð fyrirvara þá sem að aðrir nefndarmenn gera og rita undir álit meirihluta og ég geri jafnframt ráð fyrir að þeir geri frekari grein fyrir þeim fyrirvarum. Að þessu öllu sögðu, virðulegi forseti, leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem lagðar eru til á sérstökum þingskjölum og undir álitið rita eftirtaldir hv. þingmenn Willum Þór Þórsson, Haraldur Benediktsson, Inga Sæland og gerir það með fyrirvara, Birgir Þórarinsson og gerir það með fyrirvara, Björn Leví Gunnarsson og gerir það með fyrirvara, Njáll Trausti Friðbertsson, Páll Magnússon og Steinunn Þóra Árnadóttir. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar og þau ræðutíminn styttur í 1 mínútu í báðum umferðum. Fyrstur til að veita andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla hér í gegnum nefndarálit vegna fjáraukalaga frá fjárlaganefnd. Og jú, það margt gott þarna að vera en því miður þá ætla ég nú bara að skella mig beint í það sem ég finnst eiginlega mest vanta inn í þetta og það til og með sérna málefni fatlaðs fólks sem MBA og þar settar inn 157 milljónir
sem mjög gott, en það verið að ekki að auka í sem þarna mikið þörf vegna þess að þeir sem þarna inni og hafa kannski séð fram á það að vegna að það ætti að auka í þennan málflokk að þeir myndu sleppa út úr því fangelsi sem þeir eru í með því að fá þessa aðstoð. Og ég spyr hvort að það sé ekki megi þá ekki óttast það að út frá stöðu ríkissjóðs að þessar aukningar sem voru lofaðar verði þá að leiðandi ekki á næstunni. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir góða spurningu. Við kölluðum eftir upplýsingum varðandi NPA-samninga bæði frá sveitarfélögunum og ráðuneytinu og áttum ágætis samtal við jafnframt við Öryrkjabandalagið og það eru 87 samningar sem búið að semja milli sveitarfélaganna og ríkisins á þessu ári. Það kom í ljós að bæði hafa vegna kjarabóta og annarra þátta að það vantaði upp á að full fjármagna þá samninga. Við vildum stíga inn í það og full tryggja þá fjármögnun. Það eru þessar 157 milljónir. Varðandi fjölgun samninga þá var áhugi í nefndinni fyrir því, en þá ber að minna á það að það þarf að vera samtala milli sveitarfélaga og ríkisins vegna þess að ríkið borgar jú 25% og sveitarfélögin 75% og við viljum fá nánari upplýsingar það hvað það eru margir samningar og hvar þeir eru út landið áður en við þurfum að stíga inn í með 25% framlag og láta svo sveitarfélögin kannski klást það hverja þeir geta. Það væri svona gagnvart jafnræðinu líka eitthvað ankannalegt. Þannig að þeim samningum á að fjölga verulega á næsta ári. Veitir andsvar síðari sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin og vona svo að það gangi eftir. Annað sem ég velti fyrir mér í þessu eða það sem mér finnst vanta og ber að þakka ekki, en það er bara því miður eins og ég kalla hungurlús, 20.000 krónur eingreiðsla til öryrkja og það er nú ekki komið neitt fram til eldri borgara sem í slæmri stöðu. Og það er annað í þessu sem sýnir bara hversu nauðsynlegt það að setja meira inn í til þeirra sem verst hafa eins og öryrkja, að bara Hjálparstofnun kirkjunnar í mars og apríl hefur aukist umsóknir til þeirra 60%. Þetta bara sýnir bara hvernig ástandið og hversu grafalvarlegt það að við erum því miður eins og staðan í dag á sama tíma og við erum að moka fjármunum í fyrirtækjum eins og sem eru að misnota sína aðstöðu, þá erum við ekki að hjálpa þeim sem mest þurfa á því að halda og eru hreinlega bara að svelta í dag. Mér finnst það sorglegt að við skulum ekki hafa getað, og ég veit að það beðið hærri eingreiðslu upp á 100.000 krónur kannski eða eitthvað, en það var ekki tekið til eftir og ég spyr bara, ekkert framundan í því að hjálpa þessum og sjá til þess að þessir verst settu fái aðeins meira? Svarar andsvari síðari sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni góða spurningu. Hér eru auðvitað fjölmargar aðgerðir sem snúa að félagslegum aðgerðum sem kallað og eru 8,4 milljarðar og meðal annars að þeim hópum sem eru viðkvæmir fyrir og sérstaklega við þessar aðstæður og það eru hér þó nokkrir fjármunir sem eru ætlaðir til þess. Til að mynda hér 450 milljónir til að vinna gegn félagslegri einangrun aldraðra og öryrkja og fjölskyldum fatlaðra barna og svo framvegis, bæði í barnavernd og út allt land. Það er rétt sem hv. þingmaður kom inn á í okkar umfjöllun og þá kom skýrt fram að það hefði svona aukist eftirspurnin eftir aðstoð, mataraðstoð og fleira og við leggjum hér aukalega til 25 milljónir sem að fara gagngert til þess og það er þá til viðbótar við allar þær aðgerðir sem að framkoma hér í frumvarpinu þegar í þennan félagslega stuðning. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, áður en Covid-19 barst til Íslands var ákveðið að verja 400 milljónum til fjölmiðla og fjárlögum fyrir Covid.
Síðan í seinni aðgerðapakka þessa ríkisstjórnar til að mæta COVID-áfallinu var tilkynnt af hálfu ríkisstjórnarinnar að það ætti að setja 350 milljónir til fjölmiðla til að mæta því tekjutapi sem fjölmiðlar upplifa vegna faraldursins. Þetta var ánægjuleg yfirlýsing, en svo þegar maður rýndi í gögnin, rýndi í fjáraukann sem hér til umræðu, þá voru 0 krónur til fjölmiðla. Nú kemur í ljós að meirihluti nefndarinnar ætlar ekki að bæta þessu 350 milljónir krónum eins og hefði mátt skilja að hefði átt að vera viðbót við þessar 400 milljónir, heldur eins og ég skil það stendur til að endurnýta þessa peninga, þessar 400 milljónir sem átt að fara í allt annað sem laut að fjölmiðlum. Og þess vegna langar mér að spyrja hv. þingmann, formann nefndarinnar, hvernig stendur á því að við erum ekki að uppfylla það sem ríkisstjórnin sjálf var að stæra sig af þegar hún kynnti þennan aðgerðapakka, að hér ætti að setja sérstaka fjármuni til fjölmiðla vegna COVID-faraldursins. Þannig að mér finnst hér menn vera að blanda saman tveimur atriðum sem ég þarf virkilega að skýra. Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni mjög góða spurningu. Þetta var auðvitað rætt hér ekki bara í okkar hv. fjárlaganefnd heldur auðvitað í allsherjar- og menntamálanefnd vegna þess að þetta kom svona spánskt fyrir sjónir hér inn í þingið. Það kemur fram í greinargerð með frumvarpinu en svo var engin fjárheimild á móti. Það er rétt að það var í gildandi fjárlögum 400 milljónir ætlaðar almennum stuðningi til fjölmiðla. Nú er það svo að afleiðingar COVID koma þannig fram hjá fjölmiðlum að það er meiri eftirspurn eftir þeirra fréttaflutningi og jafnvel afþreyingarefni og svo framvegis. Þannig að hlutabótaleiðin er svona kannski ekki alveg úrræði sem að myndi nýtast þeim. Ég sagði nú í ræðu hér áðan að það fá ekki allir allt. Við erum með frumvarpið ennþá inn í allsherjar- og menntamálanefnd. Það er ekki farið frá okkur. Ef það fer hér út úr þinginu og teiknast þá upp sem almennur stuðning við einkarekna fjölmiðla og með þá þeim atriðum sem að nefndin kemur sér saman að þá þarf að afla sérstakrar heimildar af því að við fjárlaganefnd erum að leggja til að allt að 400 milljónir fari í þennan COVID-stuðning. Það veitir andsvar síðar sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, hér er einfaldlega bara að vera að lofa fjölmiðlum það sem var nú þegar búið að lofa þeim í síðustu fjárlögum. Þetta er sérkennt og jafnvel verður fjárhæðin minni en 400 milljónir. Þannig að hugsanlega vera að lækka stuðning til fjölmiðla úr 400 niður í 350. En mér langar í seinna andsvari mínu að beina sjónum mínum að atvinnuleysisbótum. Hv. þingmaður og hans kollegar í ríkisstjórn felldu hér í morgun tillögu Samfylkingarinnar að hækka hér atvinnuleysisbætur. Atvinnuleysisbætur núna eru 289.000 kr. á mánuði. 289.000 kr. á mánuði. Ég spyr hv. þingmann, treystir hann sér til að lifa á 289.000 kr. á mánuði og af hverju felldi hv. þingmaður þessa tillögu sem er svo augljóslega, þetta var nú ekki mikil aukning sem Samfylkingin var að leggja hér fram, þetta var virkilega raunsæ tillaga til að ná hér fram í gegnum þennan sal og þess vegna sérstaklega í ljósi þess að núna er alltaf 15–20.000 manns stefna á atvinnuleysisbætur. Allir Íslendingar munu núna þekkja eitthvað sem er á leiðinni á atvinnuleysisbætur eða er að fara að lenda þar sjálfir. Og fólk getur spurt sig, af hverju eigum við að treysta þingmönnum sem treysta ekki sjálfir sér til að vera á 289.000 kr. á mánuði, af hverju eigum við að treysta þeim þingmönnum sem ákveða hér í þessu sal að fólkið sem lendir á atvinnuleysisbætur eigi að sætta sig við svo lágar bætur á meðan þingmenn myndu aldrei sætta við sig svona lágar tekjur. Þá svarar andsvari síðar sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og ég held að það sé alveg eðlilegt svar hjá þeim sem hér stendur að með 7 manna fjölskyldu þá myndi það hrökkva skammt. Og ég hef fullan skilning á því að þetta er lágt og erfitt að láta það ganga upp. Ég vil þó segja að þegar teknar eru ákvarðanir að hækka atvinnuleysisbætur og við hækkuðum þær 30.000 2018
og það var vel og það er auðvitað mikill þrýstingur á það að þær hækki eðli máls samkvæmt og þá er mikið atvinnuleysi og þetta er lág fjárhæð og vonandi tekst það. En það þarf auðvitað að gerast í einhverju samhengi við kjör almennt og aðila vinnumarkaðarins og það er mjög hæpið að þingnefnd stígi hér inn og segi bara við skulum bara hækka atvinnuleysisbætur bara síðsvona. Ég bara vara við því og talandi um ríkisfjármálum sem almennt en fór nú aðeins í það. Þannig ég held að það væri nú ekki eitthvað sem við ættum að stíga inn í hér. En ég geri ráð fyrir því að þessi umræða haldi áfram. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég velti aðeins fyrir mér heildarsýninni í þessum fjáraukalögum og fyrri fjáraukalögum og næstu fjáraukalögum. Hvers vegna eru lokunarstyrkir 2,5 milljarður en ekki 2 eða 3 eða 5 eða 1? Hvers vegna er framlög til geðheilbrigði og fjarþjónustu 540 milljónir, þetta er nákvæm tala, svona í samhengi fjárlaga, en ekki milljarður eða 500 milljónir eða eitthvað annað. Spurning sem ég spurði einmitt í bara fyrsta fundi þetta, bara hvaða vanda er hver aðgerð að mæta og hver er vantur viðsnúningur vegna þeirra aðgerða sem hefur verið að stinga þetta upp á. Við því eins og venjulega voru engin svör, en það finnst mér einmitt vera dálítið einkenni þessa fjárauka og fyrri fjárauka er að það er svona hálfhálmkenndar aðgerðir sem það er farið í án þess þó að þingið sína sérstaklega láta vita því af hverju það er þessi aðgerð en ekki hin og af hverju er þessi upphæð en ekki einhver önnur. Og þá velti ég fyrir mér ábyrgð og eftirliti fjárlaganefndar í kjölfarið. Hver er hún? Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarsssyni mjög mikilvæga spurningu. Þetta er auðvitað eitthvað sem við verðum alltaf og er bara hluti af okkar vinnu. Ég ætla kannski að byrja það sem hv. þingmaður endaði. Við höfum mjög ríkt eftirlitshlutverk og eftirlit með framkvæmd fjárlaga heitir það. Og ég get alveg tekið undir það sem að hv. þingmaður er að varpa hér fram, að það eru oft ekki nægjanlega skýrar og afmarkaðar upplýsingar og gögn sem fylgja þeim ákvörðunum sem hafa verið teknar. Varðandi lokunarstyrkina þá er það annað þingmál en þar liggur að baki áætlun hversu mikill fjöldi fyrirtækja muni falla undir þær afmarkanir sem þar eru lagðar til. Varðandi geðheilbrigðismálin að það liggja til grundvallar fjöldi starfa helst sem er á bakvið í ráðningu fleiri sálfræðinga og geðlækna og þeirra sem eiga að koma inn í þá mynd og heilsugæslunni og teyma þar að lútandi. En þetta er mjög mikilvægur punktur sem að hv. þingmaður dregur hérna fram. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það er að vissu leyti svar að segja að það er ákveðinn fjöldi starfsmanna og svo framvegis sem að kemur inn í geðheilbrigðismálin sem að útskýrir þessa upphæð. En á bak við þá spurningu mætir það þörfinni? Það höfum við ekki hugmynd um. Og það snýst rosalega mikið einmitt eða á vinna Alþingis að snúast er þegar að framkvæmdarvaldið kemur og segir ég þarf pening, þá þurfum við að spyrja af hverju. Hvert er væntur ávinningur þess að fjármagna þær aðgerðir sem að framkvæmdarvaldið biður að fá að fara í. Og í gegnum gangandi í þessum fjáraukum þá hafa svörin við því ekki verið mjög ítarleg ef einhver. Því að tilfinningin sem ég fæ í þessu öllu er að rauninni sé ríkisstjórnin dálítið að giska, er að herma eftir aðgerðum sem aðrar ríkisstjórnir í öðrum löndum hafa notað og skjóta einfaldlega á einhverja upphæð sem að virðist kannski
vera nægilega há til þess að friðþægja eitthvað. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég myndi nú ekki ganga svo langt og ég þakka hv. þingmanni þessar mikilvægu vangaveltur. Að hér væri einhverja friðþægingar. Við vitum að afleiðingar faraldursins hafa mikil áhrif þegar kemur að þessum þætti og margir sem finna fyrir auknum kvíða, auknu þunglyndi og einangrun og þar fram eftir götunum. Þannig að já, þörfin hefur aukist. Við finnum fyrir því. Og þess vegna viljum við stíga inn með aukið framlag. Munum við leysa og ná utan um það hver þörfin er mikil og vanda allra í einu? Nei, alveg örugglega ekki. En ég held að við séum að hér að stíga mjög þarft og mikilvægt skref í að setja þessa fjármuni til að efla þennan þátt. Veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar, Willum Þór Þórssyni, fyrir hans framsögu hér. Ég vildi koma aðeins inn á við hv. þingmann sveitarfélögin. Það kemur fram á fundi sveitarfélaganna með nefndinni að það hafi verið haft lítið samráð við sveitarfélögin í þessum aðgerðum. Þau hafi þurft að taka á sig mikið tekjufall og útgjaldaaukningu. Og Reykjavíkurborg lagði til dæmis áherslu á það að þeir fulltrúar sem komu á fund nefndarinnar að fjárframlög til sveitarfélaganna frá ríkinu væru nauðsynleg. Og auk þess hefur jöfnunarsjóður orðið fyrir tekjufalli og allt upp í 4 milljarða, þannig að það er óvíst með aðkomu hans eins og hann hefur haft burði til áður. Og við gleymum því ekki að 80% af útsvarsstofni sveitarfélaganna eru laun. Þannig að ég vil spyrja hv. þingmann, er þess að vænta að ríkið og ríkisstjórnin þá komi með einhverjar tillögur stuðning, sérstakan beinan stuðning við sveitarfélögin? Svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni. Já, mjög góða spurningu og mikilvægt að draga það hér fram. Við áttum mjög gott samtal við sveitarfélögin að venju og fengum mjög yfirgripsmikla umsögn og meðal annars ræddum við hér við fulltrúa Reykjavíkurborgar og fengum að horfa inn í þær sviðsmyndir sem þeir eru að fjalla og bæði hjá sambandi sveitarfélaga og Reykjavíkurborg kom það fram að þeir söknuðu þess að það væri meira samráð. Tekjufallið mikið eins og hjá ríkissjóði, eins og hjá heimilunum og eins og hjá fyrirtækjunum og við erum öll að finna fyrir því. Ég held að áður en verði teknar einhverjar ákvarðanir það hvort að það verði hér einhverja beina styrki frá ríki til sveitarfélaga. Nú eru sveitarfélögin jafnframt að bregðast við og það er mikil ábyrgð á þeim. Það er krafa það að þeir gefi afslátt af fasteignasköttum og fresti greiðslum og svo framvegis. En áður en til þess kemur og slíkar ákvarðanir, og ég hef ekki heyrt að það sé búið að taka neinar ákvarðanir það, að þá er mikilvægt að þetta samráð verði einmitt aukið og verði meira og þéttara áður en að slíkar ákvarðanir verði teknar. Veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, ég bara fagna því að hv. þingmaður og formaður fjárlaganefndar, Willum Þór Þórsson, sjái þörf fyrir því að eiga meira samstarf við sveitarfélögin og samráð vegna þess að það er algjörlega nauðsynlegt og það er eitthvað sem hefur ekki verið viðhaft og skrifast á ríkisstjórnina. Það er nú bara þannig. En ég vildi þó koma nánar að sveitarfélögunum og þá í þessu tilfelli Suðurnesjunum. Og nú eru nýjustu tölur atvinnuleysi á Suðurnesjum að berast og það er 28% í aprílmánuði. Þetta eru hreint og beint bara hamfaratölur ef við getum orðað það þannig. Reykjanesbær er með 28% atvinnuleysi og Suðurnesin í heild sinni 25% atvinnuleysi.
Nú hér aðgerð í þessu frumvarpi upp á 250 millj. kr. sérstök til Suðurnesjanna. Ég held því miður að þessi einstaka greiðsla og aðgerð dugi afar skammt. Því vil ég spyrja hv. þingmann hvort að hann sjái fyrir sér og þess að vænta að það komi frekari stuðningur til Suðurnesja. Og svarar andsvari síðar í sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. 250 milljónir inn í þessa hrikalegu stöðu hrakkaskap. Og ég þakka hv. þingmanni fyrir að draga þetta hér fram. Og við vorum að ræða hér sveitarfélög. Nú kom það mjög skýrt fram hjá fulltrúum sveitarfélaga, sambands sveitarfélaga, að staðan mjög misjöfn eftir því hvert vægi atvinnugreinarinnar á hverju svæði fyrir sig. Og það blasir auðvitað við meginástæðan fyrir því að það hefur teiknast upp þessi hrikalega staða á Suðurnesjum. Og ég tel bara fullvíst að það verði sérstakt átak þar sem og á fleiri stöðum þar sem vægi ferðaþjónustunnar jafn mikið og raun ber vitni. Það þarf að fara fram þá frekari greining á því og hvernig við erum svona að vinna okkur í gegnum þetta skref fyrir skref. Ég held að það sé nokkurn veginn svarið sem ég treysti mig til að gefa hér, en ég held að það verði að skoða hvernig staðan hjá sveitarfélögunum í gegnum landið. Þetta eitt af því sem samráðsnefndin, sveitarfélög og ríkis verður að fara í gegnum. Andsvörum lokið. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, hér erum við að fara að ræða hinn svokallaða seinni aðgerðapakka, eða aðgerðapakka nr. 2 sem ríkisstjórnin hefur kynnt. Það verður nú að segjast að þessi pakka skyldi kalla, hafi valdið talsverðum vonbrigðum. Þau vonbrigði koma skýrt fram hjá ferðaþjónustunni varðandi þessu pakka. Þessi vonbrigði koma skýrt fram hjá verkalýðshreyfingunni, atvinnurekendum og Öryrkjabandalaginu, Félagi eldri borgara og að sjálfsögðu stjórnarandstöðunnar sem eilítið metnaðarfyllri heldur en ríkisstjórnarflokkarnir hvað þetta varðar, svo fáeinir séu nefndir. Herra forseti, þessar fyrirhuguðu aðgerðir í þessum fjárauka nægja engan veginn til að mæta þessu alvarlegu ástandi sem blasir við íslenskum heimilum og fyrirtækjum. Vitið þið hvað þessi fjárauki stór? Hann rúmlega 13 milljarðar. Er það hátala, er það lágtala? Það mjög lágtala. Það 1% af ríkisútgjöldunum. Ef við lítum á þennan fjárauka sem hér verið að ræða. Ég veit að stefnir í stærri halla, ég veit að þetta ekki eini aðgerðapakkinn, síðasti fjárauki var 25 milljarðar. Þannig að þetta nægir engan veginn til að mæta þessari krísu sem allir eru sammála, hægri vinstri, upp og niður, að sé mjög djúp, alvarleg og jafnvel ein dýpsta efnahagslega kreppa sem við höfum séð hér í 100 ár. Af hverju eigum við að hoppa hér af gleði að fá 1% fjárauka eins og hér til umræðu? Hér var sagt ítrekað af hálfu ráðherranna, gerum frekar meira en minna. Og ég hef ítrekað kallað eftir því, gerum þá meira. Þetta ekki nægjanlegt til að mæta þessari alvarlegu stöðu sem hér uppi. Og stjórnarflokkarnir vita það, þeir segja þegar maður gagnrýnir þá með þessum hætti, já, þetta kemur seinna. Það var sagt við pakka 1, núna við pakka 2 og í næstu viku kemur pakki 3. En það eru nú þegar hugmyndir sem væri hægt að ráðast í og við í fjárlaganefnd höfum fengið ítrekað umsagnir frá fjöldan allan aðilum, hagsmunaaðilum að hér sé hægt að gera meira. Og það hægt að gera meira. Núna þurfum við að setja svo opinberu viðspurn í kerfið. Á meðan eftirspurnin og einkamarkaði hefur hrunið, þá þarf opinber að koma inn með sinn kraft. Í meðferðum nefndarinnar, því við erum hér í annarri umræðu, meðferðum nefndarinnar, fjárlaganefndarinnar,
þá var niðurstaðan eftir mikla fundarsetu að gera einungis 5 frekar smáar í svo stóra samhengi breytingartillögur og 500 milljónir, sem 0,05% aukning ríkisútgjalda. Til að setja þessar tölur í samhengi, þetta svo lítið. Eftir allt sem við höfum gengið í gegnum í fjárlaganefndinni, funda milli kvölds og morgna, þá þetta afraksturinn. Sumar breytingartillögurnar svo smáar að þetta eitthvað sem ráðherrarnir bara að redda af sínu skúffufé í alvörunni. Þannig að ég lýsti yfir miklu vonbrigðum að fjárlaganefndin treysti sér ekki til að gera eitthvað meira í samræmi við þær umsagnir sem við fengum. Við fengum fínar umsagnir. En aftur finnst mér fjárlaganefndin vera of máttlaus, þrátt fyrir góða viðleitni, of máttlaus þegar kemur að því að setja aukna fjármuni í þá átt sem kallað eftir og nauðsynlegt. Ég hef líka sagt að í þessum aðgerðapakka þá kynnti ríkisstjórnin glærupakka upp á 36 blaðsíður. Það er hvergi minnst einu orði á orðið heimili í glærupakkanum. Ég veit að fólk vinnur hjá fyrirtækjum, þá fólk ekki fyrirtæki og fyrirtæki ekki fólk. Þetta sýnir bara svona viðhorf, hvernig nálgunin upp í fjármálaráðuneyti. Fókusinn ekki á heimilin. Og það sést nokkuð vel þegar að skoða það kynningarefni sem ríkisstjórnin teflir þó sjálf fram. Þannig að við þurfum það hefði þurft að mæta, eða huga að einhverjum aðgerðum sem mæta tekjutapi heimilanna með beinum hætti. Það vekur athygli, það til dæmis ekki nefnt einu orði varðandi húsnæðismálin í þessum aðgerðapakka, en við sjáum hvað kemur næst. Alþýðusambandið, þetta stóra batteri, lýsti í umsögn sinni þennan pakka verulegum vonbrigðum, meðal annars að það var ekki að finna neina tillögur, þetta bara beint úr þeirra umsögn, ekki að finna neina tillögur til að tryggja afkomuöryggi þeirra hópa sem að falli milli skips og bryggju í fyrrum aðgerðum stjórnvalda, svo sem einstaklingar sem eru undirliggjandi sjúkdóma, óléttra kvenna, foreldrar sem hafa misst úr vinnu vegna takmarkaðs leikskóla- og skólastarfs, launafólk sem starfar hjá fyrirtækjum samkvæmt fyrirmælum sóttvarnayfirvalda og svo framvegis. Þetta eru hópar sem þeir segja að þau þurfa að gera meira til og huga meira í þessum aðgerðum. Þannig að þessar beinu tillögur fyrir heimilin eru óskaplega rýrar ef einhverjar. Í þessu sambandi vil ég aðeins líka hvetja úr þessum stól. Það skiptir miklu máli að þær vaxtalækkanir sem Seðlabankinn hefur ráðist í skili sér til heimilanna. Við sjáum það á vaxtatölu bankanna, það ekki gert í nægjanlegum mæli. Það ágætt að bankarnir heyri það á þessum stól að vaxtalækkun Seðlabankans verður að skila sér til heimilanna. Og sömuleiðis vil ég koma þeirri hvatningu á framfæri til Íbúðalánasjóðs sem með uppgreiðslugjald hjá mörgum sínum útlánum að huga að taka það af, svo fólk geti hugsanlega endurfjármagnað sín lán, jafnvel fært sig til lífeyrissjóða eða bankanna þar sem vextirnir eru líklega lægri. En fólk fast út á uppgreiðslugjaldinu. Þannig að þetta er svona neytendavæn aðgerð sem við ættum að huga að, því fólk auðvitað að greiða stóran hluta sínum tekjum í húsnæðismál. Herra forseti, það eru gríðarleg vonbrigði fólgin þeirri staðreynd að í þessu frumvarpi ekki gerð nein hækkun á atvinnuleysisbótum. Og hvað eru atvinnuleysisbætur nú háar? Það eru 290.000 krónur. Hugsið ykkur, 290.000 krónur. Ég treysti mér ekki til að lifa á 290.000 krónum. Ég fullyri það enginn þingmaður í þessum sal treystir sér til að lifa á 290.000 krónum á mánuði. En af hverju erum við þá að ætlast til að það fólk sem lendir í atvinnuleysi og fer á þessar bætur eigi að lifa á þessum litlu fjármunum? Þingheimi var gefið tækifæri bara núna í morgun að hækka atvinnuleysisbætur. Ekkert mjög mikið, upp í 314. Upp í 314.000. En hvað gerðist hér? Þingmenn Vinstri grænna, þingmenn Framsóknarflokksins og þingmenn Sjálfstæðisflokksins sögðu allir nei við þessari hækkun.
þessari litlu hækkun til atvinnuleysisbóta. Mér finnst þetta vera nöturleg skilaboð til þess fjölda fólks sem núna að fara á atvinnuleysisbætur í þessu ástandi sem nú fyrir hendi. Atvinnuleysi okkar megin áhyggjuefni í dag. Það stefnir í metatvinnuleysi. Við erum komin með alltaf 15.000–20.000 manns atvinnuleysisskrá, plús fólki sem er á hlutabótaleiðinni, alltaf 50.000–60.000 Íslendingar, 1/4 af vinnumarkaðinum vantar meiri vinnu eða vantar bara vinnu yfirleitt. Og að fólk lendi í atvinnuleysi, hvað þá langtíma atvinnuleysi, er eitt af ömurlegasta sem fólk lendir í. Samfélagslega, heilsufarslega, efnahagslega og svo framvegis er alveg gríðarlega mikilvægt að við beitum öllum tiltækum ráðum að sporna við atvinnuleysi og ef við líka samhliða því þá eigum við að hækka bæturnar sem þetta fólk þarf að reiða sig á. Við getum ekki ætlast til að fólk lifi á 289.000 krónum á mánuði. Og við höfum efni á því að hækka þessar bætur. Við erum að ráðast í margs konar aðgerðir. Það er ekki hægt að segja við okkur, nei, Ísland hefur ekki efni á því að hafa hærri atvinnuleysisbætur heldur en 289.000 krónum. Það er ekki rétt. Því við höfum svo sannarlega efni á því, herra forseti, og það er nauðsynlegt að við gerum það. En að hækka bæturnar fyrir þá sem lenda á þeim er mikilvægt, en það er líka gríðarlega mikilvægt að búa til ný störf og vernda störf. Eitt helsta útspil þessar ríkisstjórnar er að niðurgreiða uppsagnir. Niðurgreiða uppsagnir. Það er leiðin sem var í 3. pakkanum, sem verður til umræðu hér í næstu viku líklega. Ég hef varpað fram þeirri hugmynd og fleiri að samhliða að búa til ný störf í einkageiranum, þá þurfum við líka að fjölga opinberum störfum. Við þurfum þetta að gera bæði. Það þarf að fjölga störfum í einkageiranum. Einkageirinn er ábyrgur yfir 70% starfa eru í einkageiranum. En okkur vantar líka opinber störf. Okkur vantar það fyrir þetta hrun. Okkur vantaði fleiri hjúkrunarfræðinga, fleiri sjúkraliða, fleiri kennara, skólaliða, lögreglumanna, barnaverndarfólks, sálfræðinga, sjúkraþjálfurum, vísindamanna. Þetta er allt opinberir starfsmenn sem var vöntun á fyrir þennan faraldur. Og hvað þá núna? Þetta er góð hugmyndafræði og góð hagfræði að fjölga hér opinberum störfum. Þetta er ekki ný hugmynd. Einn þekktasti hagfræðingur 20. aldarinnar, Keynes, talaði nákvæmlega svona. Í kreppu og krísu þá fjölgum við opinberum störfum og opinberum umsvifum, bæði. Það er ekki hægt að auka hér opinber umsvif án þess að fjölga hér opinberum starfsmönnum. Með þessu náum við að fjölga störfum sem okkur vantar en líka bætum þjónustu gagnvart okkur sjálfum. Landspítalinn hefur ítrekað sent okkur tilmæli að honum vantar fleiri hjúkrunarfræðinga. Það vantar fleiri hjúkrunarfræðinga. Af hverju svörum við ekki því ákalli? Við erum með færri lögreglumenn í dag heldur en fyrir 10 árum. Sjúkraþjálfarar, sjúkraliðar, fleiri stéttir. Fólk finnur þetta á eigin skinni að það vantar að bæta þarna í. Roosevelt gerði þetta. Forseti Bandaríkjanna, hann fjölgaði opinberum störfum, hann líka stuðlaði opinberum umsvifum, jók opinberu eftirspurnina, lét hjól atvinnulífsins fara af stað með opinberu fé og það er einmitt það sem við eigum að gera núna. Ríkið getur tekið höggið á sig, getur þetta ekki gert allt, það er enginn að tala um það og þetta þurfum líka að hlúa að einkageiranum og nýsköpunni. Einkageirinn gríðarlega mikilvæg, skapar gjaldeyri og svo framvegis. Þetta eru 2 stoðir. Fókusum má ekki bara á aðra stoðina. Ég er alls ekki að segja við bara fókus á opinber störf. Alls ekki. En ég vil skilaboðin frá ríkisstjórninni vera við bara fókus á aðra stoðina sem er einkageirinn. Í formaður Sjálfstæðisflokksins, hvað sagði hann þegar ég teldi þessar hugmynd fram? Herra forseti, þetta er tilvitnun í formaður Sjálfstæðisflokksins. Þetta, og tilvitnun þess, þetta er einhver versta hugmynd sem ég hef heyrt.
þegar ég lagði til að við ættum að fjölga hjúkrunarfræðingum, sjúkraliðum, lögreglumönnum, sálfræðingum og svo framvegis. Grundvallarmunurinn á milli Samfylkingarinnar og Sjálfstæðisflokksins verður ekki skýrari. Það væri nú fróðlegt að heyra frá Vinstri grænum og Framsóknarflokknum hvað þeir standa í þessari hugmyndafræðilegu umræðu. Hvort það sé ekki skynsamlegt að efla hér opinbera þjónustu með fleiri opinberum störfum til að mæta þeirri þörf sem óneitanlega fyrir hendi hvar sem litið í velferðarkerfinu eða í menntakerfinu. Sjálfstæðisflokkurinn vill ekki sjá þetta. Nöturleg skilaboð fannst mér til opinberra starfsmanna frá formanni Sjálfstæðisflokksins. Nöturleg skilaboð. Þetta og það ágætt að bara rifja aðeins upp, því mér finnst Sjálfstæðisflokkurinn alltaf nálgast umræðan opinber störf og þjónustu eins og þetta sé eitthvað svona bákn sem þeir eru að berjast gegn. Ég ætla bara að rifja upp. Hvað gerir opinber starfsmaður fyrir fjármálaráðherra og allan almenning í landinu? Það er opinber starfsmaður sem tekur á móti þér þegar þú fæðist. Það er opinber starfsmaður sem kennir börnunum þínum. Það er opinber starfsmaður sem sér þarfir fatlaðra og eldri borgara. Það er opinber starfsmaður sem er núna í framlínunni gegn heimsfaraldri. En það er líka opinber starfsmaður sem rannsakar jarðfræði Íslands, vaktar snjóflóðahættu, hannar vegina sem þú keyrir, sígur úr þyrlu til að bjarga sjómanni, greiðir þér áunna bætur og kemur í veg fyrir að áfési brotið sem neytanda en líka sem manneskju. Og loks er það opinber starfsmaður sem hjúkrar þér á dánarbeði þínu. Og mér finnst Sjálfstæðisflokkurinn og formaður hans sérstaklega alltaf nálgast að verðmætasköpun eigi sér fyrst og stað í einkageiranum. Og það er einfaldlega rangt. Það er sem hægri menn áttu sig ekki á því opinber starfsmenn skapa mjög mikil verðmæti og greiða skatta. Og það er ekki síst vegna tilstilli opinberra starfsmanna að stór hluta verðmætasköpun einkageirans getur átt sér stað. Förum aðeins yfir það. Einkafyrirtæki reiða á sig að opinberir starfsmenn kenni verðandi starfsmönnum einkageirans, hjúkri starfsmönnum þeirra, komi þeim aftur til vinnu í einkageiranum. Það eru opinberir starfsmenn sem byggja hér upp fjarskiptakerfi og samgönguæðar sem einkageirinn reiðir sig á. Það eru opinberir starfsmenn sem framfylgja hér samkeppnislögum svo en stóri svíni ekki á hinu smáa. Og það eru opinberir starfsmenn sem gera hér fríverslunarsamninga sem einkageirinn reiðir sig óneitanlega á. Og svona mætti lengi telja. Og við höfum ekki að sætta okkur að endalaust sé verið að tala niður hið opinbera kerfi og starfsmenn þess af ákveðnum stjórnmálamönnum. Og síðan er það mjög áhugavert, og það er ekki síst á tímum neyðarástands, þegar einmitt skoðanabræður fjármálaráðherra til hægri leiti í faðm ríkisins og vilja aðstoð frá hinum opinberu starfsmönnum og fá fjármagn frá almenningi. Kjarni málsins er þessi, það er bæði samfélagslega og efnahagslega miklu skynsamlegri leið að fólk sé með atvinnu, þótt opinber sé, það virðist vera eitthvað skammaryrði hjá þessari ríkisstjórn, heldur en að fólk sé á bótum. Við getum og eigum að fjölga opinberum starfsmönnum og leið erum að bæta þjónustuna okkur sjálf, hvort sem það er aukin heilbrigðisþjónusta eða félagsþjónusta, bætt menntun, nýsköpun, löggæsla eða hvað eina sem við reiðum okkur á. Herra forseti, við megum ekki og eigum ekki að láta hægri kreddu ráða hér ríkjum því hún er bæði óskynsamleg og kostnaðarsöm. En ég vil líka ítreka hér eins og ég gat að sjálfsögðu við líka fjölga störfum í einkageiranum. Að sjálfsögðu. 70% af störfum eru í einkageiranum. Og sá geiri er að sjálfsögðu mjög mikilvægur. En það er áhugavert að hafa í huga að undanfarin 10 ár hefur opinberum starfsmönnum fækkað hlutfallslega miðað við fjölgun landsmanna. Og það er líka áhugavert að 1/3 af ríkisútgjöldunum, sem eru 1000 milljarðar, 1/3 fer í laun. Það er enginn að tala um að hér opinbera gnæfi hér yfir með einhverjum hætti. Við erum bara að tala um að það nægir ekki bara að hugsa að við þurfum að niðurgreiða uppsagnir, eins og það sé heimsins besta leið. Við höfum líka að búa til störf og verja störf. Það getum við í þessum sal, herra forseti. Mér langar núna að fara aðeins í annað. Í þessum aðgerðapakka þá er óneitanlega mjög áberandi hvað litlu fyrirtækin virðast gleymast og ekki síst þau sem eru í ferðaþjónustunni. Þetta úrræði sem gagnast helst þessum fyrirtækjum eru svokölluð stuðningslán upp á 6 milljónir.
Fyrsta lagi er þetta frekar lág upphæð. Í öðru lagi þá heyrum við það að bankarnir sem eiga að lána þessi lán eru bara alls ekkert að fara að gera það og vilja ekki sjá þessi lán. Þannig að þetta úrræði virðist ekki þjóna þeim tilgangi sem átt að vera. Það getur verið gott úrræði, en við þurfum allavega að fylgjast vel með því hvort þetta skili sér til þeirra fyrirtækja sem þurfa á því að halda. Það þarf því að setja meiri hugsun, herra forseti, og kraft í hvernig við mætum þessu litlu fyrirtækjum, ekki síst í ferðaþjónustunni, sem er núna að blæða út. Þetta eru ekki endilega fyrirtækin sem þurft að loka vegna tilmæla sóttvarnayfirvalda. Þetta eru hin fyrirtækin sem lokuðu vegna tekjutaps eða minnkandi eftirspurnar eftir þeirri þjónustu. Og það er bara ekki nóg að niðurgreiða uppsagnir eins og verður hérna í 3. pakkanum. Við erum núna ennþá í 2. pakka. Þess vegna veltir hérna stjórnarandstaðan fyrir sér með sameiginlegri breytingartillögu hvort við ættum ekki að styrkja þessi fyrirtæki. Þessi fyrirtæki sem nota stuðningslána eru afmörkuð nú þegar af ríkisstjórninni. Fyrirtæki sem geta notið góðs á stuðningslánunum, af hverju ekki að styrkja þau? Með beinum hætti eins og ríkisstjórnin hefur ákveðið að styrkja svokölluð lokunarfyrirtæki. Það eru fyrirtæki sem þurft að loka vegna tilmæla sóttvarnayfirvalda. Þetta er svona ein leið sem væri hugsanlega hægt að ákveða að ráðast hér í til að mæta því tapi sem þessir aðilar verða fyrir. Ég heyri víða í atvinnulífinu að litlu fyrirtækin, sem eru nánast öll okkar fyrirtæki, þau eru ekki að sjá neitt í þessum aðgerðapökkum, eða lítið. Þetta er alltaf eitthvað í þessu. Þetta eru fyrirtæki sem fá ekki lokunarstyrki, eru ekki að fara að nýta sér brúarlánin, stuðningslánin ná afskaplega skammt og eftir stendur hvað? Jú, hlutabótaleiðin, jú, við styðjum hana. En það þarf að vera miklu metnaðarfullir til að ná til þessa litlu fyrirtækja sem eru bara í rosalega vandræðum og eru kannski ekki að biðja mig mjög mikið. Þetta eru oft fyrirtæki sem er að glíma við til dæmis bara að standa í skilum á leigunni sinni. Og mér langar að biðla til þeirra félaga, fasteignafélaga sem eiga stóran hluta af húsnæði fyrir atvinnulífi hér, að þau sýni skilning og sveigjanleika gagnvart þessum litlu fyrirtækjum þegar kemur á húsaleigu. Þetta skiptir máli. Að hugsanlega gefa þessum fyrirtækjum 6 mánaða frest á greiðslu húsaleigu myndi skipta þeim miklu máli. Og ég ætla ekki bara að biðla til þessar 3 stóru fasteignafélaga, ég ætla líka að biðla til þeirra sem eiga þessi fasteignafélög, og það eru í sumum tilfellum lífeyrissjóðirnir okkar, að sýna samfélagslega ábyrgð þegar allir eru að taka eitthvað á sig, að vera sveigjanleg þegar kemur að slíkum aðgerðum. Lífeyrissjóðirnir eru svolítið rík í ríkinu, þeir eiga 5.000 milljarða, hugsið ykkur, ríkið er með 1.000 milljarða, eignir lífeyrissjóðirnir eru 5 sinnum stærri heldur en fjárlög ríkisins. Lífeyrissjóðirnir eru með 12 milljarða hverjum mánuði til að fjárfesta, þannig að þeir skipta okkur rosalega miklu máli til að koma hér hjólunum á stað aftur og líka að sýna sveigjanleika og skilning gagnvart þessari fordæmalausu stöðu sem fyrirtækin núna er að glíma við. Þannig að lífeyrissjóðir, komið með okkur í þetta, bankarnir og svo framvegis, stórfyrirtæki og fasteignafélög. Þið verðið að gera það því til lengri tíma skiptir svo miklu máli og við höfum hér öflugt atvinnulíf. Við verðum að hafa hér öflugt atvinnulíf. Við verðum að hafa hér spennandi atvinnulíf sem byggist á nýsköpun og tækni og bjartsýni. Fólk þarf að geta séð von út úr þessu svartnætti sem við erum núna í. Og allt svona 3-6 mánaða pása af leigugreiðslum, það skiptir máli. Svo maður legg ekki í laupana of snemma. Herra forseti, lítum aðeins á félagslegu aðgerðirnar í þessum pakka. Þær eru frekar naumar og aumar. Það eru 8,5 milljarður. Það er ekkert sérstaklega mikið, herra forseti. Ég hef gaman af tölum og setja þær í samhengi. Þessi félagslegi pakki, hann er lægri upphæð heldur en lækkun veiðileigugjalda verður á kjörtímabilinu hjá þessari ríkisstjórn. Þetta fögnum alveg þeim verkefni sem fá einhverja fjármuni. En við þurfum að hugsa miklu meira félagslegu aðgerðir sem ég þarf að ráðast í. Þetta er ekki bara efnahagslegt sjokk sem við erum gangi í gegnum. Þetta er sjokk á svo mörgum mismunandi levelum og sviðum, herra forseti. Ef við lítum á verklega framkvæmdir í þessum aðgerðapakka, þá er það mjög fljótgert. Á hverju er það fljótgert?
Því það eru engar verklegar framkvæmdir í þessu fjárauka. Það eru engar verklegar framkvæmdir í þessu fjárauka. Þegar við afgreiddum aðgerðapakka fjárauka nr. 1, þá voru verklegar framkvæmdir, en þær voru strax gagnrýndar fyrir að vera allt of litlar, jafnvel áður en blekið á þeim fjárauka þarna. Þetta snerti það sem ég gat áðan, það skiptir svo miklu máli í svona ástandi að hið opinbera auki eftirspurn sína eftir þjónustu og framkvæmdum núna. Ég veit að þingmenn viti þetta alveg. En þetta þarf að vera myndarlegra heldur en þið eruð tilbúin að gera þetta hér. Það þarf að vera myndarlegra, það borgar sig til lengri tíma að spýta hér í svo atvinnulífið ná að rísa upp og fara síðan aftur að greiða skatta og við komumst fyrr út úr þessu. Við megum ekki hugsa með þessari sjálfstæðisnaumhyggju sem virðist ráðandi hér. Við megum ekki láta formann Sjálfstæðisflokksins ráða viðbrögðum okkar gagnvart þessari krísu. Það er ekki gott fyrir samfélagið ef sú hugmyndafræði verður ofan á. Og nú er ég að biðla til félaga minna í Vinstri grænum og Framsóknar. Munið, Sjálfstæðisflokkurinn þarf jafnvel meira á ykkur að halda heldur þið þeim flokki. Nýsköpunarmálin, ég hef sagt úr þessu ræðustól, nýsköpun er töfraorðið úr kreppu. Getur tekið tíma að fá það, en eins og ég sagði, við vitum ekkert hver næsta Menika verður eða hvað næsta Marel verður. Hér er svo auðvelt að setja meira í, ég veit að vera að setja aðeins meira í, en aftur þetta eru allt og litlir fjármunir. Meirihlutinn var ekki til að setja neitt meira í tækniþróunarsjóð að þessu sinni. Meirihlutinn var ekki til að setja eitthvað kvikmyndasjóð sem er mjög sniðugt og er ekki að kalla á mikla peninga. Leið og kvikmyndaverkefnin eru tilbúin að koma fyrr til okkar áður en túristarnir koma, en kvikmyndaiðnaðurinn er búinn að grátbiðja okkur, setið meira í sjóðinn, setið meira í endurgreiðsluna. Og ég veit í nefndaráliti meirihlutans er talað stefna í að gera það, en það sem skiptir mig máli er bara konkrét tölurnar. Ef við meinum það að við viljum efla kvikmyndaiðnaðinn, þá skulum láta tölurnar tala sínu máli. En það gera það ekki, því það er ekki króna í kvikmyndasjóð í meðferð nefndarinnar. Ég var aðeins talað listamannalaunin. Hér er verið að bæta aðeins í listamannalaunin. Það er verið að bæta 100 listamönnum á listamannalaun og forsætisráðherra sagði að sú hugmynd hefði fengist frá okkur í Samfylkingunni. Við fögnum því að sjálfsögðu. Ég hef samt ítrekað það að við hefðum þetta viljað fá meira hér. Ekkert við, listamenn. Og það eru 3000 listamenn sem eru sjálfstætt starfandi í menningu. Það eru þeir sem eru ekki á launaskrá annars staðar. Þessir aðilar eru að fara á atvinnuleysisbætur. Þessir aðilar hafa ekki getað unnið meðal annars út af því ástand og tilmælum sóttvarnayfirvalda að hér hefur verið samgöngubann, 2 metra regla og svo framvegis. Mér finnst það svo rakin hugmyndafræði og pólitík. Af hverju er ekki skárra að hafa listamann á launum þar sem hann er að vinna? Listamannalaun eru laun, hann þarf að skila af sér. Af hverju er ekki skárra að hafa hann á launum í stað þess að hafa hann á atvinnuleysisbótum? Þetta er win-win ef ég má sletta, herra forseti. En hér er verið að bæta 100, fögnum því að sjálfsögðu, en ég hefði viljað hafa 3000 og að ég segi við höfum efni á því vegna þess að atvinnuleysi er svo dýrt. 1% stig í auknu atvinnuleysi kostar 6,5 milljarð. Hugsaðu ykkur. Og vitið hvað kostar 6,5 milljarð líka? Það kostar að tífalda fjölda listamanna á listamannalaunum. Bara til að setja þessu tölu í samhengi. Ég er ekki að segja að við höfum náð því í gegn, að við hefðum getað sett fleiri aðila í þetta kerfi sem við nú þegar höfum. Þetta krefst engrar sérstakrar hugsunar eða kerfisbreytinga. Þetta er bara að fjölga þeim listamönnum sem færu á listamannalaun. Og þeir myndu skapa, við fengjum ríkara samfélag. Listamenn skapa líka umsvif. Þeir ráða annað fólk í vinnu. Þetta býr til peninga. Bókstaflega. Og svo er það fjölmiðlarnir. Mér finnst sérkennilegt að þessi 400 milljónir sem voru ákveðnar áður en faraldurinn barst til Íslands, ákveðin í fjárlögum, eigi núna að fara til fjölmiðla undir hatti COVID faraldursins. Þetta er mjög sérkennilegt og við vita það allir í þessu sal að þetta var kannski ekki alveg pælingi. En af hverju bætum við ekki úr? Af hverju er ennþá 0 krónur í fjáraukanum til fjölmiðla? Af hverju er verið að lifa sjálfstæðismönnum sem er að stoppa fjölmiðlafrumvarpið svokallaða í nefndinni vinna þennan slag líka? Því þeir eru það.
Nú, í aðgerðapakkanum 2 sem við erum að ræða hér, þá var talað um að setja hér 350 milljónir til fjölmiðla til að mæta COVID-faraldrinum. Svo þegar maður fór að rýna í blöðin, nei, það er ekki króna. Og þá var sagt, já, við ætlum að nota þessar gömlu 400 milljónir sem voru ákveðnar fyrir jól. Þetta gengur engan veginn, herra forseti. Og til að bíta höfuðið á skömminni, þá er það með þess að lægri upphæð. Nú erum við búin að ákveða 400 milljónir, nú er það 350. Allavega aðgerðar yfirlýsingunni. En meirihlutinn fær hérna tækifæri til að bregðast við þessu, því hér verður breytingar til að í kvöld að bæta hér í. Við þurfum að gæta sérstaklega hagsmuni sveitarfélaganna. Þau sögðu í sinni umsögn að þau voru fyrir alltaf 50 milljarða króna tekjutapi. Það er lítið sem ekkert hvað varðandi tillögu meirihlutans sem lítur á þeim. Við þurfum að gæta sérstaklega stöðu einstakra hópa, öryrkja, eldri borgara, leigjendur, námsmenn. Við höfum ítrekað bent á það, ekki síst Oddný Harðardóttir, hv. þingmaður, varpar skýru ljósi á bæði ekki bara að hækka atvinnuleysisbæturnar, heldur líka það þarf að huga miklu betur að kvennastéttum í þessu landi. Við erum með þetta átak Allir vinna með virðisaukaskattinn. Þingið bætti með þess að bifreiðaverkstæðum hérna síðast, en af hverju getum við ekki bætt á kvennastéttum, svoköllum kvennavinnustöðum við sama úrræði. Við fengum umsagnir og fundargesti frá SÁÁ og Geðhjálp og Hugarafl. Og þetta voru allt aðilar sem töluðu okkur í fjárlaganefndinni og kölluðu eftir auknum stuðningi. Að lokum, herra forseti, þá er þetta ýmislegt jákvætt í þessum fjárauka. Það er álagsgreiðslur til framlínufólks en við viljum láta það ná til fleiri aðila. Af hverju er verið að skilja út undan hluta af starfsmönnum hjúkrunarheimila eða löggæslufólk? Og aðrar jákvæðar aðgerðir hafa verið lagðar hér fram. Sumar eru meira að segja þannig að við lögðum það fram í fyrri fjárauka, þið felldu það, nú er það komið, og það skiptir mig engu máli. Þetta er bara svona skrítinn samkassaleikur. En mér langar í lokum að segja það að við þurfum að passa okkur því þegar framlíða stundir að þegar við þurfum að fara að borga skuldirnar okkar sem við erum óneitanlega að fara í, þá megum við ekki láta Sjálfstæðisflokkinn ná þeim skuldahala niður með að skera hér niður í opinberri þjónustu. Þar hljótum við að geta staðið saman, hv. þingmenn í Vinstri grænum og Framsóknarflokksins, og staðið í lappirnar varðandi niðurskurðarhníf Sjálfstæðisflokksins. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, hv. þingmaður kom víða við í ræðu sinni og fórum víðan völl og það er allt í lagi. Það er af mörgu að taka þegar að kemur að fjármálum ríkisins. En mér langar í þessu fyrsta andsvari hér að staldra við þetta sem að hv. þingmaður kom að í lokaorðum sínum, vegna þess að það skiptir máli hvernig við förum í gegnum þessa kreppu og hvernig við komum út úr henni og hvernig við bregðumst við þegar við komum út úr henni. Líkt og kom fram í máli hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar í hans framsöguræðu með nefndaráliti meirihlutans, þá ítrekaði hann að fjárlög ársins eru í gildi. Það er mikilvægt að halda því til haga. Það hefur ekkert verið skorinn neins staðar niður. Við erum að tala hér það sem við ætlum að auka í. En það liggur hins vegar líka alveg ljóst fyrir að það mun verða gat vegna þess að ríkissjóður mun einnig fá minni tekjur vegna til að mynda atvinnuástandsins og þess vegna langar mig bara að spyrja hv. þingmann sem er að leggja til alveg gríðarlega kostnaðarmiklar tillögur hvernig hann sjái þetta fyrir sér, því að ég er sammála honum í því að í framtíðinni þá á ekki að þurfa að skera niður, en hvernig vill hann þá, ef hann gæti útskýrt aðeins betur, fara í það verkefni að auka í núna, því að þetta er vandasamt.
Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, herra forseti, já, þetta er vandasamt. Mér finnst sérkennilegt að heyra frá þingmanni Vinstri grænna að tala þessir kostnaðarsamar tillögur. Því ég man þegar ég var nú í stjórnarsamstarfi með þessu blessaða flokki, þá réðust við í talsvert metnaðarfyllri tillögur heldur en hér er borið á borð. Þar á meðal treystu okkur þá þegar við vorum saman ríkisstjórn að setja námsmenn á atvinnuleysisbætur það sumar. En það er augljóslega ekki stefna Vinstri grænna í dag í ljósi þess að þið felldu það í morgun að taka það skref. Þannig að mér finnst Vinstri grænir vera ekki sá sami flokkur ég starfaði með. Ég hef verið að kalla eftir auknum tillögum, auknum kostnaði, já. Það er réttlætanlegt, finnst mér, í svona ástandi að ráðast í kostnaðarmiklar og metnaðarfullar tillögur. Ég veit að við þurfum að greiða það á einhverjum tímapunkti, að sjálfsögðu, en einmitt eftir síðasta hrun þá ákváðu Samfylkingin og Vinstri græn, gamla Vinstri græn, að fara inn á svokölluðu blönduðu leið. Það var reynt að hlífa eins og kostur var velferðarkerfinu. Þetta hefur verið staðfest af IMF, af Alþjóðagjaldeyrissjóðnum, OECD og fleiri aðilum að það hefur verið mjög skynsamleg leið. Vernda velferðarkerfið og skólakerfið en huga síðan að ákveðnum tekjuleiðum. Það er svo umræða sem við höfum eftir að taka. Hvað tekjuhugmyndir þið hafið í Vinstri grænum til að mæta þeirri stöðu sem hér óneitanlega blasir við. Því mín reynsla af þessu blessaða ríkisstjórnarsamstarfi, hann mun Sjálfstæðisflokkurinn stjórna þessu. Hann mun skera niður. Hann mun skera niður. Það er sem sagt ykkar í Vinstri grænum að standa í lappirnar og koma á það veg fyrir það. Við erum í stjórnarandstöðu, við reynum að beita ykkur málefnalegt aðhald, að þið verðið að standa með okkur að verja velferðarkerfið, verja skólakerfið. En þið eru í samstarfi með flokki sem hefur ekki þá hugmyndafræði. Verkin sýna það. Þannig að ég vil eiginlega snúa því upp á hv. þingmann í ljósi þess að hún kaus að starfa með þessum flokki á þessum tíma að það er ykkar að verja kerfið, það er ykkar að verja almenning, það er ykkar að verja almannahagsmuni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég get nú ekki annað sagt það en það að mér þykir hv. þingmaður gefa úr og í ræðu sinni. Ég held að það sé ekkert feimnismál að tala um það að allar þær aðgerðir sem farið er í hafi kostnað í för með sér. Það er bara staðreynd, en það er jákvætt vegna þess að við erum að bregðast við ástandinu. Þannig að það er bara útúrsnúningur orðum mínum ef að hv. þingmaður vill láta eins og að ég sé að telja það eitthvað neikvætt. Svo er alls ekki. Það skiptir máli hvernig það er gert. Hv. þingmaður talar um það að það þurfi að fjölga þeim sem að hafa réttindi til atvinnuleysisbóta en segir á sama tíma að það sé mikilvægt að fólk sé með atvinnu en sé ekki á bótum og ég er alveg fyllilega sammála því og hér er verið að leggja til yfir 4 milljarða til þess að einmitt að styrkja það að námsmenn komist í vinnu í sumar. Og ég hef ekkert heyrt hv. þingmann tala um það, telur hann það ekki vera jákvæða aðgerð og svo eiginlega verð ég að spyrja því hér að lokum vegna þess að ég finn ekkert það í nefndaráliti hv. þingmanns og heyrði það ekki heldur í ræðu hans hvort hann hreinlega samþykki þessa eða styðji þessa fjáraukatillögu sem að hér er sett fram því að í rauninni er ekkert í orðum hans sem að hefur komið fram hvort að styðja hana og þær tillögur sem hér er verið að bæta við alls staðar. Hins vegar hefur hann talað um ýmsar aðrar aðgerðir sem að hann talar fyrir og talar um í sínum breytingartillögum. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, svarar sér fyrst síðast. Já, Samfylkingin styður tillögur ríkisstjórnarinnar. Við höfum gert það. Við styðjum góða tillögur.
En hvernig stendur á því að þið styðjið enga tillögu frá stjórnarandstöðunni? Þið var ekki að tala um að við ættum að vinna saman, við vorum í sama báti. Við í stjórnarandstöðunni, við í mismunandi flokkum stjórnarandstöðunni náum saman um tilteknar breytingartillögur, Samfylkingin, Miðflokkurinn, ólíkir flokkar. Við sýnum þá ábyrgð að snúa bökum saman með tillögur sem við getum sameinast um. En hvernig stendur á þið í Vinstri grænum, Framsóknarflokknum og Sjálfstæðisflokknum styðjið ekkert einustu tillögu frá okkur? Við styðjum eitthvað góða tillögur og ekkert feimin við það. Í svona ástandi þurfum mann aðeins að lyfta sér upp úr skottgröfunum. Og varðandi störfin og bæturnar, já, við viljum búa til störf og verja störf. Það er ekkert svoleiðis hjá ykkur. En við viljum líka hækka bæturnar. Við viljum líka hækka bæturnar því þær eru skammarlega lágar. 290.000 krónur. Hv. þingmaður hlýtur að sammála mér því að það er allt of lágt. Það er hægt að gera bæði. Og varðandi námsmennina, þessi ríkisstjórn er ekkert að fara að takast að skaffa störf fyrir alla námsmenn. Það er alveg ljóst. Tillaga Samfylkingarinnar lýtur að því að þeir námsmenn sem munu ekki fá störf í sumar eða geta ekki nýtt sér þau úrræði sem boðið er upp á, að þeir geti fengið atvinnuleysisbætur. Þessi sem út af standa. En hver voru skilaboðin í dag frá ríkisstjórninni? Nei, nei og nei. Þið felldu þá tillögu. Aftur enn ein nöturleg og köldu skilaboðin frá Vinstri grænum til námsmanna. Þetta var nú ekki risavaxin tillaga af þeim kaliber að þið gátu ekki stutt hana. En hún var þessum hópi mjög mikilvæg, herra forseti. Þá í andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, ég verð að segja það að mér fannst ég vera að hlusta á sömu ræðuna hjá hv. þingmanni eins og hann flutti hér við fjárlagafrumvarpið í haust. Nákvæmlega sama ræða. Það þarf að gera meira hér og gera meira þar. En látum það nú liggja milli hluta. Það sem ég truflaði mig í þessari ræðu, fyrir það að hún var öll full af hálfsannleik og útúrsnúningum, þessi sérkennilega fullyrðing það að sjálfstæðismenn hafa eitthvað andúð á ríkisstarfsmenn. Hvaða uppfinning er það? Það er auðvitað þannig að samneyslan er mjög mikilvæg. Hún er mikilvæg stoð í samfélaginu, stór hluti af heilbrigðiskerfinu, stór hluti af menntakerfinu og mjög mikilvæg. En hv. þingmaður verður að átta sig á því að til þess að við getum haft hér almennilega samneyslu, mikilvæga og almennilega samneyslu, það er viðskiptahagfræði, umhverfið, að afla þess fjár. Og þess vegna er þetta aðaláherslan á það núna að tryggja þær stoðir sem skapa þessi verðmæti. Það er ekki forgangsatriði núna við þessar aðstöður sem við reiknum með þessi tímabundið að fara að fjölga hér sérstaklega sálfræðingum og kennurum og framvegis. Hvað, í nokkra mánaða starf? Þetta er undarleg framsetning, undarleg forgangsröðun og allt tal um það að það sé fjárfestingi sem við þurfum að fara í, að fjölga einstökum starfsmönnum í einstökum stéttum. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, hv. þingmaður segir að ég haldi sömu ræðuna aftur og aftur. Já, það er kannski bara ríkt tilefni þess að halda hér sömu ræðuna aftur og aftur. Hv. þingmaður segir sömuleiðis að ég vilji gera meira. Á sama tíma hv. þingmaður, það er eina sem hann hefur að leggja á sínu þingmannsferli, það er að draga úr, gera minna, vera neikvæður, rífa niður. Þetta er eina sem ég sé frá hv. þingmanni. Ég sé svo afskaplega fátt uppbyggilegt frá hv. þingmanni. Hvar eru hugmyndir hv. þingmanns til að bregðast við þessu? Ég sé þær ekki. Ég skil ekki alveg tilgang hv. þingmanns í stjórnmálum þegar þetta er eina framlagi hans, viku eftir viku. Að draga
aðra niður, vera hótfyndin á Facebook. Það er ekki umræða núna. Nei, þú ert að gagnrýna minn málflutning, ég er að gagnrýna þinn málflutning. Og varðandi opinberu starfsmennina, ég bara undirstrika það, ég er ekki að tala bara það. Við gerum bæði. Við eflum störfin og búum til störf einkageiranum, líka opinberu störfin. Það á að vera forgangsatriði að fjölga hjúkrunarfræðingum. Hv. þingmaður hlýtur að vera sammála því. Og gott og vel ef ekki fjölga sálfræðingum, ég held reyndar það eigi að gera það líka. En nú er lag að bæta opinberu þjónustuna og fjölga störfum þar. Það er það. Við erum ekkert að tala um opinberu eða gnæfa yfir hagkerfið eða neitt svoleiðis. Hv. þingmaður þarf að hafa í huga að ef 70% starfa eru í einkageiranum. En við höfum séð fækkun opinberra starfsmanna hlutfallslega miðað við fjölgun landsmanna undanfarin 10 ár. Við höfum séð ákall frá menntakerfinu og velferðarkerfinu og félagskerfinu að það vantar fleiri starfsmenn til að bæta þjónustuna. Ég er ekkert að biðja um mikið, hv. þingmaður. Er ekki rökrétt að það séu fleiri lögreglumenn í dag heldur en fyrir 10 árum? Þeir eru færri. Við erum búin að fjölga ansi mikið. Þannig að þetta er forgangsatriði. Þetta snýst aðgerðir sem ekki bara við erum tilbúin að ráðast í. Það er hver einasta þjóð í heiminum að tala nákvæmlega eins og ég. Það er bara einn stjórnmálaflokkur í heiminum sem ég hef fylgst með sem er á móti svona leiðum og það er Sjálfstæðisflokkurinn. Þetta er 100 ára gömul umræða sem sýnir að í kreppu það bætir hið opinbera í hvort sem það eru störf eða umsvif til að milda kreppuna og komast fyrir upp úr henni. Forseti minnir hv. þingmenn á að beina ræðum sínum ekki til annarra þingmanna eða annarra persónum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Það sem ég er að gera í stjórnmálum er að ég er í stjórnarmeirihluta. Og mín pólitíska sýn er sú að efla hér atvinnulífið sem venjulega vinstrimenn kalla sérhagsmuni. Ég er að stefna því að efla hér íslenskt atvinnulíf, gera það fjölbreyttara til þess að samneyslan verði öflugri og við getum gert meira þar. Þegar ég sé fyrir mér hér tímabundið ástand og þarf að bjarga sem hugsað sinn tímabundið, þá dettur mér ekki fyrst í hug að fjölga störfum hjá hinum opinbera. En mér gæti dottið hins vegar í hug að fara í góðar fjárfestingar á vegum hins opinbera sem einkaaðilar síðan innu að mestu. Það gæti verið mikilvægt. Mín störf hér fara ekki fram á samfélagsmiðlum. Ég er í stjórnarsamstarfi og mér heyrist augljóslega hv. þingmaður ekkert vita hvað er að gerast þar. Kemur bara hérna með sömu ræðuna hvert einasta skipti sem kemur upp í ræðustól. Aldrei neitt nýtt. Alltaf þarf að bæta í hér og þetta þar og segir alltaf það er mjög lítið. En þegar allt tekið saman, þá er það bara mjög mikið. Og við þurfum að huga því og menn verða að fara að átta sig á hvar verðmæti verða til í byrjun og hvað við þurfum að gera til þess að geta gert þessa mikilvægu samneyslu betri, fjölbreyttari og þó hún sé unnin af ríkisstjórninni. Ég geri enga athugasemd við það í samneyslunni og ég er alls ekki á móti ríkisstjórninni. Ég hef með þess að sjálfur verið ríkisstjórnarmaður og hafi ekki verið lengi á mínu starfsferli. Svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég bara skil ekki af hverju ég þarf að vera að taka þennan slag að það gæti verið hugsanlega skynsamlegt að fjölga hjúkrunarfræðingum og lögreglumönnum og svo framvegis. Ég ætla ekki að fara með þessu upptalningu. Ég skil ekki af hverju ég þarf í alvörunni að eiga þessari samræðu að hér nú er einmitt tíminn til að bæta meira í. Hv. þingmaður segist vera hluti af þessu stjórnarsamstarfi. Já, þið eru meira að bæta í á vissu leyti. Ég er bara að segja að það er þörf að gera meira. Mann sem hv. þingmaður hefur sagt í viðtali með mér í fjölmiðlum eins og að fjölga listamönnum væri hin alvitlausasta hugmynd sem hann heyrt líka. Hv. þingmaður man eftir því. Nú er hann að standa fyrir því að fjölga þeim. Ekki satt? Ekki ræði öllu. Nei, en ég meina, ræður einhverju, hv. þingmaður? Já, ég vona að ráða sem minnst, því mér finnst einmitt þessi hugmyndafræði sem þú ert að tefla fram hér er
gjaldþrota hugmyndafræði hægri kreddu um að ef það er orðið opinbert fyrir framan þá er það eitthvað slæmt. Það er það ekki. Alveg eins og ég er vinstri maður, ég vil öflugan einkageira, að sjálfsögðu. Ég vil frjálst atvinnulíf, mjög frjálst atvinnulíf meira að segja. En ég hlýt að geta leyft mér að hér getum við gert betur þegar kemur opinberu þjónustunni. Ég er ekki að tala eitthvað út í loftið. Það er þörf fyrir það. Þetta er skynsamleg hagfræði sem hefur verið í 100 ár nýtt til að mæta hér kreppu. Hægri og vinstri flokkar hafa gert þetta allan heim. Við eigum að tileinka okkur þetta sem aðrar þjóðir eru að gera. Við höfum ekki að sætta okkur við þegar einkageirinn lendir í vandræðum, þá eigi alltaf ríkisvæðið að tapa og einkavæða hagnaðinn. Við eigum að taka þessa hugmyndarfræðilegu umræðu, hvernig við bregðumst við stöðunni í dag. Það skiptir máli, það er alveg stórkostleg tilfærsla sem á sér stað núna á fjármunum, meðal annars vegna aðgerða ríkisstjórnar hv. þingmanns. Höfum þetta allt upp á borði, tökum þessa hugmyndarfræðilegu umræðu, en vitið þið hvað, ég er sannfærður að við í Samfylkingunni höfum rétt fyrir okkur, því það sem við erum að segja, það er verið að taka undir það og gera það allan heim. Sem betur fer er Sjálfstæðisflokkurinn ekki við stjórnvölinn í öðrum löndum, en því miður er hann það hér. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti. Miðflokkurinn hefur frá upphafi þeirra efnahagslegu hamfara, ef svo má orði komast, sem nú ganga yfir þjóðina vegna veirufaraldursins, lagt áherslu á að það verði gripið til tímanlegra og stórra almennra aðgerða svo lágmarka megi það efnahagslega tjón sem við stöndum frammi fyrir. Og ríkisstjórnin hefur hins vegar ákveðið að grípa til margra takmarkaðra aðgerða. Gerir þetta svona í smá skömmtum sem gerir það erfiðara nú en áður að ná því mikilvæga skjóli fyrir atvinnulífið og heimilin sem nauðsynlegt er. Miðflokkurinn hefur stutt allar tillögur ríkisstjórnarinnar í þessum aðgerðum sem að snúa að því að lágmarka þetta tjón sem að veirufaraldurinn hefur valdið okkur. Og Miðflokkurinn styður þennan aðgerðapakka 2 með fyrirvara þó það þurfi að gera betur og ég mun koma nánar inn á það hér á eftir. En Miðflokkurinn hefur á fyrri stigum þessa máls almennt í samstarfi við minnihluta nefndarinnar lagt fram breytingartillögur sem allar hafa verið felldar af ríkisstjórnarflokkunum og komið bara inn á hér fyrr. Auk þess hefur Miðflokkurinn birt í fjölmiðlum fjölmargar tillögur og ábendingar hvað sé hægt að gera til þess að lágmarka tjónið. Og við höfum sent forsætisráðuneytinu einnig tillögur eins og óskað var eftir í tölvupósti. Hæstv. forsætisráðherra óskaði eftir tillögum í tölvupósti og við höfum gert það. Þannig að Miðflokkurinn hefur lagt mikið af mörkum til þess að koma heimilum og fyrirtækjum fyrir skjól þar til að efnahagskerfið nái sér á ný og hingað fara að streyma ferðamenn aftur og útflutningur og útflutningsgreinarnar ná sér á fullu, sem við vonum að sjálfsögðu að verði sem fyrst. Starfið innan fjárlaganefndar hefur verið viðamikið á þessum fordæmalausu tímum. Það þekkja allir nefndarmenn sem hafa sótt marga fundi vegna þessara björgunaraðgerða sem hér hafa verið til umræðu og hafa verið lagðar fram. Þrátt fyrir fögur fyrirheit og góðan vilja á vettvangi nefndarinnar
aðkomu minni hlutans að tillögugerðinni hefur sú ekki orðið raunin í verulegum mæli. Það er að segja, því miður þá hefur meiri hlutinn ekki, þegar á hólminn komið, stutt tillögur minni hlutans, stutt tillögur Miðflokksins. Og það verður ekki annað að sjá en að leita megi orsaka þess í raun og veru í andstöðu fjármálaráðuneytisins. Það er mín skoðun. Og sé það raunin óeðlileg afskipti framkvæmdarvaldsins af fjárveitingavaldinu að ræða. Og það vekur upp spurningar hvert raunverulegt hlutverk Alþingis í þessum grundvallarstörfum lýðræðislegra kjörinna fulltrúa. Eins og ég sagði hér áðan þá telur Miðflokkurinn að aðgerðir ríkisstjórnarinnar í þessu frumvarpi gangi ekki nógu langt til að mæta brýnni þörf fyrir nauðsynleg úrræði á þessum erfiðu tímum fyrir heimilin og atvinnufyrirtæki landsmanna. Miðflokkurinn leggur því fram eigin breytingartillögu við þetta frumvarp auk breytingartillagna í samstarfi við aðra þingmenn í minnihluta nefndarinnar. Þær aðgerðir sem ríkisstjórnin leggur upp með hér eru að sjálfsögðu allar mikilvægar og þar vil ég nefna til dæmis félagslegu úrræðin. Þau eru mikilvæg og það er margt ágætt hvað þann málaflokk varðar í þessu frumvarpi. Og við þurfum einnig að beina sjónum okkar að mikilvægi þess að þeir sem eru atvinnulausir geti sótt sér menntun og það er ekki ávarpað í þessu frumvarpi. Og það ætti til dæmis að skoða og veita ívilnanir til þess að fólk geti farið í nám í greinum þar sem skortur er. Við verðum að reyna að nota þessa stöðu sem við erum í til þess að búa í haginn fyrir framtíðina og auka nýliðun í mikilvægum stéttum eins og meðal hjúkrunarfræðinga. Og það þarf hvata til þess og það kostar peninga en ávinningurinn er mikill. Og við þurfum að hugsa vel börnin og líðan barna á þessum erfiðu tímum. Og við þurfum að styrkja viðbragðskerfi sem vinnur gegn ofbeldi gegn börnum. Það er gott mál vegna þess að í þessum kringumstæðum þá hefur það sýnt sig að heimilisofbeldi eykst og er það miður. Og það er gjarnan þannig að tilkynningum ofbeldi gegn börnum fjölgar. Í efnahagshruninu var 2008 og 2009 var fjölgunin 40%. Það er gott mál að það sé verið að styðja foreldra langveikra barna og úrræði nær til foreldra barna 18 ára og yngri. Þetta úrræði þarf að víkka og ná til eldri einstaklinga. Og styrkurinn til íþrótta- og tómstundastarfs barna er jákvætt mál þar sem miðað er við lágtekjuheimili. Og í þessum málaflokki er brýnt verkefni sem væri kjörið að setja fjármuni í á þessum aðstæðum. Og þar má nefna að bygging íbúða þar sem fatlaðir búa í svokölluðum herbergjasambýlum. Það þarf átak þar til að bæta aðstæður þessa fólks sem eru algjörlega óviðeigandi. Það er fjárfesting sem skilar sér og skapar störf. Nú undir liðnum vinnumál og atvinnuleysi er gert ráð fyrir sérstöku átaki því að fjölga tímabundnum störfum fyrir námsmenn 18 ára og eldri. Þessu verður þannig háttað að fyrir hvern einstakling greiðir Vinnumálastofnun til sveitarfélags eða opinberrar stofnunar rúmar 316.000 kr. Fyrir hvern mánuð. Og síðan er gert ráð fyrir sérstöku átaki til að efla náms- og starfsúrræði fyrir atvinnuleitendur í sumar og næsta vetur. Ég tek heils hugar undir það sem kemur fram í greinargerð með frumvarpinu að það er afar brýn þörf á því að bregðast við aðstæðum þeirra þúsunda einstaklinga sem nú eru atvinnulausir og eru að nýta sér rétt sinn til greiðslu atvinnuleysisbóta. Miðflokkurinn telur hins vegar að sé nauðsynlegt að útvíkka þetta úrræði
til félagasamtaka og einkafyrirtækja og flytur breytingartillögu þess efnis hér við frumvarpið þannig að félagasamtök og einkafyrirtæki geti ráðið þá sem eru án atvinnu til síns með stuðningi ríkisins og þannig að þeir hafa forgang sem hafa verið lengi án atvinnu. Það eitt brýnasta verkefnið okkar allra hér að reyna að ná niður atvinnuleysinu og reyna að skapa störf fyrir þá sem eru atvinnulausir og ýmis úrræði sem hægt einnig að finna þó við náum ekki að finna störf fyrir alla þá ýmis úrræði sem hægt að bjóða upp á. Og önnur breytingartillaga sem Miðflokkurinn leggur til við þetta frumvarp varðar tryggingagjaldið. Og eins og við þekkjum þá gjaldið reiknað sem hlutfall af þeim launum sem fyrirtæki greiðir til starfsmanna sinna. Því fleiri krónur sem fyrirtæki greiðir í laun, því hærri fjárhæð þarf það að greiða í tryggingagjald. Og því hærri sem tryggingagjaldsprósentan því dýrari hver starfsmaður fyrir sitt fyrirtæki. Gjaldið dregur þannig úr getu fyrirtækja til að fjárfesta og búa til störf. Og vaxtarmöguleikar einkafyrirtækja eru því hindraðir með háu tryggingagjaldi. Og nú erum við í þessum aðstæðum að það munar hvert einasta starf og störf verða ekki til að sjálfu sér. Stjórnvöld verða að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að draga úr atvinnuleysi, eins og ég sagði, sem það mesta í sögunni. Og tímabundin niðurfelling tryggingagjaldsins eins og Miðflokkurinn leggur til gerir fyrirtækjum auðveldara með að halda í sitt starfsfólk á erfiðum tímum og ráða nýtt starfsfólk sem eykur síðan skatttekjur ríkissjóðs. Þannig að það sannarlega ávinningur af niðurfellingu gjaldsins tímabundið. Tekjur af tryggingagjaldinu voru áætlaðar 100 milljarðar fyrir árið, 50 milljarðar fyrir 6 mánuði, en þegar annar hver maður orðinn atvinnulaus nokkuð ljóst að þetta kostar ekki ríkissjóð 50 milljarða að afnema gjaldið út árið. Það væri nær að það kostaði kringum 25 milljarða. Og síðan það hvetjandi fyrir fyrirtækin að ráða inn starfsmenn. Þau hafa þá meira fé til ráðstöfunar og það skilar einnig ríkissjóði. Þannig að við leggjum til að það fylgi 10 milljarðar króna þessari tillögu okkar sem við teljum afar mikilvæga og vel útfærða. Ég vil nefna hér aðeins sveitarfélögin. Ég kom inn á það við andsvari við hv. formann fjárlaganefndar, hv. þingmann Willum Þór Þórsson, mikilvægi þess að hafa samráð við sveitarfélögin í þeim aðgerðum sem eru fram undan. Sveitarfélögin hafa kvartað yfir því að það sé ekki haft samráð við sveitarfélögin í þessum aðgerðum og þau kalla eftir því að verði sérstakir styrkir til sveitarfélaganna og ég held að verða að skoða það með opnum huga og fullri alvöru vegna þess að gleymum því ekki að 80% af útsvarsstofni sveitarfélaganna eru laun og þau hafa orðið fyrir miklu tekjufalli og auk þess útgjaldaaukningu. Auk þess að jöfnunarsjóður einnig orðið fyrir tekjufalli. Allt spilar þetta inn í það að ráðstöfunartekjur sveitarfélaganna eru minni og brýnt að mæta því. Og ég fagna því að sem hv. þingmaður sagði hér í andsvari, Willum Þór Þórsson, að það væri mikilvægt að skoða þennan möguleika. Og ég vil sérstaklega nefna hérna Suðurnesin vegna þess að þar atvinnuleysi núna 28% og þetta eru svo ótrúlega tölur að maður trúir því varla. 28% í Reykjanesbæ og 25% á Suðurnesjum öllum. Og þær aðgerðir sem ríkisstjórnin leggur hér til 250 milljónir króna duga skammt í þeim efnum og ég fagna því einnig frá hv. formanni fjárlaganefndar að það sé nauðsynlegt að skoða þetta úrræði. Í umsögn Samtaka iðnaðarins kemur fram að það þurfi meira að koma til en þessi fjárauki kveður á og þar lögð rík áhersla á nýsköpun í þessum aðgerðum sem að sjálfsögðu mjög mikilvægt og það eru aðgerðir hvað varðar nýsköpun. Nýsköpun skapar störf og verðmæti. Hvað tekjuskattsleiðina varðar hef ég áður minnst á það að þar þakið of lágt
og það hafa Samtök iðnaðarins ályktað. Hvað rannsóknir og þróunarmál varðar má ekki gleyma því að þegar ríkissjóður setur fjármuni í þennan mikilvæga málaflokk það fjárfesting og allar nýsköpunaraðgerðir á tímum mikils atvinnuleysis eru mjög mikilvægar. Ég vil aðeins koma inn á verðbólguna. Þeir gestir sem voru spurðir út í þróun verðbólgu telja enn sér tiltölulega skaplegar verðbólguvæntingar. Ég held hins vegar að við þurfum að fylgjast mjög vandlega með því og Miðflokkurinn hefur lagt til að ef að sýnt þykir að það sé að koma hressilegt verðbólguskot þá verði að taka vísitölu neysluverðs úr sambandi tímabilið svo við þurfum ekki að ganga í gegnum það sem við gengum í gegnum hér í efnahagshruninu, að heimilin og fyrirtækin og sérstaklega heimilin og íbúðalán heimilanna fari upp úr öllu valdi. Það má aldrei gerast aftur. Það sem kannski má gagnrýna sérstaklega við aðgerðir ríkisstjórnarinnar almennt það að margar af þeim ganga of hægt í framkvæmd og eru of flókin. Og hvað stuðningslánin varðar þá þarf að skoða það að þau verði tengd tekjutapi þannig að það verði hægt að fá lán í hlutfalli við tekjutapið og fastan kostnað. Og þannig er hægt að ná til fleiri fyrirtækja og nýta takmarkaða fjármuni betur. Ég vil einnig nefna sérstaklega hér að Ríkisendurskoðun kom fyrir nefndina og lagði áherslu á það að verði vikið frá skilyrðum þar sem að ríkisábyrgð er til staðar eins og í brúarlánum og stuðningslánum þá falli þessi ríkisábyrgð niður. Og sú eftirlitsnefnd sem kemur til með að starfa hún þarf að hafa í frammi svona samtíma eftirlit og málsmeðferðin þarf að vera samrýnd milli fjármálastofnana. Það er mjög mikilvægt og við erum að sjá það núna á fréttir af því að hlutabótaleiðin hefur verið misnotuð og það er náttúrulega alveg forkastanlegt að fyrirtækjum að gera slíkt. Við erum öll í þessu saman að komast upp úr þessum erfiðleikum saman og þá eiga menn ekki að stunda slíka sem eiga ólöglega starfsemi vegna þess að menn þurfi ekki á þessu að halda þá eiga þeir ekki að nýta það. Nokkur orð hér lokunarstyrkina. Það kom fram af hálfu ferðaþjónustunnar að umfang lokunarstyrkjanna er ekki nægilegt. Það væri skynsamlegra að hækka fjárhæðahámarkið og skoða það hvort það ekki væri eðlilegt að til dæmis veitingastaðir falli þar undir. Og hvað stuðningslánin varðar þá lagði ferðaþjónustan áherslu á að viðmiðunarmörk tekna yrðu hækkuð úr 500 milljónum í allt að milljarð og greinin leggur áherslu á það sé gengið og lágt í skilyrðum ákveðna hegðun lántaka til framtíðar. Við þurfum að hlusta á þessar athugasemdir vegna þess að það er mjög mikilvægt að þessar aðgerðir komi sem fyrst til framkvæmda. Því lengur sem það dregst á langinn því meira verður tjónið og því erfiðara verður þessi fyrirtæki að komast á stað aftur þegar að fer að birta til. Og við vonum svo sannarlega að eitthvað gerist í því, hugsanlega í ágúst. Það kom fram á fundi með ferðaþjónustunni að það eru bundnar vonir við það að við förum að sjá hér ferðamenn í ágúst en það verður þó væntanlega í mjög takmarkuðum mæli. Ég fagna sérstaklega álagsgreiðslunni sem núna er komin fram og minni á það að Miðflokkurinn lagði þetta til á fyrri stigum í aðgerðapakka 1 innan fjárlaganefndar og fékk mjög dræmar undirtektir. En þetta er komið hér inn og ég fagna því að sjálfsögðu og það er svolítið skemmtilegt að sjá það að ríkisstjórnin hún fellir tillögur frá Miðflokknum, frá stjórnarandstöðuflokkunum og síðan birtast þær í næsta aðgerðapakka á eftir sem tillögur frá ríkisstjórninni. Sjálfsögðu fagnar maður því en það skilur hins vegar ekki hvers vegna er verið að fella þá tillögur sem að menn hafa þá einhvern áhuga á en vilja greinilega allavega ekki að stjórnarandstaðan leggi þær fram. Ég legg áherslu á það að við fylgjumst vel með þróun efnahagsmála og það er mjög
góður kafli hér í þessu nefndaráliti meiri hlutans á blaðsíðu 4 og 5 þar sem fjallað er efnahagshorfur og þróun og sviðsmyndir. Þetta því miður svo sem ekki bjartar sviðsmyndir þarna en ég held að sé mjög mikilvægt fyrir alla þingmenn að kynna sér þennan kafla sérstaklega í nefndarálitinu. Þarna margt fróðlegt og við erum að sjá náttúrulega mjög erfiðar tölur hvað varðar hagvöxtinn og Ísland sker sig það úr gagnvart öðrum Norðurlöndum með þeim hætti að hér verði samdrátturinn meiri heldur en á Norðurlöndum og í fleiri löndum og það að sjálfsögðu áhyggjuefni. Ég sé það að tíminn er á þrotum. Að lokum vil ég bara segja það að það er í þessu frumvarpi að sjálfsögðu aðgerðir sem eru mikilvægar og úrræði sem eru mikilvæg. Það þarf hins vegar að sjá til þess að þetta gangi hratt fyrir sig. Brúarlánin eru ekki ennþá komin til framkvæmda. Stuðningslánin verða það þá með sama hætti að það er svona framkvæmdarþátturinn í þessu er ekki að standa sig nógu vel. Og það þarf að gera bragarbót á og ég vona svo sannarlega að meirihlutinn og ríkisstjórnin ýti á eftir því vegna þess að það er afar mikilvægt að þetta skili sér til fyrirtækja sem allra fyrst og þessi félagslegu úrræði skili sér til þeirra sem þurfa á því að halda og heimilanna. Þannig að við getum áfram unnið í því saman að lágmarka það tjón sem við öll stöndum frammi fyrir í þessum erfiðu aðstæðum. En minnum þess að þetta eru tímabundnar aðstæður og vonandi komum við til með að sjá birta til innan skamms. Forseti minnir hv. þingmönnum að virða tímamörk. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Pólitík er leikur sem er spilaður með annarra manna líf og pening. Stundum er leikurinn spilaður í þágu allra og stundum bara í þágu þeirra sem spila leikinn. Yfirleitt er hins vegar leikurinn í þágu ákveðins hóps umfram annars sem getur verið bæði jákvætt og neikvætt. Er verið að bæta kjör fátækra eða styrkja stöðu útgerðarinnar? Er verið að auka lýðræðisleg réttindi allra eða vernda náttúruna? Eða er einungis verið að hugsa sitt eigið pólitíska raskat? Nýleg tilvitnun í formann stjórnmálasamtaka sýndi hvernig góðum málum sem flestir eru sammála er fórnað í pólitískum leikaraskap. En þar var sagt með leyfi forseta: því færri óumdeildum málum sem ríkisstjórnin komi áfram, þeim mun þrengra verðum sérstök áhugamál ríkisstjórnarinnar. Þessi ummæli minna óneitanlega á önnur eldri ummæli annars formanns stjórnmálasamtaka með leyfi forseta: ég gerði öll mál tortryggileg og fylgdi þeirri reglu veiðimannsins að maður má ekki einungis kasta flugu sem manni finnst falleg, því maður veit aldrei hvaða flugu laxinn tekur. Ég tók því upp öll mál, jafnvel þó ég var í hjarta mínu samþykkur þeim og hjólaði í þau því ég leit á stjórnarandstöðu sem stjórnarandstöðu. Hvort tveggja er dæmi viðhorf í pólitíska leiknum sem leiða til verri niðurstöðu fyrir alla, þar sem góð mál sem gætu bætt líf fólks eru síður samþykkt og peningum er eytt í óþarfa sýndarrifrildi sem hefur þann eina tilgang að láta þann sem skammast líta betur út en þann sem er skammaður. Nýleg umræða orkupakka 3 er kristaltært dæmi slíkt sýndarrifrildi. Þar þurfti strámann til þess að beina athyglinni frá spillingarsamkurli sendiherrastóla og ummælum typpi og skrokka. Var til betra tækifæri en tiltölulega flókið mál orkuauðlindir og útlendinga. Úr varð eitt verst rökrædda mál þingsögunnar sem kostaði tugi milljóna en skilaði samt tilætluðum árangri fyrir pólitísk gjaldþrota stjórnmálamenn. Og hversu sorglegt er það? Pólitík er nefnilega leikur sem er spilaður með annarra manna líf og pening og í slíku neyðarástandi sem við stöndum frammi fyrir nú
meira undir en nokkru sinni áður. Það því nauðsynlegt að minna á þær öfgar sem pólitíkin getur boðið upp á áður en það sagt. Það eru allir að gera sitt besta. Ég endurtek, það eru allir að gera sitt besta. Það mitt mat á þeim viðbrögðum og aðgerðum sem lagðar hafa verið fram. Það hins vegar annað mál hvort hið besta sé nóg og sitt sýnist hverjum það. Frá því að COVID hófst þá hafa aðstæður breyst mjög mikið og það auðvelt að segja að fyrstu viðbrögð hefðu geta verið betri út frá þeim upplýsingum sem við höfum fengið síðan. Þegar að fyrstu viðbrögð ríkisstjórnarinnar voru kynnt þá voru ýmis teikn á lofti alvarlegra ástand og orðin betra að gera meira en minna eru ansi tómleg enn sem komið er. Margir umsagnaraðilar hafa kallað eftir umfangsmeiri aðgerðum en ríkisstjórnin hefur dregið samt upp ákveðnar línur og einungis tíminn mun leiða í ljós hvort þær línur séu nægilega framsæknar til þess að takast á við ástandið og hvort nægilega tímanlega sé gripið til aðgerða eða ekki. Efnahagsholan sem blasir við okkur kom mörgum á óvart vegna þess hversu skyndilega hún varð til og hvers vegna hún myndaðist. Það hafa áður komið upp alvarlegar pestir en aldrei af þessari stærðargráðu í því alþjóðlega samfélagi sem hefur orðið til á undanförnum tiltölulega fáum árum. Enginn virðist hafa hugmynd það hvernig á að bregðast við með tilliti til heilbrigðis, samfélags og efnahagssjónarmiða. Að minnsta kosti ef marka má hversu mismunandi viðbrögðin hafa verið út allan heim. Sóttvarnaviðbrögð hafa verið mjög mismunandi með skelfilegum afleiðingum í sumum löndum og mjög góðum árangri í öðrum, til dæmis hér á Íslandi. Efnahagsleg viðbrögð hafa einnig verið mjög mismunandi á milli landa, en þó hafa ýmsar efnahagslegar aðgerðir líkt og pestin smitast á milli landa að einhverju leyti. Þannig eru algeng rök fyrir aðgerðum stjórnvalda hér á landi að þær séu einfaldlega svipaðar og hafa verið gerðar annar staðar. Það eru pínlítið tómrök því að þá fylgir ekki af hverju það er verið að beita þeim aðgerðum. Annarkvort það eða að það séu sömu aðgerðir og voru notaðar í síðasta hruni og hafi gengið vel þá. Það góðra gjalda vert að gramsa í reynslubankanum og draga upp þau verkfæri sem virka eins og okkur ítrekað sagt af umsagnaraðilum, þá engin kreppa eins hins vegar. Það eru mismunandi ástæður fyrir hverri kreppu og mismunandi afleiðingar. Það þýðir að þó rörtöng hafi verið gott verkfæri síðast þá þarf kannski að stilla stærðina á henni til þess að hún gagnist til þess að leysa vandamál dagsins í dag. Stærsta vandamál þeirrar efnahagshólu sem blasir við okkur nú í dag svo hola sem ferðamannaiðnaðurinn skilur eftir sig. Sú atvinnugrein var orðin gríðarlega umfangsmikil í íslensku efnahagslífi fyrir faraldurinn og verður fyrir mestum áhrifum. Þetta iðnaður sem var með þó nokkuð miklar skattaívilnanir til þess að hjálpa til við uppbyggingu og að hann blés í rauninni út eins og kannski raunin varð, hver veit. Það mun mjög líklega taka þó nokkuð langan tíma fyrir ferðaþjónustuna að ná sömu hæðum og áður, en við getum ekki beðið þangað til það gerist, heldur verðum við að finna eitthvað annað að gera á meðan. Þar komum við áherslum Pírata á nýsköpun. Í áliti meirihluta fjárlaganefndar kafli efnahagslega viðspyrnu. Það fjallað nýlegar þingsályktunartillögur mótun klasastefnu og aðgengi að stafrænum smiðjum. Báðar tillögurnar fjalla eflingu nýsköpunar allt land og aðgengi að nýsköpun. Og báðar tillögurnar bjóða upp á fjölbreytt tækifæri til þess að takast á við það efnahagsástand sem við komum til með að glíma við á næstu árum. Það þarf nýsköpunar aðstöðu út allt land þar sem bæði opinberi og almenni geirinn koma saman og geta nýtt þau tækifæri sem eru til staðar. Það má horfa til Blábankans á Þingeyri eða vísindagarðana í Vatnsmýri og allt þar á milli. Til þess að nýta nýsköpunarfjármagn og stemma stigu við auknu atvinnuleysi þá væri eðlilegt að stíga ákveðin skref í áttina að þessum tveimur þingsályktunartillögum. Það þarf að byggja upp aðstöðu út allt land þar sem fólk getur komið saman, fyrirtæki og einstaklingar, og nota þá aðstöðu sem aðgengileg í nærsamfélaginu til þess að gera meira og betra. Það lykilatriði í endurreisn samfélagsins eftir COVID og uppbyggingu til framtíðar. Það ekkert fjármagn í þessum fjárauka en þetta ákall að koma í næsta pakka sem eftir öllum skilaboðum von á fljótlega. Sjáum til hvernig það verður.
Ég skrifa undir nefndarálit meirihluta aðallega af tveimur ástæðum. Til að byrja með, eins og ég sagði áður, af því að ég tel að allir séu að reyna að gera sitt besta. Ég tel að það væri hægt að gera betur, en það má alveg taka undir skref í rétta átt þó þau séu lítil. Sumum finnst þau kannski vera aðeins stærri heldur en ég segi, en stærðargráður eru þarna mismunandi í huga fólks. Allt í lagi. Af sömu ástæðu er ég með á breytingartillögu minnihluta þar sem lögður fram fleiri og stærri skref. Til viðbótar við það þingflokkur Pírata með enn fleiri breytingartillögur og að sjálfsögðu eru þær tillögur sem Píratar stóðu að ásamt öðrum vegna fyrsta fjáraukans enn í boði, en þar sem að meirihlutinn hefur þegar hafnað þeim tillögum þá er óþarfi að eyða tíma þingsins í endurtekningar á þeim tillögum. Kannski finnst einhverjum undarlegt að ég taki undir álit meirihlutans. Ef svo, þá bendi ég bara á útskýringar mínar í upphafi ræðunnar á því hvernig pólitíkin getur virkað. Það er auðvelt að vera bara fúll á móti og þykjast vita betur, en málið er að það veit í rauninni enginn mikið betur. Við fáum að minnsta kosti ekki mikið af upplýsingum til þess að vinna með. Það þýðir að þó nefndarmenn stjórnarflokkanna treysti kannski ráðherrum til þess að koma með gáfulegar tillögur til þingsins viðbrögð í þessu ástandi, þá treysti ég ráðherrum ríkisstjórnarinnar bara alls ekki til að gera það. Ég tel að viðbrögð ríkisstjórnarinnar séu minnsti samnefnarinn sem þau geta komið sér saman og þar við situr. Það þýðir þó ekki endilega að tillögurnar séu slæmar, bara að það séu takmarkaðar. Þess vegna get ég tekið undir, á sama tíma lagt til viðbætur og það er fyrirvari minn gagnvart þessu áliti. Málið sjálft er ekkert endilega eitthvað sem ég get tekið undir að sé nú, en álitið á því hvað þarf til er eitthvað sem ég get tekið undir. Það byggir á ákveðinni von að þetta dugi og framtíðarviðbrögð ná að bregðast við í tæka tíð. Þar er ég, eins og meirihlutinn, að giska dálítið. Það er nefnilega aldrei útskýrt hversu miklu þessar aðgerðir skila nema bara von að þær dugi. Ég vona það líka, en hef, eins og meirihlutinn, engar forsendur til þess að segja hvort þær muni gera það eða ekki, nema bara með ágiskun. Þess vegna stend ég einnig af frekari breytingartillögum, því eins og áður hefur verið sagt, nú er tíminn til þess að gera meira en minna. Ég tók ekki með mér vantaði örfá blöð, allt í lagi, til seinna bara. Ég ætlaði að fara aðeins yfir breytingartillögur þingflokks Pírata. Þar eru í tvennu lagi. Annars vegar er það breytingartillaga til þess að dekka kostnað heilbrigðiskerfisins sem að hefur hlotist vegna þess ástands, þess faraldur sem að heilbrigðiskerfið hefur þurft að glíma við. Við fengum minnisblað sundurliðun á þeim kostnaði upp á rúma 5,3 milljarða sem að kemur augljóslega til kasta Alþingis að lokum. Ég skil ekki af hverju það er ekki, því gat er ekki lokað strax, þannig að það er önnur tillagan. Hin tillagan snýr að lífeyri almannatrygginga. En á undanförnum áratugum síðan þau lög voru samþykkt lífeyri almannatrygginga og þar var meðal annars 69. grein almannatryggingalaga sem fjallar að lífeyri almannatrygginga eigi að hækka hvort sem er hærra launaþróun eða vísitala neysluverðs. Vandamálið er að það er alltaf spáð fyrir það í upphafi árs hver vísitala neysluverðs verður og hver launaþróun verður. Og nokkurn veginn alltaf hefur þetta verið vanspáð. Það gerir það að verkum að þessi grunnlífeyrir, hann hefur alltaf verið undir, nær alltaf verið undir bæði launaþróun og vísitölu neysluverðs. Og nú gerðist það hérna 1. maí að þingmenn og ráðherrar fengu launahækkun upp á 6,3% út frá útreikningum launaþróun fyrir árið 2018, 6,3%. Á sama ári, 2018, að þá fengu þeir sem að fá lífeyri samkvæmt almannatryggingalögum 4,7% hækkun. Því það var vænt launaþróun en ekki síðan raunveruleg launaþróun. Og þetta er ár eftir ár, er að gerast ár eftir ár. Og uppsöfnuð hækkun vegna þessa fyrir málefnasvið öryrkja allavega er
síðan 2007 sem þar sem voru síðustu svona stóru kerfisbreytingarnar rúmlega 30%. Vantar 30% hækkun sem um 22 milljarðar sem við segjum að á nákvæmlega sömu forsendum og laun ráðamanna, þingmanna og ráðherra hafa hækkað, þá ætti að sjálfsögðu að lífeyrir almannatrygginga að fylgja með á sama hátt. Ég segi þetta í áttina að því sem ég nefndi hérna upprunalega. Verið að bæta kjör fátækra? Þetta sagði hæstv. Félags- og barnamálaráðherra og vísaði í fræg ummæli Mahatma Gandhi og Kim Larsen það hversu fátækt væri mikilvægt mál stjórnvalda að glíma við. Og þegar maður sér þennan mun, þennan augljósa mun á því hvernig útreikningar fyrir þá sem hafa það gott hagnast þeim á meðan útreikningar fyrir þá sem hafa það sem verst hagnast þeim ekki, þannig mun á því þegar það eru sömu útreikningarnir, þá fallast manni pínlítið hendur þau verkefni sem að þingið glímir við. Önnur atriði sem að Píratar hafa lagt áherslu á umfram nýsköpun sem að verður að leggja mjög mikið kapp á. Það var að tala rúmlega 50.000 mann sem eru á atvinnuleysisbótum eða að öllu leyti eða hluta. Og störfin sem að þar voru undir að miklu leyti til í ferðaþjónustunni ekkert að koma aftur alveg í bráð. Og það líka eitthvað sem við ættum að stefna almennt að hafa ekki svona fáar starfsstéttir sem að eru meiri hlutin af efnahagshruni lífi Íslands. Það ferðamannaiðnaðurinn, áliðnaðurinn, sjávarútvegurinn. Það sé ekki svona fáar eða öll egg í sömu körfunni. Þess vegna, það sem átti á sínum tíma að vera fjórða stoðin með nýsköpun, við verðum að fara að hlúa vel að henni. Og sem betur fer þá hefur meirihlutinn hérna og hefur þingið hlustað á ábendingar fólks einmitt í þessu ástandi að leggja meira til nýsköpunar heldur en ríkisstjórnin hefur komið, og ég held að ríkisstjórnin fagni því bara, að minnsta kosti hef ég heyrt nýsköpunarráðherra hæstvirtan fagna auknu fjárframlagi og fjárheimildum í þann málaflokk. Því að tækifærin eru tvímælalaust til staðar. Við sáum það í þeim fjárheimildum sem voru lagðar í rannsóknarsjóð til Rannís. Það maður heyrir fjölmargar umsóknir þangað sem var áður hafnað af því að þeim var, þó að það verið með einna bestu einkunn, og þá var bara samt ekki nægilega mikið fjármagn til þess að fjármagna allar þær umsóknir sem eru núna hver af fætur annarri að fá styrk. Og afraksturinn af þessu verður á næstu árum mjög mikill. Og við þurfum að passa að halda við þetta, að hugsa ekki þetta sem einskiptis lausn á þessu ástandi. Þetta verður að vera stígandi í þessu og við tryggjum grundvöllinn að þessari fjórðu stoð, fjölbreyttu stoðinni, sem að ætti að mínu mati að vera stærsta stoðin, langstærsta, þegar allt kemur til alls. Þá erum við sveigjanlegri og sjálfbærari gagnvart einmitt efnahagshræringum sem að hafa oft slegið svona þessar stóru atvinnugreinar okkar og komið okkur í vandræði. Með fjölbreyttari atvinnu, fjölbreyttari efnahag, þá komumst við betur í gegnum þær kreppur sem við lendum í. Að lokum að þá höfum við Píratar lagt fram einmitt frumvarp að stöðva nauðungarsölur. Kannski ekki þörf á því akkúrat núna, en það verður þörf á því, vonandi ekki, en það ekkert ólíklegt að það verði þörf á því, alls ekki, ef það fer áfram sem horfir. Og það gott að vita af því strax að öryggisnetið sé til staðar. Af því að við vitum það alveg að síðast var brugðið
brugðist of seint við. Og leiðrétting sem var reynt að gera eftir á var gjörsamlega út úr kortinu. Fólk sem var búið að missa fékk ekki neitt, fékk ekkert bætt fyrir það að hafa misst. Og þeir sem náðu að veðra af sér storminn, þeir fengu síðan leiðréttingu. Þeir sem í rauninni þurftu síst á því að halda. Vissulega var það alveg réttlætanlegt út frá þeim forsendum. Það var ákveðinn brestur og allt til að bæta hann, en það fengu ekki allir þá leiðréttingu. Og það það sem var ósanngjarnt. Og kannski ósanngjarnast var einmitt að þeir sem af þeim sem að gætu fengið eða áttu að fá leiðréttingu þá voru það þeir sem síst þurftu á henni að halda sem fengu hana. Og ég geri ekki lítið úr því úr þeim sem annars fengu leiðréttinguna. Áttu tvímælalaust rétt á henni. En þeim mun meira áttu þeir sem að fengu ekki leiðréttingu en höfðu misst allt. Líka námsmenn og leigjendur sem fengu ekkert. Þess vegna þurfum við að passa þetta strax. Koma með lögin að við stöðvum nauðungarsölur, að það sé pása á þeim vettvangi. Þegar að því verður aflétt, þá verði annað net þar líka. Þar sem jafnvel hið opinbera grípur nauðungarsölur á lögheimili fólks og gerist þá bara lánveitandi þeirra í staðinn þangað til að viðkomandi getur fundið sér endurfjármögnun. Þetta meira að segja ókeypis aðgerð að mestu leyti fyrir ríkissjóð að gera. Af því að ríkissjóður tekur yfir lánið eða nauðungarsöluna sem að geti jafnvel verið höfuðstólslækkun því að lánin getur verið selt undir verði sem gerðist það síðast. En fær síðan aftur fjármagnið þegar það búið að endurfjármagna lánið. Mjög ódýr aðgerð. Þannig að þetta eru nokkur atriði, nýsköpun, heilbrigðiskerfið, öryggi heimilanna. Þetta eru atriði sem við þurfum að gefa merki strax að Alþingi hafi klárað. Áður en við erum komin í einhver vandræði, jafnvel inn í bara strax sumrinu, þar sem að það kannski kalla þengi saman í miðju sumarfríi, hvernig sem það verður. Ekki eins og ég telja að þau þurfa endilega sumarfrí í þessu ástandi. Einn hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég hafði ekki hugsað mér að koma í andsvar. Það var bara hér rétt í lokin þegar hv. þingmaður kom hér inn á nauðungarsölurnar. Þá vöknuðu hér bara hrönnuðust upp spurningar. Í fyrsta lagi hvernig hv. þingmaður sér atburðarásina fyrir sér. Og hv. þingmaður sagði að þetta yrði ódýr aðgerð. Og hversu mikil þá út frá þeirri sviðsmynd sem hv. þingmaður metur. Mér fannst aðferðafræðin, af því að þetta svona býsna flókið, eða getur verið það í svona lagalega gagnvart eignarrétti og fleiru, svona aðeins betur aðferðafræðina. Hugsunin auðvitað góð og í ljósi reynslunum. Ég dreg ekki dul á það, en bara rétt aðeins þetta. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, við til að byrja með vonumst til þess að aðgerðir stjórnvalda og þingsins skili þeirri niðurstöðu að sem fæstir verði í þeim vandamálum að lenda á þeim stað að þurfi allt sé komið á slæma stað og þurfi nauðungarsölu. Lánveitandi grípi til þess. Og að það sé pása einmitt á nauðungarsölum með lögum frá Alþingi. Það gefi meira svigrúm til þess að klára öll þau vandamál milli lánveitenda og lántakenda með einhvers konar endurfjármögnun og slíku. Þannig að þegar að því skjóli aflétt, að þá séu í rauninni vonandi sem fæstir eftir. En mjög vel mögulega að vera það einhverju.
Á þeim tímapunkti þá væntanlega selur lánveitandinn, bankinn, sem sagt setur þá nauðungaruppboð viðkomandi húsnæði og ríkið nýtir þá bara forkaupsrétt eða eitthvað slíkt til þess að taka eða kaupa viðkomandi eign og skuldbreytir því sem sagt þeim kaupum í lán hússins þar sem að viðkomandi sem er með lögheimili þar er rauninni bara lántakandi aftur þá beint frá ríkinu í gegnum kaupleigu eða einhvers konar samning sem að ríkið heldur þá í ákveðinn langan tíma, Íbúðalánasjóður getur gert þetta eða eitthvað slíkt í eitthvað langan tíma þangað til að sem sagt sá sem er íbúðareigandi getur skuldbreytt eða fengið endurfjármögnun á láninu hjá bara venjulegri lánastofnun og þá er ríkið búið að kaupa upp lán, það er búið að selja láninu tilbaka og allt þar undir ætti í rauninni að standa nokkurn veginn á núllinu, einhver kannski fjármagnskostnaður til eða frá eða einhver lán sem að glatast algjörlega eða eitthvað þvíumlíkt en eftir stendur ríkið með eignina þá ef viðkomandi fellur frá eða eitthvað þvíumlíkt. Þannig að eignin er þá til staðar á bakvið, þannig að það ætti að vera mjög ódýr aðgerð. Davíð ansvar öðru sinni, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni svarið. Ég er nú ekki kominn lengra bara í að ígrunda þetta en þetta er áhugaverð nálgun á svona allavega getur verið flókið viðfangsefni. Ég tala ekki þegar pólitíkin fer að nálgast það eitthvað og hér á vettvangi löggjafans en látum vera með það. Þetta er áhugaverð nálgun. Þá veltir maður fyrir sér hvar tímamörkin, af því að við lendum í svona hremmingum og við skulum vona að þetta verði það tímabundið að það leiði ekki til þess að einhver svona fjöldaþrot sem að kalla á svona einhverjar mjög dramatískar aðgerðir en hvar myndi hv. þingmaður þá draga mörkin á slík tímabil vegna þess að í þessum heimi okkar þá þetta kemur fyrir að fólk lendir í vandræðum óhjákvæmilega og er búin að skuldbinda sig í samningum sem að fara illa og við þurfum að hafa einhverja löggjöf um það. Þá þyrfti að vera einhver mörk á því að ríkið stígur svona inn í. Það getur ekki sér hv. þingmaður það úrræði bara endalaust eða hver yrðu mörkin á þeirri greiningu? Hv. þingmaður spurninguna. Það svarar andsvar öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það er mjög erfitt að spá fyrir mörkin en það er alveg nokkur ár, alveg mjög líklega. Hvort það séu 2, 4, 5, 10 þess vegna er ekkert rosalega mikið í samhenginu og þessar upphæðir sem væru vegna undir í rauninni hjá ríkinu vegna þessara aðgerða væru smámunir með við þær upphæðir sem er verið að setja í fyrirtæki og verið að setja alls konar lagaskilyrði notkun á þeim björgunarpökkum. Þannig að ég sé nákvæmlega ekkert vandamál við að redda krókunum hvað þetta varðar, að redda fjárheimildunum hvað þetta varðar með við það. Og já, þegar við erum komin þangað í þann samanburð þá sé ég nákvæmlega ekkert vandamál við þetta sem er ekki hægt að leysa. Andsvörum er lokið. Þá tekur til máls hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Við erum að fást við einn hluta af því sem við erum farin að kalla aðgerðapakka sem kemur frá ríkisstjórninni og þessi pakki er númer 2 í röðinni. Hann er talsvert umfangsminni heldur en sá fyrsti og eru það kannski vonbrigði að svo sé.
Hv. þingmaður Willum Þór fór ágætlega yfir nefndarálitið og vinnu nefndarinnar og ég vil gjarnan byrja á því að segja að ég held að nefndin hafi unnið ágætt starf. Það voru kallaðir til margir gestir og það bárust nefndinni mörg álit. Það nú þó þannig að og við ræddum fram og tilbaka ýmsa hluti og frumvarpið hefur tekið smávægilegum breytingum. Það er að segja þær fjárhæðir sem á að nýta og ef mér telst rétt til þá bættust í þennan pakka sem var upp á 13 milljarða fyrirgefið, 13 milljarða rúma, 500 milljónir. Þannig að hann tók nú ekki stakkaskiptum. Í greinargerðinni er fjallað ýmis atriði sem nefndin svona segir að hefði mátt gera meira í og væri nauðsynlegt að gera meira í og bendir á það en stígur ekki stærri skref en þetta. Ég er áheyrnarfulltrúi í fjárlaganefndinni og ég er á álitinu í þeim skilningi að ég lýsi mig samþykkan því en leið geri ég það má nú varla kalla það fyrirvara, það er kannski ekki formlega rétt en engu að síður setja fram athugasemd með því að ég styðji þessar tillögur að ég telji þær alls ekki ganga nógu langt til þess að takast á við þann vanda sem við etja og staða efnahagsmála er vissulega erfið og óvissa mikil og þess vegna hefði ég haldið og þær hugmyndir sem ég legg fram og við hjá Viðreisn eru í sjálfu sér ekki mjög margar. Þær eru til þess að gera fáar. Við vildum draga fáa drætti en nokkuð afdráttarlausa. Og okkar hugmyndir þær ganga fyrst og fremst út á það að reyna eftir mætti að tryggja það að atvinnulífið haldist gangandi, að atvinnustig verði ekki lægra heldur en útlit eða verði sem sagt eins verði, svo ég komi sér nú rétt út úr mér, að atvinnuleysi verði eins lítið og hægt er. Það er langmikilvægast. Við vitum það að atvinnuleysi hefur skotist upp núna og það eru þúsundir á atvinnuleysisskrá og hlutabótaleið og brýnasta verkefni okkar til þess að reyna að koma í veg fyrir að það verði viðvarandi, standi lengi vegna þess að það er svo hættulegt og það er það sem maður óttast að ef atvinnuleysi verður umfangsmikið og það teygist úr því að þá munum við standa frammi fyrir því að það verði miklu stærri hópur fólks heldur en við höfum nokkurn tímann séð sem mun ekki eiga afturkvæmt á vinnumarkaðinn. Og það væri mjög hryggileg þróun. Þess vegna leggjum við hér til að það sé opnað fyrir það og kemur fram í breytingartillögum að tryggingagjaldi verði breytt á þann veg að það verði lækkað almennt núna í 6 mánuði þannig að það verði 75% af því sem nú er en næstu 12 mánuði verði það bara fjórðungur af því sem nú er þegar að fólk kemur til starfa af atvinnuleysisskrá. Nú veit ég fullvel að þegar við ræddum svokallaðan bandorm
og hann var afgreiddur hér fyrr í dag, að þá voru tillögur í þessa veru sem voru í því frumvarpi felldar. Ég held hins vegar, og ég er sannfærður það, að ríkisstjórnin, meirihlutinn, mun koma með tillögur sem ganga í þessa átt. Ég er algjörlega sannfærður það og þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að við vindum bráðan bug að því að skapa rými fyrir þær aðgerðir. Við leggjum líka áherslu á það og miðar líka að því að halda uppi atvinnustigi að við bætum í þá fjármuni sem eru ætlaðir til þess að koma námsmönnum í vinnu. Það hafa þegar verið boðaðar aðgerðir það að setja 2 milljarða í það að skapa sumarstörf hjá hinu opinbera. Við viljum bæta milljarði í þann pott og við viljum víkka það út til þess að það nái einnig til námsmanna. Það er ekki síður fyrirtæki sem að þurfa á því að halda að geta ráðið námsmenn í vinnu og námsmenn á fyrirtækjunum að halda. Margir námsmenn hafa margra sumra skeið unnið hjá sama fyrirtækinu, eru þar hnútum kunnugir og það eru ekki síður verkefni í atvinnulífinu sem þarf að leysa. Þar að auki blasir við að með því að fara þessa leið þá verða þau störf sem til eru verða ódýrari fyrir ríkið, því að ríkið auðvitað borgar með störfunum, það borgar þá helming eða svo á móti störfunum sem fara á almenna markaðinn en 100% fyrir þau sem verða hjá ríkinu sjálfu. Það liggur í augum uppi. Loks leggjum við til að við búum mjög í haginn fyrir framkvæmdir á samgöngumannvirkjum allt land og hér á höfuðborgarsvæðinu, ekki síst borgarlínu. Við þurfum að leggja fé í það að hanna, undirbúa, bjóða út og flýta verkefnum þannig að á næstu misserum þá eigum við tilbúin verkefni sem hægt að ráðast í hratt og örugglega. Þetta er mikilvægt, bæði vegna þess að við þurfum á innviðunum að halda til lengri framtíðar og aftur mun þetta skapa atvinnu fyrir fjölmargt fólk. Og allt þetta sem ég hef nefnt hér á undan til þess fallið að örva atvinnulífið, auka umsvifin og koma hjólum atvinnulífsins eins fljótt í gang og nokkur einasti kostur og leið að hamla gegn því mikla böli sem að atvinnuleysi og eins og ég sagði hér fyrr í ræðu minni, stóra hættan sem ég held að við eigum að gera allt til þess að koma í veg fyrir sú að við þurfum að horfa fram á viðvarandi atvinnuleysi, langtíma atvinnuleysi. Við þekkjum það frá mörgum öðrum löndum að það mjög erfitt viðfangsefni þegar fólk búið að vera lengi atvinnulaust að komast aftur á vinnumarkaðinn og verða virkur að því leyti til í samfélaginu. En leið og við erum að horfa á það sem þarf að gera núna til hins skemmri tíma, sem vissulega ærið úrlausnarefni, að þá verðum við að vera djörf og við verðum að horfa til lengri framtíðar. Og þess vegna höfum við í Viðreisn lagt mjög mikið kapp á það að gera allt sem við getum
til þess að örva rannsóknir, nýsköpun og tækniframfarir hér í þessu landi. Það blasir við og ég hef oft talað það í þessum ræðustól að við erum alltaf að segja þetta við sjálf okkur, það er alltaf verið að segja þetta við okkur og okkar ráðgjöfum frá útlöndum og hvaðan sem þeir nú koma. Þið verðið að skjóta styrkari stoðum undir efnahagslífið, þið verðið að auka fjölbreytnina, þið megið ekki treysta svona mikið á fáar einhæfar atvinnugreinar. En okkur hættir alltaf til að falla í þá gryfju að gleyma þessum góðu ráðum og taka því fagnandi þegar að greinar spretta upp og verða svo fyrirferðar miklar í okkar efnahagsumsvifum að bjáti eitthvað á þar, þá erum við í miklum vanda. Með því að fara nýsköpunarleiðina þá erum við að búa til miklu fjölbreyttara atvinnulíf sem verður miklu betur í stakk búið til þess að takast á við áföll af ýmsu tagi. Þess vegna höfum við sagt við eigum að leggja miklu meira fé í þetta, við þurfum að gera það strax. Þess vegna leggjum við til að það verði sett aukið fé í rannsóknarsjóð, meira heldur en meirihlutinn leggur til, líka í tækniþróunarsjóð og innviðasjóð. Það liggur alveg fyrir, það var í fjölmiðlum í dag, tækniþróunarsjóður var til dæmis að úthluta 800 milljónum. Það hafa aldrei verið fleiri umsóknir. Gestir fyrir nefndinni sem að töluðu alla þessa sjóði sögðu úthlutunarhlutfall okkar allt of lágt. Við erum að hafna verkefnum sem eru þess fullkomlega verðugt að fá brautargengi. Þeir geta notað miklu meira fé og nú þurfum við að vera djörf og við þurfum að dæla fé inn í þessar greinar. Þær munu ekki skila störfunum kannski á morgun, en það líður ekki á löngu þangað til þau fara að koma og skila arði og breyta íslensku samfélagi. Hér verðum við að vera djörf, hér verðum við að hugsa til langs tíma. Því miður, þrátt fyrir viðleitni í þessa átt, þá alls ekki gengið nógu langt í þessum efnum að mínu mati. Og þess vegna leggjum við einmitt til í breytingartillögum okkar að setja fé í þessa sjóði og auka þar við 600 milljónir í tækniþróunarsjóð, 600 milljónir í rannsóknarsjóð og 50 milljónir í innviðasjóð. Vegna þess að við verðum að klekja út fleiri fyrirtækjum og verkefnum. Annað í tengslum við nýsköpunina. Fyrr í dag vorum við líka að ræða eða hvort það var í gær, ég vil nú viðurkenna að ég orðinn aðeins ruglaður í tímanum hér, en það skiptir nú ekki öllu máli, vorum við að afgreiða blessaðan bandorminn, þar sem við fjölluðum líka mikið nýsköpun. Og þar varð niðurstaðan sú að vissulega, og því ber að fagna, að stíga skref í átt að því að auka þá fyrirgreiðslu sem fyrirtæki fá í gegnum skattaafslátt fyrir verkefni sem hafa verið metin hæfs til endurgreiðslu á sköttum. Það vel. Þar því miður vildu menn ekki hafa þær aðgerðir ótímabundnar heldur tímabunduðar, sem ekki það sem nýsköpun og þróunarvinna og vísindastörf þurfa á að halda. Þau þurfa á því að halda að vita að þau geti treyst á stuðningskerfið til langs tíma. Annað mál sem við höfum í Viðreisn lagt áherslu á, það það að við erum með mörg nýsköpunarfyrirtæki sem eru langt komin í því að fjármagna sig til framtíðar, eða einhverjar framtíðar skulum við nú segja,
sem búa nú við gríðarlegan vanda. Í þessu samhengi er rétt að nefna það að það er sjóður sem heitir Kría sem er verið á að fara að stofna og eftir að setja lög um hann, en það er gert ráð fyrir honum í tillögum nefndarinnar núna og tillögum stjórnvalda og það er ágætt. Á sama tíma hefur verið rætt um svokallaða stuðningskríu. Að þessu sinni er ekkert fjármagn veitt til þess verkefnis. Það verkefni er afar brýnt og ég veit að ríkisstjórnin hefur hug á því að flytja tillögur í þá veru. En því miður þá fjármunirnir sem eru veittir þangað, þeir eru allt of litlir. Þetta gengur út á það að ríkið komi með mótframlög á móti fjárfestum til þess að halda þessum fyrirtækjum gangandi. Þess vegna leggjum við fram breytingartillögu sem gerir ráð fyrir því að það verði veitt heimild til þess að Nýsköpunarsjóður atvinnulífsins, sem hæstv. Nýsköpunarráðherra hefur talað um að ætti að fara með þessi mál, að hann fái 3 milljarða í heimild til þess að fara með fjármögnun á þessum sprotafyrirtækjum sem eru komin á legg og hafa þegar hlotið viðurkenningu. Nú er mjög erfitt að átta sig á því hvort að 3 milljarðar eru nóg eða hvort þeir eru allt of lítið. En við getum þá sagt að ef þetta er allt of mikið, þá verður heimildin ekki nýtt. Ef þetta er allt of lítið, þá bætum við. Þannig að hér er farin mjög hófleg leið í þessu, en hún skiptir gríðarlega miklu máli því það er nú bara einu sinni þannig að það eru þau skipta tugum núna, nýsköpunarfyrirtækin sem standa frammi fyrir algjörri fjárþurrð. Og ef þessi fyrirtæki sem mörg hver eru búin að vera í misseri og ár að byggja sig upp, ef þau leggja upp laupana núna þá verður sá skaði ekki bættur. Þannig að þetta þarf að gerast strax. Þetta þarf að gerast strax og þess vegna legg ég ofuráherslu á það að við samþykkjum hér í þinginu að veita þessa heimild þannig að það sé þegar hægt að hefjast handa við að koma þessum fyrirtækjum til bjargar. Það hefur auðvitað viljað brenna við og ég veit að það er ekki vegna einhvers illvilja, en þær aðgerðir sem þó hafa sumar hverjar verið boðaðar til einstaklinga og fyrirtækja, þær taka allt og langan tíma í framkvæmd. Við erum að tala um brúarlán. Það var fyrst í dag sem fyrsti samningur milli Seðlabanka og banka var gerður, mörgum vikum eftir að þetta var boðað. Og bankinn segir þetta mun enn taka vikur að koma þessu í gagnið. Við verðum að reyna að búa svo hnúta að þessar aðgerðir allar sem er gripið til, að þær séu ekki bara fyrirheit, heldur sé þeim hrundið í framkvæmd eins fljótt og vel og nokkur kostur er, því að það er lítið gagn af loforðunum það að eitthvað muni gerast seinna. Ég er sannfærður það að þingið mun taka vel í þessar tillögur Viðreisnar sem eru mjög hóflegar og þær eru skynsamlegar og þær munu allar skila okkur betra samfélagi þegar fram í sækir og draga úr þeim skaða sem fyrirsjáanlegur er ef við förum ekki rétt að hlutunum núna. Það tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum hér að ræða fjáraukann og ég vil nú bara segja alveg svo að eftir fréttir Stöðvar 2 í kvöld þá er ég gjörsamlega gáttar á því hvernig fyrirtæki geta hagað sér. Og
það er alveg með ólíkindum að á sama tíma það er verið að róa lífróður til að bjarga fyrirtækjum, heimili, munnar til heimilina, þá er fyrirtæki sem er og virðist alltaf fara að skila 7 milljarða hagnaði að fara með lúkurnar í ríkissjóð og biðja björgun upp á einhverja 35-40 milljónir. 1% af þessum króna dygði fyrir þessum bótum í 2 mánuði. Ég segi bara fyrir mitt leyti, þá ekki kominn tími til, eins og var gert hérna á sínum tíma, þá var það Tryggingastofnun ríkisins, þá var sú umræða að öryrkjar væru svo rosalega spiltir að þeir væru að svindla sín á bætur Tryggingastofnunar og þarna væri að hverfa út milljarðar sem síðast reyndist bara tóm bull. Að við gerum nákvæmlega sem á Tryggingastofnun gerði á þeim tíma, búin til svikahnapp og koma honum fyrir hjá fjármálaráðuneytinu. En við getum líka gert þess að ráðherra bent á. Allir hringi bara í 1717 og láttu vita þegar fyrirtæki haga sér svona algjörlega óábyrgt. Og það væri þá besta mál að og ég er viss að þeir hjá 1717 getur safnað þessu saman og komið sér til fjármálaráðherra. Því við verðum og eigum að stoppa þetta strax. Og að því sögðu, þá ætla ég að snúa mér að því sem formaður Flokks fólksins, Inga Sæland, annar varaformaður fjármálanefndar, bókar í þessu fjárauka og með leyfi forseta orðrétt. Flokkur fólksins telur að breytingartillögur meirihlutan séu margt jákvæðar og þá ganga þær þá ekki nógu langt í að tryggja stuðning við viðkvæmustu þjóðfélagshópana, almannatryggingaþega, atvinnulausa og fátækar fjölskyldur. Fólk sem bjó við fátækt fyrir COVID-19 heimsfaraldurinn er ekki nefnt á nafn í þessu svokölluðu björgunarbakka ríkisstjórnarinnar. Þessi þjóðfélagshópur hefur rétt eins og aðrir orðið fyrir tekjumissi, útgjaldaaukningu vegna faraldursins. Stjórnarflokkarnir neita að framlengja uppbót á örorkulífeyri eða veita sams konar úrræði fyrir ellilífeyrisþega. Eigi að síður finna þeir til fjármuni handa einkareknum fjölmiðlum í eigu auðmanna með bein tengd við stjórnarflokka. Þá er í nefndaráliti gert ráð fyrir að fjárframlög til SÁ gegn því að samið verði ráðstöfun þeirra við Sjúkratryggingar Íslands. Hér einskiptisaðgerð að ræða sem hugsuð er til að mæta hluta af þeim tekjutapi sem samtökin hafa orðið fyrir vegna COVID-19 faraldursins. Því er afar mikilvægt að greiðslan berist strax milliliðalaust svo ekki verður skerðingu á þjónustu þar að ræða. Nauðsynlegt er að styrkja enn frekar við hjálparsamtök umfram þær 25 milljónir króna sem gert er ráð fyrir í nefndarálitinu. Miðað við 100 milljarða króna sem setja á í björgunaraðgerðir er ótrúlegt að ekki skuli vera gert ráð fyrir því að gefa söngum að borða. Nefna má Fjölskylduhjálp Íslands í því samhengi sem vinnur nú þrekvirki á hverjum virkum degi með matargjöf. Við verðum að tryggja að allir þeir sem gefa fólki mat geti starfað af fullu krafti á meðan við göngum gegnum þennan dimma dal. Þá er dapurlegt að sjá að ríkisstjórnin ætlar ekki að grípa til fyrirbyggjandi aðgerða til að koma í veg fyrir stórfelldar hækkanir á höfuðstól verðtryggðra húsnæðislána. Á þessum óvissutímum er nauðsynlegt að setja 2,5% þak á vísitölu neysluverðs. Ellegar er hætta á að fjöldi landsmanna missi heimili sitt líkt og gerðist í kjölfar efnahagshrunsins 2008. Við verðum átt okkur á því, virðulegur forseti, að verðtryggingin er föl, sérstaklega verðtrygging á íbúðalánum. Það er alveg með ólíkindum
að við skulum ekki að ríkisstjórnin ætlar ekki að læra af fyrri mistökum ríkisstjórnar við hrunið og taka ekki verðtrygginguna út úr og stöðva á íbúðalánum. Þeir geta fest hana við 2,5% í til dæmis bara 6 mánuði til að byrja með. En einhvern tröllatrú þeirra á því að það verði ekki verðbólga beinhnekki bara fyrir stuttu síðan þegar banki spáði 0,1% verðbólgu en endaði í 0,5%, 5 sinnum meira. Nú kemur Seðlabankinn og hann segir það verður ekki með 1,4% í versta tilfelli, 1,4% verðbólga. Ef að sama skeður þar og hjá fyrri bankanum, þá er þetta 7%, eða þetta 5-faldast. Og ég sé þá guðblessi heimilin. Í þessu samhengi er líka oft að við erum að furða okkur á því hvers vegna í ósköpunum er ekki gert meira fyrir öryrkja. Og hvar í öllu þessu fári sem hefur gengið hérna yfir, hvar er orði eitt í eldri borgara? Hvar er króna, 1 króna til eldri borgara? Ekki, það er ekki orð, ekki eitt stakt orð, neins staðar til þess að bæta eldri borgurum sem verst standa í þessari kórónuveiru, ekki neitt. Og það er eiginlega til háborinnar skammar vegna þess að við vitum það og við vitum loforð formanns Sjálfstæðisflokksins til eldri borgara á sínum tíma þegar hann lofaði að leiðrétta kjaragliðnunina allt aftur til 2009. Það var bara fyrir kosningar, ekki þegar það komið völd. Við erum með furðulegt kerfi, mismunar sem mismunar fólki, mismunar þeim sem verst standa. Við erum búin að búa til stórfurðulegar tölur, 250.000, 290.000, 335.000, 400.000, 700.000 og einhvern veginn erum við búin að setja niður að þeir sem eru lægstir þarna eiga eina tóra á 250.000, það er 70% öryrkja. Næst koma á 290.000 krónum, nú er það nálgast 30-40.000 og það fer við 50.000 atvinnulausa. Lágmarkslaun 335.000 og það þarf að berjast við kjaftaklóm fyrir að halda þeim lífskjarasamningi sem það er, vegna þess að núna er stefnt að því að ráðast á hann líka. Það var gerð beiðni í þessu fjárauka að setja inn eitthvað meira fyrir öryrkja og eldri borgara. Það hefði verið hægt og hefði verið gott til dæmis eins og var reynt að koma að 100.000 krónur eingreiðslu skatta- og skerðingarlausa fyrir eldri borgara, öryrkja sem verst standa í sumar. En nei, það er ekki inn í myndinni. Við erum líka í þeirri stöðu að við erum með skýrslu KPMG þar sem kemur fram að árið 2019 voru tekjur af erlendu ferðamönnum 470 milljarðar. Þetta er aðeins allt horfið. Og í skýrslu KPMG er spáð lækkun gjaldeyristekna sem gæti numið alltaf 330 milljörðum króna. Þetta eru gífurlega fjárhæðir. Og segir okkur það að með sama áframhaldi þá fer auðvitað að saxast á gjaldeyrisforða landsins. Tekjusamdráttur gæti numið 25% af heildartekjum þjóðarbúsins. Tjón á Íslandi er meira en í öðrum hagkerfum sem við berum okkur saman við vegna þess að ferðaþjónustan myndar stærri hluta hagkerfisins hér. Og þetta erum við alltaf að gera. Við erum búin að búa til skrimsli sem er ferðaþjónustan og hún hrundi. Við erum að búa til skrimsli sem er fiskeldi. Það þarf ekki, það gæti sérst bara eina sýkingu þar til þess að það myndi hrynja.
Við verðum að fara að huga að því að jafna út og finna og skapa ný störf, nýja tekjustofna. En þeir voru að hæla sig að því hér stjórnarliðar að þeir eru með félagsmálapakka í þessu upp á 8,1 milljarða. En þeir gleyma því. Hver var bankaskattur? Hann var 11 milljarðar. Og ef við bara horfum á þetta raunhæfum augum, þá eru þeir að tala um 200-300 milljarða björgunarpakka. Hvað eru þá að tala um bara 10% af því? 20-30 milljarða. Og væri það nokkuð óeðlilegt að 10% af því færi til þeirra sem verst standa? Að við myndum bara hreinlega passa upp á þá sem eru verst staddir hérna í þjóðfélaginu og jú, þeir ætla að setja 22,5 milljónir eða 25 milljónir með könnun á því hver er þörfin í mataraðstoð til hjálparstofnana. Ég fyrir kvöld fyrir dag sagði ég frá því að hjálparstofnun kirkjunnar, þar er aukningin 60% í mars og apríl og stórlega aukning líka til að fá lyf. Þetta segir okkur bara alla söguna, hversu þörfin er rosalega mikil. En það þýðir ekkert að ræða það, þeir hlusta ekki. Þeir hlusta ekki sem ráða ríkisstjórninni, sem eru aðalega í ríkisstjórninni í dag. Fjárlaganefnd kallaði eftir tillögur ÖBÍ og ÖBÍ svaraði með tillögu um hækkun grunnlífeyris. Mjög sanngjarna tillögu. Með leyfi forseta þá ætla ég að lesa hérna upp frá stjórn Öryrkjabandalagsins. Á fundi fjárlaganefndar kom fram ósk tillögu frá ÖBÍ um viðbrögð við þeirri fordæmalausu stöðu sem uppi er í íslensku efnahagslífi í kjölfar COVID-19. Hér kemur tillaga við ÖBÍ hækkun framfærslu, örorku og endurhæfingarlífeyris er að ræða lágmarkskröfu. Óvart, lágmarkskröfu. Þær fordómalausu aðstæður sem við lifum nú kalla á nýja hugsun og nálgun, þar sem velferð fólks verður að vera í fyrirrúmi. Með hækkun örorkulífeyris til samræði við lágmarkslaun vinnum við okkur hraðar út úr þeim þrengingum sem nú blasa við. Sinnuleysi síðustu áratuga kjör öryrkja má ekki halda áfram í skjóli núverandi kreppu. Nú munar 80.000 krónum á örorkulífeyri og lágmarkslaunum og útlit er fyrir að kaupmáttur lífeyris minnki enn frekar. Eftir að hafa nánast staðið í stað á kjörtímabili núverandi ríkisstjórnar. Örorkulífeyrir hefur dregist mikið aftur úr kjörum annarra hópa, svo sem launaþróun á vinnumarkaði, lágmarkstekjutryggingu í dagvinnu og atvinnuleysisbótum. Nauðsynlegt er að fjárhæðir almannatrygginga fylgi launahækkunum kjarasamninga til að draga úr ójöfnuði og til að tryggja megi afkomu fólks. Grunnlífeyrir hækki 41.000 krónur á árinu 2020, framfærslumið hækki sömu krónutölu á sama tíma. Tillagan er í samræmi við tillögu BSRB hækkun örorku og endurhæfingarlífeyrisþega í umsögn BSRB í þingmáli 726 og 724. Þetta er gífurlega hógvær krafa og sérstaklega í því tilfelli þegar við erum nýbúnir að hækka laun okkar þingmanna, ráðherra og annarra æðstu opinberra starfsmanna frá 70.000 og vel yfir og vel á annað 100.000. En það er ekki til peningar til að hækka 41.000, en það eru til peningar til að hækka 70 og yfir 100.000 á mánuði fyrir okkur sem þurfum síst að því halda. En svona er þeirra réttlæti, eða hefur ekki að segja óréttlæti. Því miður er sinnuleysi kjör öryrkja í núverandi kreppu algjört og þá einnig þetta sinnuleysi gagnvart eldri borgurum. Og við erum í þeirri furðulegu stöðu
að við erum einhvern veginn að horfa framhjá mannréttindum. Við erum ekki að fylgja eftir mannréttindasáttmálum sem eiga að tryggja að allir séu jafnir og allir hafi húsaskjól, fæði, klæði, lyf og læknisþjónustu. Því miður þá er það bara staðreyndin og við vitum líka að það sem hefur gleymst í allu þessu stöðu eins og núna, að það eru því miður hætta á því að fleiri lenda á örorku vegna þess að biðlistar hafa aukist í alls konar aðgerðum og þar þarf að spýta í. En því miður, ég á eftir að sjá hversu mikið það verður vegna þess að nú er þegar byrjað barlómur, sem er þetta kannski rétt frá mörgu leyti, gífurlega halli á ríkissjóð. En hvað þýðir það yfirleitt? Ég segi fyrir mitt leyti, það þýðir, ef að, eins og hefur áður verið, að það muni ennþá þrengja meira að þeim sem síst skyldi, öryrkjum, eldri borgurum, láglaunafólki, atvinnulausum. Því það hefur sýnt sig að það hefur aldrei verið hægt að hækka þá í kreppu og síðan þegar góðæri skellur á, þá gleymast þeir. Og við sjáum það bara best á því hvernig við afgreiðum laun þingmanna. Það fórum við eftir launavísitölu og það stendur, eins og við vitum, skýrt í 69. grein almannatryggingalaga að það skal fara eftir launaþróun og annars ef að hagkvæmari væri vísitölu neysluverðs. Það er aldrei gert. Þess vegna voru síðustu áramót öryrkjar að fá mun minna heldur en við sjóðkjörnir fulltrúar hér. Ástandið hjá öryrkjum og eldri borgurum og þeim sem verst standa er síst betra út á landi. Við vitum stöðuna á Reykjanesi. Þar hefur og var fyrir faraldurinn gífurleg erfið staða, mikið atvinnuleysi. Það hefur stóraukist. Og í öllu þessu samhengi þá megum við ekki gleyma og eigum að standa vörð og það eru börnin. Langveik börn, fötluð börn. Þetta er það við eigum og okkur ber skylda til þess að verja, en til þess að verja þau verðum við líka að verja foreldra þeirra. Og nú er kannski staðan sú að báðir foreldrarnir jafnvel atvinnulausir og gjörbreyttar forsendur. Við verðum og eigum að greina og sjá til þess og finna út hvar þörfin er mest og hjálpa. Við verðum að taka nákvæmlega sömu stefnu á eldri borgara, öryrkja, fötluð börn, barnafjölskyldur og við erum að taka stefnuna á fyrirtæki. Vegna þess að við verðum átt okkur að því að jú, það er alltaf verið að segja að það verður að berga fyrirtækjum til að verja störfin, en það verður líka að berga heimilunum til að verja störfin. Án heimila, og við vitum hvernig það fór í hruninu, við vitum að það voru á annað 20.000 heimila sem voru bara hreinlega tekin af fólki. Og ég óttast mest að það verði aftur þannig, vegna þess að við vitum bara núna þetta nýjasta verðbólguskot var upp á 20-30 milljarða. Það þarf ekki mörg svoleiðis til þess að sama staðan kom upp og var. Og þá er verið að senda reikninginn á heimilin, að vera að senda 200-300 milljarða halla ríkissjóðs á heimilin. Til hvers? Til að bjarga bönkunum eða ríkissjóði. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti.
Við ræðum hér fjáraukalagafrumvarp 2. Við erum nýbúin að afgreiða fjáraukalagafrumvarp 1 sem er ákaflega sérstakt og ég þarf ekki að rekja ástæðu fyrir því hér í ræðustól Alþingis á þessum degi. En ég held að það sé mikilvægt að í þessari umræðu nú þá reynum við að átta okkur á kannski á þessari heildarmynd sem við stöndum frammi fyrir þegar við erum að fjalla og halda utan ríkisfjármálin. Í mínum huga er heildarmyndin einfaldlega sú að við höfum hér í gildi fjárlög sem samþykkt voru hér tímanlega fyrir síðustu áramót sem gerðu reyndar ráð fyrir halla á rekstri ríkissjóðs. Og því sem við höfum breytt frá þeim tíma var í fjáraukalagafrumvarp 1 til dæmis 18 milljarðar króna í auknar fjárfestingar árið 2020 sem þýðir það að við erum komin í 100 milljarða fjárfestingu af hinu opinbera af ríkisins hálfu. Og við vorum líka með inn í því fjáraukalagafrumvarpi hækkuð framlög til ýmissa verkefna og mikið hefur verið rætt hér nýsköpun og tækniþróun og þar vorum við að auka verulega fjármuni til þess. Við létum líka aukna fjármuni til sóknaráætlana, framkvæmda- og ferðamannastaða og svo lengi mætti telja. Allt til þess að örva, allt til þess að koma af stað fjárfestingu, allt til þess að skapa störf. Óvænt aðstæða sem við erum í, heimsfaraldur sem ríður hér yfir heimsbyggðina og er að skapa okkur þessi óvæntu vandræði sem við stöndum frammi fyrir. Og það er ekki alveg einfalt að glíma við þetta og það er ekki eins og séu gripin upp úr hattinum einföld ráð því, heldur eru samfélög og þjóðir að þreifa fyrir sér hvernig þau geta best varið atvinnulíf, gert fyrirtækjunum það kleift að hafa ennþá trausta stoðir eða stoðir til þess að standa á þegar að losnar aftur og við getum aftur farið að búa hér til verðmæti og skapa hér aftur það samfélag sem við þekktum. Ég held að þetta sé svona myndin af því verkefni sem við stöndum frammi fyrir hér og þess vegna langar mig í þessum staði í umræðum þetta fjáraukalagafrumvarp 2 og boðað hefur verið í það minnsta eitt í viðbót áður en langt líður sem fæðist raun og veru eftir að þessar aðgerðir sem tilheyra þessu fjáraukalagafrumvarpi eru kynntar og við nánari útfærslu á því. Ég vil bara taka það sérstaklega fram að því að það fjall hér fyrir í umræðunni þau orð að allir hafi orðið fyrir vonbrigðum með þetta fjáraukalagafrumvarp og þessar ráðstafanir því að svo er nú einmitt ekki. Einfaldlega hafa fleiri en færri og kom skýrt fram í umsögnunum sem hæstv. Fjárlaganefnd bárust að menn voru almennt að fagna þeim aðgerðum sem gripið væri til þó svo að menn deili eðlilega á leiðir og aðferðir og svo framvegis. Ég held að sé mikilvægt að við förum fram með þeim hætti sem við erum að gera, nokkuð varlega eða af ábyrgð og þess vegna langar mig til þess að vitna í, virðulegi forseti, í nefndaráliti meirihluta fjárlaganefndar þar sem við vorum í okkar vinnu að reyna að átta okkur á efnahagsstöðunni og stöðu ríkissjóðs í þessu ástandi sem við erum í. Alls ekki einfalt verkefni en samt mikilvægt á hverjum tíma að við reynum að draga saman sem heildstæðustu mynd af því við hvað er að fást. Og ég leyfi mér, virðulegi forseti, að lesa hér upp úr nefndaráliti meirihlutans sem þar stendur efnahagsþróun og sviðsmyndir. Mikil óvissa ríkir framvindu efnahagsmála bæði hérlendis og ekki síður í heimshagkerfinu. Að öllu jöfnu væri fjármálaáætlun til næstu 5 ára nú til umfjöllunar í þinginu en óvissa gerir spáaðilum erfitt vik. Gildandi stefna hefur verið tekin úr sambandi, það er að segja gildandi fjármálastefna og ný uppfærð áætlun eða ríkisfjármálastefna og ný uppfærð áætlun liggur ekki fyrir og ekki víst hvenær raun eftir að leggja fram drög að nýrri fjármálastefnu og áætlun. Hagstofan hefur ekki endurmetið þjóðhagsspá eftir að faraldurinn kom upp. Seðlabankinn birti 25. mars síðastliðinn 2 sviðsmyndir sem að hluta til byggja á sviðsmyndum OECD á alþjóðlegum hagvexti. Frá þeirri sviðsmynd má segja að horfur hafi dökknað og flest bendir til þess að efnahagsáfallið verði meira og langvinnara en áður var talið. Af þeim sökum voru sviðsmyndirnar uppfærðar í byrjun apríl
mildari sviðsmynd sem gerir ráð fyrir 4% samdrætti í efnahagslífinu og útflutningur vöru og þjónustu dragist saman 18,7%, atvinnuleysi verði að meðaltali 6,1% og einkaneysla dragist saman 1,7%. Og hin sviðsmyndin sem skýrt hefur verið dekkri sviðsmyndin miðast við enn meiri samdrátt í efnahagslífinu í heild eða allt að 7% eða 6,9%, útflutningur dragist saman 27,2%, atvinnuleysi verði 7,5% og einkaneyslan lækki 4%. Bankinn spáði því að verðbólguhorfur breytist lítið þrátt fyrir mikil umrót í efnahagsmálum eða 1,4% á milli ára. Seðlabankinn mun áfram vinna því að greina efnahagsleg áhrif faraldursins og nýjar sviðsmyndir verða kynntar 20. maí næstkomandi. Við vitnum líka í okkar nefndaráliti til Alþjóðagjaldeyrissjóðsins en þar stendur að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn birti nýlega endurskoðaða efnahagsspá fyrir heimshagkerfið og fyrir einstök ríki sem tekur til yfirstandandi árs og næsta árs. Það er fyrsta spá AGS eftir að COVID-19 faraldurinn braust út. Þar er gert ráð fyrir 3% samdrætti í heimshagkerfinu sem yrði mesti samdráttur síðan í kreppunni miklu á 3. og 4. áratug síðustu aldar. Til samanburðar þá dróst heimshagvöxtur saman 0,1% í fjármálakreppunni 2009. Í grunnsviðsmynd AGS er gert ráð fyrir að efnahagsleg áhrif faraldursins verði tímabundin og þau fjari út á seinni hluta þessa árs. Á næsta ári er spáð kröftugum hagvexti eða 5,8% samkvæmt spánni og lögð er áhersla á að óvissan í spánni sé nú meiri en í venjulegu árferði og mögulega kunni samdrátturinn í yfirstandandi ári að verða meiri. Í Evrópu er áætlað í ár verði hagvöxtur neikvæður á bilinu 3–10%, misjafnt eftir löndum. Við birtum í okkar nefndaráliti töflu hagvaxtarspá milli einstakra ríkja sem ég fer kannski ekki nánar yfir í þessari ræðu en dreg það bara einungis hér fram að hér er ótrúlega kröftugur viðsnúningur í efnahagsmálum sem við erum að glíma við. Það er þess vegna full ástæða, virðulegi forseti, að við séum ekki í þeim sporum að hugsunarlaust eða nánast á engri ábyrgð að þenja ríkisútgjöldin hraðar út heldur en við þó gerum og er nú nóg gert samt. Ég held að sé ágæt lexía og ágætt að hugleiða það að samkvæmt drögum að spá sem að fjármálaráðuneytið hefur unnið horfur með rekstri ríkissjóðs til næstu 5 ára, þá gætum við einfaldlega lent í þeirri stöðu að hafa aukið skuldir ríkissjóðs svo mikið að hann verði allt að 50% af landsframleiðslu árið 2025. Þetta er verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Hvernig við ætlum að standa saman að því að halda hér utan þjóðfélagið okkar, efnahagslífið, vinnu fólksins og verðmætasköpunina og þar af leiðandi grunninn þess að við getum hér reikið okkar samfélag sem við höfum gert og hvernig við ætlum síðan til lengri tíma að sjá ríkisfjármálin þróast. Það er ekki bjart framundan ef við horfum til þess að ef náum ekki þeim viðsnúningi sem við þurfum á að halda, sem að spáaraðilar hafa verið að birta okkur og fleiri aðilar sem sendu hv. fjárlaganefnd umsagnir og fylgdu þeim eftir höfðu líka gert sviðsmyndir út frá sínum forsendum og sviðsmyndir sem eru allt frá því að hingað komi enginn ferðamaður á þessu ári þar sem að efnahagssamdrætti er spáð allt að 13% og síðan sviðsmyndir þar sem að gert er nú ráð fyrir að losni komu ferðamanna og losni hér heimsbúskapinn þegar líða tekur árið. Þetta er stóra verkefni. Það er þess vegna sem að við leggjum aldrei nægjanlega áherslu á það hér í umfjöllun þessi fjáraukalagafrumvörp sem eru viðbragðsmál eða mál sem að ríkisstjórn og meirihluti Alþingis og Alþingi er að fást við til þess að reyna að bregðast við stöðunni nánast frá degi til dags. Ég held hins vegar, virðulegi forseti, að þegar saman er tekið þau viðbrögð sem við tókum í fjáraukalagafrumvarpi 1 og þessu fjáraukalagafrumvarpi sem að núna er til umfjöllunar, að við séum á margan hátt að nálgast þetta verkefni með mjög ábyrgum hætti.
Ég ætla aðeins að vísa í eitt til viðbótar því sem ég rakti hér aukna fjármuni til opinberrar fjárfestingar sem eru þá fyrst og fremst í þeim þáttum samfélagsins sem til lengri tíma geta staðið og við getum haft ágætan ávinning af og undirbyggir okkar framtíð og vöxt og viðgang okkar samfélags. Þá sú áhersla sem við erum að leggja hér á nýsköpunarmál og rannsóknir held ég og trúi sé gríðarlega mikilvæg á þessari stundu og hv. fjárlaganefnd eða meirihluti fjárlaganefndar gerir raunar sáralitlar breytingar á framlögðu fjáraukalagafrumvarpi en gerir þó til dæmis þá breytingu að auka fjármuni enn og aftur til rannsóknarsjóðs og bæta þannig í grunnrannsóknir. Hvaða áfangur sem við munum ná í nýsköpun og bæta starfsumhverfi nýsköpunar og sóknar á því sviði, þá skiptir okkur máli að halda vel utan grunnrannsóknir á sem flestum sviðum. Þess vegna leggur meirihluti fjárlaganefndar til þá breytingartillögu til þess að við bætum þar í og betur. Ég held, virðulegi forseti, að á þessu stigi þessar umræðu þá get ég ekki varpað skýrari mynd á hvað við erum að fást við með þessum þingmálum sem við ræðum núna þessa daga og við erum að vinna í, allir alþingismenn. En mig langar kannski að lokum að segja að í ljósi þessar áherslu sem við erum að leggja hér á nýsköpun og sókn í rannsóknum að hugleiða kannski bara rétt sig svona í lokin að þau viðbrögð sem allt samfélagið hefur gripið til á undanförnum dögum og vikum og bara þær miklu breytingar sem að fólk hefur verið að glíma við, hvort sem það í atvinnulífinu, í menntakerfinu eða í heilbrigðismálum eða hvar sem við berum niður í okkar samfélagi, þingmenn með hvernig þeir hafa breytt sínum starfsháttum, að þá gangi þær ekki að öllu leyti tilbaka. Við erum ótrúlega stuttum tíma held ég að búa til mikla samfélagslega breytingu. Þess vegna vildi ég nú bara draga það fram, virðulegi forseti, hér undir lokin, að það skiptir máli í hverju hið opinbera er að fjárfesta til lengri tíma og hið opinbera hefur til dæmis borið gæfu til þess að styðja hér við og örva fjárfestingu í fjarskiptainnviðum sem ég trúi nú þegar ég stend í ræðustólnum hér á þessu maíkvöldi að til dæmis það fjármunir sem við varið til þess að efla fjarskiptakerfi í landinu hefði það ekki komið til, þá hefði kreppan mögulega orðið ennþá dýpri. En öllu samanlögðu, virðulegi forseti, þá, eins og ég segi, við getum greint á leiðir, við getum verið sammála og ósammála, þannig að það geta þurft að gera meira hér og þar, en að öllu samanlögðu þá held ég að við eigum í þessu landi sem áður bjarta framtíð, en það skiptir máli hvernig á er haldið. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ágæta ræðu. Það sem ég vildi koma aðeins inn á undir liðnum nýsköpun, rannsóknir og þekkingargreinar þess getið að það er að stofna nýjan sjóð, matvælasjóð, og setja þar 500 milljónir króna í þann sjóð sem er að sjálfsögðu ágætt. En það er hins vegar verið að leggja niður annan sjóð sem hefur verið nýsköpunar- og framfarasjóður fyrir landbúnaðinn í meira en hálfa öld. Og þetta er ágætur sjóður og hefur skipt sveitir þessa lands og bændur mjög miklu máli. Hann veitir landbúnaðargeiranum margvíslega styrki. Sumir hverjir lúta ekki beint að matvælaframleiðslu heldur eru svona mikilvægir í því bara að treysta byggð vítt og breitt um landið. Og það er mjög mikilvægt að þessi verkefni verði ekki út undan þegar að þessi nýi sjóður verður stofnaður. Sjóðurinn hefur stutt við verkefni sem tengjast ekki beint matvælaframleiðslunni heldur þó einnig menntun og endurmenntun. Og hefur ekki síst þá komið að atvinnuskapandi verkefnum með bændum og til viðbótar við hefðbundna framleiðslu og styrkir sjóðsins hafa átt þess að þátt í verðmætasköpun á mörgum nýjum
störfum til sveita. Það er svona víðsýni sem hefur einkennt störf þessa sjóðs. Mig langaði að spyrja hv. þingmann hvort að hann sé sammála þessu og hvort hann telji þetta vera skynsamlegt í ljósi allrar þeirrar reynslu sem þessi sjóður hefur. Og nú er mikilvægt að koma þessum peningum sem fyrst í vinnu, ef maður orða það þannig. Og hefði þá ekki bara verið skynsamlegast að bara setja þessa peninga í þessa sjóði sem eru fyrir, það er að segja sjávarútvegssjóðinn og síðan landbúnaðargeirann, það er að segja matvælasjóðinn, framleiðnisjóðinn. Ef þeir ekki nýst betur þannig strax og komist á strax heldur en að fara að byrja upp á nýtt og fara að stofna nýjan sjóð og allt sem því fylgir. Svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans spurningu hér. Nú vill svo til að sá ágæti sjóður sem er annar af þeim sjóðum sem var lagður niður, Framleiðnisjóður landbúnaðar, við vorum jafnaldrar en bráðum heyrir nú hans saga fortíðinni. Ég þekki þann sjóð ágætlega, ég þekki líka ágætlega til AFS-sjóðsins og þeirra verkefna sem hann hefur gripið til. Ég held og ég flutti það ræðu í umræðum þetta þingmál hér fyrr á þessum þingvetri, að ég tel þetta að mörgu leyti vera gæfuspor. Það er þannig frá því gengið í afgreiðslu meirihluta atvinnuveganefndar að það sé tekið utan um þau verkefni sem hv. þingmaður nefnir hér sem hafa skipt máli. Ég vil bara nota þetta tækifæri, virðulegi forseti, að segja að verk Framleiðnisjóðs landbúnaðar á sínum tíma þegar við tókumst hér á við mikla offramleiðslu skiptu gríðarlega miklu máli. En staðreyndin er hins vegar sú að við höfðum á mörgum undanförnum árum verulega dregið úr framlögum til sjóðsins, þannig að hann var ekki sá kraftmikli sjóður sem hann var í árdaga sínum. Hefði verið réttara bara að beina fjármunum inn í þá sjóði óbreytta. Ég er ekkert endilega viss að það hafi verið hin rétta aðferð. Við erum þarna að reyna að samþætta líka fleiri krafta sem felast í verkefnum sem eru þá til sjávar og sveita og skapa þannig samlegð og kraft út úr þessum sjóðum. Varðandi síðan grunnrannsóknir og ýmsar rannsóknir sem Framleiðnisjóður hefur fjármagnað, þá getum við tekið þá umræðu dýpra á seinna, en rétt eins og með grunnrannsóknir sem meirihluti fjárlaganefndar er nú að leggja áherslu á í sínum breytingartillögum, þá eru grunnrannsóknir í landbúnaði og í sjávarútvegi gríðarlega mikilvægar. Ég myndi leggja þá tillögu til hv. þingmanns þegar hann kemur í sitt seinna andsvar hér, að eigum við að velta fyrir okkur líka hvernig atvinnugreinin sjálf getur stutt við grunnrannsóknir og rannsóknir á sínu sviði. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ágætis svar. Það sem ég hef svona áhyggjur af hvað þetta varðar er að það er verið að setja aukna fjármuni í 2 sjóði, 500 milljónir sem nú töluverður peningur. En það er í raun og veru einskiptis aðgerð. Við vitum ekkert hvað kemur síðan ári síðar og þá þarf að fara að huga að því að skera niður væntanlega til að mæta þessum gríðarlega halla sem við sjáum fram á að verði á ríkissjóði. Þá sé hættan sú að þarna séu 2 mikilvægar atvinnugreinar að berjast litla fjármuni, þessi sjávarútvegurinn og síðan landbúnaðurinn. Þannig að þetta er svona áhyggjuefni í mínum huga, að hvort það hefði ekki verið affarasælast á þessum tímapunkti, í þessum aðstæðum, að setja bara fjármuni í þessa sjóði strax og nýta þá til skapandi verkefna og atvinnuuppbyggingar heldur en að fara þessa leið. Þetta er svona sjónarmið sem ég hef haft í þessari umræðu og gott að fá þá, eins og ég segi, frá hv. þingmanni sem þekkir nú þennan málaflokk mjög vel, hans sjónarmið á þessu. En allavega þá held ég að það þurfi minnsta kosti að tryggja það mjög vel að þessi verkefni sem sjóðurinn, Framleiðnisjóðurinn, hefur haft með höndum, að þau verði áfram og lúti að þessum byggðamálum sem hann hefur staðið sig svo frábærlega í og þeim mikilvægu verkefnum sem hann hefur sinnt á því sviði, að maður óttast að þetta svona komi til með að skolast eitthvað til þegar
þegar athyglin þarf að vera á öðrum málaflokki á sama tíma, sjávarútveginum og því sem að honum snýr. Þannig að þetta er svona hluti sem ég hef velt fyrir mér og þótti eðlilegt að fá það frá hv. þingmanni þar sem hann hefur mikla þekkingu á þessu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég bara nálgast hugleiðingar hv. þingmanns með því að segja að þær eiga fyllilega rétt á sér, en við getum ekki sagt að það verði í grunninn einhver átök það þegar þessu einskiptisframlagi lýkur. Sjóðirnir hafa verið fjármagnaðir með ákveðnum hætti, hluta til mun það standa til lengri tíma og mögulega það samið í samningum til dæmis við bændur. Það sem að mér finnst vera helsta sóknarfæri hins nýja matvælasjóðs náttúrulega bara einfaldlega sú staðreynd að við erum ein helsta auðlind okkar bara matvælaframleiðsla úr hvorri greininni hún hvort sem það er sjávarútvegur eða landbúnaður og síðan iðnaðurinn henni tengdur. Og það einfaldlega mikil sóknarfæri í því, hv. þingmaður, að virkja þessa krafta saman, þannig að við séum að halda utan þá virðiskeðju allt frá þeirri auðlind sem við erum að nota, hvort sem það grasið sem sprettur eða sjórinn í kringum landið, og síðan út í gegnum vinnsluferlið sem að búa til meiri verðmæti úr þeim matvælum sem við erum að framleiða og stuðla þar að meiri nýsköpun. Það eru stóru sóknarfærin sem við höfum og þess vegna það skref að sameina þessa sjóði í mínum huga ákaflega jákvætt. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður segir sig vera að nálgast með ábyrgum hætti. Mig langaði að spyrja aðeins svona hliðarmál sem við erum með sem breytingartillögu og svona smá spurningum réttlæti varðandi til dæmis hækkun þingmanna og ráðherra sem var upp á 6,3% samkvæmt launaþróun ársins 2018. En á sama ári þá hækkuðu þeir sem eru með lífeyri almannatrygginga 4,7% þrátt fyrir að launaþróun ársins hafi verið á almenna markaðinum 6,45% og hefði það hækka miðað við lagagrein 69 í lögum almannatryggingar þá 6,45%. Kjaragliðnun upp á 1,75%. Allavega, þingmenn fá sem sagt greitt samkvæmt útreikningum launaþróun eftir á þegar við vitum hver raunveruleg launaþróun En samkvæmt lögum almannatryggingar, ekki samkvæmt lögunum, heldur samkvæmt túlkun laga almannatryggingar, að þá spáð fyrir verðlagsþróun eða launaþróun. Hver sú sem raunveruleg launaþróun eða verðlagsþróun verður hefur ekki áhrif á hækkun lífeyri almannatrygginga. Og nú að verið síðan 1997 að einungis 6 sinnum af 23 skiptum hefur hækkun samkvæmt lífeyris almannatryggingunum verið hærri heldur en annaðhvort launaþróun eða verðlagsþróun, 26 af 23. Og kjaragliðnunin frá því núna orðin 51% rúmlega. Vanmat á því í rauninni hversu mikið launaþróun eða verðlagsþróun verður í upphafi árs miðað við hvernig það verður í lok árs og launamunurinn þá þessi. Og ég var að velta fyrir mér hvort að það ekki eðlilegt að við tækjum upp sömu reiknireglu fyrir þennan hóp samkvæmt þessum lögum og við gerum fyrir þingmannaráðherra, sem sagt gerum það upp í lok árs eftir því hvernig við vitum hvernig launaþróun og verðlagsþróun Svara andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, ég sömuleiðis þakka hv. þingmanni hans fyrirspurn hér og hann færi hér í tal þennan samanburð. Ég vil nú bara minna hv. þingmann á það að þessi umræða laun alþingismanna, ráðherra og hv. embættismanna tekst nú yfirleitt að sitja í einhvern viðkvæmt ljós. Og ég vil nú bara í fyrsta lagi rifja upp að þó ég hafi ekki prósentu hér á taktrinum rétt eins og hv. þingmaður virðist hafa, að minna á það að launaþróun þess hóps sem við tilheyrum
hefur nú skilið sig frá almennri launaþróun í landinu og hvort það sé eðlilegt að taka upp sömu reiknireglu milli þessara hópa sem að gera hér umtalsefni og stilli þessu saman svona hlið við hlið, þá vil ég nú bara einfaldlega segja hafa lög verið brotin í þessum efnum? Er þetta spurningin um það hvort að þessi reikniregla sé eitthvað réttari en einhver önnur? Því það er bara önnur umræða sem ég sé tilbúin að taka hérna í stuttu andsvari við hv. þingmann. Það má á hverjum tíma stilla upp launaþróun alþingismanna upp í eitthvað neikvætt ljós. Og það er ákveðin íþrótt sumra stjórnmálamanna að gera það. Með þessu er ég ekki nokkurn hátt að segja að það sé einhvern samþykki mitt fyrir því hvernig þróun fyrir almannatryggingar hefur verið á þeim vettvangi. Ég vil bara segja frá þeim tíma sem ég hef settst inn á Alþingi, árið 2013, þá hefur þessi umræða komið upp á hverju ári og við höfum farið eftir þeim reiknireglum sem að þar eru settar fram og fylgt þeim. Það voru settar upp ákveðnar reiknireglur fyrir kjaramál eða fyrir launaþróun þessara embættismanna og þjóðkjörinna einstaklinga sem að hv. þingmaður vitnar til og við erum að fara eftir þeim reiknireglum í hvívetna. Það er síðan allt önnur umræða hvort að það eigi að vera sama reikniregla. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, viðkvæmt ljós. Mér finnst þetta ekkert viðkvæmt í raun og veru. Ég bara að bera saman einmitt að það er verið að reyna að nota sömu aðferð til þess að uppreikna laun hópa sem hafa ekki verðbælsrétt eða geta ekki deilt kjör sín, heldur við allavega hérna getum skipað okkur eigin laun samkvæmt lögum og svo framvegis. Kjararáð eins og það var hérna áður þegar að þau tók ákvörðun laun þingmanna árið 2016 þegar það var spurt rökin á bak við þá launahækkun og fékkst hún til dæmis ekki nema á mjög óljósum forsendum. En allavega, ég er að reyna að segja að þessi tveir hópar og fleiri hópar, ég ber saman þessa tvo hópa sérstaklega út af því að það er nýbúið að hækka laun þingmanna og ráðherra og að í lögum almannatryggingar er mjög augljóst að það er reynt að fylgja sömu reiknireglum. Þetta taka mið af launaþróun þannig að það hækki aldrei minna en verðlag samkvæmt vísitölu neysluverðs eða þá launaþróun eftir hvort sem er hærri. Meðan hjá þingmönnum þá er það einmitt að það hækki launaþróun opinberra starfsmanna. Þar er munurinn. Það er hjá þingmönnum bara opinberra starfsmanna, í lífeyrinum þá er það bara launaþróun almennt. Það er með það, ekki því það er kvarta. Munurinn er sá að það er ekki notuð raunveruleg launaþróun eða raunveruleg verðhækkun neysluverðs hjá lífeyri, en það er náttúrulega raunveruleg hækkun hjá þingmönnum. Já, þeir sem eru með þá lífeyri fá það fyrirfram, fyrir árið, sem er eitt, og meðan þingmenn fá það eftir á. Það er líka munur þar. Ég bara velta fyrir mig hvort það sé ekki eðlilegt að það sé allavega sambærilegt eða þá að það sé þá ef það er skekkja í loka árs að það sé gert upp því að við erum endurtekið að vanmeta einmitt hækkunina eins og hún ætti að vera samkvæmt almannatryggingalögum upp á núna 50% rúmlega. Andsvari síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, virðulegi forseti, hv. þingmaður fór bara ágætlega yfir forsendurnar sem að þarna eru gegnar í báðum tilfellum og svo oft hef ég tekið þátt í umræðu og hlustað umræðu í þessum sal þar sem við erum að gera þessar áætlanir og byggja þróun almannatryggingagreiðslna á þessum áætlunum að þetta hefur ávallt verið umdeilt. Eins og ég sagði, ég ætla ekki að fara út í gegnum þá umræðu hér í stuttum andsvörum hvor reglan sé réttari. Henni hefur verið fylgt, ég bara undirstrika það, en hún birtist meðal annars í þessu sem hv. þingmaður hér rekur. Það sem að ég var ekki að reyna að segja að það var eitthvað viðkvæmt að ræða kjör alþingismanna og hv. þingmaður kveinkaði sér undan því að ég væri einhvern þátt að gera það, nema síður sé. En þetta er hins vegar bara alltaf þessi íþrótt þegar að laun alþingismanna breytast þá verður ákveðin uppþot. Það er þess vegna aldrei rétti tíminn og aldrei rétta stundin til þess að breyta kjörum þeirra. En
þessi umræða sem hv. þingmaður leggur hér upp með fyllir rétt á sér og ég get alveg tekið undir það að þessa þætti, hvort að þegar áætlunin ekki stenst, hvort að þurfi að endurskoða hana síðan í uppgjöri, sjálfsagt bara umræða sem á eftir að tæma, en ég bara minna á það að þessari aðferð hefur verið fylgt árum saman og enginn hefur svo sem fikrað sig áfram í að breyta þeirri reiknireglu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti. Á fordæmalausum tímum þá erum við að skrifa söguna. Það eiginlega liggur í hlutarins eðli. Fordæmalausir tímar þýða að fordæmi eru ekki fyrir hendi. Handritið er ekki fyrir hendi. Við þurfum sjálf að skrifa handritið dag frá degi og það endurspegla meðal annars aðgerðapakkar ríkisstjórnarinnar sem hafa komið til þingsins hér á síðustu mánuðum. Það brugðist í stöðu sem að enginn bjóst við, eins og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson nefndi hér í ræðu fyrr í dag, allir að gera sitt besta, en vita kannski ekki nákvæmlega hvað á að gera vegna þess að handritið er ekki til. Ég nefndi það hér í fyrstu umræðu þessa máls að það hefði komið mér á óvart hvernig þróun heildarumfangs fjáraukalaga hefði verið frá aðgerðapakka 1 yfir til aðgerðapakka 2 sem við ræðum hér í dag. Á meðan fjáraukalög 1 hljóðuðu upp á 25,6 milljarða þá erum við í dag að ræða fjáraukalög upp á 13,2 milljarða sem jafnvel þó við tökum til þann hálfa milljarð sem fjárlaganefnd leggur til að bætt verði við, slagar rétt upp í helming af því sem var gert í fyrri hluta aðgerðarhrinunar sem er í gangi núna. Mér finnst góðar sögur eiga að hafa aðra stígandi. Þetta er ekki tröppugangurinn sem að ég tengi vel skrifuðu handriti, en fyrir vikið fáum við væntanlega bara fleiri fjáraukalög þegar að heildarmyndin verður enn skýrari. Annað sem að ég ræddi í fyrstu umræðu sem að mér finnst farið að verða enn ljósara þegar að þetta mál er komið til endanlegrar afgreiðslu er hvað við búum oft illa að getu til að greina aðstæður, til að viða að okkur gögnum, upplýsingum, tölum, öllum þeim nauðsynlega hrávið sem góð stefnumörkun þarf að vera búin til. Í frumvarpinu er þetta svona augljósast varðandi mat á áhrifum frumvarpsins á stöðu kynjanna. Það var framkvæmt á félagslegu aðgerðirnar sem eru í fjáraukalagafrumvarpinu, sem eru, svo það sé sagt, mjög jákvætt framtak, mjög góður hluti af þessu frumvarpi og það hefur varla komið neinum á óvart að þær aðgerðir komu vel út úr mati á kynjaáhrifum. Þess þá heldur hefði kannski þurft að meta allt frumvarpið vegna þess að mig grunar að sá hluti þessara tillagna sem hefði komið verr út í slíku mati sé akkúrat sá hluti sem ekki var greindur. Og það er vegna svona smáatriða sem að maður fær þessa tilfinningu sem að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson kallaði tilfinningu fyrir því að þetta væri fálmkenndar aðgerðir. Kannski hægt að finna einhverja vinalegri leið til að orða það. Hér er heyja við að víða. Það er safnað saman. Þetta
það eru teknar þær hugmyndir sem er auðvelt að færa fram í tíma sem hefðu kannski hvort eð er átt sér stað á næstu árum og þeim er pakkað hér saman í aðgerðapakka og hrint í framkvæmd fyrr en ella. Auk þess þá er farið í gamlar verkfærakistur og eldri hugmyndir endurnýttar, stundum með góðum árangri og stundum ögn-síðri. Hér í aðgerðapakka 1 þá samþykktum við að endurlífga Allir vinna verkefnið sem ég er ekki viss að hafi legið nægilega miklar greiningar fyrir til að sýna að ætti endilega erindi eins í dag eins og það átti eftir bankahrunið. Nú þá er hlutabótaleiðin endurvinnsla frá sama tíma og ég held að hún, þegar hún var sett af stað hér fyrr á árinu þá hafði hún kannski lofað meiru en núna þegar kemur í ljós að það sem hún þarf að brúa er töluvert lengra bil en henni var kannski ætlað að standa undir. Svo eru ýmis minni atriði eins og í þessu frumvarpi að bjóða upp á sumarnámskeið fyrir framhaldsskólanema og háskólanema þannig að fólk geti haldið áfram að mennta sig í sumarfríinu og haldið sig í virkni ef það er ekki í vinnu. En það er akkúrat þykir mér nokkur hróplegt hvað vantar greiningar og hvað vantar að hlusta á ákall þeirra hagsmunaaðila sem aðgerðin beinist að. Það má til dæmis spyrja sig hvort að sumarnámskeiðin eftir hrun hafi í raun gefist eins vel og vonast það til. Hvert útskriftarhlutfall þeirra sem sóttu þau hafi verið til dæmis. Það hefði mátt athuga hvort stúdentar væru að kalla eftir þessu. Það hefði svo sem ekki þurft að athuga það vegna þess að stúdentar voru ekkert að kalla eftir þessu. Það sem stúdentar voru að kalla eftir er að fjárhagslegt öryggi stúdenta væri tryggt yfir sumarmánuðina. Og það að leggja 800 milljónir í sumarnámskeið, það þjónar fræðslu en það þjónar ekki framfærslu fólks. Með stúdenta þá er þetta kannski svona með einfaldri hópum til að ná utanum af þeim sem við getum litið til. Þetta er stór hópur með mjög þekkta árstíðasveiflu. Það er vitað að þetta leyti árs losnar fólk úr námi og fer af fullum krafti út á vinnumarkað í 3 mánuði eða svo. Svo fer það aftur í skóla og fer nú ekki af vinnumarkaði vegna þess að það sýna það nú allar greiningar á íslenskum stúdentum að þeir vinna meira en kollega þeirra í Evrópu. Þeir eru yfirgnæfandi að vinna með námi á meðan fólk í sömu stöðu í öðrum löndum getur oftar einbeitt sér að námi einu saman. Og stóla algjörlega á þennan árstíðarytma til þess að tryggja sér örugga framfærslu. Og það skiptir þá jafnvel enn meira máli heldur en erlenda kollega þeirra vegna þess að íslenski stúdentar eru jafnframt yfirleitt eldri en evrópskir stúdentar að meðaltali og þeir eru líklegri til að bera ábyrgð á fjölskyldu og heimili, reka heimili. Þannig að fjárhagsþörf þeirra, eða þörf þeirra á
fjárhagslegu öryggi er mjög mikil. Þannig að grundvallarspurningin þegar kemur að þessum hópi hefði náttúrulega átt að vera: hvernig tryggjum við honum framfærslu? Til þess eru tvær ágætar leiðir í frumvarpinu sem við ræðum hér í dag. Annars vegar að skapa 3.000 sumarstörf í samstarfi ríkis og sveitarfélaga og hins vegar að veita 300 milljónum króna í nýsköpunarsjóð námsmanna til þess að skapa störf þar. En ef við reiknum okkur upp úr þeim tölum sem að koma fram í könnun ýmissa stúdentasamtaka, Stúdentaráðs Háskóla Íslands og annarra, þá mætti áætla að helmingur íslenskra stúdenta reikni með því að vera án vinnu í sumar. Helmingur þýðir að þau störf sem að lagt er til að verði til með þessu frumvarpi, ef þau verða öll til, þá náum við kannski utan helming af þeim hóp sem þarf að ná til. Það er því miður að sé enn ekki búið að ná lendingu í því að stúdentum verði gert kleift að sækja sér atvinnuleysisbætur ef ekkert annað býðist, til þess að fólk hafi það öryggisnet sem felst í því að eiga trygga framfærslu. Ef að frumvarpið væri greint ofan í kjölinn þá myndi væntanlega koma í ljós líka að sá hópur sem þetta myndi snerta mest, sá hópur sem að væri verst út úr því að vera atvinnulaus án framfærslu allt sumarið, þyrfti að þreyja þorrann fram á næstu lánshæfu mánuði. Sá hópur væri einmitt fólkið sem að þarf að taka fólkið sem á veikt félagslegt net, fólkið sem að er kannski að koma af heimilum þar sem fólk hefur ekki mikið á milli handanna, fólk sem er að reyna að mennta sig til þess að veita sér betri framtíð en foreldrar þeirra gátu veitt sér. Þetta er fólki sem við eigum að styðja. Þess vegna vona ég að þó tillaga atvinnuleysisbætur til handa þessum hópi hafi verið felld hér fyrr í dag, þá komi hún aftur hingað í sal eins og margar góðar hugmyndir stjórnarandstöðunnar örlítið seinna sem næsti aðgerðapakki ríkisstjórnarinnar. Mig langar aðeins að víkja nokkrum orðum að nýsköpun sem að er talsvert fjallað í frumvarpinu og lýsa þar sérstaklega ánægju með að fjárlaganefnd hafi gefið gaum að þeim umsögnum sem að bentu á nauðsyn þess að gæta að grunnrannsóknum vegna þess að þær gleymast allt of oft. Rannsóknir eru allt of oft hugsaðar á forsendum atvinnulífsins og hagnýtingarmöguleika, en nýsköpun fyrirtækja á sér ekki stað í landi nema að grunnrannsóknum sé sinnt í því. Vegna þess að nýsköpunarfyrirtæki spretta upp í löndum þar sem aðgengi að menntun er gott og þar sem fjárhagur fólks er ekki hindrun fyrir því að það geti sótt sér menntun, þar sem að félagslegar stoðir eru góðar. Það að einhver ákveði að opna hér nýsköpunarfyrirtæki og laði til landsins erlenda starfsmenn, það byggir líka á því að hér séu greiðar almenningssamgöngur, góðir leikskólar, stutt í náttúru, allt það sem gerir
lífið gott er það sem fólk vill meðfram því að vinna spennandi vinnu. Nefndin leggur til 200 milljóna viðbót í rannsóknarsjóð sem að mun aldeilis muna á tímum þegar að þarf að hafna nánast fullkomnum umsóknum í þennan sjóð. Hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson leggur til 600 milljónir og ég held að við værum ekki farin að styrkja neitt síðri umsóknir þó að sjóðurinn myndi stækka þetta mikið. Ég held að þetta sé umræða sem við þurfum að taka með okkur inn í haustið í fjárlagavinnuna með það fyrir augum að stækka rannsóknarsjóðinn varanlega þannig að hann kannski tvöfaldist að umfangi frá því sem hann er. Og svo vil ég líka lýsa ánægju með það að fjárlaganefnd minni stjórnsýsluna hér á aðildarumsókn að Geimvísindastofnun Evrópu sem að hefur gengið kannski óþarflega hægt að ganga frá innan stjórnsýslunnar en er einmitt svo gott dæmi litla og einfalda breytingu sem getur munað verulega Gegnum aðild að Geimvísindastofnuninni opnast nefnilega möguleikar fyrir fólk í háskólasamfélaginu og í nýsköpunarfyrirtækjum að sækja sér samstarfsaðila og styrki erlendis frá. Og þetta getur náttúrulega verið hlaupið á stórum upphæðum. Svo við skoðum hliðstæðu sem við þekkjum ágætlega og oft er rædd þá hefur Veðurstofunni gengið vonum framar að fjármagna rannsóknir með erlendu styrkjafé. Svo vel að á fjárlögum þessa árs þá er heildarumfang reksturs Veðurstofunnar 2,5 milljarður en kemur ekki nema 1,1 í beinum ríkisframlögum. Megnið af því sem upp á vantar kemur í gegnum rannsóknarsamstarf sem er fjármagnað með styrkjum. Að lokum get ég ekki látið hjá líða að nefna fréttir dagsins af fyrirtækjum sem eru að misnota sér neyðarástafanir sem eru fjármagnaðar úr sameiginlegum sjóðum. Fyrirtæki sem greiða eigendum sínum arð á sama tíma og þau nýta sér hlutabótaleiðina sem er sett upp til þess að hjálpa fyrirtækjum sem annars myndu varla lifa af. Þetta er náttúrulega ótrúlegt dómgreindarleysi og ég vona að fyrirtæki vilji ekki að þetta verði þeirra kafli í sögunni sem er verið að skrifa. En þetta fékk mig til að hugsa þann mismun sem birtist stundum í lagasetningu hjá okkur þegar kemur að því hvernig við tökum á brotum á þeim reglum sem hér eru settar. Þar þótti mér nærtækast að líta á frumvarp lokunarstyrki sem er hluti af þessum aðgerðapakka. Fjárstuðning til minni rekstraraðila, þar erum við að tala hárgreiðslustofur og nuddstofur og sjúkraþjálfara sem að fá að hámarki 2,4 milljóna styrk vegna þess að hafa vegna lagafyrirmæla þurft að loka. Þetta er ekki háar upphæðir fyrir ríkið en lítil fyrirtæki munar þetta. Hins vegar, ef rekstraraðili veitir rangar eða ófullnægjandi upplýsingar þannig að það hafi haft áhrif á þann styrk sem viðkomandi fékk, þá skal skatturinn gera honum að greiða 50% álag á kröfu endurgreiðslu. Það er aldrei skýrt og hart úrræði og reyndar erum við með, ef við förum aftar í þetta frumvarp, þá erum við með grein viðurlög þar sem
einstaklingur eða lögaðili sem brýtur af ásetningi eða stórfelldu gáleysi gegn lögum þessum getur þurft að sæta fangelsi allt að 2 árum. Þessi refsirammi er, ég myndi segja að hann væri nokkuð harður miðað við það að við hér fyrir nokkrum vikum samþykktum lög hlutabætur sem að fyrirtæki því miður virðast geta misnotað í þágu fjármagnseigenda án þess að það komi einhver refsing til. Ég held að þetta sé eitthvað sem við þurfum að hugsa vel og vandlega og spyrja okkur alltaf þegar við stöndum frammi fyrir ákvörðunum af þessu tagi hvort að þær uppfylli það að við séum í alvöru öll saman í þessu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti. Hér fjöllum við fjáraukafrumvarp ríkisstjórnarinnar, annan fjárauka í Covid. Fjárauki, já, það er lagafrumvarp þar sem fjárveitingavaldið, Alþingi Íslendinga, tekur ákvörðun hvernig ráðstafa á opinberu fjármagni. Ekki má stofna til útgjalda, opinberra útgjalda, án heimilda og vegna aðstæðna þarf nú að afgreiða fjárauka á færibandi, kannski ekki vikulega en ótt og títt, svo hægt sé að bregðast við ástandinu. Hér er að ræða 13 milljarða innspýtingu inn í kerfið okkar til að bregðast við því ófremdarástandi sem ríkir. 13 milljarðar eru miklir peningar, ekki nóg, en miklir fjármunir. Sér í lagi þegar þetta er ein af fjölmörgum aðgerðum sem við erum að fara í. Í gær áttu hér orðastað hv. þingflokksformaður Samfylkingarinnar, Oddný Harðardóttir, og hv. þingflokksformaður Framsóknar og formaður hv. fjárlaganefndar, Willum Þór Þórsson, það hversu mikilvægt það væri að fá fjármálaráð til að ræða við nefndarmenn í hv. fjárlaganefnd og hv. efnahags- og viðskiptanefnd það hvað væri eiginlega að gerast, við hvað væri að fást, hvernig fjármálaráð sæi fyrir sér hvað væri að gerast í þessu fordæmalausa ástandi. En fjármálaráð á að tryggja að fram færi hlutlægt mat á stefnumörkun í opinberum fjármálum. Fjármálaráð, skipað sérfræðingum, fagfólki, er sjálfstætt í störfum sínum. Ríkisstjórn Íslands hefur verið skynsöm að fela sérfræðingum að bregðast við heilsufarshættu vegna Covid-veiru, en þegar kemur að efnahagsaðgerðum óttast ég að lítið sé verið að leita til sérfræðinga. Það sé lítið hlustað, lítil yfirsýn. Ég óttast, frú forseti, að sviðsmyndagreiningar, greiningar á áhrifum séu í algjöru skötulíki. Þetta hefur því miður birst okkur of víða hér í þingi og í opinberri umræðu og því miður þá magnast þessi tilfinning upp eftir því sem ég hlusta á fleiri ræður stjórnarliða. En þó ber að benda á það að í dag, í annarri umræðu sem er meginumræða hér þennan fjárauka, þar sem er verið að dæla peningum út í kerfið til bjargar, hafa einungis 3 stjórnarliðar treyst sér til þess að fjalla björgunaraðgerðirnar. Það var áberandi hér í fyrstu umræðu að stjórnarþingmenn virtust illa átta sig á aðgerðapakkanum enda höfðu þeir litla kynningu fengið á því sem væri í gangi. Ekki er þeim boðið að borðinu þegar kemur að skipulagningu og ekki einu sinni öllum ráðherrum ríkisstjórnarinnar. Það sem ég sakna líka í allri þessari vinnu sem á sér stað vegna þessa Covid-áfalls er almenn umræða það hvaða stefnu við viljum taka, hvernig samfélag við viljum byggja, hvernig viljum við hafa þetta, hvað er í gangi, hvert eru þau að fara. Engin slík umræða er í boði hér í þingsal eða annars staðar, hvorki meðal stjórnarliða, meðal þingmanna almennt eða ríkisstjórnarinnar. Það eru vissulega fordæmalausir tímar og margt sem þarf að gera, en við verðum einhvern tímann að gefa okkur tækifæri til þess að setjast niður og ræða saman það hvernig land við viljum byggja, hvernig við ætlum að hafa þetta. Við getum ekki bara tekið opinbert fé og sáldrað því út án nokkurrar yfirsýnar. En fjáraukinn, við erum hérna með þessa milljarða sem eiga að fara í ýmsar áttir
Áður en lengra er haldið vil ég segja að ég mun greiða atkvæði með fjáraukanum og ég mun greiða atkvæði með breytingartillögum meirihluta fjárlaganefndar. Það eru ýmsar góðar hugmyndir, aðrar minna góðar. Ég myndi kannski fara öðruvísi að á einhverjum þáttum, en ég mun greiða atkvæði með. En mig langar að ræða það sem er ekki í þessum tillögum, ekki í breytingartillögum og ekki í tillögum ríkisstjórnarinnar. Við skulum byrja á heilbrigðiskerfinu, frú forseti. Nú er það svo að heilbrigðiskerfið okkar hefur árabil verið verulega vanfjármagnað. Það er vanfjármagnað miðað er við önnur sambærileg lönd, vanfjármagnað ef borið saman við OECD-ríki, vanfjármagnað ef miðað er við launastrúktúr í landinu og fullkomlega vanfjármagnað þegar kemur að þeim verkefnum sem því ber að sinna. Og svo kom veiruskrattinn og þá þurfti beinlínis að ýta öllum aðgerðum og verkefnum sem ekki voru beinlínis lífsnauðsynleg til hliðar og fara í miklar aðgerðir til að geta brugðist við COVID-veirunni með þeim hætti sem nauðsynlegt var til bjargar mannslífum. Og þar hefur heilbrigðisstarfsfólk á Íslandi unnið algjört kraftaverk og því ber að fagna og fyrir það ber að þakka. Í upphafi var stjórnendum heilbrigðisstofnana uppálagt að halda saman beinum kostnaði vegna COVID-aðgerða og skila þeim tölum einu sinni í viku, frú forseti, til heilbrigðisráðuneytisins. Og þeim var lofað að þetta yrði allt greitt. Fyrir tæpum mánuði síðan, eða þann 17. apríl síðastliðinn, var kostnaður heilbrigðisstofnana sem eru vanfjármagnaðar, við skulum muna það, vanfjármagnaðar heilbrigðisstofnanir, kostnaðurinn var komin upp í 3,5 milljarða íslenskra króna. 3,5 milljarða fyrir tæpum mánuði. Þetta voru þannig fyrirséðar kostnaðartölur þegar að fjáraukafrumvarp hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra kom fram. Engu að síður var tekin ákvörðun það af hæstv. Ráðherra að gera ekkert með þennan viðbótarkostnað sem stofnanirnar hafa nú þegar orðið fyrir. Hvernig þær eiga að fara að því, sér í lagi minni stofnanir, að borga reikninga mánaðamót og tryggja starfsfólki laun er algjörlega óvíst og þeim rekstraraðilum sem að koma að þessum stofnunum algjörlega á huldu. Ég í mínum störfum í hv. velferðarnefnd, ég ákvað að hringja, bara hringinn í kringum landið og spyrja hvernig ætlið að fara að þessu. Ef við til dæmis tökum sem dæmi Heilbrigðisstofnun Vestfjarða sem þurfti að ráða inn 50 bakverði. Þetta er þriðjungsaukning á öllu starfsfólki sem þar starfar. Þá bara vissi hann ekkert hvernig hann átti að fara því að borga þeim laun. Af því að fjármálaskrifstofa ríkisins sem að greiðir út launin, hún hefur enga heimild til þess að borga laun. Hvernig á hún að gera það? Þegar engin heimild, þá verður að taka þetta bara af einhverjum öðrum rekstri. Sleppa því að borga símann, sleppa því að borga matinn. Þetta er ákvörðun fjármálaráðherra og þetta er ákvörðun fjárlaganefndar sem ekki tók tillit til þessa í afgreiðslunni núna. Að skilja þetta bara eftir fyrir framtíðina til þess að finna út úr. 3,5 milljarðar voru fyrir tæpum mánuði komnir til vegna beinna aðgerða COVID. Og það er ekkert brugðist við þessu. Mér þykir það, frú forseti, mjög alvarlegt. Mér þykir alvarlegt að við séum að ala á ótta þeirra sem eru ekki veikumætti, eru af fullri hörku að reyna að reka hér heilbrigðisstofnanirnar okkar og við virðum þau ekki viðlits þegar kemur að svona björgunaraðgerðum. Hvernig ríkisstjórnin sér fyrir sér að láta þetta ganga upp, veit ég ekki. Það er ekkert hugsað út í þetta. Það langar mig að nefna álagsgreiðslu til heilbrigðisstarfsfólks sem allir, hver einn og einasti stjórnarþingmaður og ráðherra í ríkisstjórn felldi hér í þingsal í síðustu umferð. En nú hefur komið inn tillaga að koma með álagsgreiðslur en það bara fyrir suma heilbrigðisstarfsmenn. Stjórnarandstaðan lagði til að við færum í þessar álagsgreiðslur sem eru að fordæmi nágrannaríkja. En nú er það ákveðið en skorið þannig við nögl að framlínufólk við sjúkraflutningar, lögreglu, heilbrigðisstarfsfólk á hjúkrunarheimilum er bara skilið eftir.
Þetta er bara fólk sem er inni á deildunum í Covid-búningunum, virðist vera. Af hverju þessi ákvörðun var tekin er alveg óskiljanleg. Sérstaklega þeim sem til dæmis er að starfa á hjúkrunarheimilum og er að fást við Covid-sjúklinga. Það fólk fær ekki álagsgreiðslur frá hæstv. Ríkisstjórn og hv. stjórnarþingmönnum. Við leggjum til í breytingartillögu að þetta verði aukið til að jafnt gildi okkar framlínu fólk. Og ég vona að stjórnarþingmenn fái leyfi til þess að greiða atkvæði þó ekki væri nema með einni tillögu stjórnarandstöðunnar. Af því að það er jú sama hvaðan gott kemur. Það á að styðja góð mál, þetta er gott mál. Þessar greiðslur munu ekki setja landið á hliðina. Svo mikið er víst. Ég vil einnig nefna fleiri breytingartillögur sem við í Samfylkingunni leggjum til. Það varða grunnatvinnuleysisbætur hækkun þeirra svo að þær nálgist lágmarkslaun, hækkun tekjutengingar atvinnuleysisbóta og síðast en ekki síst þá tímabundnu aðgerð, frú forseti, að leyfa námsmönnum sem geta ekki með nokkru móti fengið vinnu í sumar, ekki heldur þau 3.000 störf sem er verið að búa til, leyfa þeim að fá atvinnuleysisbætur. Já, ríkisstjórnin ætlar að fjölga sumarstörfum fyrir námsmenn. Það er mjög gott, enda mun ég vera á grænu þá. Ég mun styðja þá aðgerð, að sjálfsögðu. En, frú forseti, þetta eru 3.000 störf sem nær ekki einu sinni að grípa bara þá námsmenn við Háskóla Íslands sem eru án atvinnu í sumar. Ekki einu sinni við einn háskóla af þeim fjölmörgu háskólum sem við erum með. Bara nemendur við Háskóla Íslands sem ekki komnir með neina vinnu og sjá ekki fram á að fá neina vinnu eru 5.000. Þá eigum við eftir að tala alla þá námsmenn við Listaháskólann. Þar sögðust bara 20% námsmanna vera komnir með vinnu í sumar og sæi ekki fram á að fá neina vinnu. Þá eigum við eftir að tala alla þá námsmenn sem eru við Háskólann í Reykjavík, Háskólann á Akureyri, Háskólann á Bifröst, alla framhaldsskólanema. Þeir sem eru undir 18 ára eru jú vissulega eða eiga að vera á framfæri foreldra sinna, en þeir sem eru yfir 18 ára, þar ber foreldrum engin skylda til að framfæra þeim. Og svo megum við ekki gleyma að hér á Íslandi búa ekki allir við góð kjör. Það eiga ekki allir námsmenn á Íslandi möguleika á að fá húsnæði og fæðu fyrir sig og börnin sín heima hjá foreldrum sínum á meðan á þessu roki stendur. Það er bara ekki þannig. Og ég bara trúði ekki mínum eigin augum hér í dag þegar þessar tillögur voru felldar af ríkisstjórninni að hleypa þeim námsmönnum, bara þeim námsmönnum sem að fá ekki vinnu, ekki þessi sumarstörf sem er verið að fara í, að hleypa þeim ekki inn í okkar sameiginlega kerfi til bjargar þeim. Þetta er ávísun, frú forseti, á að fólk hrökklist hér úr námi, sérstaklega þeir sem eru í viðkvæmustu hópunum. Þetta er tækifæri til að skapa hér mikinn ójöfnuð. Af því að námsmenn þurfa líka að borga leigu og sjá börnum sínum farborða. Já, frú forseti, ég tek undir orð hv. þingmanns Sjálfstæðisflokksins, Haraldar Benediktssonar, sem sagði hér í ræðu fyrr í kvöld: það skiptir máli í hvað er verið að setja fjármagn. En við skulum líka taka eftir í hvað er ekki verið að setja fjármagn og hvað er beinlínis fellt af þeim tillögum sem eru lagðar fram hér til góðra mála. Við skulum muna það hvaða hópar fá ekki skjól hjá ríkisstjórninni og stjórnarliðum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti. Við stöndum hér og sitjum og ræðum þennan fjárauka sem er hluti af COVID-19 aðgerðapakka stjórnvalda til að mæta efnahagslegum afleiðingum heimsfaraldursins. Við vitum hver staðan er þar. Það gengur yfir farsótt og það eru efnahagshamfarir í kjölfarið.
og sem betur fer stendur ríkissjóður vel. Og sem betur fer eru stjórnvöld á sama stað og stjórnvöld víðast hvar öll að vilja gerða grípa inn í og aðstoða. Frekar of mikla aðstoð en of litla, segir fjármálaráðherra í upphafi og ríkisstjórnin kinkar kolli. Stjórnarandstöðin er haldið í myrkrinu en hún styður björgunaraðgerðir og gerir það á þann hátt sem hún getur með því að styðja Covid-stuðningsmál ríkisstjórnarinnar einróma þegar þau koma fram. Þó svo að meirihlutinn felli allar breytingartillögur stjórnarandstöðunnar. Svo er það kannski bara allt í lagi vegna þess að þær detta flestar inn í næsta aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar. Og þá er tilganginu náð. Staðreyndin er sú að rekstrargrundvöllur fjölmargra fyrirtækja, heillar atvinnugreinar og meira til er horfinn í einu vettvangi. Og það detta inn björgunarpakkar. Alþingi afgreiðir risamál risaútgjöld á mettíma. Allt til að grípa fyrirtæki, til að grípa heimili og til að grípa fólk. Það er hlutabótaleið, það eru atvinnuleysisbætur úr ríkissjóði, það eru laun í sóttkví, það er frestun greiðslu opinberra gjalda, brúarlán til fyrirtækja, lokunarstyrkir, stuðningslán til lítilla og meðalstóra fyrirtækja, jöfnun tekjuskatts og svona mætti áfram telja. Við erum í þoku. Það er bara þannig. Þoku með framhaldið, þoku hvaða leiðir eru best færar og þoku líka með það hvaða áhrif þær aðgerðir sem við erum að grípa til raunverulega, hvaða áhrif þær hafi. Það býr vissulega margt í þokunni og margt af því sem hefur verið gert til þessa er bara alveg hreint ágætt. En þokan hefur neikvæðar hliðar. Hér á Íslandi geymir sagan margar sorgarsögur af því að fólki hefur orðið illa úti. Þokan hefur villt sýn og afvegaleitt og fólki jafnvel gefist upp við bæjardyrnar af því að sáust ekki í þokunni. Mér kemur ekki í hug vegna þess að ég hef undanfarna daga átt samtöl við forsvarsfólk og starfsfólk lítilla og stóra fyrirtækja sem hefur frá því í seinni hluta mars, frá því að fyrstu aðgerðirnar fóru að koma fram, nýtt sér samkvæmt bestu þekkingu og getu þau færi sem við höfum lagt fram til þess eins eiginlega að uppgöta einhverjum dögum, jafnvel vikum, jafnvel mánuði seinna að það hefði þetta fyrir einhver aðra leið. Það var eitthvað annað sem hentaði þeim betur. Eða þau sóttu á vitlausa stað eða gerðu þetta einhvern veginn öðruvísi en það hefði átt að gera. Og ég ætla eiginlega að vitna í orð hér, með leyfi forseta. Hárgreiðslumaður sem sagði, ég er vissulega ekki menntaður í þessum fræðum, en ég er með landslið á lögfræðingum og endurskoðunum hér í stólnum hjá mér. Og þeir gáðu mér næstu í mörg ráð, jafnmörg ráð um það hvaða leiðir ég átti að fara og þeir voru margir. Þetta er fólki sem kann þetta. Og niðurstaðan er sú að þetta er ansi flókið. Við erum með alls konar fyrirtæki í vanda, rótgróin fyrirtæki með tiltölulega einfaldan rekstur, allt yfir í ný fyrirtæki sem eru að fóta sig, yfir í risafyrirtæki og mjög flókin og þau eru í öll í vanda. Þau eru með alls konar skuldbindingar sem þau geta allt í einu ekki staðið við og það eru alls konar leiðir í boði. Þetta er ansi flókin mynd sem blasir við þeim, jafnvel með öllum þessum pökkum. Lítil fyrirtæki, stór fyrirtæki, alls konar fyrirtæki, þau þurfa að skýra leiðsögnum innan frumskóg og það þurfa einstaklinga líka og það er það sem er að koma sífellt betur í ljós. Og það er í þessum veruleika sem að gagnsemi samráðs og samvinnu er svo ótvírætt. Ég hef reynslu af því eins og margir aðrar að vinna að tilteknu stóru verkefni innan lítilla fyrirtækja, innan stóra fyrirtækja, innan fyrirtæki sem eru miklu sambandi við önnur fyrirtæki, viðkvæmri stöðu á markaði og auðvitað er það þannig að svona stór og mikilvæg verkefni eru gjarnan sett á stað í þröngum hópum en halda þessu þétt að sér til að passa að þetta missir ekki úr höndunum en á lokasprettinum þegar kemur að því að prufukeyra þetta, þá er fólki sem til þekkir hleypt að á borðinu. Það kemur með sína hugmyndir, sína reynslu, bendir á eitthvað nýtt og reynsla mín er svo að það er alltaf betra að fá fleiri með þegar kemur á lokasprettinum. Alltaf. Það eru heilmikil sannindi í því að betur sjá auga en augu og það er svo sannarlega við í þeim aðstæðum sem við búum við hér og það er engin ástæða til að halda það að við í stjórnmálamenn búum við einhvern annan veruleika þar en aðrir gera. Þess utan er síðan mikilvægt að við forðumst ákveðna rörsýn þegar við vinnum að málunum. Og fólk kemur með mismunandi sýn af vandamálinu eina sem við eigum sameiginlegt.
að vera sammála um hvert vandamálið er og ansi mikið sammála um það hvert við viljum fara. Ef að samráð af þessum toga hægir á málum, þá verður bara að hafa það. Vegna þess að það mun aldrei hægja meira á en þau mistök sem við getum gert akkurat núna af því að við köllum ekki fólk á borðinu, af því að stjórnarflokkarnir nýta sér ekki kraft stjórnarandstöðunnar, nýta sér ekki þau eyru, þá reynslu sem þar býr og svo framvegis. Hefði nú til dæmis ekki verið jákvætt fyrir einhverjum vikum síðan að skoða fyrstu umferð hlutabótaleiðarinnar með gagnrýnum augum og fá fleiri að borðinu til að velta upp steinum. Vissulega tók það mál jákvæðum breytingum með meðferð velferðarnefndar, en greinilega ekki nægilega miklum. Svo er kannski eitt sem er áhugavert að taka inn í myndina þessu öllu og það er að líta til þess sem er, vegna þess að í þessu ágæta, og nú er ég bara eiginlega með nefndaráliti með fjáraukanum, þar sem farið af hálfu meirihlutans ítarlega yfir málin, það stingur í augu sums staðar að það hefur verið að leggja til af góðum hug ákveðin útgjöld, en ef marka má það sem gerst hefur hingað til er það að þetta er ekki endilega í hendi, jafnvel þó samþykkt verði hér fljótlega, en þess að útfærslan er eftir. Og þá vaknar spurningin, og mér langar til þess aðeins að vísa í, á blaðsíðu 3 í nefndarálitinu er til dæmis verið að tala um átak í geðheilbrigðismálum með fjárheimild, 540 milljónir. Það er verið að efla, það er sérst verið að leggja áherslu sérstaka á geðrækt. Nú vill svo til að það liggur fyrir Alþingi frumvarp það er reyndar mál Viðreisnar en mér liggur við að segja að það sé metfjöldi meðflutningsmanna úr öllum flokkum á svona þingmannamáli, þannig að þetta er sannarlega þverpólitísk nálgun í þessu máli og tillagan felur í sér að sálfræðin sé flutt inn í greiðsluþátttökukerfi Sjúkratrygginga. Þetta mál hefur fengið mjög ítarlega og góða umfjöllun í velferðarnefnd, er tilbúin, hefur ekki verið tekið út. Hér er hins vegar verið að tala um að eitthvað verkefni sem á eftir að útfæra. Og væri nú ekki nær að nýta sér það sem til er og hleypa því í gegn þannig að hægt væri að grípa til aðgerða strax. Annað sem er áhugavert að sjá að fjölmiðlastuðningurinn sem á að koma hérna fram, einskiptisstuðningurinn, hann er eiginlega ekki meira en svo að hann er lægri en sú fjárhæð sem að búið er að tala núna um af hálfu ríkisstjórnarinnar það sem af er kjörtímabilinu. Þannig að kalla þetta eitthvað COVID-stuðning er náttúrulega bara í besta falli vandræðalegt og það er algjörlega ótækt að halda einkareknum fjölmiðlum í þessari stöðu á tímum sem þeir eiga sannarlega að vera til þess bærir að veita Alþingi og ríkisstjórn, fyrirtækjum sem hyggjast nýta sér þessa leiðir sem eru í boði, alvöru aðhald. En fyrst og fremst er þetta að veikja, draga úr getu fjölmiðlanna til þess að veita stjórnvöldum aðhald á meðan haldið er á þessu máli, þessum lofaða stuðningi, ekki mánuð eftir mánuð, þetta er ár eftir ár. Og nú er svo komið að það á að fara inn þessi heimild og að taka hana af hinni. Þetta er millifærsla og það hverfur þarna 8. partur einhvers staðar í leiðinni. Þannig að þarna hefði mátt gera betur. Og við getum haldið áfram, það eru án nokkurs vafa fleiri mál af alls konar toga sem eru tilbúin og hefði verið hægt að grípa til og nota þennan þetta viðbótarfjármagn sem verið er að setja inn í þau mál sem þegar hafa verið unnin, hafa farið í umsókn og eru bara tilbúin til að fara út og gera gagn. Hv. þingmaður Jón Baldvin, þetta skrifast á kveldi, ekki, frú forseti, ég vakti allavega salinn. Ég bið hv. þingmann Jón Steindór Valdimarsson afsökunar á þessu mismæli og ætlaði sérst að vísa í hann. En ókei. Hann fór yfir það í fyrri ræðu vel yfir tillögur, breytingatillögur Viðreisnar við þetta mál og það er svo sem rétt að fara bara yfir það aftur að við munum styðja þessar tillögur. Ég fór yfir áðan, við styðjum góð verk. Það er verið að gera, það er verið að
gera vel. Það er bara aðferðafræðin sem ég hef verið að gagnrýna með þessum orðum mínum. Við munum taka þátt í því sem við munum ganga út frá því að tillögur okkar verði felldar. Því erum við orðin vön, en við munum styðja tillögur meirihlutans en halda áfram að veita það aðhald sem við getum. Varðandi það tillögur sem Viðreisn leggur fram meðal þeirra er aukið fjármagn inn í nýsköpun. Það er vissulega verið að auka þar í. Við höfum það bjargföstu trú að skilaboð langtíma átak í þeim málum muni skila okkur miklum ávinningi. Við þess vegna lögðum sérstaklega fram hér fyrr í dag tillögu að þeir yrði fellt niður að hafa þetta tímabundna nálgun til næstu 2 ára, vegna þess að það liggur fyrir að þegar fyrirtæki eru að leggja í einhverja rannsóknarvinnu, nýsköpun, þróunarvinnu, þá þarf að hafa einhverja vissu fyrir því að það sé verið að ekki tjalda til einnar nætur, ef svo má segja. Og við hefðum viljað sjá það virkilega vilja sjá það, að minnsta kosti það hljóta brautargengi. En það þýðir nú ekki svo sem að þetta verði ekki framlengt einhvern tímann þegar líður á og við munum að vissulega tala fyrir því áfram og styðja það. Við erum líka með tillögu aukningu til námsmanna, vinnu í sumar. Við viljum bæta þar í og við viljum útvíkka til einkageirans. Það eru alls konar ástæður fyrir því. Það liggur náttúrulega fyrir að sumarstörf námsfólks hjá hinu opinbera eru greidd 100% af hinu opinbera. Það er bæði sá helmingur sem verið að bjóða í af Vinnumálastofnun og svo er þetta störf hjá opinberu fyrirtækjum. Ef einkamarkaður er með í þessu þá greiða sjálfsögðu þau fyrirtæki helminginn. Þetta örvar einkageirann og síðan er bara vert að hafa það í huga. Það er fullt af ungu fólki að mennta sig í greinum sem ekki býður upp á störf í hinum opinbera geira atvinnulífsins heldur í einkageiranum. Þannig að það skiptir líka máli. Við erum að tala námsmenn í margra ára námi sem hafa jafnvel unnið árum saman í einhverju fyrirtæki, komið með góða þekkingu og eru mikilvæg viðbót í það fyrirtæki. Þannig að við hefðum viljað sjá þetta úrræði ná til þess. Og ég finnst bara mjög mikilvægt að höfum í huga að atvinnutryggingakerfið okkar er ekki beinlínis vinsamlegt námsfólki og það er alveg alls konar rök fyrir því. En á sama tíma erum við með þannig námslánakerfi að fólk er beinlínis hvatt til þess að vinna með. Þannig að við erum ekki alveg að sýna námsfólkinu okkar sanngirni í því hvernig við byggjum upp þetta kerfi og þar með ekki hvernig við erum að bregðast við þessu núna. Þannig að við leggjum til þennan 1 milljarð til viðbótar í sumarstörf námsmanna og þessa útvíkkun úrræðisins. Ég ætla ekkert að hafa þetta mikið lengra. Það er liðið á kvöldið og við höfum eftir langa og mjög langa atkvæðagreiðslu hérna. Þetta er bara fyrst og fremst, af því nú er búið að fara hér mörgum orðum efnislegt innihald þessa pakka líkt og annarra. Mig langaði að ræða aðferðafræðina og ég vona að hún hafi komist til skila að einhverju leyti. Mér finnst þetta skipta máli og ég held fyrir utan kláran ávinning á því að við myndum vinna betur svoleiðis fyrir fólki okkar og dæmin eru bara að sýna að þetta eru mjög ólík skilaboð sem við erum að senda frá okkur og gallinn við þá stöðu líka við erum að verja þá peningum í eitthvað sem skilar ekki alveg sínu. Þá finnst mér einfaldlega betri bragur á því fyrir okkur. Þá tekur til máls að hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, við ræðum hér fjáraukalög, önnur núna á frekar skömmum tíma, en fjáraukalög snúast það að bæta við það fjármagn sem þegar hefur verið ákveðið í gegnum fjárlög og verður nýtt á yfirstandandi ári. Þannig að við erum hér að tala aðgerðir sem bætast við fjárlög ársins 2020 og á að sama skapi að nýta á árinu 2020 og það skiptir máli inn í samhengið við þær tillögur sem að hér eru lagðar fram og þetta snýst árið í ár.
Þetta snýst þau sem við ætlum að gera núna. Mig langar að fara aðeins yfir það sem auðvitað var rakið við þegar málið var lagt upphaflega fram, en það er það hvað málið snýst. Það er annars vegar heimild til að veita stuðningslán og svo eru það félagslegar aðgerðir, það er að segja aðgerðir sem snúa að því að efla hið félagslega öryggisnet okkar hér á þessum tímum. Og þær tel ég að skipti alveg gríðarlega miklu máli og ég tel að það skipti máli að þær eru að koma núna. Við erum að grípa til mikilvægra félagslegra aðgerða núna og það er eitt af því sem ég held að við höfum lært af fyrra efnahagshruni að það er mikilvægt að gera ákveðna hluti strax. Og mig langar að halda því til haga. Hér er verið að setja 5 milljarða í aðgerðir sem snúa að námsmönnum og fólki í atvinnuleit. Það skiptir alveg gríðarlega miklu máli. Það er líka verið og innan þess er líka verið að gera sérstakt átak til þess að fjölga tímabundnum störfum fyrir námsmenn sem hafa takmarkaðan rétt til atvinnuleysisbóta og það er verið að efla náms- og starfsúrræði fyrir atvinnuleitendur í sumar og næsta vetur. Það er líka verið að leggja fram peninga til þess að það sé hægt að efla menntun ungs fólks í sumar sem og að bjóða upp á sumarnám fyrir framhaldsskólastigið. Og þetta held ég að skipti gríðarlega miklu máli. En svo er líka verið að leggja fram fjármuni til þess að draga úr félagslegri einangrun aldraðra og öryrkja, en þetta er hópur sem hefur að mörgu leyti dregið sig til baka í COVID-fárinu. Þess vegna er mjög brýnt að styrkja þá starfsemi sem er nú þegar í gangi og þær félagsmiðstöðvar og ýmisleg afþreyingarúrræði sem að þessir hópar nota. Þá er einnig verið að leggja til peninga til félagsþjónustu og barnaverndar í bæði dreifðum byggðum en einnig verið að efla og auka í barnavernd og því miður þá hefur það sýnt sig að þetta er gríðarlega nauðsynlegt að gera því að ástandið hefur gert það að verkum að aðstæður margra barna hafa orðið verri. Og þess vegna er svo mikilvægt að þessi verið að bregðast við því nú þegar. Og þá er ótalið það að hér er verið að veita 600 milljónir til þess að styðja við íþrótta- og tómstundir barna sem að koma af tekjulágum heimilum. Þetta er einnig atriði sem að ég tel að skipti mjög miklu máli. Það er einnig verið að efla það sem snýr að þjónustu sem heilsugæslana þegar kemur að geðheilbrigðismálum. Það held ég að sé gríðarlega mikilvægt og ég held að einmitt þessi leið að gera það í gegnum heilsugæsluna skipti máli vegna þess að við viljum að heilsugæslan sé fyrsti viðkomustaður og að mínu mati á hún að vera það hvort sem sama hvers konar sjúkdómar eða krankleiki er að
er að plaga þig. Það hefur kannski eðli máls samkvæmt talsvert verið rætt hérna breytingartillögur sem eru gerðar við þetta fjáraukalagafrumvarp og þær viðbætur sem er verið að gera. Og mér finnst mikilvægt að halda því til haga að þær breytingartillögur sem lagðar eru til í nefndaráliti og breytingartillögum meirihlutans og sem að raunar mjög margir þingmenn minnihlutans taka einnig undir, mér hefur nú heyrst að allir ætli að styðja, að þær eru unnar í samtali í hv. fjárlaganefnd. Það er því ekki hægt að segja að þetta séu einungis tillögur frá okkur sem tilheyrum meirihlutanum. Auðvitað höfum við mikið þær að segja, enda er þetta nefndarálit meirihlutans, en það er engin tillaga hérna sem að ég hef heyrt neinn í minnihlutanum tala gegn. Og í samtalinu inni í nefndinni þá hafa allir svo sannarlega lagt til málana og haft áhrif á það hvernig tillögurnar mótast. Það eru hins vegar lagðar fram fleiri breytingartillögur og sjálfu sér ekkert það að segja. Það er bara frelsi allra þingmanna háttvirtra að leggja fram breytingartillögur, en mér finnst skipta máli og að við verðum að hafa það í huga að allar þær breytingar eða allar þær aðgerðir sem að núna er ráðist í, að þær kosta peninga. Mér finnst alltaf að tala það og það er gott að við séum að setja peninga til að mynda í að efla félagslegu kerfin okkar, en við þurfum líka að hafa það í huga að einhvern tímann kemur að því að það þarf að ná aftur jafnvægi í rekstri á ríkissjóði. Og þess vegna skiptir það máli að það sem við gerum sé eins markvisst og við mögulega getum. Það snýst þetta bara það að við getum átt hér gott og blómlegt samfélag til framtíðar. Og einmitt vegna þessa þá verð ég að taka undir með þeim sem hafa lýst því hvernig þeim er misboðið yfir þeim fréttum sem við höfum fengið af því að fyrirtæki sem hafa verið að nýta sér þau úrræði sem að er búið að koma á laggirnar til þess einmitt að halda utan fólkið okkar hér í landinu við þessar aðstæður. Og þá er ég að vísa í hlutabótaleiðina, að fyrirtæki skuli hafa leyft sér það að setja starfsmenn sína á hlutabætur, sem eins og ég segi einmitt aðgerð sem gripið til þess að standa vörð ráðningarsamband fólks og afkomu þess, og einmitt fjármögnuð í gegnum okkar sameiginlegu sjóði. Þetta er fjármagnað með skattpeningunum okkar. Þeir skuli hafa leyft sér að greiða sér arð í eigendum sínum arð í sömu andráni. Þetta er okkur brýning til þess að vanda okkur, við sem að hérna vinnum í því hvað við erum að gera. En ég ætla líka rétt að vona það að þetta verði skilaboð út í samfélagið og að við tökum höndum saman það að segja svona viljum við ekki gera þetta, svona viljum við ekki fara með almannaféð okkar. Við eigum að grípa inn í og standa vörð afkomu fólks, en við ætlum að gera það líka með framtíðina í huga. Og það minnir mér nú bara á það að ég gleymdi einu sem snýr einmitt að framtíðinni hér í ræðu minni. Ég bara óvart hoppaði yfir þann kafla, en það er auðvitað allt það sem við erum að gera sem styrkir við nýsköpun.
og þar einmitt erum við í meirihluta fjárlaganefndar að bæta enn frekari peningum við í grunnrannsóknir. Og þetta fjármagn skiptir alveg gríðarlega miklu máli vegna þess að þetta mun styrkja okkur sem samfélag til framtíðar. Svo langar mig líka að nefna það, og við komum inn á það í nefndarálitinu, að það er rosalega mikilvægt að minna á það að allar þær aðgerðir sem almennt er gripið til að á vinnumarkaði, að minna á það að það er einnig fatlað fólk og langveikt á vinnumarkaði. Það þarf auðvitað líka að standa vörð kjör þess á vinnumarkaði í þessu ástandi, og til þess að það sé enn frekar hægt þá leggur meirihluti fjárlaganefndar einnig til að það verði ráðist í einskiptisframlag til þess að gera það kleift að standa sérstaklega vörð starfsemi verndaða vinnustaða sem að hafa skerst á sökum faraldursins. Þannig að ég tel að hér séum við með mikilvægt fjáraukalagafrumvarp, það sé að taka á mjög mikilvægum þáttum. Líklega, eða það er alveg ljóst að þetta verður ekki síðasta fjáraukalagafrumvarpið sem við fjöllum á þessu ári, og ég held að sé mikilvægt að eftir því sem að tíminn líður og við förum að sjá hvernig aðgerðir sem að við grípum hérna til eru að virka, að við lærum af því og sníðum okkar vinnu í kringum það. Og það hefur svo sannarlega sýnt sig að það getur verið þörf á því, en ég vona svo sannarlega að nú tökum við höndum saman og stöndum saman sem samfélag og látum það ekki viðgangast að fyrirtæki nýti þetta ástand til þess að ganga í okkar sameiginlegu sjóði, annað en það sem þarf að gera til þess að halda fólki í vinnu og til þess að halda sjóð til þess að geta haldið áfram til framtíðar. Núna á ekki að vera græðgi. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar, eða þá fyrri, er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ágæta ræðu. Miðflokkurinn hefur stutt tillögur ríkisstjórnarinnar og aðgerðir og við styðjum þennan aðgerðapakka 2 eða fjárauka 2. Enda mikilvægt að styðja allar þær aðgerðir sem að koma til að lágmarka það tjón sem við stöndum frammi fyrir vegna veirufaraldursins. En Miðflokkurinn telur að það sé nauðsynlegt að ganga lengra og mun flytja hér breytingartillögur sem við greiðum atkvæði hér á eftir, sem snúa að því að fjölga störfum. Það er gríðarlega mikilvægt í þessu árferði þegar við erum að sjá það að 50.000 manns eru atvinnulausir eða hlutabótalegir. Þetta er algjört forgangsverkefni stjórnvalda að fjölga hér störfum og draga úr atvinnuleysi eins og kostur er. Og það leggjum við til að tryggingagjaldið falli niður fram á áramótum. Og tryggingagjaldið er mjög góð leið, það er að segja að lækka það að fella það niður, mjög góð leið til þess að verja störfin. Og þá hafa fyrirtækin meiri ráðstöfunarfé til þess að halda í sitt starfsfólk og jafnvel þá ráða nýtt starfsfólk. Og síðan leggjum við til sérstaka fjárveitingu að útvíkka þessa sumarstarfaleið þannig að hún gildi inn í haustið og veturinn og snúi að félagasamtökum og einnig einkaframtakinu, þannig að ríkissjóður geti þó fjármagnað það að þessir aðilar ráði til sín fólk. Þannig að þetta eru að okkar mati mjög góðar tillögur. Og eins og ég sagði áðan, við höfum stutt tillögur meirihlutans.
Nú langar mig að spyrja hv. þingmann: eigum við von á því að stjórnarmeirihlutinn felli þessar tillögur hér á eftir frá Miðflokknum? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, líkt og ég fór yfir í ræðu minni þá eru tillögurnar frá meirihluta fjárlaganefndar unnar í ákveðinni samvinnu og fleiri hafa komið að því að móta þær en einungis við sem erum í meirihlutanum, þó svo að við auðvitað má kannski segja berum megin ábyrgð á þeim. Og líkt og kom fram í máli hv. þingmanns þá segist hann styðja þar. Ég hreinlega hef efasemdir tryggingagjaldsleiðina og hvort að hún muni endilega ná því markmiði sem að helst yrði á kosið. Annars veit ég að það hefur nú meira verið fjallað þessi mál inni í efnahags- og viðskiptanefnd og þar hefur þetta verið rætt og leitt til ákveðinna lykta þar hvað ég best veit. Hvað varðar það að útvíkka átak í starfsúrræðum og að láta það ná einnig til einkamarkaðarins, þá hef ég einnig efasemdir þá leið og velti því fyrir mér hvernig ætti þá að útfæra það þannig að við getum tryggt það að fyrirtæki segja ekki upp starfsfólki sem er nú þegar í vinnu til þess að ráða nýtt starfsfólk þá inn sem að væri þá að hluta til eða að miklu leyti í rauninni á launum á vegum ríkisins. Þannig að í fljótu bragði þá sé ég ekki alveg hvernig sú leið ætti heldur að virka sem skyldi. Og hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir nú andsvar síðara sinni. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Það er nú tiltölulega einfalt mál að skilyrða það sem hv. þingmaður hefur áhyggjur af varðandi sumarstarfaleiðina. Það er mjög ósköp einfalt, alveg eins og hægt er að setja skilyrði varðandi hlutabótaleiðina að ekki verði arðgreiðslur og svo framvegis. Þannig að það er nú tiltölulega einfalt mál að gera það. En Miðflokkurinn er með fleiri breytingartillögur og þá sameinaður að mestu stjórnarandstöðuflokkunum og þar eru margar góðar tillögur. Og það eru til dæmis varðandi álagsgreiðslurnar að auka við þær. Það hefur komið fram á fundum nefndarinnar að það eru hópar sem að verða út undan sem hafa svo sannarlega verið í framlínunni og þá er það sérstaklega starfsfólk á vegum hjúkrunarheimilanna. Þannig að það er mikilvægt að útvíkka þá leið. Við erum með sérstaka tillögu það að öryrkjar og eldri borgarar fái sérstaka eingreiðslu. Og það er mikilvæg leið til þess að örva hagkerfið. Að þá fá þessir hópar meiri ráðstöfunartekjur og eyða því væntanlega að hluta til og þá fer það út í hagkerfið og það kemur svona hagkerfinu á stað, verslun og þjónustu og svo framvegis. Og við erum auk þess með lokunarstyrki til fyrirtækja, það er að segja að þeir eigi að þeir sem eiga eingöngu rétt á stuðningslánum frá ríkisstjórnarflokkunum, þá leggjum við hér til að þessi fyrirtæki fái einnig lokunarstyrki eins og þau fyrirtæki sem þurftu að loka vegna tilmæla sóttvarnalæknis. Það er líka mikilvægt úrræði. Við erum með tillögu að frysta lán hjá öllum ferðaþjónustufyrirtækjum til 18 mánaða. Það er svo sannarlega þörf fyrir því, annars erum við hreinlega bara að horfa fram á fjölda gjaldþrota í greininni þannig að hún verður ekki tilbúin til þess að fara á stað þegar ferðamenn koma hingað aftur. Fleiri tillögur, við erum með hækkun í Tækniþróunarsjóð og Rannsóknir og þróun og Kvikmyndasjóð, Framkvæmdasjóð ferðamanna, sóknaráætlun landshluta og til ungra frumkvöðla. Nú spyr ég hv. þingmann, kemur stjórnarmeirihlutinn, ríkisstjórnarflokkarnir, til með að fella þessar tillögur?
Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, svarar andsvari síðar sinni. Herra forseti, hv. þingmaður er hér búinn að ná að kynna ágætlega breytingartillögur síns flokks og það er bara fínt og kannski eðlilegt að hann noti tækifærið til þess. Líkt og ég er áður búin að segja þá er verið að leggja til mikla fjármuni í ýmsa hluti til þess að styrkja samfélagið, til þess að auka nýsköpun, til þess að bæta og styrkja ýmsu félagslegu kerfi. Og þetta skiptir allt saman máli. Það sem hér er verið að gera er að auka enn við það. Og ég tel að það sé mjög ábyrgt að fara hér varfærna leið vegna þess að það skiptir máli hvað við gerum núna og hvernig við gerum það. Og þess vegna sé mjög mikilvægt að standa bara með báða fætur á jörðinni og vera ekki með yfirboð þegar kemur að þeim aðgerðum sem stjórnvöld fara í núna á þessum gríðarlega viðkvæmu tímum. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Það var áhugavert umræðan markmiðin í andsvari áðan. Markmið lækkun tryggingagjalds, hvernig það var í óljóst hvernig þau myndu skila árangri. Vandamálið er að allar aðgerðir ríkisstjórnarinnar eru undir sömu ágiskunum í rauninni og þessi tillaga aðgerð á lækkun tryggingagjaldsins. Það er meira þess ágiskun að lækkun tryggingagjaldsins myndi hafa jákvæð áhrif hvað þetta varðar. En ýmislegt í tillögum ríkisstjórnarinnar í fjárauka 2 eru ekkert endilega svo augljóst að skili þeim árangri sem að þeim er ætlað eða hvaða árangri þeim er ætlað að skila yfir höfuð. Dæmi það eru rauninni hvernig við höfum séð hvernig afdrif fyrsta fjáraukans hafa orðið með arðgreiðslur og svo framvegis. Það vantar svona fágun aðeins þar á. Mig langar til að spyrja líka hv. þingmann að núna ólíkt í síðasta hruni þegar skuldasöfnun var vegna bankanna og sem að fengust á eignir fyrir og rauninni skuldasöfnunin greiddist tilbaka, þá erum við ekki í þeim lúxus núna. Við fáum í rauninni ekkert mikið, engin veð fyrir þeirri skuldasöfnun sem við förum út í kjölfarið á þessu. Þannig að endurkoman í rauninni eftir þessa niðursveiflu verður allt öðruvísi heldur en síðast. Það er að segja við fáum ekki eina stóra summu þegar eignirnar eru gerðar upp, heldur verðum við að vinna statt og stöðugt að því að greiða niður þá skuldasöfnun ólíkt síðast. Og hvernig sér hv. þingmaður þetta fyrir sér ofan í áætlanir til dæmis lækkun skatta sem að er eitt af skilyrðum lífskjarasamningsins frá stjórnvöldum? Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, svarar nú andsvari. Herra forseti, fyrst varðandi tryggingagjaldsleiðina þá það sem ég átti við er að hún myndi nýtast fyrirtækjum hvernig sem þau standa að öðru leyti og snýr þá ekkert sérstaklega að þeim fyrirtækjum sem að standa sérstaklega illa núna. Og ég held að einmitt vegna þess sem að hv. þingmaður kom einnig inn á í sínu andsvari að við þurfum að hugsa framtíðina og hvernig við komum út úr þessu, því að á einhverjum tímapunkti mun þurfa að ná meira jafnvægi í ríkissjóði og ég vil gera það þannig að við stöndum vörð samfélagið okkar, félagslegu kerfin okkar, hið opinbera og þess vegna tel ég einmitt að það skiptir máli að við séum að
beina fjármagninu eins markvisst og við mögulega getum og það er mjög líklegt að við lærum eitthvað á leiðinni það hvernig eigi að stilla það nákvæmlega af og það er held ég bara mjög eðlilegt en einmitt tel ég að það sé einmitt verið að leggja áherslu á það að beina fjármununum eins markvisst og við mögulega getum og höfum þekkingu á akkúrat á þessum tímapunkti. Og Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir nú andsvar síðara sinni. Virðulegur forseti, stundum virka skilyrðislausar lausnir betur, allavega svona af grunni til. Við Píratar höfum talað þetta til dæmis varðandi skilyrðislausa grunnframfærslu. Einmitt þar sem að grunnurinn er tryggður. Þar fá þá þeir sem að þurfa og þeir sem kannski þurfa minna en þeir fá ákveðin laun fyrir allavega hvernig að vel gangi. Þegar að grunnurinn er tryggður af því að við getum alltaf öll lent í vandamálum. Þó okkur gangi vel núna þá er það ekki tryggt til framtíðarinnar. Mér langaði til þess að spyrja þess vegna ákveðna launatryggingu sem ég spurði hérna hv. þingmann Harald Benediktsson áður. Að við þingmenn eru núna samkvæmt lögum tryggðir í launum það að hækkum samkvæmt launaþróun opinberra starfsmanna og ég held að þetta sé svona ágætis fyrirkomulag en það koma að sjálfsögðu tímar þar sem að svoleiðis hækkun er óviðeigandi. Bara upp á ástandið núna til dæmis. En til samanburðar er einmitt annar hópur sem hefur það mjög slæmt. Það er þeir sem eru undir lífeyri almannatrygginga eru með mjög svipuð skilyrði til hækkana á sínum lífeyri. Það er að segja hvort sem er hærra launaþróun eða vísitala neysluverðs. Núna hefur það verið frá því að lögin voru sett að þá hefur alltaf verið lífeyririnn hækkaður samkvæmt spá launaþróun og neysluverð. En það hefur alltaf verið, eða nokkurn veginn alltaf verið vanmetið. Það hefur verið vanmetið rúmlega 50% á þessum 22 árum. 30% síðan 2007 þegar síðustu stóru kerfisbreytingar voru gerðar. Mér bara langaði til þess að velta því upp þá með hv. þingmanni af hverju erum við ekki að gera þetta á nákvæmlega sama hátt fyrir þennan hóp sem hefur það sem verst og við þingmenn sem að munar þarna 50%. Og hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Steinunn Þóra Árnadóttir svarar nú andsvari síðara sinni. Herra forseti, þær breytingar sem að gerðar hafa verið á því hvernig laun alþingismanna taka breytingum eru að mínum vita alveg gríðarlega mikilvægar þar sem að alþingismenn eru núna ekki leiðandi í því hvernig launin þeirra breytast heldur fylgja einmitt í kjölfar þess sem að gerist á hinum opinbera markaði og ég held að þetta sé eitthvað sem eigi eftir að koma í ljós til framtíðar að sé hið mesta gæfuspor og ég held að flestir séu sammála að sé rétta leiðin þó svo að það sé talað það þegar að akkúrat hækkunin kemur til þingmanna en það er önnur saga og bara allt í lagi með það. En vegna þess að hv. þingmaður talaði hér skilyrðislausa grunnframfærslu og það sem að hann telur vera kostina við þá leið, þá verð ég að segja það að ég tel hana einmitt alls ekki til þess fallna að auka jöfnuð í samfélaginu og alls ekki til þess fallna að bæta kjör til að mynda öryrkja því að með þeirri leið þá fá allir sama grunninn hvað annað sem þeir hafa til viðbótar við það og mér finnst það að sumu leyti þá er bara verið að setja þá peninga til þeirra sem að þurfa ekkert á þeim að halda, svona kannski ekki ósvipað og hlutabótaleiðin endaði meðal annars hjá fyrirtækjum sem voru að greiða sér arð
Þetta held ég að verði til þess að svo mikið af peningum fari einmitt til þeirra sem þurfa ekki á því að halda. Það er ekki hægt að gera þær breytingar sem eru nauðsynlegar á almannatryggingakerfinu, þær breytingar sem eru einmitt svo nauðsynlegt að gera til þess að bæta kjör þeirra sem hafa engin önnur tækifæri til þess að bæta kjör sín. Þar með andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, þetta búið að vera áhugaverð umræða, mikilvæg umræða, því þetta náttúrulega þau skref sem við erum að taka hér í dag og hér á eftir í atkvæðagreiðslu, að það liður í því að halda áfram að reyna að treysta undirstöðurnar og byggja samfélagið okkar upp. Við í Viðreisn höfum nálgast verkefnið þannig að við vildum verða liði. Við vildum sýna samstöðu, ekki þannig eins og kannski ríkisstjórnin við höfum bent á að þetta sé einhliða samstaða. Við höfum greitt atkvæði með öllum tillögum ríkisstjórnarinnar og við höfum m.a. eins og núna erum við fylgjandi meirihlutaáliti ríkisstjórnarflokkanna. Við höfum að sjálfsögðu komið með okkar tillögur inn, sumt hefur ratað inn, annað ekki. Þetta eins og gengur, mér finnst þetta þetta er þessi fallega mynd af þinginu. Við erum í þessum óformlega spjalli og maður sér sumt komast, eins og ég segi, inn í tillögugerð, annað ekki. Og það náttúrulega umhugsunarefni þegar það næst ekki inn, en síðan kemur það korteri síðan inn, af því að þá er það ríkisstjórnin sjálf sem er með tillögurnar. En gott og vel, þetta mjakast allt og við erum að vinna tíma með þessu meðan að það tekist á við veiruna. Ég vil taka undir það sem meðal annars ráðherra, fjármálaráðherra og fleiri í ríkisstjórn hafa sagt og meðal annars formaður fjárlaganefndar sem hér kemur í salinn, að það er algjört lykilatriði að setja verðmætasköpun í forgang, halda hagkerfinu gangandi. Það er algjört lykilatriði, vernda störfin, skapa störf og búa til tækifæri. Og þess gætir og það er ákveðinn misskilningur í gangi að með þessu séum við að fara gegn heimilunum í landinu. Það er ekki þannig. Það er órofa þráður á milli atvinnulífs, fyrirtækja og heimila. Ef atvinnulífið er á brauðfótum, þá falla heimilin og fjölskyldurnar líka. Og þess vegna styðji ríkisstjórnin í því að einmitt að huga að því hvernig við getum tekið utan atvinnulífið. Það er líka margt annað sem hefur verið gert vel. Ekki nóg alltaf, en það er margt annað sem hefur verið að reyna að gera, takast á við meðal annars greiðslu atvinnuleysisbóta. Það er verið að fara út í það að styrkja skólana, ýmis úrræði sem eru mjög af hinu góða, eins rannsóknar- og þróunarsjóði. Þingmaður okkar Jón Steindór Valdimarsson, fulltrúi bæði í efnahags- og viðskipta- og fjárlaganefnd, fór mjög vel yfir meðal annars tillögur okkar Viðreisnar í þessum umgangi og þessari nálgun okkar. Og hann sagði svo réttilega að það stóra verkefnið að koma í veg fyrir langtímaatvinnuleysi. Þess vegna verðum við að leggja í rauninni allt annað til hliðar, umræðu að mínu mati það hvort við erum með háa eða lága skatta, þannig ríkissjóð eða ekki. Við þurfum að koma íslensku samfélagi, íslensku atvinnulífi, íslenskum heimilum, íslenskum atvinnugreinum fyrir horn meðan að þessi stormur varir. Og þá verðum við að fara í ákveðnar fordæmalausar aðgerðir svona í samhengi við þessa fordæmalausu tíma. Þannig að við verðum að gera allt til þess að koma í veg fyrir langtíma atvinnuleysi, þannig að samfélagslegu vandamálin og efnahagslegu kostnaðurinn fyrir samfélagið verði ekki of stór. Hvað þýðir það til lengri tíma fyrir ríkissjóð? Af því nú hafa menn miklar áhyggjur af því að það sé að vera að leggja of miklar byrðar á ríkissjóð. Ríkissjóð sem stendur skrambi vel miðað við alla aðrar helstu nágrannaþjóðir okkar hvað varðar skuldastöðu. Við verðum að gera og leggja mjög mikið á okkur til þess að koma í veg fyrir og halda utan bæði okkar minnstu bræður og systur, en líka að koma í veg fyrir að langtíma atvinnuleysi festist hér í sessi með þeim samfélagslegum afleiðingum óróa og líka áhrifum á lýðræðið sjálft. Við vitum að það mun á endanum hafa áhrif á lýðræðið og ég vil ekki hugsa þá hugsun til enda ef við erum að fara að sjá afleiðingar inn í framtíðina vera þær að við erum að sjá hér meðal annars einhverja öfgaflokka spretta upp á þessum grunni. Þannig að það er upp á lýðræði að gera, skiptir máli að við tökum og hugsum þetta þannig. Þess vegna skiptir verðmætasköpunin miklu máli og utanumhaldið utanum fyrirtækin
þar með. Við höfum lagt gríðarlega mikla áherslu á það að stór skref eru tekin strax, ekki þessi minni skref. Og ég get ekki neitað því, sumt af þessu finnst mér vera smáskammtalækningar en þetta vel meint og ákveðinn metnaður til staðar þó ég hefði viljað sjá hann meiri. Varðandi nýsköpunina, og ég hef margoft sagt það hér að það hafa verið tekin mikil og mörg framfaraskref á sviði nýsköpunar, rannsókna og þróunar. En núna er einstakt tækifæri að gera enn betur og ég var þess vegna fyrir miklu vonbrigðum með þau skilaboð sem ríkisstjórnarflokkarnir og meirihlutinn hér á þingi sendu út í dag þegar þeir felldu tillögu okkar í Viðreisn það að hafa framlögin til nýsköpunar og þróunar ekki tímabundin heldur hafa þau ótímabundin. Þannig við erum að segja já, við erum að veðja á nýsköpun, við erum að fjárfesta í nýsköpun til lengri tíma. Þetta eru svo mikilvæg skilaboð að segja að í þessum geira erum við ekki að fjárfesta hér tímabundið því nýsköpun þarf tíma, nýsköpun og sprotar þurfa andlegt og efnahagslegt svigrúm til þess að vaxa og dafna. Þannig að þetta fannst mér vond skilaboð, ekki í takti við það sem við erum að tala að hér þurfa að vera fleiri egg í körfunni. Af því við þurfum að byggja ferðaþjónustuna aftur, bara þannig að það sé á hreinu. Það er, svo ég sletti, virðulegi forseti, svona low hanging fruit fyrir okkur til þess að koma sem fyrst upp úr þeirri efnahagslægð sem við stöndum og krísu sem við stöndum frammi fyrir. En við megum ekki gera þau mistök sem við höfum gert á umliðnum árum að vera ekki að safna í sarpinn, vera ekki að styðja við fjórða geirann, nýsköpunina, þróunina, rannsóknir. Þess vegna erum við í Viðreisn að leggja mikla áherslu á nákvæmlega þessa þætti og viljum hafa þau skilaboð skýr. Af því við megum heldur ekki gleyma því að við erum í samkeppni. Var hún mikil fyrir samkeppni hugvit, mannauð. Öll Vestur-Evrópuríki, norður, bæði fyrir austan, fyrir norðan og sunnan, en líka Bandaríkin og við erum að sjá Kína líka og Asíu koma sterk inn. Það eru allir að fara að reyna að gera enn betur varðandi menntun, rannsóknir, vísindi, þróun, nýsköpun. Og þá verðum við að gera svo vel að sýna ákveðna samkeppnishæfni, aðlögunarhæfni, vera fljót, vera með einfalt regluverk, vera með skýrar boðleiðir og láta kerfið virka. Og það er bara ekki að virka nógu hratt og vel eins og það er að gerast núna. Og af hverju erum við að gera meira og af hverju viljum við í Viðreisn setja meira fjármagn inn í sjóðina, bæði varðandi það að hækka endurgreiðsluþakið, bæði fyrir lítil og meðalstór fyrirtæki, en líka til þess að bæta enn frekar í rannsóknar- og þróunarsjóðinn. Af hverju viljum við það? Það er út af því að meðal annars að kostnaðinum af krónunni, þeim örlagavaldi sem allt of fáir vilja nefna hér í þessum sal. Það sýnir sig að 75% af nýsköpunarfyrirtækjum segja að ein helsta viðskipta- og samkeppnishindrun fyrir þau er krónan. Og það skulum bara taka það strax inn í breytuna varðandi framlögin og það er meðal annars ástæðan fyrir því að við viljum gera enn betur í nýsköpun og sprotageiranum. Við höfum sagt það líka og sett fram tryggingagjald, tillögur varðandi tryggingagjald til þess að gera það sem að Jón Steindór hv. Þingmaður sagði hér fyrr í dag, til þess að verja störfin fyrir heimilin og fyrirtækin í landinu, til þess að fólk hafi einhverju öryggi að búa og geti farið til vinnu. Í því felst mikið öryggi og það er líka hvati til þess að halda vélum atvinnulífsins og efnahagslífsins gangandi. Þess vegna höfum við lagt fram ákveðnar tillögur varðandi tryggingagjaldið og við höfum líka sett fram tillögur varðandi innviðafjárfestingar og það munu verða meiri frá okkur. Af því það sem er verið að tala hér í dag er að mínum mati of lítið. Við þurfum að flýta framkvæmdum sem við erum þegar byrjuð að gera ráð fyrir í langtíma fjárfestingarplani okkar. Við þurfum að flýta þeim. Við þurfum að gera við þurfum að fara í nýjar fjárfestingar líka. Við þurfum að sýna strax á spilin varðandi borgarlínuna, varðandi hönnunina, varðandi hönnun á Ölfusárbrú, varðandi það að fara strax af stað með þau hjúkrunarrými og vantar þau nú til þess að fara enn frekar með hjúkrunarrými af stað. Þau 100 rými sem voru opnuð núna í Sléttuhlíð, þau setti fyrrum þingmaður Viðreisnar Þorsteinn Víglundsson af stað 2016-17.
Það er bara of langt síðan. Við þurfum að halda áfram þessum byggingum og gera það núna. Við þurfum að flýta þessum framkvæmdum. Og af hverju er ég að segja það? Af því við sáum það líka á síðasta ári fyrir Covid að það var samdráttur, meðal annars mikill samdráttur í byggingageiranum sem er fjölmenn atvinnugrein, 15-17.000 manns sem að vinna þar, og við sáum þar fyrir að það yrði að minnsta kosti 20% samdráttur og hann verður enn meiri eftir Covid, og þess vegna þarf að senda út skýr skilaboð. Og mér finnst vanta metnaðinn þarna, af því þetta er hluti af því að fara í endurreisnina, viðspyrnuna fyrir íslenskt atvinnulíf, þannig að þetta þarf að vera skýrt. Ég vil sjá meiri innviðafjárfestingar heldur en verið er að boða, og það strax. Þetta er lykilatriði. En stóra málið er, eins og ég segi, verðmætasköpunin og hvernig við ýtum henni af stað. Og ég hef svolítið gaman að því við erum því betur fer blessunarlega meira sammála heldur en hitt hér. Ekkert er að töluð endilega mjög mikil pólitík í kringum allt, og ég er heldur ekkert endilega viss að það sé akkúrat eftirspurn eftir einhverjum miklum árekstrum. Ég hef þó orðið vör við ákveðin núning á milli hægri og vinstri flokkana hér gildi opinberra starfa, verðmætasköpun opinberra starfa og verðmætasköpun starfa í einkageiranum, eins og þetta sé einhver svart-hvít veröld sem hún er ekki. Þetta styður hvort annað. Og guð minn góður, erum við ekki búin að upplifa það í dag og núna á síðustu vikum hversu verðmæt störfin eru í opinbera geiranum, heilbrigðisgeiranum. En við sjáum það líka að það er lykilatriði til þess að við getum haldið áfram að styrkja okkur á sviði velferðar, á sviði mennta og sviði nýsköpunar, að við getum farið áfram með atvinnulífið þannig að það verði aukin atvinnu- og verðmætasköpun í einkageiranum. Það er algjört lykilatriði. En auðvitað er það líka kúnstugt að heyra það á sama tíma að fjármálaráðherra kvartar undan að það vanti aukinn skilning á mikilvægi einkageirans. Við styðjum hann í því að ýta undir þau störf. Að þá skulum við ekki gleyma því að tímabilið fyrir Covid er svolítið í þoku, og það er bara einhvern veginn gleymda tímabili, svolítið heppilegt fyrir ríkisstjórnina, alveg örugglega. En á síðasta ári, undir forystu þessarar ríkisstjórnar og meðal annars Sjálfstæðisflokksins í fjármálaráðuneytinu, þá fækkaði störfum á almenna markaðnum 6.000 störf á síðasta ári fyrir Covid vegna of mikilla skatta og of mikilla gjalda á atvinnulífið. Og ríkissjóður undir lok ársins 2019, hann var ekki lengur sjálfbær. Og ríkisstjórnin stóð frammi fyrir því verkefni að þurfa að fara að forgangsraða og þurfa að fara í ákveðið verkefni til þess að ríkissjóður yrði til lengri tíma sjálfbær. Það var verkefni sem að blasti við núna síðustu áramót. Þannig að það er pínlítið kaldhæðnislegt að tala það að það þurfa að gæta mikilvægi starfa á einkamarkaði, en á sama tíma hafa staðið fyrir því á síðasta ári að fækka störfum á almennum vinnumarkaði 6.000 störf. Leið og við í Viðreisn við höfum tekið eindregið þátt í því og undir það að það þurfi að huga vel að atvinnulífinu og fyrirtækjunum. Þá er það auðvitað ömurlegt og það er þyngra en tárum taki að síðan að upplifa það að fyrirtæki sem þurfa ekki á ríkisaðstoð að halda í því ástandi sem við búum við núna þurfi að taka smá aukasnúning, aukakrók til þess að fara inn á ríkisjötun. Og það þarf að rökstyðja það af hverju það er þá gert. Og ég vil hvetja samtök atvinnulífsins til þess einfaldlega að senda út og gefa út siðareglur í svona máli, því þetta er skemmur fyrir okkur sem er að tala fyrir atvinnulífinu, tala fyrir því af hverju það þurfi að byggja undir fyrirtæki. Af hverju þurfum við að gera það? Og ég er búin að margítreka að það er lykilatriði fyrir fjölskyldurnar og fyrir lífsöryggi og afkomu fólks að hafa hér öflugt fyrirtæki. Þess vegna er það óþolandi ef og þegar fyrirtæki fara leið sem að þegar þau þurfi ekki á því fjármagni að halda, því við þurfum á hverju krónu svo sannarlega að halda í uppbyggingu og viðspyrnu atvinnulífsins. En ég gat það áðan að það er erfitt og lítið talað pólitíkina, og ég held að sé rétt. Við eigum ekki núna tímabundið að fara í það hvort að við eigum að hækka eða lækka skatta, skera niður eða ekki hjá ríkissjóði. Af því við eigum að gera það sama og betur heldur en aðrar þjóðir eru að gera. Og bandaríski seðlabankastjórinn sagði núna ekki alls fyrir löngu, hann sagði
við eigum ekki, og það er ekki einu sinni hugsun að dvelja við skuldastöðu ríkissjóðs í Bandaríkjunum, heldur fyrst og fremst glímum við þennan skammtímavanda með aðgerðum strax og það stórtækum til þess að koma í veg fyrir langtímavanda með öllu því samfélagslega óöryggi og óróleika sem ég gat áðan. Þetta segir seðlabankastjóri Bandaríkjanna, þess land sem við lítum oft til varðandi eitt og annað, kannski ekki akkúrat þessa stundina, en varðandi frelsi og fleira. Þar ríkissjóður, þar skuldar hann 100% af vergri landsframleiðslu, skuldum við Íslendingar, innan við 30%. Þannig að staða íslenska ríkisins og sjóðsins er miklu sterkara heldur en margra annarra. Og ég hef bent áður á það hér að Þjóðverjar sem eru aðhaldssamasta þjóð með fullri virðingu fyrir öllum öðrum, þjóð sem þegar kemur að ríkisfjármálum mjög íhaldssöm, hvort sem að þú horfir til SPD, sósíaldemókratana sem að stýrðu landinu lengi með Helmut Schmidt og fleiri í forystu, yfir í CDU, kristilega demókrata sem að voru líka mjög íhaldsamir í þessu, hvort sem að var Helmut Kohl, og ég tali nú ekki þá frábæru fyrirmynd sem Angela Merkel er. Þeir eru að fara með skuldsetningu þýska ríkisins úr 40% upp í hátt í 60%. Af því það gera sér allir grein fyrir því að nú þýðir ekki að hika, vera með fum eða fát. Það þarf að fara óhefðbundnar leiðir til þess að hafa þetta þannig að atvinnulífið geti farið sem allra fyrst af stað. Og þá er ég komin að því sem að ég sakna héðan. Og ég vil leyfa mér að gagnrýna ríkisstjórnina með í dag. Ég spyr í dag, nú erum við búin að ná tökum á veirunni, við erum búin að vera að hlusta á sérfræðingana í almannavarnateyminu, þau hafa útskýrt hvert þau eru að fara, þau hafa sett markmið í samvinnu við meðal annars Háskóla Íslands og allt hefur þetta staðist. Meira og minna stóra myndin hefur staðist. Við höfum alltaf getað farið og fylgt þeim af því þau hafa útskýrt hvert við erum að fara. Og við erum búin að ná tökum á veirunni í þessari lotu. Hún kemur aftur, við vitum það, en í þessari lotu þá erum við búin að ná tökum á veirunni. Og þá hefði ég haldið að ríkisstjórnin væri tilbúin með sitt plan, ekki bara þessar viðbragðsáætlanir sem eru góðra gjalda verðar. En ríkisstjórnin, núna er þetta komin hátt í 3 mánuðir og við erum örhagkerfi. Það er ekki þannig að við séum eitthvað flókið hagkerfi, bara alls ekki. En við erum eins og við séum ekki tilbúnir. Það er ekki verið að segja ykkur hvert planið er. Hvenær á að byrja að opna? Hvernig á að opna? Og við upplifum það bara síðast í dag hér í þingsal að þá er bara hver höndin upp á móti annarri innan ríkisstjórnarflokkana það hvort það eigi að opna 15. maí eða hvort það eigi yfir höfuð að opna. Og það er út af því að ríkisstjórnin er ekki búin að sýna á spilin. Hvar eru sviðsmyndirnar? Hvar setur hún þær á borðið? Og ég veit að fulltrúar Viðreisnar hafa kallað eftir sviðsmyndagreiningu, upplýsingum einmitt þetta, en engin svör fengið af hálfu ríkisstjórnarflokkanna og ráðherrum ríkisstjórnarinnar. Og þetta er umhugsunarefni að við vitum ekkert hvert í rauninni planið er næstu daga og næstu vikur og næstu mánuðir. Annað heldur við erum að reyna að koma ákveðnum aðgerðum í verk sem er vel að merkja, eins og brúarlánin sem voru kynnt fyrir 6 eða 7 vikum síðan, að þau eru vart farin af stað. Það voru fréttir í dag sem þau voru. Samt er þetta að byrja að virka út í heimi, út í 500 milljóna manna hagkerfi sem er til að mynda Evrópusambandið. Evrópusambandið sem var gagnrýnt hér harkalega fyrir það hvað það væri þungamalegt hér í dag, það er alveg fullt að þar. En þeir hafa þó komið sér saman þessi 27 ríki risa aðgerðapakka og látið hann byrja að vinna. En hér er ekkert tilbúið hvað þetta varðar. Brúarlánin er að hökta núna af stað. Og ég skil ekki af hverju við erum svona svifasein. Það er mér ofvaxið þegar við erum í þessu litla örhagkerfi þar sem að boðleiðir eiga að vera skýrar. Ég heyrði af samskiptum Íslendings í dag við ferðaþjónustu aðila á Spáni. Sá Íslendingur hafði leigt hús á Spáni fyrir 3 árum síðan. Ferðaþjónustu aðilinn á Spáni var að klukka og segja: gott og vel, þetta er búið að vera þetta ástand, en hér er planið frá ríkisstjórninni. Hvernig við ætlum að opna? Við ætlum reyndar ekki að opna í maí, en við stefnum að einhverju dagsetningu í júní og hér er planið frá ríkisstjórninni
Hvernig á að opna þessa mikilvægu atvinnugrein sem er fyrir Spánverja og fyrir okkur Íslendinga er hún ein af stóru atvinnugreinunum okkar. Atvinnugrein sem verður auðvelt að koma af stað aftur ef við sýnum fram á eitthvað plan hvað þetta varðar. Og það er það sem ég í dag kalla eftir. Það er allir sem að vilja gera sitt besta, ég geri mig grein fyrir því, en núna gengur að mínu mati ekki lengur að við fáum engar sviðsmyndir frá ríkisstjórninni. Og ég vil hvetja hana til þess að horfa og líta til almannavarna þríeykisins sem hefur sýnt fram einmitt á spilin, dag eftir dag. Ekki þannig að þetta hafi verið eitthvað slump inn á milli, heldur dag eftir dag sýndu þau hvernig á að vinna að markmiðinu og fengu almenning til þess að skilja hvað var í gangi. Þetta þarf íslenska ríkisstjórnin að gera líka. Við erum allt of svifasein eins og í dag. Og ef þetta heldur áfram að vera svona óskýrt, að þá verður endurræsingin á hagkerfinu erfiðari, tjónið verður meira og það tjón verður þá í boði ríkisstjórnarinnar ef hún fer ekki að sýna á spilin þar strax. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað stund eða þar til fundur hefst að nýju klukkan 22:20. Því nú er þessum fundi á Alþingi frestað til klukkan 20:10. Fundi er frestað.